Мандар Уус Барҕа санаам, сүбэ тылым Ойууһут, тимир ууһа, уһуйааччы, айанньыт, бөлүһүөк Борис Федорович Неустроев-Мандар Уус саҥа кинигэтигэр аныгы глобализация сабардаабыт, Саха сирин хостонор баайа үөгүлүүр үптээх, хаһыытыыр харчылаах хампаанньалар бас билиилэригэр киирбит, хотугу сир уйан айылҕата айгыраабыт, балысхан кэлии-барыы дьалхаан күүһүрбүт, сиэр-майгы сатарыйбыт, төрүт үгэс суураллар, төрөөбүт тыл мөлтүүр, буортулаах дьаллыктар тэнийбит уустук кэмнэригэр Саха дьоно олохторун-дьаһахтарын, бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннарын, ис туруктарын хайдах бөҕөргөтүнэн бэйэ бодолорун тардыныахтаахтарын, салайар үлэһиттэр эппиэтинэстэрин, киһи уонна аар айылҕа алтыһыыларын туһунан санаалара, бөлүһүөктүү көрүүлэрэ, оҕону, ыччаты иитиигэ, такайыыга сүбэтэ, этиитэ киирдилэр. Ону таһынан оҕо сылдьан уонна айанын, сырыытын кэмигэр түбэспит быһылааннарын, дьикти түбэлтэлэрин ааҕыаххыт. Айыы үөрэҕэ, айыы итэҕэлэ Итэҕэл диэн туох дьикти күүһүй? Арҕаһыттан тэһииннээх Айыы Хаан аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх күн улууһун дьонноро, айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс. Өбүгэлэрбит барахсаттар кэс тылларыттан. Первое. Религия, от латинского religio, благочестие, набожность, святыня, предмет культа, мировоззрение, а также соответствующее поведение и специфические действия, которые основываются на вере в существование одного и нескольких богов священного, то есть той или иной разновидности сверхъестественного. Второе. По своему характеру это именные, а в дальнейшем национальные, в которых вероисповедная связь между людьми совпадает с этническими и политическими связями. Таковы, например, существующие ныне конфуцианство, синтоизм, индуизм, иудаизм. На более поздней стадии исторического развития появляются мировые наднациональные религии – буддизм, VI-V век до нашей эры, христианство, I век и ислам, VII век. Они объединяют людей общей веры независимо от их этнических, языковых, политических связей. Итэҕэл туһунан маннык быһаарара аатырбыт сэбиэскэй энциклопедия. Марксизм, ленинизм хараҕынан көрөр, атеизм тыынынан тыынар уйаҕа. Онтон дьиҥэ итэҕэл, таҥара өйдөбүллэрэ арыый атыннык быһаараллар. Бог един диир Биибилийэ. Сөп. Оттон таҥараҕа итэҕэйии арааһа олус үгүс. Итэҕэл диэн сүдү өйдөбүл туһунан токкоолостоххуна, бу сир ийэ үрдүгэр олохтоох, иэгэйэр икки атахтаах, эргийэр иэччэхтээх, иннинэн сирэйдээх, ириҥэ мэйиилээх бүүс-бүтүннүүтэ, ханна олохтооҕуттан туура тутулуга суох, Күн диэки көрбүтүнэн, ый диэки ыйбытынан, халлаан диэки хантаарыҥнаабытынан барыаҕа. Ити тугу этэрий? Таҥара дьиҥ баарын, кини үөһэ олорорун эбэтэр хаһааҥҥыта эрэ сир ийэбитигэр түһэ сылдьыбытын этэр. Хайата да буолтун иннигэр киһи аймах бүттүүнэ биир хайысханы ыйара бу уһулуччулаах дьикти, аан дойду хас биирдии киһитин ийэ өйүн түгэҕэр хаһан да суураллыбат гына кистэммит информация. Хас биирдии сир ийэ олохтооҕун ийэ кутугар, ийэ өйүгэр, Ийэ тылыгар дириҥник саһан сытар итэҕэл ити кыымын күөртээн күөдьүттэххинэ эрэ уһуктар, сүдү күүс буолар. Оттон таҥара соҕотох диибит да, тоҕо 100 омук 100 аҥыы таҥараҕа үҥэбитий, араастаан ылынабытый? Омук-омук барыта тус-туспа сирдээх-уоттаах, аар айылҕалаах, төрүүр-үөскүүр, олох олорор дойдулаах, түөрэҕэ түспүт, биһигэ ыйаммыт, киинэ кистэммит алаһа дьиэлээх, аал уоттаах. Тус-туһунан дьон тус-туһунан дьарыктаахтар, олох олорор ньымалардаахтар, сорох сүөһү-сылгы ииттиэ, сорох бурдугу, араас үүнээйилэри ыһан ииттиниэ, сорох омуктар булдунан-балыгынан дьарыгыран олоруохтара. Ити олох олорор дьарыктарыттан сиэттэрэн, аар айылҕаҕа сыһыаннара, киниттэн тутулуктара, Тыллара-өстөрө, өйдөрө-санаалара, куттара-сүрдэрэ кэм-кэрдии хаамыытынан уларыйан истэҕэ. Итэҕэллэрэ да ол сиэринэн сайдан иһиэ. Тус-туһунан сирдэртэн-дойдулартан тус-туһунан сайдыылаах, өйдөөх-санаалаах, саҥалаах-иҥэлээх дьон биир таҥараны өрө мыҥаан олорон, бэйэбит тылбытынан-өспүтүнэн, куппутунан-сүрбүтүнэн Өйбүтүнэн-санаабытынан ылыммаккабыт, ханна барыахпытый? Аар айылҕаҕа сыһыаннара, киниттэн тутулуктара, тыллара-өстөрө, өйдөрө-санаалара, куттара-сүрдэрэ кэм-кэрдии хаамыытынан уларыйан истэҕэ. Итэҕэллэрэ да ол сиэринэн сайдан иһиэ. Тус-туһунан сирдэртэн-дойдулартан, тус-туһунан сайдыылаах, өйдөөх-санаалаах, саҥалаах-иҥэлээх дьон биир таҥараны өрө мыҥаан олорон, бэйэбит тылбытынан-өспүтүнэн, куппутунан-сүрбүтүнэн, өйбүтүнэн-санаабытынан ылыммаккабыт ханна барыахпытый? Оннооҕор кэккэлэһэ олорон биир иһиттэн миин иһэр дьон тус-туһунан тойуктаах буолааччыбыт дии, биирбит сөбүлүө, биирбит сириэ. Таҥара соҕотох диэн өйдөбүлү хайдах ылынарбыт эмиэ ноолоох сэрэхтээх. Таҥараны мин өбүгэлэрбиттэн бэриллибит итэҕэлбинэн итэҕэйэбин, ылынабын диир ордук. Эһиэнэ сыыһа диэбэккэ эрэ. Оттон таҥараҕа мин эмиэ мин эрэ сөпкө итэҕэйэбин, эһиэнэ сыыһа диир итэҕэл атын итэҕэллэри кытта сөпсөспөт буолууну, өстөһүүнү, абааһы көрүүнү, күүс өттүнэн күөмчүлээн көннөрө сатааһыны, анаан төрүт да хаан тохтуутун, кырыктаах сэриилэри күөртүөн сөп, күөртээбитэ даҕаны. Айыы итэҕэлэ, таҥара итэҕэлэ, айыы үөрэҕэ, таҥара үөрэҕэ диэн бу өбүгэ саҕаттан үтүмэн үйэлэр мөҥүөннэриттэн үрдүк айыылар сүбэлэринэн, өбүгэбит кутугар кутуллубутунан, өйүгэр сөҥмүтүнэн, чочуллан-чочуллан мунньуллубут олох олоруу сокуона, ыйааҕа. Бары итэҕэллэр үөрэхтэрэ бары оннук айылгылаахтар уонна киһи аймах билигин олорор уонна кэлэр көлүөнэтигэр ананаллар. Ол аата бу омук үөскүөҕүттэн муспут кутун-сүрүн сылааһын, өйүн-санаатын ырааһын, тылын-өһүн сүмэтин, олох олоруу сүбэтин бүүс-бүтүннүүтүн түмэн хаалаабыт аптаах матаҕата буолар. Бу аптаах матаҕа быатын сүөрэн, арыйан билиэххин-көрүөххүн баҕардаххына, иһирэхтик, сылаастык, сырдыктык итэҕэй. Оччоҕо быата сөллүөҕэ, баайыттан бэрсиэҕэ, үллэстиэҕэ. Итэҕэл диэн омук олорон кэлбит суолун хаһан да умуннарбат, муннарбат, олох салгыы айаныгар көнө сүнньүн тутуһуннарар сүдү күүс. Дьону, хас биирдии киһини биир санааҕа түмэр, күүһү-кыаҕы бииргэ холбуурга үөрэтэр, үтүө күннэргэ кынат үүннэрэр, ыарахан түгэннэргэ сыыспат сүбэһит, бөҕө тирэх, күүс-көмө буолар арахсыспат аргыс. Айыыларга сирдэтэн сылдьар киһи олоҕор дэҥҥэ сыыһыан сөп. Сыыстаҕына даҕаны айыылар көмөлөрүнэн дэбигис атаҕар туруоҕа. Киһи аймах олорон ааспыт суолларын өркөн өйдөөхтөр хайан көрүүлэриттэн хаһыстахха, аан маҥнай ийэ уустарынан, аҕа уустарынан, биис уустарынан тарҕана олорор кэмнэриттэн биир тыллаахтар эҥээрдэһэн, холбоһон языческай итэҕэллэри үөскэппиттэр диэн буолар. Онтон ол дьон холбоһон сыыйа биир итэҕэллээх омуктар үөскээбиттэр. Холобур, киһи аймахха саамай бастакы государственнай сыһыаны үөскэппит, бадарааҥҥа батары баттаан суруйар суруктаах клинопись, улуу сүүмэрдэр, Диҥ, диҥгир диэн таҥаралаахтара үһү. Ол түмүгэр сыыйа Тэҥгирии таҥара үөскээн барбыт уонна оччотооҕу дьону-сэргэни, омуктары биир санааҕа түмэр сүдү күүскэ кубулуйбут. Сорох итэҕэллэр салгыы сайдан, хастыы эмэ омуктары холбоон, омуктар икки ардыларынааҕы өйдөспөт буолуулары, атааннаһыылары аччаппыттара. Аны сорох дойдулар омуктар истэригэр хастыы эмэ итэҕэллэр бииргэ алтыһан, бэрт эйэ-дэмнээхтик олороллор. Сорохтор түҥ былыргы өбүгэлэриттэн тардыылаах төрүт итэҕэллэрин харах харатын курдук харыстаан, бүөбэйдээн, ити итэҕэллэрэ тугу этэринэн сирдэтинэн күн баччатыгар диэри этэҥҥэ олороллор. Онон итэҕэл сайдар суолун хайысхата араас-араас. Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ айымньытыгар эппитинии, икки атахтаах бииһин ууһа дьэ эбии элбээбиккэ дылы буолан, истэриттэн имэҥирэн, тастарыттан дьалыҥыран, кымыс хойуутун курдук кырылыы кыынньан, үүт күүгэнин курдук күрүлүү үллэн Үрдэ оһох үксүү турар кэмигэр итэҕэл суолтата өссө күүһүрдэр ханнык. Тоҕо диэтэххэ, үрдүк итэҕэл дьону-норуоту сомоҕолоһорго, эйэ-дэмнээхтик олорорго, ырааҕы ырыҥалыырга, киэҥ көҕүстээх, холку буоларга, быһымах санааны тэһииннииргэ, түрдэстибит санааны намыратарга, сиэри-туому тутуһарга, үтүө үгэстэри үксэтэргэ үөрэтэр, ыҥырар эбээт. Үрдэ оһох үгүс киһи аймах эйэ-дэмнээхтик олох олоруута инники олохпут сүрүн хайысхата буолуоҕа. Ити кэмнэргэ мин саныахпар, үрдүк итэҕэл суолтата өссө улаатыаҕа, киһи аймаҕы аймалҕантан быыһыыр сүрүн күүс буолуоҕа. Аны биир эмиэ улахан суолталаах өйдөбүлгэ тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Баҕар, биир эмэ киһи өйдүүрэ буолуо: «Ойуу тыла, айыы тыла» диэн үлэбэр улахан государство сүрүннүүр омуга силиһин-мутугун харыстамматаҕына, сотору кэминэн куруҥ маска кубулуйуо турдаҕа диэн этиилээҕим. Манна силис-мутук диэн тыл үгүс аҕыйах ахсааннаах кыра омуктара, кытыы-кырыы сирдэрэ-уоттара диэн өйдөбүлгэ туттуллар. Бу дьон-сэргэ этэҥҥэ олордохторуна, Арассыыйа эбэ хотун үйэтэ уһуоҕа. Онтон бу кыра омуктар этэҥҥэ олороллоругар өбүгэлэриттэн тардыылаах төрүт итэҕэллэрэ олус улахан суолталаах, көмөлөөх ээ. Онон ханнык баҕарар омук үйэлэр тухары иитиэхтээн, саҥаран аҕалбыт сүбэһитин, сүрүннээччитин, төрүт итэҕэлин күөмчүлээһин, хааччахтааһын бу кини тыынын хаайыы кэриэтэ. Бу омук көҥүл, сомоҕо олугун үрэйии, салгыы сайдыытын харгыстаһыы буолуох этэ. Россия национальнай политикатын биир сүрүн хайысхатыгар дойду ханнык баҕарар омуга бэйэтин тылын, култууратын, итэҕэлин, үтүө үгэстэрин көҥүл сайыннарыахтаах диэн этиллэр буолбатах этэ дуо? Бу хайысха инникитин да халбаҥнаабакка тутуһуллара буоллар. Айыы үөрэҕэ, айыы итэҕэлэ Итэҕэл диэн туох дьикти күүһүй? Арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх күн улууһун дьонноро, айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс. Өбүгэлэрбит барахсаттар кэс тылларыттан Первое. Религия, от латинского religio, благочестие, набожность, святыня, предмет культа, мировоззрение, а также соответствующее поведение и специфические действия, которые основываются на вере в существование одного и нескольких богов священного, то есть той или иной разновидности сверхъестественного. Второе. По своему характеру это именные, а в дальнейшем национальные, в которых вероисповедная связь между людьми совпадает с этническими и политическими связями. Таковы, например, существующие ныне конфуцианство, синтоизм, индуизм, иудаизм. На более поздней стадии исторического развития появляются мировые наднациональные религии – буддизм, VI-V век до нашей эры, христианство, I век и ислам, VII век. Они объединяют людей общей веры независимо от их этнических, языковых, политических связей. Итэҕэл туһунан маннык быһаарара аатырбыт сэбиэскэй энциклопедия. Марксизм, ленинизм хараҕынан көрөр, атеизм тыынынан тыынар уйаҕа. Онтон дьиҥэ итэҕэл, таҥара өйдөбүллэрэ арыый атыннык быһаараллар. «Бог един» диир Биибилийэ. Сөп. Оттон таҥараҕа итэҕэйии арааһа олус үгүс. Итэҕэл диэн сүдү өйдөбүл туһунан токкоолостоххуна, бу сир ийэ үрдүгэр олохтоох, иэгэйэр икки атахтаах, эргийэр иэччэхтээх, иннинэн сирэйдээх, ириҥэ мэйиилээх бүүс-бүтүннүүтэ, ханна олохтооҕуттан туура тутулуга суох, күн диэки көрбүтүнэн, ый диэки ыйбытынан, халлаан диэки хантаарыҥнаабытынан барыаҕа. Ити тугу этэрий? Таҥара дьиҥ баарын, кини үөһэ олорорун эбэтэр хаһааҥҥыта эрэ сир ийэбитигэр түһэ сылдьыбытын этэр. Хайата да буолтун иннигэр киһи аймах бүттүүнэ биир хайысханы ыйара бу уһулуччулаах дьикти, аан дойду хас биирдии киһитин ийэ өйүн түгэҕэр хаһан да суураллыбат гына кистэммит информация. Хас биирдии сир ийэ олохтооҕун ийэ кутугар, ийэ өйүгэр, ийэ тылыгар дириҥник саһан сытар итэҕэл ити кыымын күөртээн күөдьүттэххинэ эрэ уһуктар, сүдү күүс буолар. Оттон таҥара соҕотох диибит да, тоҕо сүүс омук сүүс аҥыы таҥараҕа үҥэбитий, араастаан ылынабытый? Омук-омук барыта тус-туспа сирдээх-уоттаах, аар айылҕалаах, төрүүр-үөскүүр, олох олорор дойдулаах, түөрэҕэ түспүт, биһигэ ыйаммыт, киинэ кистэммит алаһа дьиэлээх, аал уоттаах. Тус-туһунан дьон тус-туһунан дьарыктаахтар, олох олорор ньымалардаахтар, сорох сүөһү-сылгы ииттиэ, сорох бурдугу, араас үүнээйилэри ыһан ииттиниэ, сорох омуктар булдунан-балыгынан дьарыгыран олоруохтара, ити олох олорор дьарыктарыттан сиэттэрэн, аар айылҕаҕа сыһыаннара, киниттэн тутулуктара, тыллара-өстөрө, өйдөрө-санаалара, куттара-сүрдэрэ кэм-кэрдии хаамыытынан уларыйан истэҕэ. Итэҕэллэрэ да ол сиэринэн сайдан иһиэ. Тус-туһунан сирдэртэн-дойдулартан тус-туһунан сайдыылаах, өйдөөх-санаалаах, саҥалаах-иҥэлээх дьон биир таҥараны өрө мыҥаан олорон, бэйэбит тылбытынан-өспүтүнэн, куппутунан-сүрбүтүнэн, өйбүтүнэн-санаабытынан ылыммаккабыт, ханна барыахпытый? Аар айылҕаҕа сыһыаннара, киниттэн тутулуктара, тыллара-өстөрө, өйдөрө-санаалара, куттара-сүрдэрэ кэм-кэрдии хаамыытынан уларыйан истэҕэ. Итэҕэллэрэ да ол сиэринэн сайдан иһиэ. Тус-туһунан сирдэртэн-дойдулартан, тус-туһунан сайдыылаах, Өйдөөх-санаалаах, саҥалаах-иҥэлээх дьон биир таҥараны өрө мыҥаан олорон, бэйэбит тылбытынан-өспүтүнэн, куппутунан-сүрбүтүнэн, өйбүтүнэн-санаабытынан ылыммаккабыт ханна барыахпытый? Оннооҕор кэккэлэһэ олорон биир иһиттэн миин иһэр дьон тус-туһунан тойуктаах буолааччыбыт дии, биирбит сөбүлүө, биирбит сириэ. Таҥара соҕотох диэн өйдөбүлү хайдах ылынарбыт эмиэ ноолоох сэрэхтээх. Таҥараны мин өбүгэлэрбиттэн бэриллибит итэҕэлбинэн итэҕэйэбин, ылынабын диир ордук. Эһиэнэ сыыһа диэбэккэ эрэ. Оттон таҥараҕа мин эми мин эрэ сөпкө итэҕэйэбин, эһиэнэ сыыһа диир итэҕэл атын итэҕэллэри кытта сөпсөспөт буолууну, өстөһүүнү, абааһы көрүүнү, күүс өттүнэн күөмчүлээн көннөрө сатааһыны, анаан төрүт да хаан тохтуутун, кырыктаах сэриилэри күөртүөн сөп, күөртээбитэ даҕаны. Айыы итэҕэлэ, таҥара итэҕэлэ, айыы үөрэҕэ, таҥара үөрэҕэ диэн бу өбүгэ саҕаттан үтүмэн үйэлэр мөҥүөннэриттэн үрдүк айыылар сүбэлэринэн Өбүгэбит кутугар кутуллубутунан, өйүгэр сөҥмүтүнэн, чочуллан-чочуллан мунньуллубут олох олоруу сокуона, ыйааҕа. Бары итэҕэллэр үөрэхтэрэ бары оннук айылгылаахтар. Уонна киһи аймах билигин олорор уонна кэлэр көлүөнэтигэр ананаллар. Ол аата бу омук үөскүөҕүттэн муспут кутун-сүрүн сылааһын, өйүн-санаатын ырааһын, тылын-өһүн сүмэтин, олох олоруу сүбэтин, бүүс-бүтүннүүтүн түмэн хаалаабыт аптаах матаҕата буолар. Бу аптаах матаҕа быатын сүөрэн, арыйан билиэххин-көрүөххүн баҕардаххына, иһирэхтик, сылаастык, сырдыктык итэҕэй. Оччоҕо быата сөллүөҕэ, баайыттан бэрсиэҕэ, үллэстиэҕэ. Итэҕэл диэн омук олорон кэлбит суолун хаһан да умуннарбат, муннарбат, олох салгыы айаныгар көнө сүнньүн тутуһуннарар сүдү күүс. Дьону, хас биирдии киһини биир санааҕа түмэр, күүһү-кыаҕы бииргэ холбуурга үөрэтэр, үтүө күннэргэ кынат үүннэрэр, ыарахан түгэннэргэ сыыспат сүбэһит, бөҕө тирэх, күүс-көмө буолар арахсыспат аргыс. Айыыларга сирдэтэн сылдьар киһи олоҕор дэҥҥэ сыыһыан сөп. Сыыстаҕына даҕаны айыылар көмөлөрүнэн дэбигис атаҕар туруоҕа. Киһи аймах олорон ааспыт суолларын өркөн өйдөөхтөр хайан көрүүлэриттэн хаһыстахха, аан маҥнай ийэ уустарынан, аҕа уустарынан, биис уустарынан тарҕана олорор кэмнэриттэн биир тыллаахтар эҥээрдэһэн, холбоһон языческай итэҕэллэри үөскэппиттэр диэн буолар. Онтон ол дьон холбоһон сыыйа биир итэҕэллээх омуктар үөскээбиттэр. Холобур, киһи аймахха саамай бастакы государственнай сыһыаны үөскэппит, бадарааҥҥа батары баттаан суруйар суруктаах клинопись, улуу сүүмэрдэр, Диҥ, диҥгир диэн таҥаралаахтара үһү. Ол түмүгэр сыыйа Тэҥгирии, таҥара, үөскээн барбыт уонна оччотооҕу дьону-сэргэни, омуктары биир санааҕа түмэр сүдү күүскэ кубулуйбут. Сорох итэҕэллэр салгыы сайдан, хастыы эмэ омуктары холбоон, омуктар икки ардыларынааҕы өйдөспөт буолуулары, атааннаһыылары аччаппыттара. Аны сорох дойдулар омуктар истэригэр хастыы эмэ итэҕэллэр бииргэ алтыһан, бэрт эйэ-дэмнээхтик олороллор. Сорохтор түҥ былыргы өбүгэлэриттэн тардыылаах төрүт итэҕэллэрин харах харатын курдук харыстаан, бүөбэйдээн, ити итэҕэллэрэ тугу этэринэн сирдэтинэн күн баччатыгар диэри этэҥҥэ олороллор. Онон итэҕэл сайдар суолун хайысхата араас-араас. Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ айымньытыгар эппитинии, икки атахтаах бииһин ууһа дьэ эбии элбээбиккэ дылы буолан, истэриттэн имэҥирэн, тастарыттан дьалыҥыран, кымыс хойуутун курдук кырылыы кыынньан, үүт күүгэнин курдук көрүлүү үллэн Үрдэ оһох үксүү турар кэмигэр итэҕэл суолтата өссө күүһүрдэр ханнык. Тоҕо диэтэххэ, үрдүк итэҕэл дьонун уруоту сомоҕолоһорго, эйэ-дэмнээхтик олорорго, ырааҕы ырыҥалыырга, киэҥ көҕүстээх, холку буоларга, быһымах санааны тэһииннииргэ, түрдэстибит санааны намыратарга, сиэри-туому тутуһарга, үтүө үгэстэри үксэтэргэ үөрэтэр, ыҥырар эбээт. Үрдүк үгүс киһи аймах эйэ-дэмнээхтик олох олоруута инники олохпут сүрүн хайысхата буолуоҕа. Ити кэмнэргэ мин саныахпар, үрдүк итэҕэл суолтата өссө улаатыаҕа, киһи аймаҕы аймалҕантан быыһыыр сүрүн күүс буолуоҕа. Аны биир эмиэ улахан суолталаах өйдөбүлгэ тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Баҕар, биир эмэ киһи өйдүүрэ буолуо, «Ойуу тыла, айыы тыла» диэн үлэбэр улахан государство сүрүннүүр омуга силиһин-мутугун харыстамматаҕына, сотору кэминэн куруҥ маска кубулуйуо турдаҕа диэн этиилээҕим. Манна силис-мутук диэн тыл үгүс аҕыйах ахсааннаах кыра омуктара, кытыы-кырыы сирдэрэ-уоттара диэн өйдөбүлгэ туттуллар. Бу дьон-сэргэ этэҥҥэ олордохторуна, Арассыыйа эбэ хотун үйэтэ уһуоҕа. Онтон бу кыра омуктар этэҥҥэ олороллоругар өбүгэлэриттэн тардыылаах төрүт итэҕэллэрэ олус улахан суолталаах, көмөлөөх ээ. Онон ханнык баҕарар омук үйэлэр тухары иитиэхтээн, саҥаран аҕалбыт сүбэһитин, сүрүннээччитин, төрүт итэҕэлин күөмчүлээһин, хааччахтааһын бу кини тыынын хаайыы кэриэтэ. Бу омук көҥүл, сомоҕо олугун үрэйии, салгыы сайдыытын харгыстаһыы буолуох этэ. Россия национальнай политикатын биир сүрүн хайысхатыгар дойду ханнык баҕарар омуга бэйэтин тылын, култууратын, итэҕэлин, үтүө үгэстэрин көҥүл сайыннарыахтаах диэн этиллэр буолбатах этэ дуо? Бу хайысха инникитин да халбаҥнаабакка тутуһуллара буоллар. Саха итэҕэллээх этэ дуу, суох этэ дуу? Нам, нынешним якутам, остается только удивляться, как могла создаться у такого незначительного народца, каковыми являлись наши предки, такая религия высокого развития. Алексей Елисеевич Кулаковский. Научные труды. Якутск. 1979 год. Ама саха улуу бөлүһүөгэ суруйааччыта субу курдук эппитин кэннэ хайдах саарбахтыахха сөбүй? Уон сэттис, 19-ус үйэлэр айанньыттара, үөрэхтээхтэрэ суруйан-бичийэн хаалларбыттарыттан түбэһэн булбуттарын ааҕа, хасыһа сатаатым да, биир да киһи Саха итэҕэлэ суох, ньүдьү-балай, дьиикэй аҥаардах омук диэн эппитин, суруйбутун булбатым. Хата бары саха тылын-өһүн, өйүн-санаатын, олоҕун, эйгэтин билбит, иҥэриммит таһымнарынан үөрэтэ, билэ сатаабыттар эбит. Дьиҥ олоххо баары үөрэтиминэ, ама, хайдах онно суоҕу хасыһыахтарай? Ааспыт үйэлэргэ Худяков, Трощанскай, Маак, Серошевскай, Ястремскай, Пекарскай, Ионов, Кулаковскай, Ойуунускай, Ксенофонтов уонна да атыттар курдук улуу дьоммут сүҥкэн сыраларын биэрэн чинчийбиттэрэ, үөрэппиттэрэ. Сэбиэскэй былаас атаҕар туран бөҕөргүүрүн саҕана Боло, Эргис, Попов, онтон да атын өбүгэ ситимин быспат туһугар турууласпыттара, кинилэри репрессия тымныы тыына да дьулаппатаҕа. Кэлин Алексеев, Гоголев, Бравина, Уткин Нүһүлгэн курдук үгүс учуонайдарбыт үлэлээтилэр уонна өссө да салгыы бэркэ ылсан, туруулаһан чинчийэллэрэ инникигэ бигэ эрэмньини кэрэһэлиир. Дьэ уонна саха итэҕэлэ суох омук диэн хайдах айахпытыгар батаран этиэхпитий? Улуу олоҥхобут да ылан көрүөҕүн. Бу сүдү айымньы биһиги омукка айыыбыт үөрэҕин сүмэтэ, Биибилийэтэ, Корана, Талмуда буолар. Ол эбэтэр түҥ былыргыттан олус дириҥтэн силистээх-мутуктаах, киһи аймах аан маҥнайгы сайдыылаах итэҕэллэрин, үөрэхтэрин кытта эмдэй-сэмдэй үөскээбит улуу айымньы буолуон сөп. Ол иһин эрэ маннык дириҥ далай ис хоһооннонор, уһулуччулаах уус-уран, иччилээх, илбистээх, үс төгүл нэмийиилээх тылланар-өстөнөр. Маннык сүдү айымньы кылгас кэм иһигэр айыллыбат, омук сааһын үйэтин кытта сайдан, чочулуннар, чочуллан иһэр. Билигин биһиги сүрүн сорукпут устуруокатын ахсаанын ааҕан сөҕө-махтайа олорбокко, олоҥхобут уолбат ойбонун дьиҥнээх дириҥ далай ис хоһоонугар умсаахтыы оонньоон, онтон куйуурдаан булбут баайы-дуолу дьон-сэргэ билиитигэр-көрүүтүгэр таһаарыы, ытык өбүгэлэрбит кистэлэҥ билиилэрин, кэриэс-хомуруос хаалларбыт санааларын аныгы саха өйдүүр гына чуолкайдаан, чопчулаан, Олоҥхо дьиҥнээх күүһүн төлө тардан, айыы үөрэҕин, айыы итэҕэлин атаҕар туруоруу. Бу аата дьон норуот иннигэр ытык иэһи төлөөһүн буолар. Онон саха үрдүк айыыларыгар, аар айылҕатыгар көнө сүрүннээх, тулхадыйбат итэҕэллээх омук. Ити улуу күүс көмөтүнэн эрэ бу чымаан дойдуну сымнатан, Ийэ дойду, сир ийэ оҥостон, тыыннаах эрэ хаалаары таһынан, бу сир-уот иччилэрин кытта иһирэхтик, истиҥник сыһыаннаһан өрө сайда, чэчирии олордоҕо. Ханаан да көрүөҕүн, Айыы итэҕэлиттэн ордук ханнык күүс өбүгэбитин булгуруйбат буулаҕа санаалыай, туруу бэйэлиэй, өрө көтөҕүөй, күүс, тирэх буолуой? Ол да иһин саха киһитэ махталын, үтүө санаатын, сырдык ыратын барытын үрдүк айыыларыгар, аар айылҕатыгар, улуу иччилэригэр этэн, кинилэртэн көрдөһөн ааттаһан, үҥэн-сүктэн эрдэҕэ. Араҥаччылатан, арчылатан, алҕатан абыранара эмиэ аар айылҕата, үрдүк айыылара. Саха дьоно атын омуктар курдук сир ийэ уйбат гына мустан, хаптайа сытан ыйы-ыйынан үҥпэтэллэр да, кинилэр курдук күүстээх, дириҥ итэҕэллээх дьон сир ийэ үрдүгэр аҕыйахтара буолуо дии саныыбын. Өбүгэлэрбит барахсаттар санаатахха санаа тиийбэт, ыраах-ыраах сытар үрэхтэр-алаастар, өрүстэр хайалар хоннохторунан быттыктарынан бытанан олорон, хайаан санаатахтарын аайы дөбөҥ баҕайытык түмсэ түһэннэр бүттүүн айыыларыгар үҥүөхтэрэй, сүктүөхтэрэй. Ол иһин төгүрүк сылга биирдэ эрэ улуу тунах ыһыаҕы ыһан эрдэхтэрэ. Үрдүк айыыларыгар, ытык иччилэригэр үҥэр-сүктэр, көрдөһөр-ааттаһар ытык кэмнэригэр. Итиччэлээх үлүгэр ыраах сирдэринэн тэлэһийэ сылдьан олох олорон, быстар аҕыйах ахсылаах өбүгэлэрбит, түҥ былыргыта үрдүк сайдыылаах, биир ситим үөрэхтээх, сүдү итэҕэллээх кэлэн баран, Олох очурдарыгар оҕустаран, ый-күн ыһыаҕы гынан ыһан кэбиспэккэ, өссө сүрдээҕин тыыннаах илдьэ хаалбыттар эбит диэн дириҥник махтана саныыбын. Манна даҕатан ыһыах туһунан санаа киирэр. Өбүгэбит ыһыаҕынан үрдүк айыыларыгар үҥэр-сүктэр, көрдөһөр, алгыс түһэттэрэр ытык кэмим диэн санаан ыһара. Аныгы ыһыахтары эмиэ өбүгэбит баҕатынан көнньүөрдэр, көччүтэр эрэ аналлаах гыммакка, саха кутугар-сүрүгэр үрдүк айыыларбыт алгыстара кутулларын курдук гына салайан ыһарбыт буоллар. Оччоҕо аныгы саха дьонун олоҕор туһата-көмөтө диэлийиэх этэ. Күн айыы дьоно, күн өркөн улуустара дэнэммит, билинэн барыах этибит буоллаҕа. Аны ити үлүгэрдээх эмсэҕэлээбит айыы итэҕэлэ, христианство, православие курдук итэҕэллэр саба бүрүүкээн кэлэн түөрт сүүсчэкэ сылы мэлдьи хам баттаан, тууйан, суох гына сатаан ылҕаабыттарын үрдүнэн, саха хас биирдии киһитин сүрэҕэр, кутун-сүрүн түгэҕэр кичэмэтик кистэнэн, кыым буолан саһан, сирэлийэ сыттаҕа. Хаһан көҥүл салгына сайан, сириэдийэн тахсарын кэтэһэ. Арҕаһыттан тэһииннээх, аһыныгас санаалаах айыы хаан аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэстээх санаалаах күн улууһун дьонноро буоллахпыт диэн өбүгэлэрбит барахсаттар тыл дэгэтэ эрэ гынан олоҥхолоон онолуйбатахтара, сааһылаан саҥарбатахтара. Бу кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт сүрэхтэригэр сөҥөрдөн илдьэ сылдьан, Устар олохторугар суолдьут сулус, сирдьит эркээйи, ыраас айаннарыгар өйүө, ыһык гыннынар, хаһан да, ханна да үрдүк айыылартан айыллыбыттарын, быстыбат бөҕө ситимнээхтэрин өрүү өйдүү-саныы сырыттынар диэн кэриэс хаалларбыт туомтуу тардыылара буолар. Хомойуох иһин аныгы харчы, мал эккирэтиһиитэ кыайбат, Саха омук быһыытынан үйэтэ ууругар улаханнык уйуһуйбат, олох материальнай эрэ өттүн өрө тутуу ыйааһын хараҕын кэлтэйдэппит кэмигэр, ити үрдүк айыыларбыт тэһииннэрин туһунан түһээн да баттаппат буоллубут. Арыт тэһииммит баайыыта олох да сөллөн хаалбытын аахыйбакка, үрдүк айыыларбыт салалталарыттан мүччү түһэн, бас баттах, үүнэ-тэһиинэ суох барарбыт олус да үксээтэ кэлиҥҥи кэмнэргэ. Аны 1823 сыллаахха Саха уобалаһын Степной Дууматыгар тоҕус кулуба илии баттааннар сурук түһэрбиттэрин бу Степной Дуума сөбүлээн «Обычное право якутов» диэн улахан сокуон докумуонугар илии баттаан бигэргэппит эбит. Онно этиллэрин ис хоһоонунан сахалар Үрүҥ Айыы Тойоҥҥо үҥэллэр. Онтон Үрүҥ Айыы Тойон уола Үрүҥ Аар Тойон диэн эбит. Бу туһунан Павлов Дабыл бэдьээккэ таһаара сылдьыбыттаах. Онон айыы үөрэҕэ, айыы итэҕэлэ, эбэтэр саха итэҕэллээх этэ дуу, суох этэ дуу диэн ыйытыыга баара баар, өрүү баар да буолуо диэн хоруйдуубун. Өбүгэбит христианствоҕа сыһыана хайдах этэй? Биир-икки тылынан этэр кыах суох. Нуучча хаһаактара маҥнай кэлиилэригэр өбүгэлэрбит тэрээһиннээх утарсыыларын ис хоһооно Ийэ дойдуларын, сирдэрин-уоттарын, дьоннорун-сэргэлэрин, оҕолорун-урууларын, нус-хас олохторун күөмчүлээһинтэн көмүскээһин этэ. Ону таһынан төһө да аһаҕастык күүскэ этиллибэтэр, саха дьоно итэҕэллэрин, тылларын-өстөрүн көмүскүү, хараанныы сатаабыттара. Эппитин курдук, түөрт сүүсчэкэ сыллар тухары төһө да ааппытын-суолбутун тосту уларыттаран, православие сокуонунан олохпут кэмин кээмэйдээн олорбуппут иһин, саха ис кута уларыйбатаҕа. Уларыйар кыаҕа да суоҕа. Үтүмэн үйэлэр мөҥүөннэриттэн иитиллэн кэлбит, удьуоргунан бэриллибит ис эйгэҕин кылгас кэм иһигэр хайдах төттөрү эргитэн кээһиэҥий? Кыаллыбат суол. Ол иһин саха дьонун үгүстэрэ тастарынан күһэллэн ылыммыттара эрээри, ис дьиҥнэрэ саха итэҕэлин, айыы итэҕэлин этиитинэн, дьиҥ сахалыы кэминэн, сиэринэн-туомунан, үтүө үгэстэринэн тутуһан олорбуттара. Ама үйэлэр тухары бу чымаан тымныылаах дойдуга сылааһынан, сырдыгынан угуттаан олох олорор күүһү сайан кэлбит төрүт итэҕэллэриттэн хайаан тута тиэрэ хайыһан кээһиэхтэрэй? Биһиги өбүгэлэрбит оннук түөрэккэй дьон буолбатах этилэрэ. Христианствоны, православиены тас көрүүлэринэн төһө да ылыммыт курдук буолтарын иһин, аар айылҕаҕа сыһыаннара син биир айыы киһитин сиэринэн буолара. Олох үгүс эргиирдэригэр ыксал күн тирээтэҕинэ, үрүҥ күн өлбөөдүйээри ыгыллыттаҕына муҥур, тиһэх суоллара Син биир айыы итэҕэлин сирдьит эркээйилэрэ, үрдүк айыыларын ытык ыйаахтара буолара, син биир ойууннарыгар, удаҕаннарыгар, отоһуттарыгар тиийэ тураллара. Төһө да кытаанахтык боппуттарын хаайбыттарын үрдүнэн. Ол иһин атын итэҕэл үлэһитэ ойууннары, удаҕаннары утары араас албаһы барытын туттан, охсуһа сатаабыта да кыайбатаҕа. Хайаан кыайыаҕай, омук бүттүүн көмүскүүр, хараанныыр буолбутун кэннэ. Саха айылҕа оҕото. Аны туран саханы бу аан тумарык дойдуга, баһа-атаҕа биллибэт аар тайҕаҕа, киэҥ нэлэмэн туундараҕа, адаар таас хайа быыһыгар, ол дойдулар улуу иччилэрин манньыта арбаан, алҕаан, этэҥҥэ олох олоруу ньымаларыгар, кистэлэҥнэригэр уһуйар, үөрэтэр кыахтаах суос-соҕотох Айыы үөрэҕэ, Айыы итэҕэлэ эрэ баар. Атын итэҕэллэр үөрэхтэригэр майгылыах өйдөбүллэр тустарынан тыл аҥаара да суруллубат. Онон Айыы үөрэҕэ саха омук олоҕун саамай чугас, эрэллээх, күүстээх сүбэһитэ, сүрүннээччитэ буоларын өссө төгүл чиҥэтэр. Өбүгэбит христианствоны, православиены тас эйгэтигэр чугаһатар да буоллаҕына, син биир Айыы итэҕэлин ыллыгар киллэрэн, сахатытан эрэ баран ылынара. Холобур, «Бог» диэн тылы Айыы Тойон Таҥара диэн этэрэ. Оттон «Таҥара» диэн тыл төрүт түүр тылыттан силистээх саха төрүт тыла буолбатах этэ дуо? Үрүҥ Айыы Тойон Таҥара, Киристиэс Таҥара, Таҥара дьиэтэ, аҕабыыт, ийэбит эҥин диэн ааттыыллара. Оннооҕор «Оо, Айыы Таҥарам» диэн саҥа аллайаллара. Онуоха «Айыы» диэн тылларын син биир инники туппуттара. Өбүгэбит барахсан туох эмэ саҥаны, сонуну, олоҕор туһалааҕы көрөн-билэн сөбүлээтэҕинэ, хайаан да бэйэтин өйүгэр-санаатыгар, кутугар-сүрүгэр сөп түбэһэр гына сахатытан эрэ баран олоҕор туттар үгэстээх. Ол аар, ол аар айылҕата үйэлэр тухары эрийэн-мускуйан, ааттаах сэрэх гына такайбыттыттан. Ол оннугар сөбүлээтэр эрэ саха гиэнэ диэр дылы ылынар. Саха эрбиитэ, саха хотуура, саха ыскааба, саха остуола диэҕэр дылы. Онон православие өйдөбүллэрин да сахалыы уларытан-тэлэритэн эрэ баран чугаһаппыта. Онон үгүс үйэлэр тухары бииргэ алтыһан, ойоҕос ойоҕосторугар биир да хатыы, ур суох буолуор диэри килэриччи аалсыбыт, икки итэҕэл кэлэр кэмнэргэ да аат-суол былдьаһан, илин-кэлин түсүһэн, адьырыһан туруохтара диэн сэрэхэчийэр санаа тоҕо эрэ түүлээх чөмчөкөбөр охсуллан ааспат. Тоҕо сөргүтэ сатыыбытый? Биһиги улуу өбүгэлэрбит бу сэттэ бэттибэт киспэлээх, аҕыс байааттыбат баҕаналаах, тоҕус туллубат тулааһыннаах, үктүөтэххэ өҕүллүбэт, баттаатахха маталдьыйбат, орто туруу бараан Ийэ дойду диэн дойду саҕа дойдуга, сир саҕа сиргэ олох олорор огдолуйбат оҥоһууларын оҥотторон, дьырбарсыйбат дьылҕаларын дьаһайтаран, Түҥнэстибэт түөрэхтэрин олотторон, тоҕус хаттыгастаах добун маҥан халлаан дьогдьойор саалыгар, томтойор түөһүгэр олохтоох үрдүк сололоох, үкэр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэккэлээх Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕынан аҕыс халлаан арчыһыттара, тоҕус халлаан дуомньуттара буолан дьоһумсуйан олорор үрдүк айыылар, үҥэр таҥараларбыт ытык аналларынан Арҕаһыттан тэһииннээх Айыы Хаан аймахтара, көхсүттэн тэһииннээх күн улууһун дьонноро урааҥхай саха удьуордара диэн албаннаах ааттанан үөһээттэн үрдүк мэҥэ халлаантан үрүҥ күнтэн үтүмэхтэнэн түспүттэрэ диэн буолар. Ол улуу дьон удьуордара күн бүгүн бу биһиги буолабыт. Киһи кимҥэ эмэ, туохха эмэ дьиҥнээхтик дириҥник итэҕэйэр буоллаҕына, хаһан да, ханна да соҕотох курдук санаммат. Хайаан да аттыгар олоҕун ханнык түгэнигэр күүс-көмө, сүбэ-ама, тирэх буолар дьон доҕордоох, атастаах, сүбэһиттээх курдук сананаҕын. Кинилэр хараанныыр, араҥаччылыыр, көмүскүүр күүстэригэр бигэ эрэнэҕин. Ол иһин хотоойу, эрдээх ханааланаҕын, олох хайа да түгэнигэр санааҕын түһэрбэт, уолуһуйбат буолаҕын. Дьиҥнээхтик, дириҥник итэҕэйэр буоллаххына, биир бэйэн иккиэ буолаҕыт. Үкэр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэкэлээх Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕынан Чыҥыс Хаан, Одун Хаан, Билгэ Хаан, Дьылҕа Хаан, Таҥха Хаан ыйаахтарынан Аан Дьааһын, Улуу Суорун, Хотой Айыы, Дьөһөгөй Айыы ытык аналларынан Эдьэн Иэйэхсит эдьиийбит, Ахтар Айыыһыт аҕаспыт ытык дьаһалларынан бу орто туруу бараан дойдуга урааҥхай оҕотун кута кутуллар ытык кэмигэр. Үрдүк айыыларбыт бу оҕоҕо ийэ кутун, ийэ өйүн, ийэ тылын кытта төрүт итэҕэл кыымын уган ыыталлар эбит. Оҕо орто дойдуга олоҕун айана саҕаланыаҕыттан бу төрүт итэҕэл кыымыттан саҕыллан итэҕэйии ичигэс, иэйиилээх күүһэ иэнигийэн барар. Оҕо ийэтин иһигэр иитиллэ сытан испит өлбөт мэҥэ симэһинин сытын ирдээн, ийэтин эмиийин тумугун эмиэҕиттэн итэҕэйии сүдү күүһэ кини этин-хаанын итиппитинэн барар. Күн күбэй ийэҕэ иһирэх итэҕэйии. Айбыт Аар Тойон аҕаҕа сырдык итэҕэйии, аал уокка, алаһа дьиэҕэ итэҕэйии, чугас уруу-хаан дьоҥҥо итэҕэйии, аймах, доҕор-атас дьоҥҥо итэҕэйии, маҥнайгы тапталга итэҕэйии, төрөөбүт дойдугар, норуоккар итэҕэйии, үрдүк айылҕаҕар итэҕэйии, үрдүк айыыларга итэҕэл. Бу сылаас, сырдык иэйиилэр оҕо улаатан, ситэн-хотон истэҕин аайы тэҥҥэ сайдан, диэлийэн, үрдүк айыыларыгар төрүт итэҕэлгэ, айыы итэҕэлигэр тиийэр суолу арыйаллар. Ол аата төрүү иликкиттэн олохсуйбут төрүт итэҕэлин кыыма олоҕун айанын кэмигэр итэҕэйии сылаас иэйиититтэн ирэн-хорон, үүнэн-сайдан тахсар, айыыларгар тиийэр үрдүк итэҕэл буолан, айбыт айыыларгын кытта бөҕө ситимниир. Кинилэр эйигин салайар тэһииннэринэн бөҕөргөтөр сүдү күүс буолаллар. Билигин үгүспүт үрдүк айыыларбыт анаабыт ити сүдү күүстэрин ийэ куппутугар, ийэ өйбүтүгэр, ийэ тылбытыгар, эппитигэр-хааммытыгар уһугуннаран бу устан ааһар кэм-кэрдии иһинэн кэлэн, киирэн ааһар олохпутугар күүс-көмө, бөҕө тирэх гыммакка, аҥаардас бэйэбит эрэ хара күүспүтүнэн дьүккүйэн олох олорон кэммит кэрдиитин толоробут. Итэҕэллээх киһи олох очурдарыгар мээнэ оҕустарбат. Алҕас үктээн, тэхтиргэ тэптэрэн, тэмтэрэйдэҕинэ даҕаны дэбигис өрүттэн, туран кэлэр айылгылаах. Кини көмөлөһөр күүстээх, итэҕэлэниин иккиэ буоллахтара дии. Онон табах, арыгы, сүһүрбэ, наркотигы инньэ диэн ааттыыбын диэн улуу хара дьайдар дэгиэ тыҥырахтарыгар дөбөҥнүк тобулу харбаппат бөҕө куйахтаах буолар. Итэҕэллээх киһи дьиэтигэр-уотугар, дьонугар-сэргэтигэр ичигэс сыһыаннаах, ис сүрэҕиттэн оҕотун-уруутун, кэргэнин таптыыр, олоҕу-дьаһаҕы дириҥник, бөлүһүөктүү көрөн олорор, дьоҥҥо-сэргэҕэ ураты болҕомтолоох буолар. Кини кырдьаҕаска кыаммакка аһыныгас, кыһаллымтыа, үлэҕэ-хамнаска, үөрэххэ-билиигэ сүрэхтээх-бэлэстээх, дьулуурдаах, мааны майгылаах-силгилээх киһи. Итэҕэл киһини иитэр-үөрэтэр, олоххо сирдиир үтүө өрүттэрин барытын ааҕар кыахпыт бу кылгас сурук иһигэр суох. Ол бүтүн итэҕэл салаата буоллаҕа дии. Оттон итэҕэл, үрдүк итэҕэл дьону, омугу сомоҕолуур, бииргэ түмэр, сүрүннүүр, биир санааҕа сирдиир сүдү күүһүн аан дойду норуоттарын олохторун суолларыттан, устуоруйаларыттан да бэрт дьэҥкэтик көрөбүт эбээт. Атын тылынан-өһүнэн, төрөөн баран түһээн да көрбөтөх өйдөбүллэрбитинэн, тэҥнэбиллэрбитинэн үөрэтэ сатыыр, биһиги олохпутугар ханан да сыһыана суох айылгылаах итэҕэл үөрэхтэрин киһи хайаан дириҥник, дьиҥнээхтик итэҕэйиэй, ылыныай? Биир бэйэбэр өйдөөх санаабар бу хайа да өттүнэн баппат суол. Арай сонурҕаан, соһуйан киирэн биэриэм эбитэ буолуо, эдэр, оҕо эрдэхпинэ. Ол кэриэтэ киһи ийэ тылынан, ийэ өйүнэн, ийэ кутунан, удьуор төрдүнэн, удьуор тардыытынан, удьуор хаанынан иҥэриммит төрүт итэҕэлэ быдан түргэнник, дириҥник иҥиэ суоҕа дуо? Олорор олоххор көмөтө, туһата да ол тэҥэ буолуох этэ, бука. Аны сирэм күөх сир ийэбит киэҥ киэлитигэр кэлин кэлэр кэмнэргэ кэнчээри ыччаттарбар кэһии гыныам диэн кистээн-кистээн саһыаран сытыарар күн араас күндү баайын муннуларыгар сыттаах араас омук дьонноро сытырҕалаан булан ыланнар куду харбыы, урут уоба охсоору көмүөл мууһун курдук көҥө анньан аҕай кэллилэр. Өссө да улаҕалара көстүбэт гына саба халыйан аҕай иһэллэр. Кэллэ кэлээт, түптээн олорор дьиэ-уот да туттубакка эрэ, араас бэйэлээх таҥара дьиэлэрин тутта охсон дьэргэтэн кэбистилэр. Өссө да туттаары акылаат охсор сурахтара иһиллэр. Ити аата кинилэр обургулар ыраахтан кыҥаан, дириҥник силис-мутук тардынан, дэҥиэ тыҥырахтарынан сир ийэбитин батары харбаан, тутуһан хаалан, үйэлэргэ олохсуйан, баһылыыр-көһүлүүр санаалаахтара өтө көстөр. Ити итэҕэл түмсүүлэрэ, таҥара дьиэлэрэ кистии-саба үлэ бөҕөтүн ыытаннар, биһиги туох да сэрэҕэ, көмүскэлэ-харыскала суох олорор ыччат дьоммутун тута сөрөөн, харааччы иирдэн, хаһан бодоруһан билбит итэҕэллэригэр иэгэ тардан, илдьэ барыталаан эрэллэрин көрө-көрө көрбөтөҕө, истэ-истэ истибэтэҕэ, балыктааҕар кэлэҕэй буолан, мыык да диэбэккэ олороохтуубут. 130-тан тахса араас хайысхалаах итэҕэллээх бөлөхтөр, сиэктэлэр, кистэлэҥ түмсүүлэр уонна Арассыыйа сүрүннүүр итэҕэллэрэ бааллара биллэр дииллэр хайа сах. Төрүт да аҕыйах ахсылаах ыччаттаах омукка итинник хайысхалаах хамсааһын төһөлөөх ыар охсуулаах буолуоҕун үтүөнү түстээбитин ыараҥнатан көрүөҕүн дуу? Онон, доҕотторуом, төрүт итэҕэлбитин сөргүтэн атаҕар туруорар, сэниэлээх оҕустук хамсанар кэммит кэллэ. Хойутааһын саха омук быһыытынан унаар буруотун кылгатарга биир сүрүн төрүөт буолсу. Аҕыйах ахсааннаах омук биир-икки да киһитин олоҕун сүтэрдэҕинэ, кутун-сүрүн былдьаттаҕына, олус улаханнык ночоотурар. Ону олус арылхайдык ааспыт Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии дьэҥкэтик көрдөрбүтэ. Ол дьулаан кэмнэргэ саха омук сүтүгүн нуучча омук сүтүгүн кытта тэҥнии тутан көрөртөн киһи туттунар, оннук аҕыйах курдук көстөр. Ол гынан баран саха бүттүүн ахсыгар сыһыары тутан көрдөххө, дьулаан хартыына тахсар. Ыар сүтүкпүт күн бүгүнүгэр диэри сырҕан баас буолан оспокко, тымныынан аҥылыйар. Саха ахса тоҕо эрэ ас көбө эбиллэн кэлбэт, төһө да сэрии бүппүтэ быданнаатар. Оттон улахан омуктар оһоруммуттара ыраатта, салгыы эбиллэ, үүнэ-сайда олороллор. Онон сахаҕа хас биирдии киһи, оҕо олоҕо, кини кута-сүрэ тугунан да кэмнэммэт сүдү баайбыт буолар. Ол иһигэр хас биирдии ыччаппыт кутун-сүрүн атын быстах итэҕэллэргэ, сиэктэлэргэ, кистэлэҥ бөлөхтөргө көрбүтүнэн былдьатарбыт абалаах суол. Аны эбиитин ханна эрэ тэп диэбиккэ дылы аныгы сайдыы уон араас кубулҕатын айаларын кылыытыгар үктээн биэрэн, уоттаах утахтарын уулаан, абааһылаах астарын амсайан, сүүрбэлээх эмсэхтэрин эмсэхтээн, киһи аатыттан ааһан, абааһы киэбин кэтэрбит эчи үксээтэҕин. Ол аайы олохпут-дьаһахпыт огдолуйан, ахсыбыт эмиэ аччаан иһэхтиир эбээт. Бу аана суох алдьархайтан быыһанар суол ама суох үһү дуо? Таар моҕурга хаайтардыбыт дуо? Бааллар, быыһанар суоллар көстөллөр, олортон биирдэстэрэ дьиҥнээх, дириҥ итэҕэллээх дьон олохторун өйдөөн-дьүүллээн көрүү уонна кинилэртэн үөрэнии. Төрдүс бигэ тирэхпит. Бу сир ийэ сирэмнээх ньууругар үүнэр-үөскүүр ытык кэмэ кэлбит барыта күөх кырыска дириҥник хатанан, бигэтик атаҕар туран олох олорор, бэл, көтөр кынаттаах сиртэн тирэнэн салгыҥҥа дайар буоллаҕа. Салгыҥҥа ыйанан туран төһөнү сүгэн-көтөҕөн, үлэлээн-хамсаан, айан-тутан көбүрүнньүктэтиэххиний? Онон олох уонна тирэх диэн хаһан да арахсыспат сүдү өйдөбүллэр. Хас биирдии киһи икки атаҕар бигэтик тирэнэн туран олох олорорун кэриэтэ бүтүн омук, норуот барыта тирэх өйдөбүллэрдээх, тирэх бэлиэлэрдээх эрэ буоллаҕына, бу орто туруу бараан дойду дьоллоох туонатыгар этэҥҥэ олох олорор, салгыы сайдар, чэчириир кыахтаах. Бу сүдү күүс, өйдөбүл туһунан кыракый ыстатыйа киэбигэр кэпсиир кыахпыт суох. Онон бүтэйдии, күндү дьонум-сэргэм, доҕотторуом, бу орто дойдутааҕы олоххутун хаһан да бүдүрүйбэт гына сүһүөххүтүн булунан, бөҕө тирэхтэнэн олорун дуу диэн алгыыбын. Омук, норуот дьоллоох, туруктаах олоҕун кэрэһитэ буолуох түөрт сүрүн тирэх өйдөбүллэр бааллар. Ийэ тыла, төрүт култуурата айылгыта, төрүт сирэ-уота төрөөбүт дойдута, төрүт итэҕэлэ. Дьиэ түөрт муннуктааҕын курдук, остуол олоппос түөрт атахтааҕын курдук, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дайды түөрт хайысхалааҕын курдук, кыыл-сүөл үксэ түөрт атаҕынан дугунан хаамарын курдук, омук түөрт сүрүн тирэхтэрэ төрдүөн чиргэл буоллахтарына, бу омук ахсааныттан тутулуга суох уһун, дьоллоох олоҕу олорор. Дьэ ол иһин биһиги бүгүҥҥү турукпутунан аҕыйах тылынан тургутан көрүөҕүн дуу. Былыргыта тыл баайдаах урааҥхай оҕолоро этибит. Ийэ тылбыт күүһэ аһара диэлийэн, олоҥхолоох олоххо олорон аастахпыт дии. Онтон кэлин ааспыт үйэ бүтүүтүттэн олохпут тэтимэ аһара түргэтээн, ону эккирэтэн тыын быһаҕаһынан тыынан, түтүө, татаа саҥаланан хааллыбыт. Аны аныгы олох кэмин тылын-өһүн сатаан ийэ тылбытыгар олохсуппакка улахан эрэйи көрөбүт. Биирдэ санаатахха, саҥаттан саҥа долгуннар, тыл долгуннара. Бииртэн биир сабыта түһүтэлээн истэхтэринэ, хайаан тыын ылан уоскуйа олоруоххунуй? Чачайбакка харбаан иһэрбитигэр махтал. Маннык быһымах кэмнэргэ хас биирдии сахабын дэнэр киһи ийэ тылын туһугар туруулаһар, хаанын уһугуннарар албастары булуу бу бүгүҥҥү сорукпут. Ол гынан баран ийэ тылбытын тыыннаах илдьэ хаалар туһугар үлэлээбиппит диэбэппин. Үөһэттэн, аллараттан сүрдээҕин хамсана сатыыбыт. Ол үрдүнэн барыта санаа хоту кыаллан испэт буоллаҕа дии. Өссө атын саҥа ньымалары, албастары толкуйдаан өссө нэмийэн биэрдэрбит. Аны аар айылҕабыт, айбыт айыыларбыт сүбэлэринэн олох олорор сүрүн ньымаларбыт, дьарыктарбыт сүрүннээһиннэринэн үөскээбит төрүт айылгыбыт, култуурабыт күн бүгүҥҥээҥҥи курдугуттан киһи аймаһыйа, дьаахханара соччо суох курдук. Арай тыа сирдэригэр дьиҥнээх саха омук сүмэтэ, култуура тэрилтэлэрэ аҕыйаан иһиилэрэ, хааччыллыыларын мөлтөөһүнэ дьиксиннэрэр. Куорат дьоно хомойо санааман дуу, биһиги сылгыны-сүөһүнү ииттэн олорор, былыргылыы аар айылҕалыын күн аайы ыкса алтыһар, үлэлиир-хамсыыр дьон буоллахпыт дии. Омук дьиҥ култуурата, айылгыта тыа сиригэр сытарын бары билэбит. Онон дьиҥнээх силиһэ-мутуга тыа сирин дьонун кутугар-сүрүгэр саһан сытарынан, тыа сирин култууратыгар сүрүн санааны салайар кэм кэллэ. Оччотугар эрэ культура дьиҥ силиһэ-мутуга эмэҕириэ суох этэ. Арыт туох да туһата суох ырыанан-үҥкүүнэн эрэ олоробут, бу кэриэтэ тугу эмэ үлэлээн-хамсаан туһалааҕынан дьарыктаннарбыт диэх курдук саҥаны-иҥэни истээччибин. Онуоха сөбүлэспэппин уонна испэр үөрэ саныыбын. Ити аата культура эйгэтин үлэһиттэрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр гына үлэлииллэр-хамсыыллар, омук биир тирэҕэ, кэм чиргэл эбит диэн. Сүдү өбүгэлэрбит биһиэхэ уонна кэнэҕэски сахаларга кэриэс-хомуруос хаалларбыт, төрөөбүт дойдубутун, төрүт буорбутун, ийэ сирбитин харахпыт харатын курдук харыстыахтаахпыт ити өбүгэлэрбит кэс тыллара, ытык кэриэстэрэ. Көрдөххө муҥура суох киэҥ, нэлэмэн, модун эрээри олус нарын-намчы аар айылҕабытын кыра оҕо курдук биэбэйдиир кэммит иһэр. Үрдэ суох үгүс дьон онтон сомсо охсоору суудайан эрэллэр. Кинилэри бас-баттах ыыттахха, аҕыйах сылынан сыгынньах мырааннар хаалыахтара. Уллуҥах да сир туһугар туруулаһар кэмнэр кэлиэхтэрэ. Онно бэлэмнэнэн, суут-сокуон хараҕынан ыйдаран, бу дойду хас биирдии олохтооҕо тус анаммыт сирбитин-уоппутун бэчээттээх кумааҕынан күрүөтэнэн кэбиһэргэ тиэтэйэрбит ордук буолуох этэ. Сир-дойду сокуона уһулуччу күүһүрдэр, кэм холкутук олоруох, эрэллээхтик тирэниэх этибит. Бэйэбит, төрөөбүт дойдубутугар, Ийэ дойдубутугар, төрүт буорбутугар. Дьэ бу түөрт тирэхтэрбититтэн бүгүн күннээххэ ордук мөлтөхтүк тирэнэрбит, төрүт итэҕэлбит буолан таҕыста. Дьиҥинэн, син биир ийэ тылбыт курдук түҥ былыргыттан түүр омуктартан силис-мутук тардыылаах, дириҥ төрүттээх уустаах, хаһан эрэ сир ийэ төрүт итэҕэллэриттэн ситимнээх саха омук төрүт итэҕэлэ Айыы итэҕэлэ диэн этэ буоллаҕа дии. Иккиһинэн, өссө төгүл хатылаан этэбин. Сир ийэбит хаана хасааһын кичэмэлиир, үрдүк айыыларбыт олус оройдорунан көрбүт урааҥхайдарын уоскутар, уодьуганныыр, уһук тымныы муус-хаас дойдуларыгар олохтоох омуктарга тус бэйэлэригэр анаммыт суос-соҕотох итэҕэлбит буолар. Сир ийэ бары омуктарыттан олохпут уратыта бэрт буоллаҕа дии. Атын биир да итэҕэл биһиги куппутун-сүрбүтүн сүүдүппэт, өйбүтүн-санаабытын өрүкүппэт, сылыппат, куйааска сөрүүкэппэт, олохпут ханнык да түгэннэригэр сыыспат сүбэһит буолбат, хайа да ыар кэмнэрбитигэр күүспүтүгэр күүс эппэт, бөҕө тирээбил буолбат. Олус соҕотох, айыы итэҕэлэ эрэ. Үтүмэн үйэлэртэн биһиги биэбэйдээн, киһи-хара оҥорбута, омугу биир сомоҕо гыммыта. Өбүгэлэрбит айыы итэҕэллээх буолан, күн бүгүн биһиги баарбыт. Ол үтүөтүгэр умнууга хаалыа дуо, аньыыта бэрт буолаарай? Айыы үөрэҕэ, айыы итэҕэлэ саҥалыы уһуктан, саҥа үйэлэргэ саха омугу саҥалыы олоххо салайсара буоллар, киһи буолан килбэйэр, саха буолан сандаарар саргыбыт саҥалыы салаллыа этэ. Оччоҕо эрэ төрдүс бигэ тирэххэ тирэниэх этибит. Сомоҕолоһуу Саха омук түҥ былыргыттан уһун үйэтигэр хаста-хаста өлө-өлө тиллэн, сүтэ-сүтэ күөрэйэн баччаҕа кэллэ буолла. Хас оннук охсуллуу, тэбиллии кэнниттэн утаакы буолбакка, урукку тылын-өһүн, өйүн-санаатын, кутун-сүрүн, сиэрин-туомун, үтүө үгэстэрин оннугар түһэринэн, оһорунан, атаҕар тура охсон, салгыы айаннаан иһэринэн уратылаах, ол да иһин үйэтэ уһаатаҕа. Уруккуттан бэркэ сөҕөн бэлиэтээччибин. Өбүгэбит барахсан туох эмэ алдьархай буолуоҕун сибигилээтэҕинэ, үс кутун кистээн, сыһыаран кэбиһэр идэлээх. Алдьархай аастар эрэ, утаакы буолбат. Ол үс кутун оннугар түһэринэн эмиэ тиллэн кэлэр. Олох түҥ былыргы суолбутунан хайан көрөр кыахпыт төһө да кыратын иннигэр биири бигэтик билэбит. Саха омук ахсаанынан хаһан да бардыйбатаҕа, тоҕо эрэ үксээн-элбээн кэлбэппит. Үрдүк айыыларбыт тоҕо арыый ас көбө ахсааннаах гына айбаттарын билбэтим. Өбүгэлэрбит үйэлэриттэн ыла үтүрүллүбүппүт иннигэр өлөн биэрбэт үөдэттэр этибит. Омоҕой баай оҕонньортон ыла сойуоламмыппыт иһин охтон биэрбэт оҥоһуулаах омукчаан оҕото этибит. Эр соҕотох Эллэй эһэбит саҕаттан ыла эккирэтиллибиппит иннигэр эмсэҕэлээн биэрбэт эрэйдээхтэр этибит. Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлэ. Нуучча дьоно кэлиэхтэриттэн православие баһылыаҕыттан ыла саха дьоно айыы итэҕэлинэн кини сүбэтинэн олорбуттара тохтообута. Эппитим курдук, саҥа итэҕэл бу чымаан дойдуга сатаан олох олорорго тугу да күттүөннээҕи көмөлөһөр кыаҕа суоҕа көстөн турара. Ол иһин күһэллэн, тас көстүүлэринэн эрэ ылыммыттара. Өрөбөлүүссүйэ, гражданскай сэрии ытылҕанын быыһыгар репрессийэлэр ыар тыыннарын, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии кэннилэриттэн да саха кута-сүрэ син биир утаакы буолбакка, оннугар түһэн иһэрэ. Саха ити дьикти айылгыта кинини уһун үйэлиир дии саныыбын. Биир былаас уларыйан, иккис былаас атаҕар тура илигинэ, көҥүл салгына саҥа сайан эрдэҕинэ, тоҕо ону сыллар саҥаларыгар тыл-өс, кут-сүр, айыы итэҕэлэ саҥалыы тиллэрин туһугар күүстээх хамсаныылар саҕаламмытынан барбыттара. Киэҥ нэлэмэн Саха сирин араас муннуктарыттан бу эрэ кэми кэтэһэн, саһан олорбут курдук, олус дириҥ билиилээх-көрүүлээх, сытыы тыллаах-өстөөх саха уһулуччулаах дьоно биир-биир туруталаан кэлбиттэрэ. Бэрт үгүс дьонтон сатаатар аҕыйах киһи аатын-суолун ааттаталаан аһарар олус тоҕоостоох буолсу. Афанасьев Тэрис, Павлов Дабыл, Кондаков, Жирков, Шамаев, Винокурова, Баишев, Ларионов, Тарбахов, Николаев Уххан, Максимова Сайыына, Кобякова Эдьиий Дора, Алексеев Бааһынай Баһылай, Тумусов Тумус Мэхээлэ, Уткин Нүһүлгээн, Кривошапкин Айыҥа, Бравина, Яковлев, Федоров, Попов Айыы-Сиэн, Толбонова, Аржакова Иванова, Оконешников, Каженкин Хааһах Уйбаан, Слепцов Сылык, Божедонов Сырдык, Ердашова Уйулҕа, Махсыым Харатаала, Нестереп, Лукина, Васильев, Мохова, Яковлева, Попов Боотой, Корякин, Уран Ньукулай уонна да атыттар. Бу туох эрэ испииһэк эҥин буолбатах. Ханнык да алпаабыт бэрээдэгэ тутуһуллубат, дуоһунас ситиһии ааҕыллыбат. Ол гынан баран, саха кута-сүрэ, өйө-санаата, итэҕэлэ уһуктуутугар бэйэлэрин билиилэринэн-көрүүлэринэн, кыахтарынан улахан кылааттарын киллэрсибит уонна билигин да үлэлии-хамсыы, сыралаһа, туруулаһа сылдьар үгүс дьонтон сорохторун дьон-сэргэ биллин, сэргээтин диэн билиһиннэрэ сатаатым. Аны айыы үөрэҕэ, айыы итэҕэлэ атаҕар турарыгар күүскэ үлэлии олорор кут-сүр, тэрис дабыл, Аар айыы итэҕэлэ Кондаков төрүттээбитэ, Көмүлүөк Максимова Сайыына төрүттээбитэ, Итэҕэл Шамаев курдук кыһалар, түмсүүлэр үөскээтилэр. Билигин саха итэҕэлэ тиллэрин туһугар эдэр эрчимнээх дьон туран эрэллэриттэн инникигэ эрэл кыыма кылахачыйар. Ол инникилээх дьонтон эдэр, оҕо дьон инникилэрин харыстаан үгүстэрин ааттаабаппын. Олох аҕыйах атахтарыгар бигэтик турбут Бочонина, Артемьев Кулан, Григорьев Саалтааны, Васильев Алгыс Уйбаан, Саввинов Алгыстаан Өлөстөөн, Михайлов Айылҕан курдук чаҕылхай дьон хамсанан эрэллэрин бэлиэтээн аһарабын. Инникигэ эрэллэрбит кэккэлэрэ итинник хаҥыы туртар ханнык. Ханна да буоллун, үгүс дьон ыйытар ыйытыылара, этэр этиилэрэ айыы итэҕэлин тула эргийэрэ үксээтэ. Кэлин үгүс көрсүһүүлэргэ аһаҕастык муннукка хаайаллара элбээтэ. Тоҕо айыы үөрэҕэ сэниэлээх соҕустук тэнийэн испэтий? Ханна иҥэн-сүтэн хааллыгыт? Тоҕо ону сылларга син балай эмэ биллэн-көстөн, кэпсэтэн-ипсэтэн испиккит эбээт? Тоҕо бары тус-туһунан арҕам-тарҕам сылдьаҕытый? Түмсэн бары бииргэ үлэлиир кыаххыт суох дуо? Атын итэҕэллээх дьон бөҕө кэлэн олохсуйан аҕай эрэллэр. Олохтоох омук буолан бараммыт тоҕо бэйэбит итэҕэлбит суоҕуй? Аан дойду үрдүнэн биһиги эрэ итэҕэлэ суох үрүҥ тураах үһүбүт дуо? Итинтэн да атын ыйытыыларга чопчу хардарар кыаҕа суох буоламмын, үгүстэ муннукка хаайтарар буоллум. Оннооҕор Үөһээ Бүлүүгэ, Чурапчыга гимназия оҕолоруттан итинниккэ майгылыыр ыйытыылары истэммин, дуоннаах харданы биэрбэтэҕим гынан баран, испэр олус да үөрбүтүм. Онон бу олорор олохпутун кыраҕатык кэтээн көрө сылдьар дьон, бука таба көрөн, көҥдөй сэрэйэн эрдэххит. Төрүт итэҕэлин сүтэрбит омук хайдах дьылҕаланыаҕын түмэр, сомоҕолуур, сүрүннүүр күүһэ суох, ол аата төрүт итэҕэлэ суох. Омук түргэнник ыһыллан, тарҕанан, симэлийэн хаалыан сөбүн. Омук этэҥҥэ, уһун үйэлэргэ олох олоруох буоллаҕына, түөрт сүрүн тирэхтэрэ чиргэл буолуохтаахтар диэн эппитим. Ол тирэх өйдөбүллэртэн биирдэстэрэ айыы итэҕэлэ буолар диэбиппит. Дьэ, онон айыы итэҕэлэ, айыы үөрэҕэ атаҕар турарын туһугар тугу эмэ оҥорбут, көмөлөспүт, ким барыта саха омук быһыытынан үйэтин уһатыһан, үрдүк айыыларга ытык иэһин толорбутунан ааҕыныахтаах. Бу сүдү суолталаах хамсааһыҥҥа кыттар дьон биир-биир тус-туһунан букунаһан туоннуохпут суоҕа. Онон өйбүтүн-санаабытын, билиибитин-көрүүбүтүн, күүспүтүн-күдэхпитин, баҕа санаабытын барытын бииргэ түмэн, биир хайысханан хапсаннахпытына эрэ аал баһа хоҥнуоҕа. Үөһэ эппитим курдук күн араас итэҕэллээх дьон күүппэтэх өттүбүтүттэн көҥү анньан кэлэннэр, төрүт да кэмчи ахсааннаах ыччат оҕо дьоммутун сирэйэ-хараҕа суох албыннаан, харааччы иирдэн, тус-туһунан итэҕэллэр ап-чарайдарыгар сөрүөхтэрэ, сөрөөн да эрэллэр. Онон үлэҕэ, үөрэххэ, ийэ тыл көмүскэлигэр, норуот култууратын, айылгытын өрө сайыннарыыга, айыы итэҕэлин чэчирэтиигэ, ийэ сир, аан айылҕа харыстабылыгар бигэ түмсүүнү түстэниэхтээхпит. Аан бастаан тугу гыныахха? Өбүгэбит барахсан киирбэт күннээх, кэхтибэт сайыннаах, кэрээбэт кэҕэлээх, өрөөбөт өтөннөөх, өрүү чээл күөх дойдутугар, сах быһылаана турбутугар, тыын тэскилэтэр быһымах кэмнэригэр, көннөрү суругун-бичигин эрэ буолбакка, ити урууна суругунан суруллубут Билиҥҥи Биибилийэ курдук, Айыы үөрэҕин бии билиитин, ытык суругун, кинигэтин биири-бииринэн эбэ уутугар мүччү тутан тимирдибитин аһыйан, үһүйээннэригэр, номохторугар сэһэргээн күн баччатыгар диэри аҕаллаҕа. Көннөрү күннээҕи олох туһунан суруллубуту өбүгэбит тоҕо итиччэ өр аһыйыаҕай? Туох эрэ уһулуччулаах сурук, кинигэ буолан итиччэ уһуннук умнубакка кэллэҕэ. Ол улуу үөрэх баһа-атаҕа, сураҕа-садьыга удьуортан удьуорга, тылтан тылга, тыынтан тыыҥҥа бэриллэн баччаҕа кэллэҕэ. Өссө саха икки тыллаах, айыы тыллаах уонна ойуу тыллаах буолан умнубатаҕа. Атына буоллар олоҥхолуур олоҥхото да суох хаалыах этибит. Өбүгэбит барахсан ийэ өйүгэр муҥура суох үгүс билиини-көрүүнү хаһаанар. Ийэ тылынан ойуулаан-дьарҕаалаан, илбиһирэн туран этэр үрдүк дьоҕурдаах буолан, ол ытык суруктан олоҥхотугар суулаан биһиэхэ, кэнчээри ыччатыгар кичэмэ кэһии, өлбөт мэҥэ уута гынан биэрдэҕэ. Дьэ ол өлбөт мэҥэ уубутун бу биһиги хас биирдии таммаҕынан хомуйан, хаһаанан, буорун сыыһын ыраастаан, дьэҥкэрдэн дьоммутугар тиэртэрбит. Айыы үөрэҕин төрдүн силиһин тарҕатарбыт салгыы бэйэтэ үүнэн-чэчирээн барыах, аал луук мас курдук лаглайа чэчирээн тахсыах этэ. Бу аһара мындыр, сэрэхтээх үлэ. Биир киһи, төһө да үрдүк айыылартан үс төгүл айдарыылаах буолтун иһин, санаммат үлэтэ. Онон өссө төгүл этэбин, бары куолаан, түмсэн үлэлээтэхпитинэ, төрдүн-төбөтүн булуохпут. Ол инниттэн тус сыаллаах, бас-көс тэрилтэ курдук түмсэр кииммитин төрүттэниэхтээхпит. Дьэ ол түмэлбитигэр үлэбит сүрүн хайысхаларын биир сүбэнэн торумнуох этибит. Айыы итэҕэлин төрдө барылламмытын кэннэ, быстах үөрэх эбэтэр ханнык эрэ сиэктэ дуу, туох дуу көрүллүбэтин туһугар, биир сүрүн сорукпут Арассыыйа норуоттарын итэҕэллэрин ахсааныгар сокуонунан киллэттэрии. Араас идэлээх учуонайдар, историктар, этнографтар, тыл үөрэхтээхтэрэ, итэҕэли үөрэтээччилэр, религиоведтар, археологтар, искусствоведтар, ону сэргэ культура үлэһиттэрэ, худуоһунньуктар, олоҥхоһуттар, уруйааччылар, кыраайы үөрэтээччилэр, музыканнар, ырыаһыттар, онтон да атын бары куолаатахпытына эрэ тугу эрэ ыйдаҥардарбыт буолуо. Дьиҥинэн, тыл уонна итэҕэл биир төрүттээхтэр эбээт. Итэҕэлин искэр буһуута тылынан. Таскар диэлийэн тахсыыта тылынан, дьоҥҥо тиэрдиитэ тылынан, киһи көннөрү күннээҕи тылынан да буолбатах, киһи итэҕэтэр тыл сүмэтинэн. Ол иһин омук бэйэтин ийэ тылынан ылыммыт төрүт итэҕэлиттэн ордук кини олоҕор сүдү көмөлөөх күүс суох. Нууччалыы тылбаастаммыт Кораны, Талмуду уонна Библияны бэйэтин да арыйталаан көрүн. Тыл иччитин сүрүн күүһүн дьиҥ-чахчы эппитинэн-хааммытынан билэбит. Өссө ити атын омук тылларынан тылбаастанан дьиҥ күүстэрэ көлбөнүйбүтүн кэннэ ааҕар буоллахпыт дии. Суруллубут дьиҥ ийэ тылларынан сатаан ааҕар буоллар, төһөлөөх бэрт буолуох этэй? Оттон биһиги, сахалар, олоҥхобут тыла-өһө сүдүтүн, кэрэтин, дириҥин, күүстээҕин, иччилээҕин, ама, мин эһиэхэ этэ сатыам этэ дуо? Айыы итэҕэлин суруга ити, улуу олоҥхобут тылынан-өһүнэн саҥарара буоллар. Дьэ, доҕотторуом, саха омук киһи дуу, кии дуу эбэтэр ат өрөҕөтүгэр дуу, уорҕатыгар дуу буолар кэммит тирээн иһэр. Биһиги эркээйи охсооччубут, инникибитин түстээччибит, Өксөкүлээх убайбыт эппитинии, көһөн иһээччилэри көһүтэ көһүппүччэ, кэлэн иһээччилэри кэтэһэ кэтэспиччэ, тустаан иһээччилэри тоһуйа тоһуйбучча диэн олох бары өрүттэригэр кэлээччилэртэн итэҕэһэ суох, өссө сорох өрүттэригэр чорбойо соҕус сайдыылаах, бэлэмнээх көрүстэрбит, маҥнайгы халҕаһалар үтүрүйүүлэрин тулуйуох этибит. Ол кэлин өттүгэр бодоруһан, тулуйсан, ыаллаһан бардарбыт, салгыы айан суола көстөн иһиэх этэ буоллаҕа. Отто хара ааныттан күүһүнэн өттөйсөн, күөмчүлэһэн бардахпытына, ахсааммыт өнүгэтэ суоҕа бэрт. Ночооттоох биһиги хаалыахпыт. Тылбыт-өспүт, айылгабыт, итэҕэлбит, культурабыт эрэ мөлтөөн ахсаан биэрбэтэллэр. Өй-санаа, үөрэх-билии, сүрэх-бэлэс өттүнэн дьонтон итэҕэһэ суохпут дии саныыбын. Өссө бу сорох кэлии дьонтон чорбойуох да курдукпут. Онон бу олохпут салайар, иилиир-саҕалыыр, инженернэй-техническэй эйгэлэрин ыга туттан олордохпутуна, кэлии моойго бурҕалдьы көстүөҕэ. Доҕотторуом, итэҕэллээх киһи сүбэһиттээх. Итэҕэллээх киһи көнө сүрүннээх. Итэҕэллээх киһи бөҕө тирэхтээх. Итэҕэллээх омук биир сомоҕо. Итэҕэллээх омук сайдар кэскиллээх. Итэҕэллээх омук уһун үйэлээх. Дьай айатын кылыыта Үрдүк сололоох Үрүҥ Айыы Тойон урааҥхай саханы ойоҕолоон тахсар уоттаах күннээх, охтон баранар отох мастаах, уолан баранар солохтоох уулаах, орто туруу бараан дойдуга олохтуур улуу күнүгэр, быдан дьылларга айыллан силигилээбит айгыр-силик аар айылҕа аҕа баһылыга буоллун диэн улуу өй күүһүн уган биэртэ үһү. Ону баара икки атах били өйүн абааһыга атыылаан, ититэр-кутутар, итирдэр-кутурдар, ииригирдэр-илбиһирдэр арыгы диэн ааттаах, аһыы-аһыы айан, алыс аһаан, айбыт айыыларын да аахайбат, аахсыбат буола айманан-сайманан барбытын иһин айыылар абарар-сатарар курас силлиэлэрэ арыт ардыгар аныһыйан ааҕыталыыр буолла. Икки атах кэм-кэрдии улуу бэскитигэр биэтэҥнии, сэрэтиини сэрэйбэккэ, өйдөтүүнү өйдөөбөккө, өрө баран, өссө сэтэрэн, ситэри сии, аһары аһыы олордоҕуна, айбыт айыыларбыт атааргыы, абатыйа санааннар, төлкөбүт түөрэҕин түҥнэри көтөр түрүлүөннээх күннэрэ үтэйэн кэлээрэй, Таҥхабыт ыйааҕын таҥнары тутар табыллыбат күммүт тахсан кэлээрэй? Дьэ эрэ, доҕоттоор, икки улуу үтүмэн билиитигэр, кэм-кэрдии кэлиитигэр, икки атах эстэр-быстар иэдээнэ илэ иэнигийэ илигинэ илиэһэй аһын эстэхпитинэ эрэ, аан ийэ дайды аҥхар-бохтор алдьархайа ала ааҥныы илигинэ, Адьарай аһын аччаттахпытына эрэ үһүс үтүмэҥҥэ өрө сайдан, өрөгөйдөөх олоҕу олоруох, ытык аналбытын толоруох этибит диэтэҕим буоллун. Арыгы Күн айыылартан көҥүллэтиилээх, көбүөрүнэ суутуттан көрүүлээх, күрүлүүр күүстээх, орулуур уохтаах, барылыыр бардамнаах. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Бу тугуй? Айыы аһа дуу, абааһы аһа дуу? Үрүҥ Айыы Тойон айыытынан Аан Алахчын Хотун араҥаччытынан үөскээбит, күн араас отоннорго, көмүс туораахтарга, онтон да атын ахса биллибэт араас үүнээйилэргэ, аһынар астарга баар алкалоидтартан төрүттээх. Кэмин билэн эмтэннэххэ этиппэт эмп. Амаҕаччылаан аһаатахха айыы аһа арыгы диэн буолар. Ону баара иэгэйэр икки атахтаах аһары түһэн, алыс аһытан кутутан, дьайы дьиэлээн, абааһыны олохтоон адьарай аһа оҥоһуннаҕа. Үрдүк айыылар кэм уонна кэрдии диэн улуу өйдөбүлү айбыттар. Ол иһин орто туруу дойдуга туох барыта кэмнээх-кэрдиилээх, кэрээннээх, кэриҥнээх, кээмэйдээх, бас баттаах, атах балай барбат. Сиэр быһыытынан күрүө-хаһаа иһинэн сайдар, олох олорон ааһар. Арай иннинэн сирэйдээх иэгэйэр икки атахтаах эрэ аһары барар, нөҥүө түһэр адьынаттаах. Оннооҕор ып-ыраас, дьэп-дьэҥкир, ууну киэбин таһынан истэххинэ киэлигин киэптэтэн эрэйгэ тэбиллиэххин сөп. Оттон айыылар бэлэхтэрин, аһыҥас аһы аһара аһытан, сиэри таһынан кыаннахпытына хайдах буоларбытын, туохха тиксэрбитин бары бэркэ диэн билэбит эрээри, Элбэх нэһилиэк сирин тохору тэнийдэ, улуус-улуус улаҕатын тухары тунуйда, сэттэ буолас иитин тухары сиэллэ. Саха сирин барытын сабардаата, тоҥус сирин ордорбокко тунуйда, Чукча сиригэр тиийэ чураадыйда. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Үгүс үйэлэргэ улахан омук кыра омугу өйүн сүүйэн үктээтээри гыннаҕына, үгүөрү соҕустук күндүлүүр уоттаах утаҕа Улуу эбэбит баһыттан умсары хойуостан киирэн, урааҥхай омук сирин уҥуор-маҥаар, уһаты-туора сыыйталаан, сир-сир аайы дэгиэ тыҥыраҕын дэбигэс, ыһыктыбат гына дириҥник харбаан, хатаан, чугаһынан чугуйбат, өтөрүнэн өлбөт гына саба бүрүүкээн сыттаҕа. Аан дайды дьонун ат гынан мииммит, орто дойду дьонун оҕус гынан көлүммүт. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Үгүс үтүмэн сыллар усталаах туораларыгар урааҥхай сахалар биһиги үрдүк айыыларбыт үтүө мөссүөннэрин тамты умнаан, үрүҥкэлээх арыгыны үҥэр таҥара оҥостон, Үрүҥ күммүтүн күлүктэтэн, өркөн өйбүтүн өлбөөртөрөн, куппутун куоттаран, сүрбүтүн сүтэрэн, олохпутун огдолутан, сүөдэҥниир күлүкпүт барыҥныыр, хахпыт эрэ хаала сыһан күн баччатыгар кэллэхпит. Ылбытын ыһыктыбат, туппутун туллаҥнаппат, харбаабытын халбаҥнаппат, хаҥыл күүстээх хара дьайтан ханыылаах адьарай аһа алыс даҕаны айбардаабыт эбит. Үөрдэххэ арыгы, түмүстэххэ арыгы, өһөстөххө арыгы, хомойдоххо арыгы, куруһуйдахха арыгы, кэпсэтиигэ арыгы, ньымаакка арыгы, ойохтонноххо арыгы, оҕолонноххо арыгы, төрөөбүт күҥҥэ арыгы, өлбүт аһа арыгы, аал уоппут арыгы, байанай аһа арыгы, таҕыл тарҕатар арыгы, үлэҕэ арыгы, үөрэххэ арыгы. Дьэ, оччоҕо арыгыта суох хайдах олох олоробутуй, киһи-хара буолабытый? Өйдөөх үтүөлэрэ, билээччи бэттэрэ, сүбэлээх сүүнэлэрэ, соҕуруу дойду отонун уутун ороһуолунан уоҕурдан, хортуопуйга холбоон, бурдукка булкуйан олороллор эбит. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы Өбүгэбит үтүө аһа үтүрүллэн, ааттаах кымыһа атарахсытыллан, дьороҕор чорооно хайа охсуллан, бытыылкалаах арыгы быар куустан быакаллан, үрүҥкэлээх арыгы өттүк баттанан өрбөллөн, өрөгөйө үрдээн, саргыта салаллан, күөнэҕэ оргуйан күнэ тахсан турарын көрүөххэ эчи абатын. Аар дьаалы аар татай оҕолоор, аҕас омук аҕалбыт астара арааһынай даҕаны алыптаах буолар эбит. Улахан омуктар булбут утахтара олус даҕаны кубулҕаттаах буолар эбит. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Олох очурдаах суолун устун саҥа айаннаан эрэр ситэ-хото илик оҕо дьон кыһалҕаттан кыраҕадыйан, ыарахантан чаҕыйан, ыраас ыырыы көрдөөн, арыгы хара дьайын араарбакка, ааһар былыт албаһын, куотар былыт кубулҕатын өйдөөн-дьүүллээн көрбөккө, албыҥҥа тыллаан, түөкэйгэ үктээн, ардай аһыылаах адьарай айаҕар, уоттаах моҕой бэлэһигэр киирэн биэрэн, былаҕайга былдьанан, быралыйан, оһолго охсуллан огдолуйан, олох дьэбэрэтиттэн оронон турбат гына тимирэллэрэ оо, кыһыытыан-абатыан. Туох үлүгэрдээх сүдү күүһэ бачча үгүс үтүө дьоммутун-сэргэбитин, хамса умнаһын курдук хамсаабат гына хам сөрөөн, халбаҥнаппакка умса анньан биэрэрин билэн толкуйун тобулар киһи. Ол эрэн көстүбэт күүһү кытта күөн көрсөр, күрэс былдьаһар кыахтаах сырдык ыра, ыраас санаа, күүстээх баҕа көстүө дуо? Өйдөөн көрдөххө, үтүө өттүнэн көһүннэҕинэ үчүгэйкээн даҕаны ас буолар эбитин дии. Харам харах уулааҕы хараҕын уутун хааттарбат гынна. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Кырдьык даҕаны, эчи барахсаны. Эҥинэ бэйэлээх ойуулардаах, этиэхтэн эриккэс бытыылкалардаах, лааппы долбуура хотойорунан, миигиттэн ордук күндү-мааны ас аны суох диэбиттии, күн уотугар күлүмүрдүү дьалкыйа, кустук араас өҥүнэн курдары сандаара, кэрэ кыыс оҕо иҥнэммит хараҕын уотунан чаҕылыйа тырымныы турдаҕына, ама хайа оҕо киһи хараҕа хатаммат, нохтолоох сүрэҕэ толугуруу мөхсүбэт буолуоҕай? Онтон дуу, доҕоор, эрэйи билбэтэх эдэр оҕону эриэккэс көрүҥүнэн эрийэ тардан, элэ-была тылын ылан, ээҕин этитэн, эмэн соппойон, этирик түөстээн, ииннэрэн-хатаран, этин-сиинин эмньиритэн киһи аатыттан аһарар, кэлин уһугар умса тэптэҕэ ити эбээт. Торҕо буруону унаарытан, уһун оту оттоон, олох олорон бүттэхпит, ол дии Эчи хомолтотун. Аан Алахчын хотун аҕыспыт, араҥаччылаан үөскэппит, аан ийэ дайдытын, араас бэйэлээх отун-маһын, сиэдэрэй сибэккитин, сэбирдэҕин, симэһинин сытын ситэн туран иҥэриммит буолан, көстөөх сиринэн дыргыйа тарҕаан, көҥдөй муннубутугар көтөн түһэн көрөрбүтүн барытын көбүттэ, көҕүйэрбитин барытын көҕүттэ. Имэҥмит дьаралыйда, сүрбүт далыһыйда, эппит-сииммит дарылаата, бэлэспит кычыгыланна, мэйиибит туймаарыйда. Нууччалыын тууһурдулар, сахалыын сатаатылар, улаханныын умсугуйдулар, аччыгыйдыын алдьаннылар. Көссүөлүүн көҕүйдүлэр, мэниктиин мэниҥийдилэр. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Арыгы хара дьайа, дьаата, дьаара, туругура илик оҕо киһи кутугар олус да күүскэ дьайара буоллаҕа. Аатын эрэ истээт аймаһыйаҕын, сураҕын эрэ истээт суудайаҕын, ититинэн эрэ истээт имэҥирэҕин, сытын ылаат да сылаанньыйаҕын, көрүгүн көрөөт да көҕүйэҕин, испэккэ да сырыттаххына искэр киирэн имҥин ибир-сибир ибигирэтэр, Амсайбакка да сырыттаххына аттыгар аалыҥнаан араас аба хомуһуна дьалыһыйан санааҕын-онооҕун оонньотор. Эгэ, улахан убайдар олохтоохтук оҥостон, уруй доҕуһуоллаах «Уррыы!» хаһыынан уһуутуу-уһуутуу уоттаах утаҕы бэлэстэригэр куталлара оҕо киһи көрүүтүгэр олус да ураты буоллаҕа. Дьай обургу ону сыыһа туттуо дуо? Нуулдьаҕай куту, сиппэтэх мэйиини сытыы тыҥыраҕынан мүччүрүппэт гына батары харбаатаҕа ол. Оҕо киһи ол хара дьайы эрдэ ылхаппакка, ыраастаппакка, иһигэр иитиэхтээн улаатыннардаҕына уһун олоҕор доҕор оннугар доҕор, атас оннугар атас, Таптал оннугар таптал, аргыс оннугар аргыс оҥоһуннаҕына, ытык ыйааҕынан ыйыллыбыт. ытык аналынан анаммыт ытык чиэһин толоруохтаах күүһүн халтайга хаалларар, кураанахха кутар курус дьылҕаланыан сөп. Эрэйдээх киһини эрэйин кэпсэтэн эмиэ чэпчэттэ. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы Арыгы хара дьайа киһиэхэ сүүс араас кубулҕатынан сөрүөстэн киирэр. Арыт киһи күн тура-тура ыарахан үлэттэн, дьиэҕэ-уокка ыйдаҥата суох ыар олохтон, оҕолорун, ойоҕу кыайан ииппэт кыһалҕатыттан, оронтон турбат кырдьаҕастарын көрүүлэриттэн сылайан, санааны аралдьыта, дьайҕарда диэн ааттаан арыт-арыт амсайан адьынаттанар. Онтон сыыйа-баайа арыгы хара дьайа хараҥа үлэтин оҥорбутунан барар. Мөлтөх куттаах-сүрдээх, ис-тас туруга туругурбатах киһи улам-улам убанан, түгэҕэ көстүбэт чөҥөрө чүөмпэҕэ умсаахтыы оонньуур, онтон олох да күөрэйбэт гына таастыы тимириэн сөп. Билсибэт дьоно бэттии гынна, туспа дьону доҕордуу оҥордо, көр-нар бөҕөнү кини көҕүттэ, оонньуу-күлүү диэни кини олохтоото, үҥкүү-битии диэни кини үөдүттэ. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы Күннээх халлаан анныгар үөскээн-төрөөн ааһар албан аакка үрдүк айыылар киһи олоҕор кэрэттэн кэрэ кэми, эдэр сааһы бэлэхтииллэр. Эт-хаан, өй-санаа, кут-сүр күүһэ-уоҕа муҥутуу ситэр ытык кэмэ. Бу кэмҥэ мунньуммут күүһүн-күдэҕин сааһырын саҕана туһалыыр. Онон үрдүк айыылар эдэр дьоҥҥо эһиэхэ, хойукку олоххутугар хамсаабат хаһаас буоллун диэн таһымныар диэри кутан бэрсибит күүстэрин-уохтарын күдэҥҥэ көтүппэккэ, халтайга харбаппакка, арыгы, табах, наркотик курдук улуу хара дьайдар дьаллыктарыгар былдьаппакка, хасааһы хаһаас курдук көрөн-истэн, олоххут усталаах туоратыгар туһалаахтык тутуннаргыт, эйиэхэ бэйэҕитигэр эрэ буолбакка, кэлэр көлүөнэ ыччаккытыгар туһалыах этэ буоллаҕа. Онон биирдэ бэриллэр эдэр саас чаҕылхай уоттаах күнүн арыгы күлүгэр күлүгүрдүбэккэ, үтүө дьүһүнүн өлбөөрдүбэккэ, сырдыгы эрэ ыралаан, кэрэни эрэ кэпсээн, үтүөнү эрэ үөтэрэн олордорбут ханнык. Иһин диэтим, иһин! Испэтэххинэ сирэйгитигэр ыһыам, омурпатаххытына уолуккутугар кутуом. Өксөкүлээх Өлөксөй итирик бурсуй ырыата Ааспыт кэмнэргэ оннооҕор төрөппүттэр көр оҥостон оҕолоругар арыт арыгыны күндүттэн күндү ас курдук санааннар, хаарыан аспытыттан оҕобутун матарыахпыт дуо диэннэр өлүүлээн иһэрдэллэрэ. Хойут улааттаҕына арыгы кэһиилэнэн кэлэр киһи буолуо диэннэр иэс баайаллара. Хомойуох иһин, ол хаалынньаҥ үгэстэр кистэл буолбатах, билигин да тыыннаахтар. Улахан оҕолор кыраларга күүстэринэн иһэрдиилэрэ, ханыы тардыһыылара, арыгы атыылаһан биэриилэрэ баар суол. Бу барыта оҕо саҥа чороччу улаатан эрдэҕинэ кинини хара дьайы айаҕар төбөтүнэн уган биэрии буолар. Санаата көтөҕүллүбүт, санаата көнньүөрбүт, санаата оонньообут, санаата самныбыт, санаатын күүһүнэн эрэ сытаахтыыр, Киһи санаатынан эҥин диэн өйдөбүллэри биһиги бары бэркэ билэбит. Санаа диэн сүдү күүс. Кини киһини күннээх халлааҥҥа көтөҕүөн да, түгэҕэ суох дьуоҕаҕа тимирдиэн да сөп. Эдэр сааска этиллибэтэх санаа, табыллыбатах таптал, туолбатах ыра санаа киһи санаатын оонньотон, ийэ кукка тиийэ аймыыр. Оччоҕо эдэр киһи тулуйбакка эмиэ аһыы ууга умсар, онтон ийэ кут айманнаҕына киһи муҥур уһукка тиийэ барар кутталлаах. Тоҕотун билбэтим эрээри, маннык түбэлтэҕэ ордук эр дьон уйан буолаллар. Муҥнаах киһини муҥатытан туотан муҥун уҕарытта. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы Улахан алдьархайга, кутурҕаҥҥа түбэспит үгүс дьон туох баар аһыыларын-кутууларын, ыар баттык санааларын тэҥҥэ үллэстэр, истиҥник санаһар чугас доҕордоро аттыларыгар суох буолан, кыайан тастарыгар таһаарбакка истэригэр иҥэрэн, тууйуллан, хаайтаран, бара сатаан арыгынан тумнараллара, тыыннарын таһаараллара, дьайҕардаҕына сатыыллара үгүс да буоллаҕа. Абыраллаах ас бу диэн алыс айылгылаһан, аһаан иһэн амтаһыйан, аны арахсыспат аҕас доҕор буолан айманан-сайманан баартара. Оһоллоох уута ордук оботторбуттара, арыгы аска алыс алдьаттарбыттара, испиир имэҥигэр илэ сиэппиттэрэ, муҥҥа булларбыттара, наһаа барарга сананнылар, өссө иһэргэ өйдөннүлэр. Алампа, ороскуот төрдө онтон. Арыгы утаҕы ханнарбат, истэҕин ахсын дьэ өрө баран, эбиннэҕин ахсын дьэ эбии сэтэрээн, бэлэскин хатарар, куолайгын куурдар, уотунан уматар, уунан саба ыһар. Сыралҕан куйааска кумах куйаарга кубарыччы кууран, хаччаччы хатан, хам түһэн сытардааҕар өссө ордук утатан, уотунан салаһан, ону уҕарытаары, умуруораары, барыҥныырга эрэ барытыгар ытыс тоһуйан, ыгылаан кэмнэр кэлэллэр, күлүҥнүүртэн эрэ барытыттан көмө көрдөһөр күчүмэҕэй күннэр үүнэллэр. Хата мин киһи күүстээх санаам дьэ күүһүрдэ. Орой тымырым дьэ оҕуста, тардар тымырым дьэ татта, эрбэҕим эпчимирдэ, тиҥилэҕим тирэҕирдэ, түөһүм күүһүрдэ. Өксөкүлээх Өлөксөй итирик бурсуй ырыата. Халлаан хабарҕатынан, муора тобугунан диэн маннык туругу этэн эрдэхтэрэ. Баалкылаах даҕаны миигин батара биллибэт, торҕо биилиилээх даҕаны толунара биллибэт. Өргөс кылааннардаах даҕаны өлөрөрө биллибэт. Чэйиҥ эрэ ноколоор. Ким тылаахсан чыыбыргыах баарый? Кэлин эрэ. Өксөкүлээх Өлөксөй итирик бурсуй ырыата. Арыгы хара дьайын араас кубулҕата алыс да элбэх. Бастаан ититэн-кутутаан, ириэрэн-хоруоран, үһүс халлааҥҥа өрө көтөҕөн таһаарар, өрөтөр буолбат. Иһигэр адаар муостааҕы, дэгиэ тыҥырахтааҕы киллэрэн, сибилигин үөрэ-көтө айхаллаһа олорбут аҕыстарын диэки хойохтоох санааны хоҥнорон, хадьар тыллары быраҕаттаан, хатыылаах хараҕы хатаан бардаҕа. Салгыы аһаан, халлаан хабарҕатынан муора тобугунан буолбут кэмигэр барыта бары босхо барар. Тыл-өс уһуктанар, илии-атах кычыгыланар, сутурук ыанньыйар. Онтон оһол төрүөт төрдө онохочоон, чоохоон диэбит курдук хохучуол хойдор, этиһии элбиир, охсуһуу олустуур, оһол-моһол уола ордоотоон турар. Өр-өтөр буолбат, охсуһа оонньуу сылдьан уоттаах күннэри, орто дойдулары умнан кэбиһиэххэ диэри олох ынырык охсуутугар түбэстэхпит ол. Онтон өйдөнөн, өндөйөн турар олус да ыар буоллаҕа. Арыгы барахсан амтанын билэн аргыый аһаатахха айыы аһа буоллаҕа. Кэмин билэн истэххэ күн аһа буоллаҕа. Кыратык истэххэ кынаттаах аанньал буолан, кылбаа маҥан халлааҥҥа кырыйа көтөн тахсар кыахтаах курдук сананыаҥ. Онтон доҕоор, кэрэхтээх маска ыттан кэҕэлии олоруоххар диэри кэрээнэ суох истэххинэ кэмсиниитэ, кэһэлтэтэ кэтинчэҕэр тиийэ. Испит аһын итиитэ искэр киирэн ииригирдэн икки хараҕын уһуллуор диэри, өйдөөх санаан көтүөр дылы күөх чалахайынан өҕүйэн, үөҥҥүн, күрдьэҕэҕин үтүрүйэ сатаабытын иннигэр арахсыспат аргыһын, арыгын дьаата, дьаара эбии этэрээн иэдэтэр иэдээнэ дьэ кэллэҕэ. Оксений оҕолоор, бастара баһааннык балаҕалдыйбыт, Сүрэхтэрэ сүрдээхтик мөхсүбүт, тамахтара наһаа хаппыт, эттэрэ иилэн ылбат гына илдьирийбит. Алампа, ороскуот төрдө онтон. Бэҕэһээ киэһэ өйгүн сүтэриигэр салгын куккун абааһы уларсан илдьэ барбыт. Мэйиин хаппаҕа сиигинэн арахсыах курдук үллэҥниир, Кураанах уһааты үлтү таһыйардыы дарбыйар курдук чуҥкунуур. Искэр иҥэриммит хара дьайыҥ тахсар кэмигэр өлөрү эрэ бэтэрээ өттүнэн өлөттөрүү диэн ааттаах абааһы тииһигэ киирэн, тары сиэбит ыт курдук таба тирэммэт гына титириэтиэ, үс хара көлөһүҥҥүн сар түһэриэ, тымныы көлөһүҥҥүн ыган таһаарыа. Искэр агаар муостаах киирэн тиэрэ киэптиэ, дьөлүтэ кэйиэ, дэгиэ тыҥырахтаах буулаан быһыта кымаахтыа, батарыта харбыа. Салгын тиийбэккэ хабах курдук харбаҥныан, утах тиийбэккэ умайан өлөөрү өрүтэ харбаһыан. Оо, ол кэннэ доҕоор, оннооҕор өссө ордук хара дьай өрө харбыалаһан кэлиэҕэ. Өрдөөҕүтэ аттаммыт өбүгэлэрин өһүөннээх харахтара хайаҕас аайыттан хатааһын чолбонун курдук хатыылаах кыымынан тамныахтара. Барык сарык аайыттан дэҥиэ тыҥырахтаах токур тарбахтар хам тутан ылаары харбыалаһыахтара. Арбах-арбах аайыттан ардай аһыылар аһаары сиэри килэҥнэһиэхтэрэ. Бүдүө-бадаа быыһыгар күлүк-күлүк курдуктар сөрөөн тутаары сүөдэҥнэһэн, сөрүөстэн аҕай турар буолуохтара. Тэллэх ыта ардай аһыылаах аҥаарыма бөрө буолан сиэри эккирэтиэ. Көрсүбүт доҕорун өлөр өстөөҕүн буолан өлөрөөрү өргөстөнүө, таптыыр кыыһын абааһы кыыһа буолан арбаллан туруоҕа, ийэлээтэр ийэн илииһи кыыһа буолан илгистэн туруоҕа, аҕалаатар аҕан абааһы атыыра буолан арбаҕаһын кэтиэҕэ. Иччитэ суоҕунан килэччи көрбүт, уу чаҕай буола тириппит, сыыҥ-сыраан аллыбыт, хотуо ньаҕарай быыһыгар кыбыытын да кыаммат буолуор дылы кыһалҕаҕа кыбыттарбыт эр бэрдэ. Элик үтүөтэ иттэннэри түһэн сытара, эчи хомолтотуон. Абырах Арыгы абааһыта киһи аймаҕы эһэр биир уодаһыннаах албаһа. Искэр киирбит хара дьай иһийэн, им-ньим сыппат. Арыгын ааһыыта, дьайын дьайҕарыыта, утатан аччыктаан, дьэ эбии өрө тиргиллэн тииһигирэн туруо. Өссө да өчөһөн ороҥҥор сыттаххына, ордук уордайан уотунан уматыа. Ону умуллараары уһааттаах ууну уймахтыан да, улаханнык туһаныан суоҕа. Ол баҕайын утаҕа ханыа, уоҕа харыа суоҕа. Ыксаан, ынчыктаан ыстакааҥҥын өҥөйүөн, кураанах бытыылкаҕын таҥнарыан, таммах да суох. Оччоҕо сытан эрэ сыымайдыан, олорон эрэ толкуйдуоҥ. Эрэйдээх этигэс, буруйдаах булугас, син абырах көрдүүр сиргин тобулуоҥ. Биир үрүүм кэннигэр бэдэргин бэрик биэриэҥ, иккис курууска туһугар тукуккун толук туттуоҥ. Булуу толугунан булбут, этиппэт эмкин искэр иҥэрбитиҥ кэннэ, кырдьык, бастаан утаа иһирдьэ олорор хара дьай утаҕа ханан, үөнэ утуйан, арыый уоскуйан, намырыйан, син күн диэки көрүөҥ чыып-чаап диэн. Өр-өтөр буолуо суоҕа. Дьэ өссө уоҕуран уһуктан, эбии сэтэрээн, иһиттэн имэҥирэн, таһыттан дьайыҥнанан өрө туруо. Ийэлээх аҕаҕар эппэтэх элэ-была тылгын этитиэ, эрэйгин эрэйдиэ, соргун сордуо, муҥҥун муҥнуо, муҥур уһуккар тиэрдиэ. Үрүҥ күн диэки үстэ көрөр кэмин бу үтүрүйэн кэлиэ. Оччоҕо эмиэ салгыы, дьайын үөнүн өлөрө аргыый аҕай хааман салбаҥныан. Бу сырыыга туоххун толук уураҕын? Салгын кут Үс куттан имигэстэрэ, түргэннэрэ, истэн-тастан дьайыыны билэ охсоллоро, ырааҕы-чугаһы көрөллөрө кини буолар уонна саамай уйаннара, кэбирэхтэрэ. Ол иһин да арыгы дьайа аан бастаан кини үрдүгэр түһэр. Киһи уһуннук иһэн-аһаан бардаҕына салгын кутун кыайан салайыммат кэмэ кэлэр. Өйүн-санаатын, толкуйун күүһэ өһүллэр, сүтэр. Оччоҕо бас-баттах барбыт салгын куту дьай сиэтэн илдьэ барар уонна талбытынан дьаһайан тугу баҕарар оҥорторор. Дьэ оччоҕо киһи күрүөтэ-хаһаата хааччаҕа суох хаалан, кэрээниттэн тахсан, киһи киэбиттэн кэбэлийэн, быдьара баһыйан, кыыбаҕата көбөн барар. Бастаан өйдөөтөр да өсөһө киирэр, биллэр да бэрдэ баһыйар, санаатар да хадьара хаайар. Онтон буоллаҕына өйбүт күүһэ өһүллэн, өстөөҕү эрэ көрдүүр өһөх санаа өрө туран, туох-туох алдьархайы оҥорбуппутун, туох-туох быһылааҥҥа түбэспитин, сарсыныгар салгын куппут оннугар түспүтүн эрэ кэннэ, истэн-билэн киһи сирэйин таба көрбөт буолабыт. Үгүс да үтүө дьүһүннээхтэр, өркөн өйдөөхтөр, дороҕоно сотолоохтор салгын куттарын абааһыга былдьатан, быстахха түбэһэн, былаҕайга былдьанан, таҥнары таҥхаланан, төттөрү төлкөлөнөн, Бу орто туруу дойду оргуйар олоҕуттан огдолуйан араҕыстахтара. Айманан-сайманан, булкуллан-тэлкиллэн, иэдэйэн-куудайан, иирэн-кутуран, салбан санаа сарбыллан, улуу санаа умуллан, албыҥҥа алкыттаран, кубулҕакка кучуттаран, дьээбэҕэ тэптэрэн, тиэрэ-таара тэбинэн, уруккуттан уларыйан, ол-бу буолан, от тобоһуох, олус да ороскуоттаах. Алампа арыгыһыт киһи муҥнанара. Арыгы дьайа киирэн киһи өйүн, мэйиитин атыйахтаах уу курдук дьалкыҥната оонньоотоҕуна, аан дайды ытык хараҕын курдук ытыллан, күүгүнэй ойуун курдук күөччэхтии эргийэн барыа. Оччоҕо салгын куккун саһар абааһы салайан илдьиэ. Сүр Киһи сүрдээх, ол аата үс кутун харыстанар, көмүскэнэр сүдү күүһэ. Сүр сүүрээннэрдээх. Бу сүүрээннэрэ киһини туруору хос-хос дьапталга курдук эргийэ сүүрэллэр. Киһи чөл туруктаах буоллаҕына эмискэ куттамматаҕына, аймамматаҕына дэбигис кэһиллибэттэр. Сүр сүүрээннэрэ холбоһор сиринэн киһи оройунан холобурдаах туруору сүрүннээх, сүнньүн бүтэр уһугар тулалыыр, айылҕаттан, куйаартан күүс ылар, ситимнэһэр, нуоҕайдаах, быһа холуйдахха антенна курдук. Киһи сүрүн бу нуоҕайа арыт аһыллар, арыт бүтэйэр, бүтэйдэҕинэ таҥара дьиэтин кууппалыгар майгынныыр. Сүр дьайы, дьаҥы, куһаҕан тыыны, сибиэни, ибири-сибири киһиттэн тэйитэр, куһаҕан санааттан, соруйан дьайыыттан, уоттаах көрүүттэн харыстыыр тас эйгэ көстүбэт күүстэрин дьайыыларын билэргэ көмөлөһөр, этиҥ-сииниҥ, этин-хаанын киллэрэр-таһаарар күүстэрин тэҥниир, аттарар аналлаах. Бөҕө туруктаах киһи сымыыт курдук быһыылаах, Бүтэй бэйэтиттэн түөрт хаамыыга тиийэ тыга сылдьар сүрдээх буолар. Кинини бүтэй эбэтэр бүтүн сүрдээх дииллэр. Оттон аһары баран дьону сүрүнэн-кутунан баттыыр киһини дьулайан сүрдээх киһи дииллэр. Дьэ онтон аһара баттаан үктээн, атаҕастаан ньүдьү-балай бардаҕына сүрдээх, кэптээх киһи дииллэр. Сүр хамсыыр, сүрэ хамсаабыт киһини туос ама киһи көрдөҕүнэ, өрүкүйбүт, кыыла турбут, долгуйбут, тэһииркээбит, кыратык куттаммыт, дьулахачыйбыт көрүҥнээх буолар. Сүрэ көппүт, ойбут, ыстаммыт. Бу кукка эмиэ сыһыаннаах өйдөбүллэр. Ордук салгын кукка. Бу аата киһи туохтан эмэ аһара куттаннаҕына, соһуйдаҕына, өмүрдэҕинэ сүрэ көтөр эбит. Ол гынан баран өтөр кэминэн оннугар түһэр, ол эрээри аймаммыт аймаммыт курдук хара маннайгыттан курдук буолбат эбит. Сүр туһунан бэрт кыратык билиһиннэриибит итинник. Өссө биири этэбин, киһи сүрүн биир эмэ айылҕаттан уһулуччу бэриллибит сайдыылаах дьон харахтарынан көрөллөр эбит. Оттон үгүстэр бэйэлэрин сүрдэрин күүһүнэн, илиилэрин иминэн билэллэр. Ол иһин ойуулаан көрдөрүүгэ олус уустук. Онон манна көстөр сүр туһунан ойуулар үүт-үкчү буолбакка, барыллаан соҕус ойууланнылар. Сүр умайара. Киһи арыгыны эккирэтэ сылдьан өр кэмҥэ истэҕинэ, сүрэ улам умайан барар. Ол аата бастаан, туос ама киһи билэринэн быһаардахха, түргэн баҕайытык, сүрэх мөхсөрүн курдук булдьугуруур тас өттө. Онтон сыыйа тыгыалыыр, тэбиэлиир курдук буолан барар. Дьэ оччотугар киһи сүрүгэр туох ханнык уларыйыылар, тэлэрийиилэр саҕаланан баралларый? Бастатан туран, тас хаҕар кимистэҕэстэр үөскүүллэр, киһи тарбаҕынан хомурута баттаталаабытын курдук. Балар уларыйа сылдьаллар. Ыарыыны ырыҥалааччылар, диагноз туруорааччылар итинэн эмиэ туһаналлар. Иккиһинэн, сүргэр мэҥнэр аһаҕастар үөскээн бараллар. Бу мэҥнэр улааталлар, кыччыыллар. Хойут арыгыны бырахтахтарына Аччаттахтарына сүр оннугар түһэригэр оһохторун сөп. Бу дьай киирэр аһаҕастара. Үсүһүнэн, сүр сүүрээннэрэ кэһиллэн бараллар. Оччоҕо сүр сүнньэ хамсыыр, онтон сүтэр, нуоҕайа олох да биллибэт кэриэтэ буолан хаалар. Киһи иһэн-аһаан бардаҕына сүр сүнньүн оннугар үөскээбит аһаҕас устун хара дьай киһи салгын кутун былдьыы киирбитинэн барар. Сүр умайыытын өйдөнүмтүө буоллун диэн балычча омуннаахтык ойуулаатым. Эдэр эмньик бэйэлээҕи, эрдэ эмэн ситэр, күрүлүүр күүстээҕи көппөх оҥорор, ыраас хааннааҕы ыдьырхай сырайдыыр, үтүө мөссүөннээҕи өлбөркөй дьүһүннүүр, дьороҕор содолооҕу токур уҥуохтуур. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Кэрээнэ суох испит киһи кэлин уһугар тиийэн сүрэ умайан бүтэн барыта мэҥинэн бүрүллэн хаалар. Сүр муҥутуу чарааһаабыт кэмигэр киһи көхсүн хараҕынан уонна кыһыл оҕо эрдэҕинээҕи дьулайын туһунан икки чэчэгэйинэн абааһы тайанар. Оччоҕо бу киһини оо эрэйдээх букатын буорайбыт, сүрэ тостубут дииллэр. Ыарахан ыарыһах киһи эмиэ сүрэ тостуон сөп. Сүр тоһуннаҕына киһиэхэ туох уларыйыылар буолалларый? Бастатан туран, салгын кут айманар, бара-бара төннөр, сүтэ-сүтэ көстөр, олохтоох сириттэн огдолуйар. Арыгы дьайа, абааһы талбыттарынан дьаһайаллар, өтөрүнэн олох да көтүтэн кэбиһиэхтэрин сөп. Өй-санаа, майгы-сигили кэхтэр. Иккиһинэн, ийэ кут олус илистэр, оччоҕо киһи сүрэҕэ-быара умайан, бүүс-бүтүннүү ибибигирэс, сап-салыбырас, биир сиргэ таба турбат да, олорбот да буолар. Сүрэх муҥур уһугуна үлэлээн, хас тымыр сыдьаан барыта үрдүк баттааһыннаах дьэбиннирбит уу турбатын курдук бу быстыах, бу тэстиэх айылаах дыыгыныыр. Туохтан эрэ бүтэйдии дьиксинии, куттаныы хам кууһар. Буор кут букатын буорайар, тугу аһаабытыҥ искэр тохтообот, ааһа турар. Буор кутун арыгыттан атыны букатын ылбат буолар. Эниэ сээбэсэстэр, хаамыы-сиимии, туттуу-хаптыы барыта салбыр-илбир курдук сап-салҕалас. Сырдык ыра өлбөөрөр, инникигэ эрэл эстэр. Ордон хаалбыт кэм-кэрдии устун буор иһээччи диэн олус ыар ааты сүгэн, хам баттатан, нүксүйэн иһэр, уруккута эр бэрдэ Лүкүтүөтэ барахсаны аһына да, харааста да көрөҕүн. Арыгы хара дьайа диэн сүдү да күүстээх күтүр. Архах өлүүгэ аныыр, бөдөҥ өлүүгэ буулатар, сыҥсар өлүүгэ сытыарар. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Арыгы уонна дьахтар Бу икки улуулар кыттыстахтарына олох төрдүттэн кэхтэр суолга киирэр. Ахтар Айыыһыт аҕаспыт, эдьэн иэйэхсит эдьиийбит улуу тапталларынан үөскүүр, иитиллэр киэлитин анаппыт ийэ кут Ийэ барахсан аһатар минньигэс симэһининэн эмсэхтэнэн, сэниэ ылынан, орто дойдуга саҥа олох кыыма киҥкиниир киэҥ халлаан биир сулуһун курдук тырымнаабытынан бардаҕа. Өр-өтөр буолбат, арыгы хара дьайа иҥмит симэһинэ иитиэхтэнэ сытар кукка өтөн киирбитинэн барар. Бастаан сирэн-талан, утарылаһан көрөр да, үөс батааска биэрбэккэ, саҥаттан саҥа дьайы иҥэрэн, кэлин уһугар сүһүрбүт аска үөрэнэн хаалаахтыыр. Саҥа үөскээн эрэр олох салгын уонна ийэ куттарын арыгы дьайыгар былдьаттахпыт ити. Ыччакка тиийэ ыарыһах ыйаахтыыр, Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Үөрэхтээхтэр, итэҕэстээх үөскээбит оҕолор 90-тан тахса бырыһыаннара арыгыны антах аспат, балачча иһэр-аһыыр дьонтон эбит диэн билиммиттэрэ ыраатта. Маннык тэтиминэн үһүс үтүмэҥҥэ үктэнэн бара турдахпытына, сотору кэминэн санаатахха киһи этэ салаһар. Кэнчиэрэҕэ тиийэ кэдэрги кэскиллиир. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы Ыал ийэтэ аһыы ууга ыллардаҕына, инники ойууларга көрдөрбүппүт курдук, сүрэ умайан барар. Оттон дьахтар сүрэ эр киһитээҕэр быдан чараас гынан баран олус имигэс буолар эбит. Ол иһин олох охсуутун тэбиитин эр киһитээҕэр ордук тулуйар эрээри, Арыгыга утарылаһар күүһэ букатын мөлтөх эбит. Чараас буолан, түргэнник умайан бүтэр уонна арыгы дьайыгар ылларбыт дьахтар эр киһитээҕэр ордук ыараханнык айманар. Аны иһэр дьахтар эрэйдээх бэйэтин сүрүн уматан бүтэрэн баран оҕотун сүрүттэн былдьаһар эбит. Сүрэ мөлтөөбүт оҕону дьай, хараҕа сытыы, кэтээн сылдьан, кэмэ кэллэр эрэ харбаан ылар. Ыал оһоҕо сойон, тулааһына туллаҥнаан, сэргэтэ иҥнэйэн, күрүөтэ ыһыллан бардаҕа. Тэлибирэс бэйэлээҕи тэллийэ оҥорор Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Сүрүн былдьаппыт оҕо төрөппүттэрэ аһыы утахтан тэйдэхтэринэ, олохторо оннун буллаҕына, үүнэн иһэр үүнэн иһэр курдук сыыйа оннугар түһэн барар. Оттон дьоно салгыы күннээн-күөдэхтээн олордохторуна, оҕо сүрэ-кута ордук айманан, хара чай дьайыытыгар түргэнник ылларар. Оччоҕо бу оҕоҕо төрөппүттэрин күрүөлэрэ-хаһаалара кыайан дурда-хахха буолбат. Оҕо барахсан бэйэтин саҥа тыллан эрэр нуулдьаҕай күүһүгэр эрэнэригэр тиийээхтиир. Эйэлээҕи кытта этиһиннэрэр, кэргэни кытта киҥнэһиннэрэр, ойоҕу кытта охсуһуннарар. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Арыгы уонна ыал аҕата Ыал аҕата айманар гына иһэн-аһаан, бэйэтин сүрүн уматан бүтэрэн иһэн, чугас дьонун сүрдэрин сүүдүтэн ылан салгыы уматар, абааһыга атыылыыр. Оччоҕуна бу ыал олоҕор туох-ханнык уларыйыы тахсарый? Бастаан аҕа сүрэ мөлтөөтөҕүнэ эбэтэр умайан бүттэҕинэ, бу ыал күрүөтэ айгырыыр, көмүскэлэ, хаххата суох аһаҕас хаалаллар. Ханнык баҕарар дьай инигэһэ суох ааһар, дьон-сэргэ тыла-өһө түргэнник иҥэр, куһаҕан санааттан көмүскэлэ суох буолаллар. Иккиһинэн, бу дьиэ кэргэн дьонун сүрдэрэ аччаан, ханнык баҕарар дьаҥ-дьаһах көрбүтүнэн киирэр, кыра оҕолор курдук хоттороллор. Киҥ-наар хойдор, санаа-оноо оонньуур, саҥа-иҥэ саталанар. Ыал аҕата кэмниэ кэнэҕэс дьэ өйдөнөн, ыксаан дьиэтин, оҕолорун, ойоҕун диэки тардыһан көрөр да, арыгы дьайа дэбигис мүччү туппат, таҥнары соһо турар. Үкчү ууга түһэн эрэр киһи курдук, кытыыга туттурар киһи чугас дьоно, илиитин дуу, уһун маһы дуу уунан биэрбэтэҕинэ, бу киһи өрөһүлтэтэ суох тимирэр кутталлаах. Хасса суох баран хармааны хасыһан харчы хамыыра буолла, онно кэччэгэй да кэрэйбэтэ, кистэлэҥин кэрэһэлээтэ, кыһалҕалаах да кымаардаабата, кыбыта сылдьарын кылатта. Суохтаах да сулунна, соҕотоҕун тутунна, аһыыра да суох аймаммата, арыгыга атаараары айхаллаата, иэскэ киирэрин кэрэйбэтэ, иһэр эрэ имэгэрдэ. Алампа, ороскуот төрдө онтон. Киһи арыгыны иһэр, арыгы харчыны иһэр, харчы киһини иһэр, киһи арыгыны иһэр, арыгы харчыны иһэр, харчы киһини иһэр, киһи арыгыны иһэр. Арыгы дьайын айатын кылыытын үктээтэххинэ, бүтэр уһуга суох эргийэр, уот иигэ киирэн хаайтаран хаалаҕын. Ол уот ииттэн тахсар хайдах курдук ыараханын этинэн-хаанынан эрэйдэммэтэх киһи этэрэ да уустук. Арыгы хара дьайа Арыгы хара дьайа дьоллоох-соргулаах, бүтүн күрүөлээх-хаһаалаах үгүс да эдэр ыалга биир үтүө күн былыта суох ыраас халлааҥҥа этиҥ буолан сатараан, үрдүлэринэн үргүөр буолан үргүйэн, анныларынан аргыар буолан анаһыйан киирдэҕэ. Орто туруу дойдуга түспүт ытык иэспитин төлөөбөккө, Бэйэбит кэннибититтэн чэлгийэ көҕөрбүт кэнчээрилээх, тэрбэйэ тыкпыт сибэккилээх, торолуйа сиппит оттоох олоҕу булбакка, ытырыык эрбэһин бүөлүү үүммүт, кубарыйа хаппыт, иҥнэри түспүт чороҥ соҕотох сэргэлээх, кураанах өтөҕү хаалларар аньыыта бэрт буолаарай? Бэрт да мэйиилээҕи бэтиннэрэр, үтүө да өйдөөҕү үлтүрүтэр, сайаҕас да санаалааҕы сарбыйар. Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы Арыгы хара дьайа тута мэйиигэ тахсан, салгын куту аймаабытынан барар. Өтөрдөөҕүтэ бэчээккэ биир күннээх орто арыгылааһын кэнниттэн киһи мэйиититтэн 250 000 килиэккэ тиллибэт гына өлөр диэн суруйуу тахсан үгүстэри да өмүрдүбүтэ. Кырдьык оннук буоллаҕына үгүстүк иһэр киһи мэйиитигэр өлбүт килиэккэлэр мунньуллан хара мэҥ буолан эрдэхтэрэ. Киһи мэйиитигэр төһө да халлааннаах сулус курдук дэлэй килиэккэ баарын иннигэр көҕүрээбит аата көҕүрээбит. Уһуннук испит киһи эрдэ умнуган буолар, сыыйа өйүгэр уһуннук тутар дьоҕура мөлтүүр, ааҕартан, өйүнэн үлэлииртэн түргэнник сылайар, онтон өйдүүр күүһэ уостан хаалар. Арыгы дьайа киһи мэйиитигэр мэҥнэри үөскэтэн улаханнык баттыырын, атаҕастыырын таһынан, киһи үс сүүрээннэрэ мэйии дьайар, дьаһайар күүстэрэ төттөрү-таары сырыыргыыр, хоролҕон аартыктарын сиһин үөһүн сүһүрдэр. Саха өйдөбүлүнэн киһи сиһин үөһүгэр сүнньүн уоллаҕаһыттан кутуругун уҥуоҕун төрдүгэр тиийэ тоҕус ойбонноох диэн буолар. Бу ойбоннор харахтарын биири да ордорбокко арыгы дьайа бүөлээн кэлэр-барар сүүрээннэрин хаайар. Оччоҕо киһи хааман-сиимэн байаттаҥныыр, мүччү-хаччы тутан булумахтанар, тыла-өһө киһи арыычча истэр гына булдьуйар, хараҕа биир сиргэ таба тохтообот, өйө-санаата да ол тэҥэ буоллаҕа. Киһи кыччана олорон тарбаҕын сытыы быһаҕынан таарыйдаҕына, ол быспыт эрэ сирин эмтэнэр, төбөтө ыарыйдаҕына төбөтүн, сүрэҕэ өлөхсүйдэҕинэ сүрэҕин, чуо эмтиэ, ханан ыалдьара, туга ыалдьара биллэр буоллаҕа дии. Оттон улахан аһааһын кэнниттэн киһи чуо бу манан ыалдьар диэн этэр кыаҕа суох. Тоҕо диэтэххэ, атаҕын тыҥыраҕыттан баттаҕын уһугар тиийэ биир да бүттэлээх сир ордубат. Арыгы дьаата дьайа киирдэ да, киһи этин-сиинин, хаанын имин, сүүрээннэрин, ньиэрбинэй систиэмэтин биир гына тилийэ сүүрэ охсон сүһүрдэр, тиһэх килиэккэҕэ тиийэ баһылыыр. Килиэккэҕэ киирэн дьайан баран онно астыммакка, Үрүҥ Айыы Тойон орто дойду ото-маһа, үөнэ-көйүүрэ, көтөрө-сүүрэрэ, киһитэ-сүөһүтэ кэм-кэрдии устата үйэлэр тухары ууһаатын-тэнийдин, олох олордун диэн анаан айбыт сүдү күүстээх, үс хос хаппарга хаайыллан хатаммыт килиэккэ киинигэр, ядротугар киирэ сатыыр. Бу ытык кииммитин ыллаҕына, дьэ, иинэ суох иэдээн иэнигийэр, аана суох алдьархайааҥныыр, ДНК-бытын сүһүрдэн олохпут төрдүн хам туппутунан бардаҕа ол. Төрүөххэ тиийэ түҥкэтэх төлкөлүүр, Өксөкүлээх Өлөксөй арыгы. Олох таммаҕа, Үрүҥ Айыы Тойон орто туруу дойдуга хамсыыр харамай, тыынар тыыннаах, сиэр быһыытынан үөскээтин, төрөөтүн, олох олордун диэн улуу күүстээх олох таммаҕын айдаҕа. Үрүҥ күн анныгар үөскээбит барыта сиэр быһыытынан, кэм-кэрдии иһинэн сайдан истэҕэ. Соҕотох икки атах эрэ нөҥүө түһэр, Аһара барар үгэһинэн кэрээниттэн тахсан, улуу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлүгэр көрүүлэммитин курдук, ол буоллаҕына үөскүөн эрэ буоллар үөскээ, өрөһүлтэтэ суох үрүт үрдүгэр үйэ аайы үөскүү тур, үксүү тур, үтүөҕүн көрүллүө диэн түстээн көнчүө бырахта, дьыраҥ өлүүнэн дьылҕалаата, имэҥ өлүүнэн илиннээтэ, содур өлүүнэн суоллаата. Дьэ бу курдук, үрдэ суох үксээн иһэммит аны сүгүн да үөскээбэккэ, төлкөбүт түөрэҕин түҥнэрэн, оһохпут таммаҕын сүһүрдэн эрдэхпит. Тыҥ хатыыта Киһи аймах уһун үйэтигэр үгүс араас ыарыылары кыайталаан, эмтээн баран, арыгы дьайын кыайбатаҕа түбэспиччэ буолбатах. Бу уһулуччулаах уодаһыннаах, ааһар былыт албастаах, куотар былыт кубулҕаттаах улуу хара дьай. Ааһан иһэн биир-икки сеансынан хайа да бэйэлээх өркөн өй айбыт, билиҥҥи эмэ-томо кыайан үтэйбэт, бытырыыстаах да быыһаабат, арбаҕастаах да абыраабат суола. Ол иһин олохтоохтук оҥостон, эрдэттэн бэлэмнэнэн, эр санааны ылынан, бэйэ бодону тардынан, ис сүрэхтэн күүстээх баҕанан эрэ ылыстахха, кинини кытта охсуһуохха, туруулаһыахха сөп. Оттон биһиэхэ өмүрэх курдук эмтэнэ барабын диэн буолар. Бэлэмнэммэккэ, аһыллыбакка, кырдьыгы кистээбэккэ эттэххэ, соччо ис сүрэхтэн баҕата да суох. Онтон аһыллыбатах киһиэхэ эмп киирэрэ уустук. Хат-хат эмтэнэн, бэйэбит да билбэппитинэн, эппитин-сииммитин эмкэ утарылаһарга үөрэтэн кэбиһэбит. Оччоҕо арыгы хара дьайа хаһан да ыһыктыбаттыы хам ылар куттала үөскүүр. Күрүөнү көтөҕүү. Бу улахан арыгылааһын кэнниттэн абырахтаныы буолбатах, киһи бэйэтин күрүөтүн көрүнүүтэ уонна чөлүгэр түһэриниитэ арыгы хара дьайа тайаан салгыы киириитин бопсо, тохтото сатааһын, киирэр аһаҕастарын бүөлээһин, көмүскэнэр күүһү көрдөөһүн буолар. Дьэ онон туохтан саҕалаан тугу гынабыт? Уоскуйуу. Бу күннээҕи олохтон кыратык тохтоон, бэйэ бодотун тардынан туланы көрүнүү, өйү-төйү булунуу. Биир бигэ кытаанах санааны ылыныы. Санааны кыайан түмтэххэ, бу өлөр-тиллэр охсуһууга туохха да тэҥнэммэт бөҕө тирэх буолуо. Ытыктыыр, аҕа саастаах киһилиин чугас доҕордуун сүбэлэһии, бу аата күрүө баҕаналарын көннөрүү. Дьиэ кэргэн аҕа саастаах дьонун кытта биир санааны булар, биир өйгө киирэр суолу көрдөөһүн. Бу аата күрүө сиэрдийэтин сыыйыы. Уруккуттан бииргэ иһэ-аһыы сылдьар дьоҥҥун кытта сүбэлэһэн, кэпсэтиһэн, бэйэҥ инники былааҥҥын, баҕаҕын билиһиннэрэн, бииргэ сиһэргэ кучуйбаттарын курдук аһаҕастык көрдөс. Уһуну-киэҥи саныыр атаһын доҕорун таба өйдүө, өйүө уонна эйигин батыһыан баҕарыа. Оттон бииргэ исиһэр эрэ баҕалаах, соруйан көҕүтэ, иһэрдэ сатыыр саарбах атастартан дьалты тутун, тэй. Аттыгар эйигин өйдүүр, өйүүр, таптыыр дьонуҥ уонна доҕотторуҥ бары биир санаалаах буоллаххытына, күрүөн сыыйа абырахтанан, урукку оннугар түһэн барыа. Эрэллээх күрүө бу дьайы тэйитэргэ бастакы хардыы. Дьиэни-уоту, тэлгэһэни, кыбыыны далы ыраастыы, абырахтыы сатаа, ол бэйэҥ күрүөҕүн көтөҕөр суолталаах. Күрүөн абырахтаныытын саҕана эйиэхэ туох уларыйыылар тахсыахтарай? Арыгыта да суох киһи олоруон сөп эбит диэн эрэл кыыма үөскүүр. Биир бигэ санааны ылыммытыҥ өтө көстүө. Билигин дьонтон кыбыстыбакка, уруккуҥ курдук холкутук, тэҥҥэ сэһэргэһэр буолуо. Чугас дьоҥҥор, таптыыр киһигэр, оҕолоргор сыһыаныҥ уларыйыа, истиҥ, эйэҕэс, аһаҕас буолуо. Арыгы иһиэххин олус баҕарыан, ымсыырыан, оччоҕуна бука диэн чугас киһигиттэн, доҕоргуттан кистээмэ, соҕотох эрэ хаалыма. Соҕотоҕун, баҕар кыаныан суоҕа, дьонуҥ күрүөлэрин иһигэр киирдэххинэ, аралдьыйан сыыйа бу тииһиккин аһарыан, арыый холкутуоҥ, өйүн-санаан дьайҕаран барыа. Сүрү көтөҕүнүү Арыгыттан аккаастанан, саҥалыы олоруоххун баҕаран, күрүөҕүн абырахтанарын саҕана сүрүҥ мөлтөөһүнэ сыыйа тохтуур. Күрүөн салгыы бөҕөргүүрүгэр сүрүҥ ону кытта оннун булар, оһор аакка барар. Кимистэҕэстэрэ көнөллөр, мэҥнэрэ сүтэллэр, сүүрээннэрэ эрэ сүгүн оннуларын булан биэрбэттэр. Бу кэмҥэ аралдьый, тугунан эмит дьарыктан, кинигэ ааҕыыта, ырыа, муусука, уһаныы, уруһуй, дуобат. саахымат, онтон да атын киһи сүрүн, сүргэтин көтөҕөр дьарыктар сүрдээх үгүстэр. Туос иллэҥ, соҕотох хаалыма. Дьай хараҕа олус кыраҕы, кэтээн сылдьан көһүппэтэх кэмҥэр өмүтүннэрэн саба түһүөҕэ. Ханнык баҕарар үлэни астынан үлэлии сатаа, күүстээх илии үлэтиттэн олох аккаастаныма. Үгүстүк таһырдьа, салгыҥҥа сырыт, үлэлээ, дьонтон эрэ тэйимэ. Тулалыыр дьон үтүө санаалара туохха да тэҥнэммэт бөҕө күрүө. Сүр көнүүтүгэр туох уларыйыылар буолаллар эбитий? Арыгыттан букатыннаахтык арахсыахха сөп эбит диэн эрэл санаа күүһүрүө. Тас көрүҥҥэр сүргэҥ көтөҕүллүбүтэ биллиэ, сирэйин сырдыа, хараҕын уота күөдьүйэн чаҕылыйыа, туттаран-хаптарын, хаамарын-сиимэрин сэниэтийиэ. Дьонун-сэргэн эрэллэрэ күүһүрүө, чугас дьоҥҥор сыһыаныҥ тупсуо. Буор куту буҕатытыы. Бу улуу дьайы кытта күрэс былдьаһарга чэгиэн эт-сиин, туруктаах кут-сүр, ыраас өй-санаа, күүстээх баҕа барыта баар буоллаҕына, ситиһиилэниэххэ сөп. Ол инниттэн Сарсыарда күн тахсыытыгар салгын хамсыы илигинэ туран, тугу эмэни дьарыктанар, таһырдьа кыратык үлэлиир олус туһалаах диэн уһун үйэлээхтэр сүбэлииллэр. Үгүстүк хара көлөһөнү таһаарар көмөлөөх, баанньыктанан, сүүрэн-көтөн, үлэлээн, көлөһөнү кытта эккитин-сииҥҥитин дьай тахсыһар уонна сыыйа чэбдигирэр аһыллар. Айылҕаҕа сылдьар, бултуур, отоннуур, оттуур, көннөрү күүлэйдиир да туһалааҕын бары билэбит. Үрүҥ Айыы Тойон айбыт аар айылҕатын оҕолоро буоларбыт быһыытынан, олохпут хайа да кэмигэр айылҕаттан күүс-көмө, өйөбүл көрдүүрбүтүн умнубатарбыт ханнык. Оҕо ийэлээх аҕатыгар эрэнэрин курдук. Бу кэмҥэ аһылык сүрдээх улахан суолталаах. Баҕарар аскытын тото-хана, астынар гына аһаан, аска хааччах суох буолуохтаах. Маны тулалыыр, күрүө-хаһаа буолар чугас дьон бары өйдүөхтээхпит. Буор кут буҕатыйдаҕына, сарсыарда толору сынньанан, чэбдигирэн, куруук аргыс буолбут төбө ыарыыта суох саҥа күнү көрсөҕүн. Тугу да оҥор, ай-тут, үөрэн, үлэлээ, барытыгар баҕаран туран ылсан иһин. Тыынарын чэпчиэ, аҕылаабат, сылайбат буолун. Эдэр буоллаххына этин-сиинин үтүөрэн, оонньуоххун-көрүлүөххүн, күрэхтэһиэххин баҕарыан, кыдьыгыран кэлиэн хаайыма. Мунньуллубут күүс-күдэх, кыдьык харыыта суох тахсан иһиэхтээх. Үлэҕэ, үөрэххэ, олох иһин охсуһууга, тапталга. Оччоҕо эйиэхэ ис көҥүл диэн сүдү күүс үөскүүр. Салгын куту салайыы. Күрүөн хаан көтөҕүллүүтүгэр, сүрүн сүнньүн булуутугар, буор кутун буҕатыйыытыгар салгын кутун бэйэтэ сыыйа оннун булан, айыллыбытын курдук үлэлээн-хамсаан барыаҕа эрээри, искэр олорор дьай билигин да дьайҕара, киниттэн ситимин ситэ быста илик буолан, сотору-сотору салгын куккун куудьутан илдьэ бараары сордуоҕа. Онно биллиэҕэ, эн төһө бүтүн үүдэһиннээҕин, төһө күүстээх санаалааҕын. Ол гынан баран күүһэ өһүллүбүт, мөлтөөбүт-мөлтөөбүт курдук уот абытай буолуо суоҕа, тыҥыраҕа аһыыта мүлтүйэн эрдэҕэ. Өйү-санааны бөҕөргөтөр араас дьарыктар: ааҕыы, суруйуу, өйү үлэлэтии, көмпүүтэр, телевизор, тыйаатырга, киинэҕэ, кэнсиэртэргэ сылдьыы онтон да атын. Салгын куту салайынарга аар айылҕа ибирэ-сибирэ, долгуна, сүүрээнэ, былыта барыта уһулуччу көмөлөөҕүн умнуман. Эйиэхэ иннигэр ыҥырар, угуйар сырдык сулус, эрэл кыыма баар буолуохтаах. Бу кыымы саҕааччыларынан таптыыр кыыһын, кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин буолаллар. Кинилэргэ ыраас, күүстээх тапталыҥ, бу дьайы кытта өлөр-тиллэр хапсыһыыгар сүдү күүс, дьай дьуоҕатыттан ороноргор туллубат тутулук, бигэ тирэх буолаллар. Бу дьонун туһугар оҕоҥ үөрбүт, киэн туттубут хараҕын көрөр туһугар тиһэх күүскүн түм. Салгын кут тилиннэҕинэ, санааҥ-онооҥ көнөр, сырдыыр. Билэр-көрөр, ылынар күүһүн улаатар. Сүрүн сүнньэ көнөр, нуоҕайа оннугар түһэр. Аһыы-сии сылдьан аахайбат кэрэҕин бэлиэтии көрөр, искэр киллэрэр, онтон үөрэр, астынар, көтөҕүллэр буолаҕын. Сыты ыларын тупсуо, айылҕа араас сыта дыргыйан киирэн сүргэҕин көтөҕүө, сүрэххин өрүкүтүө. Урут арыгынан эрэ көтөхтөрөн үөрэр-көтөр эбит буоллаххына, билигин оннук да көмөтө суох үөрэр-көтөр, санааҕын толору этэр кыахтаныаҥ. Ийэ кут тиллиитэ Ытык ыйааҕынан орто дойдуга урут түһээччи, киһи мутугунан быраҕар муҥур үйэтин салайааччы улуу күүс ийэ кут уонна ийэ өй сирдээҕи олохпут төрүттэрэ. Ол иһин төрүт-төрүт курдук туох да дьайа, абааһыта дэбигис тиийбэт сирдэригэр саһан олорон салайаллар. Оттон арыгы дьайа онтон да иҥнибэт. Ийэ кутун арыгыга туттарбыт киһи буор иһээччи буолар. Бачча буолуор дылы испит киһи сүрэ тостор. Онтон салгыы истэҕинэ сүтүөн да сөп. Киһи олоҕор олус кутталлаах кэм кэлэр. Бу аата орто дойдутааҕы олоҕу хаарты хараҕар ууруу буолар. Ийэ кукка туох да бэйэлээх орооспот сирэ. Эйигин кини салайар, бэйэтин бэйэтэ салайынар. Онон аһара аһаабыт киһи ийэ кута бүтүн хаалбыт буоллаҕына, арыгы хара дьайыттан тэйиитэ арыый чэпчэки буолуоҕа. Итэҕэл Итэҕэли кытта киһи күрүөтэ эмиэ кэҥээн, бөҕөргөөн иһэр. Саха киһитэ итэҕэйэбин дии санаан, төһө да хаптайа сыппатаҕын иннигэр этинэн-хаанынан, кутунан-сүрүнэн дириҥник итэҕэйэр. Ол сырдык итэҕэлэ олоҕор бөҕө тирэх, сүҥкэн күүс буолан баччаҕа кэллэҕэ. Киһи дуу, кии дуу буолар кирбии кэмҥэ кэлэн турар саха барахсан улуу өбүгэҥ кэриэс гынан хаалларбыт ытык итэҕэлэ эн, ис эйгэҕэр утуйа сытар, ону уһугуннар. Итэҕэл улуу күүһэ арыгы дьайын эмтииргэ тоҕо наада буолла диэн ыйытыаххыт. Итэҕэл киһи күрүөтүн кэҥэтэр, бөҕөргөтөр, кутун-сүрүн күүһүрдэр. Өйүн-санаатын сааһылыыр, биир сыалга түмэр. Киһи аар айылҕаны кытта ситимин бөҕөргөтөр. Киһи бэйэтин уонна бэйэтин кыаҕын билинэригэр көмөлөһөр. Итинтэн да атын элбэх үтүөнү итэҕэл биһиэхэ биэрэр. Үөһээ эппиппит курдук, киһи итэҕэйдэҕинэ аһыллар, оччоҕо эмтэнии көдьүүһэ улаатар. Түмүк санаа Арыгы хара дьайыттан босхолонор, сырдык диэки тардыһар баҕабытын толороору, бастакы хардыыбытын оҥордубут, күрүөбүтүн-хаһаабытын сөргүттүбүт, сүрбүтүн көтөхтүбүт, үс куппутун тилиннэрдибит, сырдык итэҕэл диэки сирэйбитин хайыһыннардыбыт. Дьэ бу аата бэлэмнэнии үлэбит сүнньүнэн үмүрүйдэ. Оттон бу бэлэмнэнии аһыллыы кэнниттэн эн санаан модьураан, бэйэҥ күүскэр эрэлиҥ улаатан, тастан эбии күүс-көмө көрдөөбөккө, бэйэм да кыайыыһыбын, быраҕыыһыбын диэн биир бигэ санааны ылыннаххына, бу букатын үтүө хардыы. Оттон бэрт кыратык да саарбахтыы саныыр, соҕотох бэйэм кыайыам суоҕа дэнэр буоллаххына, хайаан да эмтэн. Эмтиир ньыма арааһа элбэх. Сүбэлэһэн баран биир эрэммиккин тал. Кытаатан уһатыма, тэнитимэ. Өскөтө бу баччааҥҥа диэри сүгэн-соһон аҕалбыт хара дьайбытыттан арахсыбакка, ыраастаммакка, барытын саханы салгыы уһатыахтаах оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр таҥнары баттыыр ыар сүгэһэр, кыыһылыыр адаҕа гынан хааллардахпытына, биһигини кэлэр кэмҥэ, бука өбүгэлэрбит диэн үтүө аатынан үөрэ-астына, киэн тутта ааттыыллара, ахталлара ахсааннаах буолуо. Онон ытык өбүгэлэрбит биһиэхэ кэрэни эрэ кэриэс хаалларбыттарын курдук, биһиги эмиэ саҥа үйэ саҥа сахатыгар үтүөнү, үйэлээҕи эрэ үктэлэнэн, кэрэни, сырдыгы эрэ кэһиилэнэн кэриэс хомуруос хаалларыаҕын. Бүгүн өйдөммүт, сарсын көнөр, өйүүн чэчириир дом. Күммүтүн күлүктээбит, айыылартан араарбыт, абааһыны аргыстаһыннарбыт, дьайга дьаһаттарбыт, дьонтон туораппыт, дьолтон матарбыт, оҕоттон мэлиппит, ойохтон тэйиппит, олохтон ордолуппут, уоттаах уубут, уохтаах арыгыбыт, үйэлэргэ бүрүүкээбит, былыта бысталанаары, дьайа дьайҕараары, абааһыта ааһаары гыннаҕа дуу. Тоҕо эрэ сылаас тыал сыралата үрдэ, сырдык халлаан сырайа арылынна, үйэлэр туманнарыттан улуу өбүгэбит барахсан кырылыы кыынньыбыт саамал кымыстаах, дьороҕор атахтаах, чааҕыр ойуулаах чороон иһитэ, киэҥ майдаан түһүлгэ дьогдьойор саалыгар, үрдүк айыылар сарыалларын анныгар урааҥхай саха өлбөт мэҥэ уута буолан чоройон-чөрөйөн, өрөгөйдөөн турар дуу? Атаҕар буоллаҕына, аҕыйах кэмнээҕитэ албан аата алталаах атыыр оҕус буолан аан дайды үрдүнэн айаатаабыт, абааһылаах арыгы үрүҥ таас иһитэ үлтүрүйэн, хара таас иһитэ хампарыйан, дьайа дьабыныгар көтөн бу сыттаҕа. Урааҥхай саха олоҕун сэргэтэ уһун үйэлэргэ туххайдайбат гына турдаҕа буоллун, дом. Олох таммаҕа, икки атах эт мэйиитигэр киирбэт, уу кутугар баппат улуу өйдөбүл. Үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох, үүс-аас бэйэлээх Үрүҥ Айыы Тойон өлүүлээн бэрсэр олоҕун таммаҕа, сир ийэ диэки сирилии түһэн истэҕинэ, хара дьай обургу хабан ылаары тыытылба тыҥырахтаах баппаҕайын тоһуйа туппутун, Улуу Тойон уордайа түһээт, уоттаах сардаҥанан уматан кээспитигэр сыыһа харбаат, мүччү тутаат, иккистээн харбаары эрилис-турулус эргиччи көрбүтүн сырдык сардаҥанан сырайын салаттаҕа. Халты харбаппыт, мүччү туттарбыт олох таммаҕа, сир ийэ, этэҥҥэ түһэн, алгыстаах олох акылаата охсулунна. Ай икки, дьай икки эйэ дэмнээхтик илин-кэлин түһүспэккэ тэҥҥэ аттаннахтарына, этэҥҥэ айаннаатахтарына олох сүнньэ көнөр. Дом. Түмсүү төлкө төрдө. Салайар үлэлээхтэргэ сүбэ тылым. Тоҕус хаттыгастаах добун маҥан халлааҥҥа олохтоох, үүнэн тиийбэт үрдүк ааттаах, үкэр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх, Үрүҥ Айыы Тойон иэгэйэр икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх, иринньэх куттаах, ириҥэ мэйиилээх, хамсыыр харамайы Киһи диэн килбиэннээх ааттаан, бу баттаатахха маталдьыйбат, үктээтэххэ өҕүллүбэт, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дойдуга ытык ыйааҕын ыйан, ытык аналын анаан, ытык иэһин төлөтө, ийэ кутун кутан, ийэ өйүн өрүкүтэн, ийэ тылын иҥэрэн, бу орто туруу бараан дойду оргуйар олоҕун орто сүнньүн булларан, үүннээн-тэһииннээн салайан олороор диэн булгуруйбат уурааҕын ууран олохтоон кэбистэҕэ. Дьэ ол онтон ылата икки атахтаах үөскээн-төрөөн, тэнийэн-ууһаан, айыы дьоно диэн албаннаах ааттанан, айбардаан аҕай олордохпут. Ол кэннэ икки атахтаах үүт күүгэнин курдук үрдэ суох үөскээн, үүнэ-тэһиинэ суох бараары гынна диэн Үрүҥ Айыы Тойон кэбис, бу икки атахтааҕы өйүн-төйүн булларар, салайар, сирдиир дьону анаан айыыһыбын диэн тойон дьону айыталаан дьохсоччу олордуталаан олохтотолоон кэбистэҕэ. Онон салайааччы тойон буолуу син биир уустар, ойууннар, олоҥхоһуттар курдук, үрдүк айыылартан силистээх, тардыылаах, үөттэриилээх буолар. Дьону-сэргэни, омугу, норуоту сайдыыга сирдиир манан аҕай буолбатах. Дьонтон ордук өй-санаа, дириҥ толкуй, кытаанах санаа, сүрэх-бэлэс ирдэнэрэ. Сирдьит, салайааччы, тойон буолуу. Дьон-сэргэ үрдүк айыылар ыйаахтарынан салайааччы буолар аналлаах киһини кутунан-сүрүнэн билгэлээн, өйүнэн-санаатынан талан, атын дьонтон чорботон, өрө анньан таһаарар. Бу салайааччы буолуохтаах киһи андаҕар бөҕөтүн андаҕайан, эрэннэрии бөҕөтүн эрэннэрэн, элэ-была тылын этэн, дьоҥҥо-сэргэҕэ сөбүлэтэн, хас да бэйэтин курдук чулуулартан чорбойон тахсан кэлэр. Мантан ыла эдэр салайааччы эйиэхэ тус бэйэҕэр туһулаан этиим дуу? Бу ыттыбыт бастакы үрдэлгиттэн сир-дойду, дьон-сэргэ балай эмэ ыраахха диэри көстөр буолуоҕа, онтон мэйиин эргийбэтэҕинэ иккис үрдэлгэ үктэниэн, Үгүс бэйэҥ курдук чулуу дьоннуун билсиһиэн, доҕордоһуоҥ. Тус-туһунан дойдулартан түмсүбүт эдэр дьон, өйгүтүн-санааҕытын, билиигитин-көрүүгүтүн атастаһаҥҥыт, өссө кэҥээн, өрө сайдан барыаххыт. Ити курдук бииртэн биир үктэллэри дабайан, үрдээтэр, үрдээн иһиэҥ. Аан маҥнай эйигин өйөөн-убаан, өрө анньан таһаарбыт төрөөбүт дойдун, дьонун-сэргэн мөссүөннэрэ улам ыраатан, өлбөөрөн барыахтарын, кинилэртэн силиһин-мутугун мөлтөөн-ахсаан барыан сөп. Үрдэ уох үгүс түбүк-садьык, үгүс дьон кыайтарбат кыһалҕалара, тута быһаарылла охсуохтаах дьыала-куолу көмөлөөннөр, дьоҥҥуттан, доҕотторгуттан, дойдугуттан тэйитэн барыахтара. Бу кэм салайар үлэлээх киһиэхэ эмиэ да суолталаах, эмиэ да кутталлаах кэм, көҥүл айан кэмэ. Маннык кэмҥэ кэллэххинэ, биири өйдөөр дуу, дойдугун, дьоҥҥун умуннаххына, өлбөт мэҥэ уутун тоҕо тутаҕын, ийэлээх аҕан иэримэ дьиэлэрэ, киһи буолан төрөөн кииҥҥин кистэппит, биһиккин ыйаабыт түөлбэн иһэр уута, тыынар салгына бу эйиэхэ үллэр үйэн тухары бүппэт күүһү биэрэр бүдүрүппэт бөҕө тирэҕин, өлбөт мэҥэ уута диэн өйдөбүл буолар. Хайа да үрдэлгэ тыннаххына, хас үктэлин аайы эрэннэрбит эрэннэриигин чопчу толорон иһэр буоллаххына, өтөр кэминэн дьон-сэргэ итэҕэлэ олохсуйуо. Бу үрдүк итэҕэлэ суох салайааччы киһи иннин диэки хардыы да сири сыҕарыйар кыаҕа суох. Наһаа уһун кэмнээх, сыралаах үлэ кэнниттэн кыра да саарбахтыыр санааны үөскэппэтэххинэ дьон итэҕэйэр буолар. Дьон-норуот үрдүк итэҕэлин дьиҥнээхтик ыллаххына эрэ, эн иннигэр салгыы киэҥ айан суола арыллыаҕа. Итинник үрдүк итэҕэли көннөрү киһи уйбат. Үрдүк айыылар анаабыт эрэ киһилэрэ ити сүүнэ бурҕалдьыны кэтэн, сүдү таһаҕаһы сүгэн айанныыр кыахтаах. Дьон эрэлэ, итэҕэлэ. Салгыы айаҥҥар бэйэҥ бараалара дьоннуун алтыһан, түмсэн, бииргэ үлэлээн, сайдан-үүнэн истэҕин аайы, саҥаттан саҥа түмсүүлэр солбуһан иһиэхтэрэ. Ол аайы билиигит, көрүүгүт кэҥээн, салайар-дьаһайар кыаххыт өссө үүнэн иһиэҕэ, дьэ манна биир суол, улуу моһол тоһуйан, күүтэн аҕай сытарын бука диэн умнумаар дуу. Ол улуу моһол аата аатынан-суолунан, үбүнэн-аһынан тургутуу диэн буолар. Бу улуу хара дьай айатын кылыытын үктээн биэрэн, бэрт үтүө салайааччы тахсыах дьоно таптаран аара хаалаллара баар суол. Ыраас суобастаах олорон кэпсэтии. Ити моһоллору туоратаххына, өссө сүрдээх моһол туран кэлиэ. Дьону түмэр, салайар кыаҕын күүһүрэн истэҕин аайы, саҥарар саҥаҥ саталанан, этэр тылын этиҥнэнэн иһиэ. Ол аайы бэйэҕин билинэрин сүрдэнэн иһиэ, атын дьон тылын-өһүн, өйүн-санаатын ылымматын үксээн барыа. Атын сирдэртэн, дойдулартан атын дьон-сэргэ иитэн-такайан таһаартаабыт, эмиэ эн курдук салалтаҕа өр миккиллибит, бэйэлэрэ туспа өйдөөх-санаалаах, саҥалаах-иҥэлээх, бэйэлэрин быһаарыыларын туохха да биэрбэт, өһөс да, дьирэс да дьон кэлиэхтэрэ. Дьэ манна биллиэҕэ, уол оҕо уйана-хатана, салайааччы буолуу ыарахана чэпчэкитэ, этэр тылын сыыһата-табата, саныыр санааҥ ырааһа кирдээҕэ. Манна буолуоҕа тыл-тылга киирсии, эбэтэр сатаспакка ааһан иһэр тайаҕы тохтотоору титириктэн харбаабыт модьугу курдук буолуу, онтон устунан атарах-сатарах тус-туһунан салайыы. Бу маннык иһэ-таһа, иэмэ-дьаама биллибэт кэмнэргэ биири эрэ бигэтик санаа дуу. Эйигин ким иитэн, үөрэтэн киһи-хара оҥорбутун, силиһин-мутугун ханнатын, кимнээх тустарыгар бачча эттирии баранарын туруулаһаргын, тус бэйэҥ эрэ инниҥ буолбатаҕын. Оччоҕуна эрэ көхсүн кэҥиэ, хараҕын сырдыа, уһуну-киэҥи анаарар кыахтаныаҥ, бэрдимсик, бэйэмсэх, бардам, өһөс майгыларгын ыраах кыйдыан, ол кэннэ эрэ бииргэ үлэлиир дьонуҥ этэр тылларын, толкуйдарын хайысхатын дириҥник иҥэн-тоҥон ырытан, бэйэҥ санааҕын кытта олохтоохтук тэҥнээн көрөн, хайаҕыт сыыһарын табатын булаҥҥыт, соҕотох таба суолу куолаан тобулар сүдү кыахтааххыт. Бу аата түмсүүгэ, сомоҕолоһууга тиэрдэр суол төрдүгэр тахсыы диэн буолар. Сомоҕолоһуу суолун төрдүн таба тайаммыт кэллэктииптэр. Тыыннаахтан тыыннаах үөскүүр, маны ким барыта билэр суола. Онтон бу дьон, элбэх киһи холбоһоннор, дьиэ кэргэн, уруу-аймах, ийэ ууһа, аҕа ууһа, биис ууһа, нэһилиэк, улуус, куорат, дьон, омук, норуот, улахан кыра кэллэктииптэр, былаас бары уорганнара, бу бары тыыннаах дьон холбоһуктара, ол аата кинилэр эмиэ бары тыыннаахтар. Ол аата кинилэр даҕаны мөлтүүр-ахсыыр, ыалдьар-аһааҕырар, үөрэр-көтөр, күүһүрэр-уоҕурар, өрөгөйдүүр кэмнэрдээхтэр. Эмиэ син хас биирдии киһи курдук майгылаахтар, өйдүүр-өйдөөхтөр. Салайар үлэҕэ тахсыбыт бары дьоммор эдэр буоллун, эмэн буоллун, биир суолу тоһоҕолоон этэбин. Эһиги салайар, сирдиир дьоҥҥут бөлөхтөрө улахан буоллун, кыра буоллун, тыыннаах дууһалар. Онон эһиги тыыннааҕы кытта үлэлиигит, өскө хара ааныттан тапсан, биир өйүнэн-санаанан сомоҕолоһон, кытаанахтык түмсэн үлэлээтэххитинэ, сөҕүмэр ситиһиилэрдэниэххитин сөп. Оттон тугу эмэ алҕаска да буоллар, мүччү-хаччы туттан сырыстардаххытына, урукку үтүөҕүн-өҥөҕүн ахсыа суоҕа, хомойуо, хоргутуо, өһүргэниэ даҕаны. Кэллэктиип сомоҕолоһуутуттан ордук сүдү күүс суох. Омук, норуот биир сомоҕо тыынар тыыннаах диэтибит. Ол иһин кини ыалдьаары, аһааҕыраары гыннаҕына эмтэнэр эмп көрдүүр, ол аата кинини үтүөрдүөх, эмтиэх, күүс-уох, өй-санаа салгыах чулууттан чулуу, олоҥхо бухатыырын курдук уолаттарын үөскэтэн-төрөтөн, буһара-хатара охсон, кинилэринэн көмүскэнэр, хаххаланар, куйах оҥостон быыһанар. 19 сүрбэһис үйэлэр кирбиилэригэр өрөбөлүүссүйэ гражданскай сэрии уот кутаата суоһаабытыгар Күлүмнүүр, Ксенофонтов, Өксөкүлээх Өлөксөй, онтон Ойуунускай, Аммосов, Бараахап, Васильев, Аржаков, онтон да атын уһулуччулаах уолаттарын биир кэмҥэ өрө анньан таһааран, сомоҕолоон, ол уолаттара күөннэринэн тураннар саха тыыннаах эрэ хаалбатаҕа, өссө автономияны туруорсан ылбыта, өрө сайдар кыахтаммыта. Онтон сүрбэһит сүрбэ биирис үйэлэр алтыһыыларыгар дьон олоҕор улахан куттал суоһаабытыгар Николаев диэн уһулуччулаах уолун туруоран, ити бултуурдаах иэрэн-сааран кэмнэргэ суос-соҕотох суолу тайанан, Саха Өрөспүүбүлүкэтэ чөллөөх эрэ буолбакка, өссө чорбохтоох сайдар суол төрдүгэр тахсыбыта. Онтон салгыы Штыров диэн халыҥ куйахтаах тааҥкаланан салгыы сүһүөхпүтүгэр бигэтик турбуппут. Онтон кэлин Борисов күүстээх, сонун, хамсатыылаах дьаһаллары дьаһайталаан, Арассыыйа эбэ хотун чөмчөкөлөрүгэр кытта атах тэпсэ олорон тэҥҥэ кэпсэтэр, быһаарсар, аахсар буолбута инникибитигэр улахан эрэли үөскэтэр саҕахтары арыйар. Сорох-сорох дьаһалларын оннооҕор кинилэр бэйэлээхтэр сөбүлээн, олоххо киллэринээри үөрэтэ сылдьаллара да астык. Арассыыйа илин эҥээригэр биир бастыҥ үлэлээх-хамнастаах дойду буолан эрэрбит инникигэ эрэллиир. Бу тэтиминэн өссө тэптэн, тэбиэһирэн, үлэлээн-хамсаан, үрүлүйэн, харалыйан, үүнэн-сайдан истэрбит. Ыалдьыты, хоноһону, тастан олохсуйа кэлэр дьону көрсүү. Саха сиригэр олохтоох омуктар дьиҥинэн сүрдээх эйэлээхтик бииргэ олоробут диэн эттэхпинэ, наһаа баһа эттэ диэбэт инигит. Былыр-былыргыттан омугунан туоратыһан айдаарсыбыппыт соччо суоҕа. Соруйан үлүннэрэ сатааһыны аахсыбатахха. Биһигини түмсүүлээх буоларга аар айылҕабыт да күһэйэн эрдэҕэ. Былыр өбүгэлэрбит барахсаттар биир балаҕаҥҥа хас да дьукаах буоланнар, кимнээҕэр бырбааччы муус-хаар кыһыны туораан сыл тахсаллара. Оннук олорбут дьон билигин да бэрт үгүскүт. Дьэ, төһө этиһэллэр, киҥир-хаҥыр саҥарсаллар этэй? Мин биир бэйэм хаһан да оннугу истибэтэҕим. Хата, киэһэ аайы араас сэһэн-тэппэн, остуоруйа, олоҥхо бөҕөтө буолара. Ол урут, өбүгэлэрбит саҕана. Оттон билигин олох хаамыыта уларыйан дуу, өй-санаа дьалкыйан дуу, улуустаһыы, түөлбэлэһии курдук кэдэрги кэмэлдьи үөскээбитэ кистэл буолбатах. Оннооҕор биир нэһилиэк иһигэр аймахтаһыы, аҕа уустаһыы диэн куһаҕан кыдьык үөскээн кэллэ. Итинник майгыны урукку өттүгэр түһээн да баттаппат этибит эбээт. Ити үксэ быыбар диэн сүдү суолталаах хамсааһыны сыыһа ылыныыттан таҕыста дии саныыбын. Демократия икки атах орто дойдутааҕы олоҕун түстүүр улуу өйдөбүлү урукку өттүгэр соччо билбэтэх суолбутун. Бэлэмэ да суох олордохпутуна эмискэ кутан биэрэннэр, бу булкуллуу тахсар. Эмискэ бэриллибит көҥүлү сатаан туттубакка, бас-баттах барыыга кубулутан эрэбит. Ким тугу этэрэ-тыынара, баҕар этиһии, баҕар үөхсүү, тылынан кэрээнэ суох кутуллар. Кэрээниттэн тахсыбыт тылтан-өстөн ордук аралдьытыылаах күүс аҕыйах ини. Ардыгар букатын да онно суох суолларынан, дакаастамматах дьыалаларынан кириэтэһии бөҕө. Итинник кэрээнэ суох барыыларга кэм туох эмэ өйү-төйү булларар, үүн-тэһиин баар буолуо дии. Бэйэтин көмүскэммэтэх дьону сомоҕолуур оннугар хайытар ыһар демократия туохха нааданый? Оннук эрэ буолбатын туһугар түмсүүттэн, сомоҕолоһууттан атын күүс баарын билбэтим. Урукку өттүгэр демократиялаах судаарыстыбаҕа олорбуппут суох буолан, оннук олохтоох дьонтон үгүскэ, күүскэ үөрэниэхпитин наада эбит. Дьиҥнээх демократия олохсуйарын туһугар туруулаһыы. Түмсүү, сомоҕолоһуу маҥнайгы холобура. Сүрбэһис үйэ саҥатыгар дойдубут саҥа атаҕар туран эрдэҕинэ, ити үлүгэрдээх революция дорҕоонун, гражданскай сэрии будулҕанын, сырдыгы үөрэҕи тарҕатыы, холкуостааһын, кулаактааһын кэмигэр репрессия тимир минньигин анныгар сиппиллэ олорон, Оччотооҕу саха салайааччы, сирдьит чулуу уолаттара хайдахтаах курдук доҕордуу этилэрий? Саа да уоһугар туран таҥнарбатахтара эбээт. Кинилэр да бары араас-араас сир-сибиир түгэхтэриттэн тус-туһунан улуустартан мустан түмсүбүттэрэ эбээт. Оччотооҕу кэминэн хаалынньаҥ, хараҥа, үөрэҕэ суох, сыылка, хаатырга дойдутугар үөскээбит дьон буолан бараннар, хайдахтаах курдук дириҥ государственнай өйдөөх-санаалаах дьон этилэрий? Тус бэйэлэрин амбицияларын хаһан да үрдүктүк туппатахтара. Барыта саха силигилии сайдарын туһугар, дьон-норуот дьоллонорун туһугар олохторун, тыыннарын бүтүннүү анаабыт дьиҥнээх сирдьит, салайааччы дьон этилэр. Кинилэр биир сомоҕо түмсүүлээх буоланнар, ити аҕыйах сыллар истэригэр саха дьоно хайдахтаах курдук сөҕүмэр ситиһиилэри ситиспиттэрин санаан көрүөҕүн дуу. Иккис холобур. Билиҥҥи аан дойду сайдыытын инники күөнүгэр сылдьар, олорор Дьоппуон, Кэриэй, Кытай омуктар сирдьиттэригэр сыһыаннара хайдаҕын, политическай партиялар икки ардыларыгар үлэ-хамнас, сыһыан хайдаҕын барыллаан да буоллар син билэбит. Демократия кыаҕын ылан эрэр буолан, хас биирдии киһи кырдьыгын буларыгар, быраабын көмүскүүрүгэр, эбээһинэһин толороругар биһигиннээҕэр быдан кыра күүһү-уоҕу кылгас кэми биэрэр буолан, үлэлииригэр-хамсыырыгар, үөрэнэригэр-сайдарыгар быдан үгүс күүһүн-кыаҕын, бириэмэтин аныыр кыахтаах. Ол да иһин кинилэр балысханнык сайдаллар. Онон өссө төгүл хатылыыбын. Биир сомоҕо түмсүүлээх эрэ буоллахпытына, дьулуһар демократиябытыгар чугаһыа этибит. Халайааччы сирдьит, тойон диэн таҥара анаабыт киһитэ. Мин тыа оҕонньорун хараҕынан саба быраҕан көрүүбэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин сайдыыта экономика да, дьон олоҕун таһымынан да Арассыыйа илин эҥээрин регионнарыгар биир туруктаахтара. Ол гынан баран сайдыыбыт тэтимэ өссө да быдан түргэтиир кыахтаах диэн бигэтик эрэнэбин. Ол эрэлим туохха тирэҕирэрий? Ийэ сирбит анныгар сирэмнээх сирэйигэр баар баайбытын-тулбутун дьиҥ хаһаайынныы бэркэ ыараҥнатан, бары бииргэ толкуйдаан туттуу, хойукку көлүөнэ дьоҥҥо ордорон, хаһаас кириэс гынан хаалларыы. Манна мин саныахпар арааптар баай дойдуларын уопуттарын үөрэтии туһалыа эбитэ буолуо. Ыччаты саха бастакы салайааччыларын курдук эдэр саастарыттан государственнай өйдөөх-санаалаах буолар гына иитии. Дьэ уонна былаас ханнык баҕарар таһымыгар өйдөһүү, өйөһүү, түмсүү, ол аата күүһү, уоҕу, өйү-санааны, билиини-көрүүнү, үлэлиир-хамсыыр кыаҕы бииргэ түмүү, бу үлэ өр кэмҥэ илиини араарбакка турууластахха эрэ кыайтарыы. Биир-икки түһүнүүнэн олохтообот суолбут. Биирдэ санаан көрдөххө, бэлиитикэ араас хайысхалара бары биир сыаллаахтара. Дьон-норуот олоҕо-дьаһаҕа син биир таҥараҕа итэҕэйэр курдук. Биир таҥараны киһи аймах араас-араас сирдэртэн өрө быҥаан олорон, бары араастаан ылынабыт буолбат дуо? Үйэлэр тухары үөскээбит үтүө үгэстэрбит, сиэрбит-туоммут, өйбүт-санаабыт, тылбыт-өспүт, уйулҕабыт, айылгыбыт, олохпут-дьаһахпыт хайысхата, аар айылҕабыт бары көмөлөөннөр итэҕэлбитин төрүттүүллэр. Норуот эһиэхэ өтөр кэминэн таҥараҕа курдук итэҕэйбэтэр да, Бу сомоҕолоһуу хамсааны Бу сомоҕолоһуу хамсааһыныгар утарылаһааччыларыгар «Миэнэ эрэ таба» диэн кэлиилии кэбэ турбакка, утары санааны, этиини дириҥник хасыһан, үөрэтэн, туора хаама сылдьыбакка, сирэй көрсөн олорон ньиччиччи ырытыһан, быһаарсан баран иккиттэн бииргит этиитэ таба диэн бигэ түмүккэ кэллэхпитинэ, Тута олоххо киллэрэр туһугар бары бииргэ үлэлэспитинэн барыҥ дуу. Бу улахан суолталаах үлэҕитин төһөнөн эрдэ бүтэрэҕит да, инникитигэр күүтэр атын кыһалҕалары быһаараргытыгар кэм ордуоҕа. Итинник өйдөһөн бииргэ баран истэргит, үлэ-хамнас быдан сыыдамсыйыа, олохпут тэтимэ түргэтиэ, сайдыы аартыга арыллан барыах этэ. Сайдыы айана түргэтээтэр ханнык. Дьэ онон түмүк түһүмэххэ манныгы этэрдээхпин. Бүгүн бу киэн нэлэмэн Саха сирин бары дьонун-сэргэтин сайдар суолунан сирдээн иһэр саха чулуу дьоно, кытаатын, биир сомоҕо буолар туһугар күүскүтүн харыстаабакка туруулаһын дуу. Эһиги ыкса түмсүүлээх буоллаххытына, Саха сирин дьоно бүүс-бүтүннүү дьиҥнээхтик сомоҕолоһуу суолугар турунуох этибит. Эһиги бас-көс дьон буоллаххыт дии. Оттон киһи да, тыынар тыыннаах барыта, баһа хайа диэки хайыһар да, ол диэки барар буолбатах дуо? Баһыҥ батарынан барыы буолбатах, баһыҥ салайарынан барыы диэн буолар. Баһыҥ кэннин хайыһан иһэр буоллаҕына, иннин диэки төһө өр барыаххыный? Үрүҥ-хара үлэһит дэспэккэ, бука бары ыга түмсэммит, сомоҕолоһон, кыбырдаҕас курдук түһүстэхпитинэ, ахсыбыт аҕыйаҕа атахтыа суоҕа, салгыы сайдыы суолунан бигэтик айанныахпыт. Төрүт өйдөбүллэрбит, бигэ тирэхпит. Үрдүк айыылар сырдык санааларын сайыыта, улуу куйаар уорааннаах тыынын садырыма, үрүҥ күн сырдыга, сырала, тунал ый долгураҥ эбирэ, аан ийэ дойду айгыр силик, аар айылҕатын аймалҕана, экология иэдээнэ. Икки атах сиэри таһынан аарыма оргулларын олохсуйуулара, урбанизация, мегаполистар үөскээһиннэрэ. Аһара түргэн балысхан сайдыы айанын силлиэтэ, холоруга хайа диэки хайысхаланан иһэрин быһаарыммакка, хараҕын быһа симэн баран, тыын былдьаһан, муҥунан сүүрэн иһэр киһи курдук. Бу барыта киһи аймах олоҕун быһаччы дьаһайар, дьайар сүдү күүстэр. Балартан да атын киһи олоҕун сүнньэ тутула буолар уолуччу суолталаах өйдөбүл бэрт үгүс. Холобур, Өй-санаа, тыл-өс, итэҕэл, сиэр-туом диэн ытык өйдөбүллэри киһи икки атаҕар бигэтик дугунуоҕуттан, ириҥэ мэйиитэ ыйдаҥарарыттан бүөбэйдээтэҕэ, иитиэхтээтэҕэ. Оттон култуура, духуобунас диэн өйдөбүллэри букатын кэлин биллибит. Оннооҕор толору өйдөбүллэрин биэрэр гына кыайан тылбаастыы да иликпит эбээт. Биһиги бу ытык өйдөбүллэри илиибитинэн бигээн, харахпытынан көрөн, кулгаахпытынан истэн, сытырҕалаан, ытыран, амсайан соччо туһамматарбыт, билбэтэрбит да эппитинэн-хааммытынан, сүрэхпитинэн-быарбытынан, иммитинэн, ибирбитинэн, өйбүтүнэн-санаабытынан бэрт дьэҥкэтик билэбит. Ылынабыт, иҥэринэбит. Кинилэр сүдү көмөлөрүнэн олох олоробут, үөрэнэбит, үлэлиибит, айабыт-тутабыт, таптыыбыт. Бу сүдү күүстэр киһиттэн уонна бэйэ-бэйэлэриттэн хаһан да тэйсибэт, арахсыбат гына көстүбэт бөҕө ситиминэн ситимнэһэн, туомтуу баайыллан сылдьаллар. Биирдэрэ эрэ мөлтөөн ахсаан бардаҕына, көстүбэт ситимнэрэ тардан, утуу-субуу бары аһааҕыран, ыалдьан бараллар. Холобур, арыгы испит киһи аан бастаан сүргэтэ көтөҕүллэр, үөрэр-көтөр, онтон хараҕа өлбөөдүйэр, тыла-өһө булдьуйар, өйө-санаата ытыллар, адьырҕата көбөр, сүһүөҕэ бакыйар. Онтон арыгы хара дьайыгар хам харбаттаҕына, эт-хаан, өй-санаа, кут-сүр, уйулҕа, айылгы, утуу-субуу бары мөлтүүллэр, онтон ыһыллыахтарын да сөп. Бары илим хотоҕоһун курдуктар. Итинэн буоллаҕына, хас биирдии киһи ийэ ууһун, аҕа ууһун, биис ууһун, дьон, омук, киһи аймах олоҕор кыра, кылгас, бытархай, суолтата суох өйдөбүл диэн тууратын суох эбит буоллаҕа. Үрүҥ Айыы Тойон ахса суох араас тыллаах-өстөөх, үрдэ суох үгүс омуктары сир ийэ үрдүгэр сир симэхтэрэ эрэ буоллунар диэн көлдьүргээн ыһан кэбиспэтэҕэ. Орто туруу дойду улуу олоҕун аал луук маһа кэм-кэрдии устатын тухары чэлгийэ, чэчирии, күөҕүнэн суугунуу турдун диэн анаан айбытын өбүгэлэрбит барахсаттар бэри диэн бэркэ билэллэрэ. Ол иһин тылларын-өстөрүн, итэҕэллэрин, сиэрдэрин-туомнарын барытын олус диэн харыстыыллара. Оттон бу биһиги сайдыылаах кэм дьоно ити сүдү суолталаах аар айылҕа ытык ыйааҕын умнуохча буолан эрэбит. Өтөр кэминэн удьуор төрдүн улуу күүһэ кэһиллэн, сир үрдүгэр бары игирэ курдук биирдиҥи дьүһүннээх бодолоох, биир омук тылынан өйдөһөр, биир хааннаах-сииннээх дьон буолан хаалыыһыбыт дуу диэн дьулахачыйыах санаа дьар гынан ааһар. Хантан да саҥа сүүрээн киирбэт буоллаҕына, уу эрэ сытыйбат, хаан эмиэ хойдуон, курсуйуон сөп. Бүтүн чараҥҥа да үкчү сэбирдэхтэри булуон суоҕа диэн мөккүһээччилэр. Ол аата үрдүк айыылар орто туруу дойду олоҕун муҥура суох үгүс араас гына айарга дьулуһуулара күннээҕи кыһалҕа буолбатах, олох тулхадыйбат улуу ирдэбилэ буоллаҕа. Онон бары бэркэ диэн билэрбит курдук, хас биирдии омук кини ахсаана элбэҕиттэн эбэтэр быстар аҕыйаҕыттан кыра да тутулуга суох тылын-өһүн, култууратын, духуобунаһын хара харатын курдук харыстыыр кэм кэллэ. Ытык өбүгэлэрбит олорбут олохторо өтөхтөрө, көмүллүбүт көмүс уҥуохтара кэлин кэмҥэ умайан, күрдьүллэн, үлтү кэһиллэн, кэмнэрэ да кэлэн эмэҕирэн, кинилэр тустарынан сырдык, ытык өйдөбүллэр өлбөөдүйэн, киһи дьиксиниэн курдук түргэнник сир үрдүттэн симэлийэн сүтэн иһэллэринии, аны биһиги тылбыт-өспүт, өйбүт-санаабыт итинник курус дьылҕалламматар ханнык. Үрүйэлэр, үрэхтэр курааннаатахтарына, улуу өрүс да уута уолар. Улахан государство сүрүннүүр омуга силигин-мутугун харыстамматаҕына, сотору кэминэн куруҥ маска кубулуйуо турдаҕа. Ааспыт кэмнэргэ оннук этэ. Хойутун хойут оннук эрэ буолбатар ханнык диэн, үрдүк айыыларбытыттан үҥэн-сүктэн көрдөһүөҕүн. Дом. Халбаҥнаабат хатан ыйаах Былыргы былдьаһыктаах дьылым быралыйар быдан мындаатыгар, урукку охсуһуулаах дьылым уларыйар улаҕа өттүгэр, алдьархайдаах ааспыт дьылым аҥаарыйар анараа таһаатыгар. Олох олорон ааспыт төрүт өбүгэм удьуорун төрдүн, ытык ситимэ тардан, бүгүн мин тымырбынан, сыдьааммынан кини сылаас хаана тыргылла сүүрэр, түөһүм иһигэр кини нохтолоох тойон сүрэҕэ толугуруу мөхсөр, кини ийэ өйө иитиэхтээн, мин өлөн-охтон биэрбэт өркөн өйдөннөҕүм. Кини аан маҥнай айах атан, салгыны хамсатан саҥа аллайбыт, бастакы тапталын билиммит, кыргыска киирэр андаҕарын эппит ытык тылынан бүгүн мин саҥарабын. Бу мин, киһи барахсан. Үөһэ үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох, үс дойду оргуйар олоҕун үүнүн-тэһиинин тутан олорор, Үрүҥ Айыы Тойон сардаҥалаах санаата сайбытын хоту, Ытык ыйааҕым ыйыллан, ытык аналым ананан, олох таммаҕа буолан, ытык иэспин төлүү, ийэ сиргэ төлкөм түстэнэн, түөрэҕим олорон, күн күбэй ийэм сылаас киэлитигэр олохсуйар түгэммэр, хайа омук буоларым бигэтик ыйыллан, Ханнык тылынан тылланарым, саҥарарым халбаҥнаабат гына ананан, хайдах дьүһүннээх-бодолоох, туох майгылаах-сигилилээх киһи буоларым, олоҕум күрүөтэ-хаһаата, дала чэрчилэнэн, удьуорум төрдө ыйбытынан, удьуор хааным тардыытынан эрдэ оҥоһуллан, чочуллан, торумнанан түһэр буоллаҕым. Өбүгэлэрбит барахсаттар үөрэтэллэринэн, Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕынан ыйыллыбыт ыйаахтанан, Чыҥыс Хаан ыйааҕынан ыйыллыбыт ыйдарыыланан, Одун Хаан оҥоһуутунан огдолуйбат оҥоһууланан, Таҥха Хаан таҥхатынан таҥнастыбат таҥхаланан, Дьылҕа Хаан дьылҕатынан дьыбарсыйбат дьылҕаланан, өһүллүбэт үүдээһиннэнэн, бүтүн күрүөлэнэн удьуорбун ууһата, унаар буруобун уһата, уһун дьолго уруйданан, албан аакка алҕанан, бу аҕыс сардаҥалаах аламай маҥан күннээх, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, алаҕаркаан тэтэгэркээн араҕас далбарынан алла турар, аал луук мастаах аан ийэ дойду диэн дойду саҕа дойдуга олохсуйан олох олоруохтаах эбиппин, көрүөх билэ дьонноруом. Онон үрдүк айыыларым ытык ыйаахтарынан бу мин, сир ийэ сирэмнээх ньууругар олохтоох хас эмэ сүүһүнэн араас омуктартан биирдэстэрэ, олох аал луук маһын биир лабаата, кыһарҕаннаах олохтон кыйданан кэлэн, кырыы хайыҥнаах кырыы сиргэ саҥалаах, олоҥхолоох тойуктаах, ойуулаах-мандардаах урааҥхай омук удьуора, саха омук оҕото буоллаҕым. Син атын омуктар курдук төрүт саҕа төрүттэрбиттэн, тымыр сыдьаан тардынан, өбүгэ саҕа өбүгэлэрбиттэн өй-санаа өйүөлэнэн, уруу саҕа урууларбыттан нүдьү, бараан дьүһүннэнэн, аймах саҕа аймахтарбыттан чыыбый-чээбий тылланан, өһүллүбэт үүдээһиннэнэн, самныбат саргыланан, ийэ куппун иитиэхтээн, ийэ өйбүн илдьиритэн, ийэ тылбын имитэн, «Һай, хат!» диэн олоробун. Өбүгэбит барахсан үс дойдунан айанныыр, өрүкүйэр өйүнэн анааран көрдөҕүнэ, үөһэ үрдүк мэҥэ халлаан дьулуруйар дьураатын тохсус хартыгаһын сырыытыгар үрдүк айыыларбыт, үҥэр таҥалар үҥэр таҥараларбыт үс дойдуну айар алгыстаах өйдөрүн-санааларын түмэр төрүт өй диэн Күн айыы киһитин татым өйө тараһата тэнийиэр диэри тарайа сиэлэн, тас таһаатын торумнаабат сүдүлэрэ баар үһү. Кини бэйэлээх биһиги саныырбыт курдук санаабат, биһиги саҥарарбыт курдук саҥарбат үһү. Ирим-дьирим ибиринэн этэр тылын тиэрдэр идэлээх үһү. Сайар-дьайар сардаҥанан саныыр санаатын саҕар саҥнаах үһү. Ибир-сибир долгураҥынан өйдүүр өйүн үөтэр үгэстээх үһү. Дьэ, ити айыы киһитэ анаарбат, күн киһитэ көрбөт сүдүттэн төрүт, өйтөн үрдүк айыыларбыт өлүүлээн, «Ийэ өй» диэн, төрүт тылтан «Ийэ тыл» диэн, сүүдүттэн сүдү күүстэри тус бэйэбитигэр анаммыт Ийэ куппутугар үйэлээх сааспыт тухары чыпчылҕан да түгэнэ тэйсэн ылбаккына көстүбэт күтүр бөҕө ситиминэн хам силимнэнэн, үһүөннэрин холбоон. Бу орто туруу дьаҕыл дойдуга анаммыт буор куппутугар итиинэн илгийэн иҥэрэн кэбистэхтэрэ. Дьэ сити кэмтэн саҕалаан, үс ийэ көмөлөөн, олох биир саҥа кыымын күөртээн, күөдьүтэн киирэн бардахтара. Бу кэмтэн ыла халбаҥнаабат хатан ыйаахтанан, ийэ тылланан, туспа омук аатын ылан күн сиригэр олох олордохпут. Дом. Төрүт тыл сиккиэрэ. Ай уонна дьай алтыһан, олох улуу эргиирэ эҥсиллэн барыаҕыттан кэм-кэрдии олоҕу кэмниир сүдү эргиирин аалын баһа хоҥнуоҕуттан тыас диэн үһүс сүдү күүс кинилэрдиин аргыстаһан аарыктаах айаҥҥа туруннаҕа. Туох-ханнык үһүстээх диибит. Соҕотох олох олорбот, соҕотох тыас таһаарбат. Олох сокуона буоллаҕа. Турар салгын тыалырбат, атын салгынныын алтыстаҕына, туохха эмэ кэтилиннэҕинэ, иҥиннэҕинэ, хамсаатаҕына эрэ сирилиир силлиэрэр, куугунуур, суугунуур, эргийэр, эҥсиллэр. Тыа иһигэр тыал тыаһа өссө сүрдэнэр буолбаат. Сытар таас тыаһаабат, туохха эмэ охсулуннаҕына тас гыныа. Аҥаар ытыскын таһыммаккын, иккиэннэрин эрэ таһыннаххына хабыргыа. Онон тыас диэн олох эргиирин арахсыбат аргыһа. Биһиги тыас-уус дэһэбит. Уус диэн дириҥ суолталаах тылынан ылбычча күүрдүбэтэҕэ чахчы. Олоҕу уһанар биир сүдү күүс диэн санаан эттэҕэ. Киҥкиниир киэҥ халлаан, куҥкунуур улуу куйаар, тайылҕаннаах эргиирин эҥсиллиитэ, иэнигийиитэ, чуҥкунуур чуумпу бу эмиэ тыас. Үрдүк Айыы Тойон айар тыынын садырыма сайан, улуу уот будулҕан ортотуттан сир ийэ барахсан сирэлийэ умайан, сирдьигинии эргийэр сирэйин омооно кытара дьылтайан, устан таҕыстаҕа. Уот будулҕана сыыйа аҕыраан, уостан, устунан сойон, уоскуйан, салгын сайа охсор ибирэ-сибирэ, сипсиэрэ, анаһыйар тыала, силлиэтэ, холоруга, буурҕата, уу байҕал уоскулаҥ долгуна, сири аннынан ньирилиир иччилээх ньиргиэрэ, халлааҥҥа харбаһа күүгэнниирэ долгуннуран, биир күдьүс күүгүнүүр тыаһа, таас хайалар хабырыйсар халлааны хамсатар хабараан тыастара, онуоха эбэн тоҕус сүллэрэтин тоҕута дьаҥсыйыыта, аҕыс саллар чаҕылҕан таҥнары дапсыйыыта, сир ийэ искиэлититтэн кутай бахсы тойон, уһаарар кыһатын ураатыттан уһулута туойуллан тахсар от холлоҕосторун уһутуур тыастара бу сир ийэ аан бастаан олоҕун оҥостор улуу эргиирин төрүт тыастара. Аан маҥнайгы чалахайдартан силис тардан, силигилээн тахсыбыт аар айылҕа күөх дуолун сиккиэрэ, сипсиэрэ, суугуна, сааҕына аан бастакы үөн-көйүүр, көтөр-сүүрэр, тыынар тыыннаах, олох тэринэр сүпсүлгэнин биир күдьүс күүгэнэ бу олох эргиирин ытык тыаһа. Итинтэн да атын эҥинэ бэйэлээх эт кулгаах истибэт, ичээн эт билбэт, атын айылгылаах туспа тыастара, ибирдэрэ-сибирдэрэ, долгуннара, сардаҥалара, былыттара, күдэннэрэ улуу куйаары уһаты-туора сыыйа сылдьан сир ийэ барахсаны «Сээн, эн бу баар эбиккин дуу?» диэбэккэ, улуутуйа устан ааһа турдахтара. Ити үрдүк айыылар тыыннарын тыаһын, санааларын сайыытын икки атахтаах, иннинэн сирэйдээх аймаҕа хаһан таллан таас оройугар таба түһэрэн, ириҥэ мэйиитинэн илдьиритэн, иһигэр иҥэринэн, бу сирдээҕи олоҕор сирдьит, эркээйи оҥостуо эбитэ буолла. Дьэ бу ойоҕолоон тахсар уоттаах күннээх, охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, орто туруу дьаҕыл дойдуга олох күөстүү оргуйан, улуу эргиир, саҥаттан саҥа эрэдэһиннэрэ эриллэн тахсан истилэр. Сонунтан сонун үүнэр үүнээйи, тыынар тыыннаах солбуһан, саҥаттан саҥа саҥа иҥээ. тыас-уус иһиллэн истэҕэ. Олох быдан дьыллардааҕыта ааспыт эрэдэһиннэригэр олох олорон ааспыт тыынар тыыннаах, хайдах-туох саҥаран-иҥэрэн, хаһыытаан-ыһыытаан ааспыта буолуой? Туох билиэй? Ким билиэй? Ити үлүгэрдээх бөдөҥ аарымалар киҥкиниир киэҥ киэлэриттэн төһөлөөх ынырык саҥаны-иҥэни таһаарбыттара буолуой? Бука, буор сир киһитэ истибитэ буоллар, уйулҕата көтөр алдьархайа буолуо этэ. Биир эрэдэһиҥҥэ түбэспэтэхпит да бэрт эбит диэн испэр үөрэ саныыбын. Оннооҕор бэйэбит бөрөбүт да улуйдаҕына куйахабыт күүрэр, тобукпут бокуйар буоллаҕа. Орто дойдуга олохтоох кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр, үөн-көйүүр барыта саҥарар. Сорох чыыбыргыа, чыскыйыа, часкыйыа, сыыбыргыа, сарылыа, хаһыытыа, ырдьыгыныа, курдьугунуо, сорох ньааҕыныы, маҥырыа, кистиэ, дьырылытыа, кыҥкынатыа, үрүө, улуйуо, дааҕыргыа, халаахтыа. Олох өрөгөйдөөх музыката буолан, биир күдьүс киргийэ, күүгүнүү, күйгүөрэ, үйэлэр суолларын айаннаан истэхтэрэ. Сорох саҥарбат, тыаһыыр-ууһуур эрэ. Ону биһиги эмиэ саҥа курдук ылынабыт. Холобур, бырдах тыыгыныыра, сахсырга сааҕыныыра, тойон ыҥырыы лоҥкунуура, аһыҥа сырдыргыыра барыта холбоһон эмиэ биир күдьүс олох күүгэнэ буолан иһиллэр. Сорох үөн-көйүүр куйбааҥкы, сарыы кынат курдук кыыллар уу харах көрбөт, эт кулгаах истибэт долгуннарын таһааран, онон сирдэтэн кимнээҕэр билсэн-көрсөн кэпсэтэн эрдэхтэрэ. Оттон дириҥ далай иччилэрин, балыктары, өбүгэлэрбит балыктааҕай кэлэҕэй, балык курдук ньимиликээн диэн этэллэрэ да, аныгы үөрэх этэринэн балык аймах баһын иһэ баллырҕас саҥа үһү буолбат дуо? Ол да буоллар, туулаан ылбыт балыгым этиһэ сыттаҕына, этим салаһаарай? Атын омук тылын сүрдээх түргэнник үөрэтэн билэр, ылынар дьон оннооҕор хастыы эмэ омук тылынан саҥарар, кэпсэтэр, суруйар уһулуччу талааннаах дьон өтөр-өтөр көстөн ааһыталааччылар. Кыылларга, көтөрдөргө эмиэ итинник уһулуччу талааннаахтар бааллар. Холобур, попугайдар биистэрэ. Киһи сөҕүөн курдук түргэнник үөрэнэн, хойуу баҕайы куоластарынан үтүктэн барылаттахтарына, хайа да бэйэлээх кытаанах киһи син биир мүчүк гыныаҕа. Биһиэхэ да бэлэстэринэн бэрт көтөрдөр бааллар. Холобур, суор, тураах. Суор курдук баай тыллаах-өстөөх көтөр сир үрдүгэр өссө аҕыйах буолуо. Өйдөөн-төйдөөн иһиттэххэ ити куллургуура халлыргыыра, халаахтыыра, чулуп-чалып туойара, таҥалайын таҥырҕатан ылара, арааһа сүр буолааччы. Омуннаатахха, өр дьарыктаммыт киһи судургу өйдөбүллэри өйдөһүөх курдук. Аны биир дьикти баар суорун попугай курдук үөрэппиккин эрэ хатылыыр буолбатах. Бэйэтэ олоҕун араас түгэннэригэр уларыта сылдьан саҥарар. Ол аата кырата буоллаҕына, туох эмэ өйдөбүллээн саҥарар курдук. Өбүгэлэрбит сүгүрүйүөххэ эрэ диэн суорга сүгүрүйбэтэх эбиттэр. Улуу Суорун тойон Хотой Айыы халлааныттан үөһэ олорор эбээт. Орто дойдуга айыллыбыт тыынар тыыннаах барыта төрүт тыллаах. Бу төрүт тыл күүһүнэн кини билэр, көрөр, билсэр, көрсөр, көмүскэнэр, харыстанар, таптаһар, быһаарсар, олох олорор. Ийэ тыл барахсан Онон орто дойду олоҕор аан бастаан тыас-уус бу эрэ баара диэтибит. Олох улуу эргиирин саҥа эрэдэһинигэр сайдаран, тыынар тыыннаах аймаҕа айыллан, күөмэйдэнэн, бэлэстэнэн, салгыны күөртээн хапсыҥныыр, тыынар тыҥаланан, дорҕоон таһаарар дьоҕурданан, үрдүк айыылар ытык ыйаахтарынан аар айылҕа төрүт тыла төрүттэннэҕэ. Оннооҕор хара тыа маһа үрдүктээх намыһахтаах, онон орто дойду тыыннаах олоҕун көрөр-харайар, көмүскүүр, харыстыыр, салайар түбүктээх үлэбэр көрөр хараҕым, истэр кулгааҕым, охсор илиим буоллун диэн ааттаан унньу-санньы уҥуохтаах, устаты муруннаах, уу ньуулдьаҕай куттаах, улаҕалаах өйдөөх урааҥхай оҕотун бу дойду аҕа баһылыга, ыраахтааҕыта буоллун диэн булгуруйбат модун уураахпын уурдаҕым буолуохтун. Уйулҕата олоҕурдун, санаата салалыннын, өйө өрөгөйдөөтүн диэн тылыбырыыр тылы, көҥкөлөй күөмэйи, куллургуур куолайы, халлыргыыр хабарҕаны, бэтэлээх бэлэһи бэлэхтээн, төрүт тылтан төрөтөн, быстыбат быалаан, ийэ тыл диэн сүдү күүһү иҥэрдэҕим буолуохтун, дом. Дьэ ол кэмтэн ыла сир ийэ сирэмнээх ньууругар 100 араас омук, 100 араас ийэ тылланан, күн араас тылынан-өһүнэн өйдөһөн, олох аал луук маһа дьэ эбии лаглайа үүнэн чэлгийэ көҕөрөн таҕыстаҕа. Ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл. Үс ийэ, үс сүдү күүстэр, үс аҕас балыстар, киһи олоҕун үс сүрүн тирэхтэрэ. Ийэ тыл. Киһи олоҕор туох суолталааҕын, төһө көмөлөөҕүн өйбүтүгэр-санаабытынан хайдах да кээмэйдээн, харахпытыгар бачча диэн оҥорон көрбөтөрбүт да, эппитинэн-хааммытынан бэркэ диэн билэн эрдэхпит. Сир ийэ үрдүгэр олохтоох ханнык баҕарар омукка бэрт ыраахтан очуос таас курдук ойуччу көстөр, бу омук дьон бары кини аатынан киэн туттан кинини олохторун суолугар эркээйи сирдьит сулус оҥостор улуу, сүдү киһилээх дьоннордоох буолаллар. Дьэ бу улуу дьон көннөрү дьонтон туох сүрүн уратылаахтарый диэн саба быраҕан көрдөххө, туох да киһи һык гына түһэр уратыта суох, арай кинилэр баһыйар үгүс өттүлэрэ тыа сиригэр, кыра дэриэбинэлэргэ төрөөбүттэр, көннөрү үлэһит дьон оҕолоро, истиҥник, иһирэхтик «ийээ, аҕаа» диэн тылламмыт, ийэ куттара, ийэ өйдөрө, ийэ тыллара кэһиллибэккэ, айыылар айбыттарынан айылҕалара биэрбитинэн үөскээн, оҕо саастара ааһан, улааппыт дьон эбиттэр. Арай аар айылҕа ортотугар олорон тыа сирэ диэн ааттыыр дойдубутугар бу тыыннаах айылҕа оҕо кутугар-сүрүгэр, олоххо уҕараабат улуу тапталы уматан, күөртээн таһаарар, ол улуу тапталын иҥэринэн, илдьэ баран, оҕо киһи киэҥ сиргэ, үгүс дьоҥҥо үөрэнэн сайдан, олоҕун суолун солонор. Оттон таас төһө да тас таһаата киһи хараҕа халтарыйар кэрэтэ буолтун иһин, халтарыйар буоллаҕына хайаан иһирдьэ киһи сүрэҕэр дириҥник өҥөн иҥиэҕэй. Тыыннаах айылҕа курдук сырдыгынан сыдьаайбат, итиинэн илгийбэт, ибир-сибиринэн имэрийбэт буоллаҕа эбээт. Тыа сирэ Омук олоҕун силиһэ-мутуга бу омук күннээҕи аһыыр аһын биэрэр ытыс эрэ буолбатах. Бу омук олох олорор, тыыннаах хаалар күүһүн, симэһиннээх чөчөгөйүн уолбат ойбоно. Москуба кытыы сирдэринэн тыыннаах олорор диэн өссө 2 үйэ анараа өттүнээҕитэ биир улуу өйдөөх билинэн турар. Кырдьык даҕаны нуучча омук улуу дьонун баһыйар үгүс өттүлэрэ провинцияларга, кыракый куораттарга, ыраах дэриэбинэлэргэ, тыа сиригэр төрөөн-үөскээн улааппыт дьон. Биһиэхэ аҕыйах ахсааннаах омуктарга курдук ийэ тыл тыыннаах хааларын туһугар тиһэх туруулаһыы кинилэргэ төһө да суоҕун иннигэр ийэ тылы чөллөөхтүк, чэбдиктик, ыраастык тутар туһугар мөккүөр кинилэргэ да сытыытык барар. Сүдү куораттарга, киин сирдэргэ олох тэтимэ олус түргэнник, сайдыы балысханнык айанныыр сирдэригэр ийэ тыл кэм тылыгар сабырыйтаран, кэхтэн барар. Дьэ маны эмтиир-томтуур, санаатын көтөҕөр күүс ийэ тыл тыа сиригэр эрэ саһат сытар. Кини чөллөөҕүн тухары бу омук тыыннаах. Аны күннээх Кавказка көтөн тиийиэҕин. Бу ырай дойдутугар даҕаны быстар аҕыйах ахсааннаах омуктар үгүстэр дэһэллэр. Күн бүгүн да суураллан, симэлийэн сүтэн хаалыах курдуктар, гынан баран былыр-былыргыттан билиҥҥээҥҥэ диэри төрөөбүт төрүт тылларын, ийэ тылларын харах харатын курдук харыстыыр буоланнар, этэҥҥэ өрө сайда, чэчирии олороллор. Төрөөбүт тылларын төһөлөөх таптыылларын, киэн тутталларын көрөн-истэн киһи эрэ ордургуох санаата киирэр. Оннооҕор төрөөбүт тылын умнубут, сүтэрбит киһилэрин өлбүтүнэн ааҕарга тиийэ бараллар эбит эбээт. Хотугу Кавказка Авар диэн бэрт аҕыйах ахсааннаах омук баар. Ол дьон улуу уоллара Расул Гамзатов биир новеллатыгар маннык ис хоһоонноох суруйан турар: Аултан биир үтүө киһилэрэ Францияҕа ыалдьыттыы барар буолбут. Онуоха манна олохтоох кырдьаҕас ытык ийэ онно баар буолбун көрсөн кэлэр диэн көрдөһөр. Сүрдээх үчүгэйдик күүлэйдээн кээлтин кэннэ көрсүһүү тэрийэллэр. Үөрүү-көтүү ортотугар ытык ийэ уолун сураһар уонна «Уолум эйигин кытта ханнык тылынан кэпсэттэ?» диэн ыйыппыт. Онуоха үксүн французтуу диэн хоруйу истэн сүрдээҕин хомойбут уонна хоһугар киирэн хара былаат баанан тахсыбыт. «Аны уолум суох буолбут» диэхтээбит. Көр, ийэ тыл Киһи олоҕор итинник сүдү суолталааҕын биһиги соччо баардыы гыммат эбиппит буолбат дуо? Оттон биһиги аҕыйах ахсааннаах хоту олохтоох омуктарбыт ийэ тыллара олус аһааҕырда, мөлтөөтө. Түҥ былыргыттан төһөлөөх киэҥ сирдэринэн дойдуларынан тэлэһийэн, тэнийэн-ууһаан, киһи аймах сайдыытыгар төһөлөөх сүдү көмөнү оҥорсубут улуу омуктар сыдьааннара Бу бүгүн муус хайыҥ быыһыгар ахсылара быста аҕыйаан, бүгэн олороллоро буолуой? Ааспыт сүүрбэһис үйэ саҥатыгар диэри төрүт олохторо, олохторун майгыта, дьарыктара, чөллөөх үтүө үгэстэрэ, сиэрдэрэ-туомнара тутуһуллар эрдэҕинэ, төрөөбүт төрүт тыллара, ийэ тыллара тыыннаах этэ. Оттон бу билигин олох соһуччу тосту эргиллиитигэр тэптэрэн, олус улахан оҕустарыы буолла. Күүскэ айаннаан иһэн тосту эҕиллии кэмигэр наарта кэннигэр олорооччу урут эһэллэрэ биллэр, улахаттар мөхсүүлэригэр кыралар эмсэҕэлииллэр. Кэлиҥҥи 89 сыллар диэхтээн, бу омуктар олорбут олохторун устатыгар тэҥнии тутан кэмнээн көрдөххө, чыпчылҕан эрэ түгэнэ буоллаҕа дии. Дьэ уонна ити үлүгэрдээх кылгас кэм иһигэр тыһыынчанан сыллар усталаах туораларыгар этэҥҥэ, олох эҥсиллэр эргииригэр олорсон баччаҕа кэлбит омуктар муҥура суох дириҥ, аан дойдуга ханна да атылыыта суох култуураларын, кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр, айылҕа тыыннаах ырыаларын, үҥкүүлэрин, итиинэн илгийэр ып-имигэс чэп-чэпчэки таҥастарын-саптарын, өрөгөйдөөбүт туундара өҥүнэн дьэрэлийэр олох суруга ойууларын-бичиктэрин, дьэ уонна үрүйэ сүүрүгүн курдук, сиккиэр тыал сипсиэрин курдук, унаар-мунаар туундара сайыытын курдук, үгүс үйэлэр мөҥүөннэрин төлө көтөн, тумарык мындаалар салгыннарын иҥэринэн илдьэ кэлбит, дьиктиттэн дьикти, кэрэттэн кэрэ тылларын-өстөрүн, кутуллар саҥаларын күн бүгүн Биһиги, аныгы сайдыылаах кэм дьоно, сир ийэ сирэмнээх ньууруттан симэлитэн кэбистэхпитинэ, үрдүк айыыларбытыгар, үҥэр таҥараларбытыгар хара аньыы буолуо суоҕа дуо? Онон дьонум-сэргэм туох ханнык сүбэлиирдээххитий? Бары куолаан, таар муннукка хаайтарбакка бу кыһарҕаннаах кэмтэн тахсар суолу тобулуннахпытына эрэ сатанар буоллубут. Хоту олохтоох аҕыйах ахсааннаах омуктарбыт ийэ тылларын өрүһүйэр соҕотох таба суолу булан, урааннаах уһун кэмҥэ эн-мин дэһэн олорбут дьоммутугар бу күчүмэҕэй күннэригэр көдьүүстээхтик көмөлөһүө этибит. Биир көрсүһүү кэмигэр этиллибит этиилэртэн Сорохтор бэйэбит тылбытын-өспүтүн тылбаастатан өйдүүр кыһалҕатыгар киирэн эрэбит. Дьоммут ыстаадаттан эҥин киирэн көрсөн, күө-дьаа кэпсэтэ туралларын истэн, соһуйуохча буолабын уонна онтукабыттан наһаа кыбыстабын. Уонча сылы быһа оскуолаҕа үөрэтэ сатаатым, буоссалаах туһа суох, атын омук тылын үөрэтэр курдук хордонобут. Билбит курдук буолаллар, ол гынан баран таһырдьа тахсан син биир кэпсэппэттэрэ. Бу мунчаарыы, туоххаһыйыы курас тыллара. Улуулар ханна үөскүүллэрий? Дьэ, аны бэйэбит иннибитигэр бэрэбинэ сытарын көрбөккө, ама, хайдах атыллан ааһыахпытый? Биһиги да син атын омуктар курдук дьон саҕа дьонноохпут, улуулардаахпыт, ханарылта соҕус эттэххэ, генийдэрдээхпит. Көр, бу саха киһитэ айбыта, Кини инньэ диэбитэ, оннук суруйбута диэн атын омук дьоно сэргиир, таба көрөр, сөҕөр саха саарыннара, урааҥхай улуулара хайа бэйэлээх сиргэ-уокка үөскээбиттэрэй, төрөөбүттэрэй, биһиктэрэ ханна ыйаммытай диэн токкоолоһон көрүөҕүн дуу. Ханнык баҕарар омук этин-хаанын, кутун-сүрүн, өйүн-санаатын, тылын-өһүн силиһэ-мутуга кини ийэ сиригэр, аар айылҕатыгар сытар. Түҥ былыргыттан омук олохсуйан олорор дойдутун аар айылҕата, салгына, уута-хаара, тыала-кууһа, өҥ буора, булда-аһа, балыга, иитиллэн, аһаан-таҥнан олорор сүрүн дьарыктара бары холбоһон, дьайан, бу омук тас дьүһүнүн-бодотун, өйүн-санаатын, кутун-сүрүн, тылын-өһүн, ис итэҕэлин, үтүө үгэстэрин, сиэрин-туомун барытын түстүүллэр. Киһи аймаҕа үксээн, салгыы сайдан, бөлөхтөһө-бөлөхтөһө тастан саба түһүүлэртэн көмүскэнэргэ анаан араас бөҕөргөтүнүүлэри түмсэ-түмсэ сүүнэ куораттары туттан бардылар. Ол иһин дьон икки аҥыы хайыннылар. Куорат дьоно саҥа сайдыыны, үөрэҕи, билиини, култуураны, бырамыысыланнаһы барытын күөртүүр, үүннүүр-тэһиинниир аналлаах дьон. Оттон тыа дьоно саҥаны, сайдыыны көрөн-истэн баран эрэ ылынар, ол оннугар бу омук үгүс үйэлэр усталаах туораларыгар муспут баайын, омук быһыытынан сүрүн уратытын барытын илдьэ хаалар уонна ону харах харатын курдук харыстыыр ытык аналлаах дьон омук тыыннаах хаалар, олох олорор өлбөт мэҥэ уутун уолбат ойбоно. Дьэ онон омук сайдара, чэчириирэ, кэхтэрэ, симэлийэрэ барыта бу биһигиттэн, тыа сирин олохтоохторуттан эрэ сүнньүнэн тутулуктаах эбит буолбаат. Бүгүҥҥү тыа сирин олохтоохторо үрдүк айыыларбыт иннилэригэр, ытык өбүгэлэрбит иннилэригэр, кэлэр сүһүөх дьоммут-сэргэбит иннигэр хайдахтаах курдук ытык иэстээх эбиппитин дириҥник өйдөөтөрбүт ханнык. Ордук бу бүгүн күннээххэ ийэ тыл кэм тылыгар баһыйтаран эрэр кэмигэр. Онон сүрдээх улахан кыбытыкка олоробут. Ийэ тылбыт бу биһиги сүһүөх дьон, олох олорор кэммитигэр сүттэҕинэ, симэлийдэҕинэ, хойутун хойут иэстэбилэ, ирдэбилэ илэ тиийэн кэлиэ турдаҕа. Манна даҕатан эттэххэ, киһи олоҕун биир хорук тымыра итэҕэл, үрдүк итэҕэл. Үрдүк айыылар сылаас тыыннарын сайыыта. Күн күбэй ийэбит иһигэр иитиэхтэниэхпититтэн итэҕэл иһирэх имирэ итии хааммытынан бииргэ устуһан, эппитигэр-сииммитигэр, куппутугар-сүрбүтүгэр, өйбүтүгэр-санаабытыгар, тылбытыгар-өспүтүгэр хаһан да сүппэттии дириҥник иҥнэҕэ уонна олохпут усталаах туоратыгар ийэ тыллыын сирдьит, эркээйи буолан айаннаһан истэхтэрэ. Үрүҥ Айыы Тойон Таҥараҕа үрдүк итэҕэл, Аар айылҕаҕа итэҕэл, аан маҥнайгы тапталга итэҕэйии, аймах билэ дьоҥҥо итэҕэйии, алаһа дьиэҕэ итэҕэйии, аал уокка итэҕэйии, ийэ тылга итэҕэйии, айбыт Аар Тойон аҕаҕа итэҕэйии, күн күбэй ийэҕэ итэҕэйии. Бу саха киһитэ Үрүҥ Айыы Тойон Таҥараҕа, үрдүк айыыларга, үрдүк итэҕэлгэ тиийэр айыы тыргылаартыгын тоҕус үктэллэрэ. Бу үктэллэргэ тирэнэн үрдүк итэҕэлгэ дабайан, олохпут суолун, өйбүтүн-санаабытын биир көнө сүрүннээн айыы киһитэ диэн албан ааты сүгэбит. Онон олох итэҕэйбэппин, итэҕэлим суох, мас курдук материалиспын диэн санаатын бөҕөргөтүнэ сатыыр киһи син биир халбаҥнаабат итэҕэллээх. Хаанын ханна гыныаҕай? Удьуор төрдүгэр олохтоох төрүт итэҕэл хааммытыгар, куппутугар иҥэн, орто туруу дойдуга олох олоро түспүт оҕо киһиэхэ итэҕэйии диэн сүдү күүс истиҥ, иһирэх иэйиитин угуттаан уһугуннарар. Бу уһуктубут иһирэх итэҕэйии итэҕэл сырдык, сылаас сүүрээнин күөртээн, хамсатан, үрдүк айыыларга тиэрдэр. Онтон үрдүк айыылар үөрэн, сылаас тыыннарынан сайдахтарына, олохпут саҥалыы күөдьүйэн, саргыбыт салаллыа. Ити курдук итэҕэл эргиирэ саҕаланар. Онон итэҕэл диэн ийэ тылбыт курдук хас биирдиибитигэр, удьуорбут төрдүгэр, хааммытыгар баар сырдыктан сырдык, ыраастан ыраас, сылаастан сылаас, олохпутун сүрүннүүр сүдү күүстээх сүүрээммит буолар. Бу төрүт итэҕэл эргиирэ, аар айылҕа эргиирин биир салаата. Оттон саха айылҕа оҕото диибит. Саха төрүт итэҕэллээх омук. Бу төрүт итэҕэлбит, ийэ тылбытын кытта бииргэ алтыһан, Аар айылҕаҕа, тыа сиригэр бүгэн, тыа дьонун сүрэхтэригэр-быардарыгар уйаланан, саһан, саха омук үйэтин уһатар симэһининэн чаалыйа, нүөлсүйэ сытар. Ийэ тыл уонна төрүт итэҕэл ини-биилэр. Саха саарыннара ханна үөскээбиттэрэй? диэн ыйытыыбытыгар хоруйбутун син балачча ырааҕынан эргитэн аҕалан, дьэ, чопчулуоҕун. Син хасыһа, ырыҥалаһа сатаатым да түмүгэ биир. Улуу дьоммут хото үгүстэрин үөскээбит төрөөбүт түөлбэлэрэ киинтэн тэйиччи, арыт ыраах сытар дьаҕа баһа дойду. Бэл, улуус да киинигэр буолбакка, уһук, кытыы нэһилиэктэр буолан таҕыста. Бары кэриэтэ тыа сиригэр олохтоох дьон оҕолоро, айылҕа оҕолоро, сахалыы саймаарыччы саҥаран, санааларын сайҕанан улааппыт дьон. Өркөн өйдөөх бөлүһүөктэрбит, улуу суруйааччыларбыт, улахан салайааччыларбыт, учуонайдарбыт, ойууһуттарбыт, уустарбыт, артыыстарбыт, ырыаһыттарбыт, онтон да атын идэлээх уһулуччулаах дьоммут бары оҕо эрдэхтэриттэн кыһын тымныытын, сайын куйааһын, үлэ үөрүүтүн да, ыараханын да эттэринэн-хааннарынан билэн, ийэ-аҕа кэмчи тапталыгар, эһэ-эбэ иһирэх сэһэнигэр бигэнэн, ийэ тыл истиҥин, иһирэҕин, имэҥин, ибирин, илбиһин, өйдөрүгэр-санааларыгар, сүрэхтэригэр-быардарыгар дириҥник иҥэриммит буолан, олоҥхоһут курдук дириҥ далай өйдөөх-санаалаах дьон. Ити өйдөрүн-санааларын күүһүн дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдэр, ылыннарар, сөбүлэтэр, түмэр, салайар, дьайар кыахтаах, устар ууну сомоҕолуур уус-уран тыллаах-өстөөх буолан, албан аатыраллар, суон сураҕаллар. Бу кэлин кэмҥэ ийэ тылбыт күлүмэх күүһэ-уоҕа төһө да биллэ уҕараатар, билигин да саха омук олоҕор тыын суолталаах, сатала суох көмөлөөх. Ону туохтан билэбитий диэн биир эмэ холобуру ылан көрүөҕүн. Олох олорорго, үлэлииргэ-хамсыырга, айарга-тутарга бэлэмнэнэн, билии-көрүү мунньуна, үөрэнэн буһа-хата сылдьар ыччат дьоммутун кэтээн көрөр буолтум син балай да кэм буолла. Үрдүк үөрэх кыһатыгар тыа сириттэн киирэн үөрэнэ сылдьар ыччат маҥнай утаа симигэ, муҥкуга баһыйан, өр кэмҥэ кыайан дьиэтийбэккэ, Куорат уонна тыа сирин олохторун таһымын икки ардыгырааҕа уратыта бэрт буолан. Уонна тыа сирин оскуолаларын материальнай базалара, хааччыллыылара мөлтөҕүттэн сылтаан, билиини биэриилэрэ арыый намыһаҕыттан даҕаны тутулуктанан, үөрэҕэр балачча баһыйтарар, куоттарар. Кэлин сыыйа дьиэтийэн, кэргэннэһэн, санаатын-оноотун сатаан этэ, атастаһа үөрэнэн, арыый көҥүл тыынан, үөрэҕэр хантан эрэ дьикти күүс эбинэн иккис тыына киирбитин курдук, өрө тардынан сир ортотугар ситэ баттаан ылар уонна биэтэккэ тахсыыга балачча атан, куотан кэлэрэ үгүс буолааччы. Аны туран үөрэх бастыҥнара, аспираннар, эдэр учуонайдар Баһыйар үгүс өттүлэрэ эмиэ тыа сирин оҕолоро, эмиэ ийэ айылҕа, ийэ тыл ииппит дьоно. Онон кытыы сиргэ үөскээн-төрөөн, ийэ тылларыгар бигэнэн улааппыт оҕолор киин сиргэ киирэн үөрэнэн, сайдан, айылҕалара уһуктан, кэлин бу омук улуу дьоно буолаллар диэтибит. Чэ, баҕар урукку өттүгэр, ийэ тыл чөллөөх эрдэҕинэ, саха үксэ тыа сиригэр олорорун ааҕыстахха буоллун даҕаны. Оттон бу кэлин кэмҥэ куоракка да киһи мыыммат ахсааннаах сахалар олоробут эбээт. Баҕар бу аҕыйах ахсааннаах омук бэйэбит уратыбыт буолаарай, кэлин сайдыыбыт дуу? Өссө түргэтээн, омуктар суураллан барыыларын саҕана, ийэ тыллар сүтүүлэрин саҕана хайдах буолар? Кэм тыла Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕынан төрүт тылтан аан маҥнайгы ийэ тыл үөскээн-төрөөн тахсан, сир ийэ сирэмнээх ньууругар бастакы омук бэйэтэ бас билэр ньуу-ньаа саҥаланан-иҥэлэнэн олох олорон киирэн бардаҕа. Дьэ ол кэннэ киһи ахса үксээтэҕин аайы аан дойду тайалҕаннаах таһаатынан тараан курдук тарҕанан, Күн араас тус-туһунан ийэ тыллаах, өстөөх, саҥаттан саҥа омуктар олох аал луук маһын силистэрэ-мутуктара, лабаалара, сэбирдэхтэрэ буолан көҕөрө чэлгийэн, олох улуу эргиирин далааһына улам кэҥээн, тэтимирэн истэҕэ. Ийэ тыл эргиирин устата эмиэ кэмнээх, өтөр буолан баран кэрдиитэ кэлэр. Омук олоҕун майгыта син биир киһи олоҕун курдук, баҕар дьоллоохтук-соргулаахтык уһуннук олох олорон кырдьан сааһын моҥуо, баҕар охсуһан-этиһэн кыргыллан эстиэ. Баҕар хаанын суурайтараан тыаһа-ууһа суох симэлийэн хаалыа, эбэтэр ийэ тылын мэлитэн, сүтэрэн тыыннаах өлүк буолан күлүгэ эрэ сүөдэҥниэ. Ол гынан баран аар айылҕаҕа суола суох туох даҕаны таһы-быһа сүтэн хаалбат диэн үөрэтэллэрин курдук, олох олорон ааспыт ийэ тыл хаһан да тамты мэлийэн хаалбат. Үрдүк айыылар санаалара сайдаҕына, үтүө харахтарынан көрдөхтөрүнэ, саҥа ийэ тылы төрөтүө, бэйэтэ тыл төрдө буолуо, эбэтэр атын ийэ тылга холбоһон иҥэн салгыы олох олоруо, эбэтэр очурга оҕустаран тэхтиргэ тэптэрэн Уон аҥыы ыһыллан кырамталара онно-манна ордон хаалан баран, умуллубут оһох тиһэх кыымнара буолан итиннэ-манна өтөр буола-буола кылахачыс гынан ааһыахтара. Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕар бас бэринэн, олох улуу эргиирэ орто туруу дьаҕыл дойдуга муҥур баһылык буолан, үрдэ суох үгүс эргиирдэрин мөҕүрүөрэн, көрөн-истэн, дьаһайан, дьайан, үрдүк айыылар ыйаахтарын энчирэппэккэ Баччааҥҥа диэри этэҥҥэ толорон олордоҕо. Эргийэн айаннаан истэҕэ. Киһи аймах олох улуу эргиирин биир садырыма буолан, бэйэтэ туспа эргиирдэнэн, быыстала суох хамсаан, уларыйан-тэлэрийэн, күөстүү оргуйан бардаҕа. Дьэ ол кэмтэн ылата киһи аймах олоҕун улуу эргиирэ бэйэтэ эмиэ үрдэ суох үгүс эргиирдэргэ үллэһиллэн, үрэллэн, сир ийэ үрдүгэр эҥинэ бэйэлээх омуктар олохторун эргиирдэрэ эриллэн бардахтара. Ол омуктар хас биирдиилэрин олохторун эргиирэ өссө бытарыйан, биис ууһун олоҕун эргиирэ, ийэ ууһун олоҕун эргиирэ, аҕа ууһун олоҕун эргиирэ диэн арахсан айаннара салҕанар. Олортон биирдэстэрэ киһи олоҕун эргиирэ. Онон биһиги хас биирдиибит олох эҥсиллэр эргиирин кып-кыракый эрэдэһинэ, эбэтэр олох баараҕай аал луук маһын биир тэлибириир сэбирдэҕэ буоллахпыт. Дьэ онон киһи аймах, омук, хас биирдии киһи олохпут эргиирин кытта бииргэ, биһиэхэ тус бэйэбитигэр анаммыт ийэ тылбыт урааннаах уһун айаҥҥа турунар ийэ тыл эргиирэ саҕаланар. Эрдэ этэн аһарбыппытын өссө биирдэ хатылыаҕын дуу. Омук уратыта диэн кини дьүһүнэ-бодото, этэ-сиинэ эрэ буолбатах, сүрүн уратыта кини өйүнэн-санаатынан, тылынан-өһүнэн быһаарыллар. Аны ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл диэн хаһан да быстыспат, илим хотоҕоһун курдук бииргэ субуһан, олох олорор үс сүдү күүстээх аҕас балыстар бааллар диэбиттээхпит. Дьэ ити үс сүдү аҕас балыстарбыт таска биллэ-көстө сылдьааччылара дьону чугаһатар-тэйитэр, холбуур-араарар, талбыт тутар күүстээх ийэ тыл буолан, бэйэтэ көмүскэлэ суох, аһаҕас, уйан эбит, ол иһин сабыдыалга, дьайыыга, тастан саба түһүүгэ аан бастаан кини түбэһэр. Ол иһин хайа да бэйэлээх омук уйан сирэ ийэ тыла. Биир омук аатыран, уһуннук дьоллоохтук олоруохпутун баҕарар буоллахпытына, аан бастаан хайаан да ийэ тылбытын харах харатын курдук харыстыахтаах эбиппит. Былыр өй-санаа, билии-көрүү, тыл-өс арыый бытааннык айыллыбыттарынан олох олорор, тарҕанар, тэнийэр кэмнэригэр ийэ тыллара ньир-бааччы айылгыларын тутан чөллөөхтүк олох олороллоро. Арай алдьархайдаах сэриигэ киһи аймах ийэ уутуттан хамсаан олоҕуттан хоҥуннаҕына, уһун айаҥҥа туруннаҕына эрэ ийэ тыллар аймаһыйаллара, долгуйаллара. Маннык быһымах кэмнэргэ омук олоҕор-дьаһаҕар, өйүгэр-санаатыгар, кутугар-сүрүгэр тахсар кыра да, улахан да уларыйыыны-тэлэрийиини бэлиэтиир, өйдөбүл гынан чиҥэтэр аналлаах саҥа тыллар үөскүүллэр. Саҥа буолуо дуо? Ардыгар ыаллыы олорор омуктар ийэ тылларыттан өтөн киириэ, ардыгар ааһан иһэр айанньыт омук хаалларан барыа, ардыгар сэриилээн кыайбыт-хоппут омук бэйэтин тылын-өһүн күүһүнэн олохтуу сатыа. Онтон да атын кэм тыла киирэр-тахсар аартыга үгүс. Кэм тыла урукку өттүгэр үксүгэр эйэ дэмнээхтик киирэн олохсуйан, кэргэннэһэн, кэм аастаҕын аайы сыыйа ийэ тылга сыстан, бу омук ийэ тылын байытар, кэҥэтэр эбит. Итинник холобуру бу биһиги бэйэбит ийэ тылбытыттан да бэрт үгүһү булуохпутун сөп. Дьэ онтон омук олоҕо тосту уларыйар кэмигэр сайдыы дуу, самныы дуу саарбах суолугар үктэнэр күнүгэр кэм тыла ийэ тылы кытта кэпсэтэ барбакка, биир тылы була сатаабакка, быһаччы баһылаан, дьаһайан үтэйэн барар. Биһиги билигин итинник кэмҥэ олоробут. Баччаҕа син этэҥҥэ үрүк-түрүк кэлбит ийэ тылбыт бу баара-суоҕа аҕыйах сыл иһигэр олус атаҕастанна, аһааҕырда, мөлтөөтө. Бу түгэни кэм тыла кэтээн олорбут курдук харса-хабыра суох өтөн киирэн иһэр. Тулабыт, испит-таспыт барыта кэм тыла буолла. Өссө кэм тыла биир суолунан эрэ буолбакка, биэс аҥыы хайдан кимэн киирэн иһэр. Холобур, кэнсэлээрийэ тыла, бэлиитикэ тыла, наука, үөрэх тыла, куорат дьонун тыла, былатынай тыл эҥин диэннэргэ арахсар. Бу аата сайдыылаах уопсастыба буолан тус-туһунан араҥаларга тыырыллан, аҥыы-аҥыы тылланан-өстөнөн, биир ийэ тылбытын биэс аҥыы тырыта тыытан үллэстэн эрдэхпит. Били сэттэ таҥхай баһа биир оҕус муннун быатыттан быстыбытыгар дылы диэбит курдук эрэ буолбатар ханнык. Ытык өбүгэлэрбит хаалларбыт ытык кэриэстэрин, ийэ тылбытын алыс үллэстибэккэ чөллөөх хааллардарбыт. Ити биэс аҥыы ыһыллан да баран хас биирдиилэрэ ийэ тыл ытык ыйааҕын сокуонун кэспэккэ, тосту тугура тылласпакка, айаннаан иһэллэрэ буоллар, ийэ тыл баҕар өссө байыа-тайыа, өрө тыыныа хааллаҕа. Ол аата кэм тылын ийэ тылбытыгар сатаан сыһыаран олохсуттарбыт, ийэ тылбытын өссө да өрүһүйэр кыах, кэм баар дуу диэн санаан эттибит. Оттон билигин төттөрү ийэ тылбытын кэм тылыгар сыһыара сатыыр курдук буоллубут буолбаат. Аны маннык этэрдээхпин. Ийэ тылбыт симэһинин, сүмэтин сороҕун өлүктүйбүт тыл диэн. Эчин ырыгын, баҕаһын, саатар хагдарыйбыт тыл эҥин диэн ханалыта соҕус эттэххэ, арыый чэпчэки буолуо суоҕа этэ дуо? Ордугун олоҥхо тыла, түгэххэ сытарын түөлбэ тыла эҥин диэн тулумнаан, сарбыйан, бар туомун эрэ хаалларан иһэхтиибит. Дьэ ити уон аҥыы ыһыллыбыт, кэм тылынан кэмэ суох киэргэммит, тылбыт-өспүт ийэ тыл көмүс ньээкэ уйата дэнэн олорор тыа сирин дьонун өйүгэр-санаатыгар уу-сут, ардаҕа-хаара буолан быыһа суох таҥнары суккуллар. Дьиэҥ уотун орто иитинэн бөх-сыыс буолан быдылыйан турдаҕына, хайа бэйэлээх киһи тэһийэн-тулуйан олоруой? Син ол кэриэтэ саҥарар саҥабыт эбэтэр тылбыт барыта бөх-сыыс тыл. Быһаҕаһа быдьар сорҕото содур буоллаҕына, өйбүт-санаабыт, куппут-сүрбүт барыта сутулларыгар тиийэр. Үс аҕыс балыстар: ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл тустарынан бу иннинэ этэн аҕай биэрдим. Өтөр буолбакка эппит-хааммыт кытта муомурар аакка барыа турдаҕа. Барыта биир ситим. Өссө биири этэрдээхпин: омук тыыннаах хаалар, үйэтэ уһуур, сүдү күүһүн билигин даҕаны биһиги, тыа дьоно, айылҕа оҕолоро иҥэринэн сылдьабыт. Онон бу быыстала суох кутуллар тыл ардаҕыттан сөптөөҕүн, туһалааҕын эрэ иҥэринии биһиги бүгүн күннээҕи ытык иэспит биир ирдэбилэ буолар. Саха унньуктаах уһун үйэтигэр сир ийэҕэ олох олорбут омуктартан үгүстэрин кытта үтүөнэн да, мөкүнэн да алтыһан, ыал дьукаах олорон, арыт кыргыһан кыайан, арыт кыайтаран хотторон, атахха биллэрэн син балаччаҕа кэллэхпит. Ол былаһын тухары араас бэйэлээх ийэ тыллаах омуктардыын тыл-өс, өй-санаа атастаһан, бу билигин өйбүтүнэн-санаабытынан Сибиир дьэбириэйдэрэ дэтэн, аан дойдуга да уон тарбах иһигэр киирэр баай тыллаах-өстөөх омук аатыран, сахам олоҥхолоох, ийэ тылынан киэн туттарым бэрдиттэн ити омуннуох оҕус эттим. Олордохпут. Ол былаһын тухары биһиги ийэ тылбытыгар төһө үгүс атын омук тыла өтөн киирэ олохсуйбута буолуой? Ону билээри, баҕар, саха сах саҕана ханан-ханан айаннаабыта олорбута ыйдаҥараарай диэн. Ону билээри үгүс өркөн өйдөөхтөр өр сылларга үөрэтэн сыра-хара бөҕөлөрүн ыыттахтара, өссө да ыытыахтара турдаҕа. Тоҕо эрэ былыргы өттүгэр тастан киирии тыл-өс олохтоох, ийэ тылы кытта хабырыйсыбакка, атааннаспакка, сүр эйэлээхтик өтөн киирэллэрэ. Өтөр кэминэн биирдэ өйдөммүппүт бэйэбит ийэ тылбыт диэн саҥара, кэпсэтэ сылдьар буолабыт. Билигин бэйэбит да билбэппитинэн эбээннии, эбэҥкилии, дьүкээгирдии тыллары үгүһү туттабыт. Онон буоллаҕына билигин сир үрдүгэр сурахтара эрэ иһиллэр буолбут омуктар биир эмэ тылларын илдьэ сылдьар буоллахпытына да, көҥүлбүт. Бу кэлин тоҕо ааҥнаан кэлбит эдэр ахсым нуучча омук тылыттан өһүттэн бэрт үгүһү иҥэринэн ийэ тылбыт диэн илдьэ сылдьабыт. Тоҕо эрэ тосту туора санаабаппыт, атыҥыраабаппыт ээ. Күн аайы санаабытын сайҕанабыт, толкуйбутун тобулунабыт. Ол сөп. Нуучча омук улуу тыл үөрэхтээҕэ Даль. Ийэ тылбытын хайдах да эргиттэхпитинэ, урбаттахпытына улахан аҥаара син биир түүр омук тылыттан киириэ эбээт диэн билинэн турардаах. Үйэтин тылы үөрэтиигэ анаабыт ытык киһи ылбычча эппэтэх санаата. Онон биһиги хаан аймахтарбытын кытта үтүмэн кэмҥэ ыаллыы олорбут дьоммут тылын-өһүн тоҕо атыҥырыахпытый, атаҕастыахпытый? Урукку өттүгэр бэрт эйэ-дэмнээхтик олорбут эбит буоллахпытына, кэлин олох тэтимэ сатала суох түргэтээн онно биһиги бэлэмэ суох буоламмыт, кэм тыла кэрээниттэн тахса баһылаан эрэр. Ийэ тыллар чөллөөх, күүстээх эрдэхтэринэ, кэм тылыттан бэйэлэрэ талаан, сөбүлээн көрөн сыһыарыналлара, инньэ гынан тыл эргиирин күөртүүр, күүһүрдэр саҥа сүүрээннэри сүрүннүүллэрэ. Оттон сүүрээнэ суох хамсаабат, уу күөх ньамаҕынан бүрүллэн баран уолан хаалааччы буолбат дуо? Бу кэрчикпитин төгүрүтэ көрүөххэйин. Бары бүттүүн турунан ийэ тылбыт күн бүгүҥҥү туругун торумнаан, эмсэҕэлээбитин эмтээн өрө көтөҕөр, кэм тылыттан дьон бырахпыт бөҕүн-сыыһын хомуйбакка, тус наадалааҕын, туһалааҕын сатаан сыһыаран, иҥэринэр кэммит кэллэ. Билигин инньэ гымматахпытына ийэ тылбыт сүлүһүннээх сүүрээҥҥэ оҕустаран, сүһүрүөх курдук буолан барда. Онон ийэ өйбүтүн, ийэ тылбытын ыраастык, чэбэрдик туттарбыт бүтүн саха омук инникитин быһаарар сорук буолар. Уһун сиргэ сүүрэн иһэр киһи биир кэм тэҥҥэ айаннаан иһэр тэтимин уларытан, эмискэ уһулута түһэ-түһэ тохтоон хаалар буоллаҕына, сотору ыран-быстан, аара хаалан хаалааччы. Син ол кэриэтэ тыл эргиирэ биир тэтиминэн бардаҕына эрэ тыына кэҥиэ, үйэтэ уһуо этэ. Быстыбат ситим. Бу кэрчиккэ киириэхпит иннинэ үөһэ эппиппиттэн биир түгэни өссө чиҥэтэн ааһыаҕын дуу. Үрдүк айыылар орто туруу дьаҕыл дойду оргуйар олоҕун салайар, дьаһайар, сүрүннүүр сүдү үлэлэригэр көмө-ньыма, тирэх оҥостоору, иэгэйэр икки атахтаах бииһигэр бу Орто дойду олоҕун үүннээтин-тэһииннээтин, олох кэһиллибэт тиһигин кэтээтин-манаатын, биһиги диэтэх дьон ытык ыйаахпытын энчирэппэккэ толордун диэн этэн-тыынан туран, ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл диэн үс улуу, аҕас-балыс быстыбат ситими түһэрэн иҥэрбиттэрэ үһү. Дьэ, оччотугар баччааҥҥа диэри бу быстыбат ситим көстүбэт күлүмэх күүһэ киһи барахсаны уйулҕатын уһугуннаран, айылгытын аһан, сүрүн сүүрүүттэн удьуор хаанын эргитэн этэҥҥэ аҕалла. Онон орто туруу дойдуга олох олоро кэлбит оҕо киһи ийэ кутун, ийэ өйүн, ийэ тылын быстыбат ситимнэрэ кэһиллибэккэ, этэҥҥэ улаатан истэҕин аайы Кини ис көлүөнэ күөмчүлэммэккэ, харгыстаммакка, айылҕата этэринэн көҥүллүк, түргэнник үүнэр, сайдар. Дьэ, оччоҕо эрэ эдэр киһи айылгыта аһыллар, уйулҕата уһуктар, өркөн өйө ийэ өйүттэн ситимэ түргэнник ситэр, бөҕөргүүр. Оннук сайдан иһэр оҕо бэйэтин сатаан салайынар, көрүнэр. Мин диэн өйдөбүлэ күүстээх буолар. Удьуор төрдүн тардыыта кэхтибэккэ, кэһиллибэккэ үс куттара тэҥҥэ сайдар. Сүрэ сүнньүн булар. Оҕо киһи олоҕун суола саҕаланыаҕыттан айылҕата кэһиллибэккэ, этэҥҥэ баран истэҕинэ, өйө-санаата, тыла-өһө санаа хоту сайдыа, үөрэҕи-билиини, саҥаны-сонуну, кэрэни-дьиктини бэрт кэбэҕэстик ылынымтыа буолуо. Өйүгэр тутар дьоҕура уһулуччу сайдыа, Сүрэхтээх-бэлэстээх, дьулуурдаах, майгылаах бастыҥа, санаалаах сайдама буола улаатыа, Удьуорун бэрсиитэ салҕаныа, бары дьоҕура тобуллуо, сатабыла сайдыа, талаана аһыллыа, санаа хоту. Аны маннык баар: киһи уһун үйэтигэр арааска түбэһээччи. Арыт чаҕылхай, сылбырҕа өй-санаа, чыпчылҕан түгэнэ чаҕылыс гыннарар толкуй, дьороҕой туттуу-хаптыы эрэ олоххун быыһыыр быһымах, күчүмэҕэй түгэнигэр кэтиллээччибит. Маннык киһи дуу, кии дуу буолар ыпсалга кэмҥэ, хараххыттан, кулгааххыттан, муннугуттан дуу эбэтэр көхсүгүттэн алдьархай буолаары гыммытын хайалара урут билбититтэн тутулуктаах. Биллэрии им Им, имсэ, ньиэрбэ утаһына. Утаһынынан өркөн өйү нөҥүөлээн, быһа ийэ өйгө тиийэр. Дьэ бу маннык сырдык хараҥа охсуһар кэмигэр үс ийэлэр туруналлар. Чыпчылҕан түгэнэ хамаанда ийэ тылынан туһааннаах иҥиирдэри хамсатан көмүскэнэр, көмүскүүр дьайыылары оҥорторор. Соҕотох таба хамсаныылары оҥорон быыһанан баран, ону хайдах гыммыккын өйдөөбөккө да хаалаҕын. Ол аата ийэ кут, ийэ өй быһаччы салайан, өркөн өй кыттыспакка да хаалар. Ол иһин итинник буолар. Маннык кэмнэргэ биир да, өйдөөн, биир да атын тыл өргөр охсуллан да ааспыт. Ама кэммитигэр нууччалыы да син ортоһуор соҕустук кэпсэтэр буоллахпыт дии. Уһуннук айаннаан, арааска түбэһэн, айылҕа дьиктилэрин да үгүстэ көрсөн, ардыгар арыычча тыыннаах хаалыталаан, эппинэн-хааммынан үчүгэйдик билэр суолум буолан суруйабын. Бу үс улуу ийэлэр хас эмэ уонунан тыһыынча сыллар усталаах туураларыгар удьуортан удьуорга бэриллэн, сырыы аайы тубустар тупсан, бэйэ-бэйэлэрин икки ардыларыгар ситимнэрэ бөҕөргөөтөр бөҕөргөөн, чочуллан аҕай бу биһиэхэ тиксибит быстыбат ситим буоллаҕа. Ити үлүгэрдээх үрдүк айыыларбыт үгүөрү соҕустук хатаҕалаабыт сүдү күүстэрин, баара эрэ аҕыйах сыл хонук иһигэр атын ийэ тылларынан солбуйан, улаханнык айгыратар, аһааҕырдар, бытаардар суолга турунан эрэбит. Өтөр кэминэн саппахтаах санаалаах, унньу-санньы толкуйдаах, уу-хаар саҥалаах урааҥхай оҕотун оҕото буолан хаалбатарбыт ханнык. Онон сир ийэ үрдүгэр олохтоох хайа баҕарар омук тус бэйэтин эрэ ийэ өйө, ийэ тыла, кини өйүн-санаатын үлэтин, хаанын-сиинин эргиирин, имин ибирдэрин, иҥиирин ситиитин, силгэтин, утаһыннарын ханнык баҕарар хамсаныыларын муҥутуу түргэтэтэр, күүһүрдэр кыахтаах диэтибит. Киһи сымсата, сылбырҕата, сыыдама, күдэн күүһэ ити үс ийэлэрбититтэн быһаччы тутулуктаах эбит. Ылбычча санаан көрдөххө, киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук да, дьиҥэ оннук буолан тахсар. Биир ыйытардаахпын. Былыр да, быйыл да саха омук сир-сир аайы уос номоҕор сылдьар, сэһэҥҥэ кэпсэнэр сүдү күүстээх бөҕөлөрдөөх, икки атахтаахтан охтубатах, ийэ буордарын тайамматах аатырбыт бөҕөстөрдөөх, хапсаҕайдьыттардаах, көтүөхтэрин кыната эрэ суох кылыыһыттардаах, быыраттар быһыйдардаах, Ийэ сирдэриттэн эмэһэлэрэ хоҥнубатах мас тардыһар бандьыгалардаах, аны бу аныгы кэмҥэ өбүгэлэриттэн үгүөрү соҕус үөрэттэриилээх буолан, аан дойдуну атыйахтаах уу курдук аймаабыт аҥаардастыы аатырбыт тустуук, охсуһуук дьон саҕа дьонноох дьоммут. Өссө өрө баран өркөн өйдөрүн күүһүнэн дуобат хараҕын ойуурдаах куобаҕы сонордуур курдук суоллаан, тэгил дойдуттан тэҥнээхтэрин тэмтэритэр аан дайды ааттаахтарын атаралатар угаайылаах, оҕуруктаах өйдөөх оҕо саҕа оҕолордоох дьоммут. Дьэ, ити илистибэт иҥиирдээх сындалыйбат сыдааһыннаах, тобуллаҕас толкуйдаах чулуу дьоммут барахсаттар ханнык бэйэлээх сиргэ-уокка төрөөн-үөскээн, хайа дойду симэһининэн эмсэхтэнэн бачча буоллулар диэн ыйытабын. Хоруйун бэйэм тобулан көрүүм. Эһиги кэлин бэйэҕит эбиэххит-сабыаххыт, көҕүрэтиэххит буоллаҕа. Ким истибэтэҕэй, билбэтэҕэй, Дүпсүн күүстээх Уйбаанын, Чурапчы Бөҕө Тарахайын, Ньурба кэрэ киһи уолун, Дьааҥы Ааппыйын, Баайаҕа Мамыйык Түмэппийин, Хачыкааттан Биэстээх Бочооҕу, Бороҕонтон Мас Мэхээлэни, Мэҥэттэн Боссоойкону, онтон да атын улуулары. Бары киэн нэлэмэн Саха сирин араас муннуктарыгар ханныктарыгар бүгэн үөскээбит дьон. Чэ, баҕар, былыргы өттүгэр буоллун даҕаны, саха хааннаах баһыйар үгүс өттө тыа сиригэр олохсуйан олорбутун аахсыахха сөп. Аны бу билиҥҥи кэмҥэ кэлиэҕин, куорат да сахата, тыа да сахата ахсаан өттүнэн тэҥнэһэн эрэр кэмнэригэр. Үс саха өрөгөйө дэппит үс улуу бөҕөстөрбүт Чурапчы Дириҥиттэн Павел Пинигин, Эдьигээн Бүлүү түгэҕиттэн Роман Дмитриев, Бүлүү өрүс Саданыттан Александр Иванов, Таатта ааттааҕа Илларион Федосеев, Чурапчы чулуута Вячеслав Карпов, Ньурба ньургуна Георгий Балакшин, Чурапчы өркөн өйдөөҕө Гаврил Колесов, Нам ааттааҕа Александр Азаров, Онтон да атын чулуттан чулуу уолаттарбыт бары дьаҕа баһын тыа сирин оҕолоро эбээт. Оҕо эрдэхтэринэ күөх кырыска күөлэһийэ оонньоон, көмүс таммахтаах көлүччэҕэ көччүйэ сөтүөлээн, улахан дьону кытта тэҥҥэ оттоһон-мастаһан, кустаһан-куобахтаһан, сыралаһан, бурҕаҥнас тымныыга харахтара эрэ кылахачыйар гына тууна баайтаран баран, ботуоҥка сүгэһэрдээх, бүтүннүү кырыа хаар буолан, оскуола диэки туорахтаһан улааппыт оҕолор. Оскуола дьиэ барахсан кып-кыараҕас быыллаах көрүдүөрүгэр биир күдьүс чугдааран олорор оҕо аймах сахалыы саймаарха саҥата-иҥэтэ, күлүүтэ-салыыта, ыһыыта-хаһыыта. Тыа сирэ барахсан, аар айылҕа сайыыта, тыынар салгынныын, иһэр уулуун, аһыыр астыын төрө айылгыбыт буоллаҕа эбээт. Уонна ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл сылаас тыыннарын ибирэ, истиҥэ, иһирэҕэ, иҥнэҕэ. Дьэ ити сүдү күүстэр бары холбоон оҕо киһини бүөбэйдээн, буһаран-хатаран, өһүллүбэт өркөн өйдөөн, самныбат санаалаан, тобуллаҕас толкуйдаан, саймаархай саҥалаан, эриллэҕи сиҥиирдээн, ситэ силгэлээн, хапсаҕай харалаан, дьороҕой туттуулаан иитэн, улаатыннаран эрдэхтэрэ. Саҥа туран эрэр оҕо киһи, киһи-сүөһү үгүс киин сирдэригэр киирэн, салгыы үөрэнэн, эрчиллэн, эриллэн, сайдан, аар айылҕата бэлэхтээбит айылгыта аһыллан, уйулҕата уһуктан, өркөн өйө өрүкүйэн, өтөр кэминэн өбүгэлэрбит эппиттэринии Хастаабыт тиит курдук хараланан, суллаабыт тиит курдук сотолонон, үс былас өрбөҕөр өттүктэнэн, биэс былас биэгэгэр биилэнэн, сиһин этэ ситэн, буутун этэ буһан, холун этэ хойдон, өтөр кэминэн хара харбаһар хамааннааҕын харахтаары халлаан диэки көрө-көрө хабырынар идэлэниэ, тэҥҥэ тэбиэлэһэр тэҥнээҕин көрдөөн тэгил дойдулар диэки көрө-көрө тэһийбэт идэлэниэ. Мин улахан билиилээх да, улуу да спортсменнартан арыт дьээбэрэн ыйытааччыбын. Эн адьас түргэнник туттунуохтаах быһыҥҥах кэмнэргэр ханнык тылынан толкуйдуугун диэн. Тренировкаҕа эҥин хамаанда тустуу албастарын аата, албастары оҥоруу хаамыыта барыта нууччалыы эбэтэр атын омук тылларынан этиллээччи дии. Ол иһин ити тылларга үөрэммиттэрэ буолуо дии санааммын ыйытабын. Онтум баара дьонум хата хардары соһуйаллар. Но, хахалыы буолбакка. Онон ийэ тыл барахсан хаһан баҕарар ийэ. Аны бу улуу дьоммут бары устар ууну сомоҕолуур уус тыллаах, бары тамахтарыгар сииллэппит уот бэлэстэр. Чаҕылҕанныы толкуйдуу, өйдүү охсон, сөрү-сөп харданы биэрэн чап гыннарар, дьээбэтин, көрүдьүөһүн булан көрө-нары тулаларыгар ыһа сылдьар дьон. Кимнээҕи көрөн олорон бу суруйарбын бары бэркэ диэн билэбит. Биирдэ санаан көрдөххө, чыпчылҕан түгэнэ толкуйдуу охсон, чаҕылҕанныы хамсанан, күөн көрсөөччүлэрин хаарты иэнинэн салҕачынан түһэрэр эрэ баҕалаах тустуук киһиэхэ тугун эмиэ уус-уран тыла-өһө диэх курдук да, суох, оннук буолбатах эбит. Айылҕа барахсан туһалааҕын билэн хатаҕалыыр буоллаҕа. Онон өссө төгүл тоһоҕолоон этэбит. Муҥутуур түргэн хамсаныыны үтүмэн үйэлэргэ чочуллан кэлбит ийэ өйбүт, ийэ тылбыт эрэ салайаллар эбит. Аны бу олохпут тэтимэ эмиэ аһара түргэтээтэ. Онон атара бөтөрөҥүнэн астаран иһэр олох сыарҕатын тосту эргиллиитигэр таһырдьа быраҕыллыбакка хатанан хаалыах буоллахпытына, эмиэ бу хайҕаабыт тустуукпут курдук кини тэтиминэн өйдүүр-саныыр, толкуйдуур, хамсанар, барытын ааһан иһэр хабар билэр-көрөр, үөрэтэ охсор, туттар буолуох кэриҥнээхпит. Муҥура суох үгүһү, түргэнник билии-көрүү, үөрэтии наада. Ол төрдө эмиэ соҕотох ийэ тылга сытар. Ып-ыраас ыаҕыйалаах ууга аҕыйах таммах кирдээх ууну түһэрдэххэ, сотору кэминэн бу ыраас уу өҥө уларыйан барыа. Омук олоҕор эмиэ оннук. Үгүс дьон удьуор хааннарынан сүдү талааны бэлэхтэтэн баран, уол улуу бэлэхтэтиилэрин сатаан сайыннаран туһаммакка хаалаллара олус хомолтолоох буолааччы. Үрдүк айыылар дьоҕуру, сатабылы, талааны киһиэхэ киэргэл эрэ буоллун диэн биэрбэттэр. Омук олоҕор ити талаанынан туһалаан, бу омук үйэтин уһатыстын диэн аныыллар. Ону сатаан туһамматахха, бу омук үйэтин сарбыйыы курдук саныахха сөп. Ыаҕайалаах уубут сыыйа киртийэн бардаҕа ол. Бу талааны ийэ тыл арыйыахтаах этэ. Орто дойдуга төрөөбүт киһи аан бастаан өйдөөн көрөр киһитэ ийэтэ. Олоҕун тиһэх түгэнигэр да син биир ийэтин ыҥыраахтыыр. Ол аата ийэ күн сырдыга. Ол да иһин өбүгэбит барахсан ийэ дойду, ийэ буор, ийэ сир, ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл диэн тыын тылларын эттэҕэ. Доҕотторуом, бу кэрчикпитин маннык түмүктүөҕүн. Түҥ былыргыттан ытык өбүгэлэрбит өйдөтө сатаабыттарын, үөрэхтэннэхпит буолан үрдүнэн көрөн кэбиспэккэ, үс ытык күүстэрбит ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл быстыбат ситимнэрин кэспэккэ, кэлэр кэнчээри ыччаттарбытын бэркэ кичэйэн ииттэхпитинэ эрэ, саҥа үйэ сахата дэнэр, бу үһүс үтүмэҥҥэ олох олорор атын дойду ааттаахтарын кытта тэҥҥэ алтыһар, удьуорун салгыыр, омугун сайыннарар толору кыахтаах дьону бэйэбит кэннибитигэр бу ийэ сирбитигэр унаар буруоларын уһатыа этибит. Ити улуу сорукпут туоларыгар ийэ тыл көмөтө, көдьүүһэ, сүдүтүн, бигэтин өйдүөхтээхпит. Оччоҕо эрэ сайдыы суолугар тирэхтээхтик үктэниэхпит. Дом. Бохсуллубут үрүйэчээн Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕынан бу орто туруу дьаҕыл дойдуга оҕо, киһи ийэ кута кутуллан, саҥа олох кыыма саҕыллар. Дьэ бу кыым күөдьүйүөҕүттэн саҥа олох уота умайа тырыбынаан тахса охсоору, тыынар тыыннаах уонна киһи аймах хас эмэ сүүһүнэн мөлүйүөн сылларга сайдан ааспыт унньуктаах уһун суолун бэрт кылгас кэм иһигэр ыга симэн, Туохха да сатала суох балысхан тэтиминэн үүнэр-сайдар дииллэр эбит үөрэхтээхтэр. Буолуо, көрдөххө да оннук. Олох уута үөскээбитэ дииллэр. Буолумна. Билигин да сир ийэбит төһөтө-төһөтө уунан халыйан бычалыйа сытарын, үүнэр үүнээйи даҕаны, тыынар тыыннаах даҕаны. Ол иһигэр биһиги эмиэ улахан аҥаарбыт ууттан турарбытын миигиннээҕэр ордук бэйэҕит билэн олордоххут. Ол иһин оҕо кутаан бастаан ууга олохсуйан эрдэҕэ. Ити эйгэтигэр сөптөөх ситиитин ситэн, салгыҥҥа, үрүҥ күн сырдыгар төлө мөҥөн түһэн, ытырыктан бачырҕатан, көй салгыны күөртэнэн тыынар аартыгын солонон баран, «Мин дьэ бу кэллим» диир. Аан бастакы саҥата салгыҥҥа сатарыыр. Ол кэннэ күн күбэй ийэ өлбөт мэҥэ үүтүнэн эмсэхтэнэн, улуу тэтиминэн, биир күн биирдэнэн, икки күн иккилэнэн, сайдан, сырдаан барар. Оҕону бу кэмигэр үрдүк айыылар бэйэлэринэн араҥаччылаан, олох суолунан сиэтэн сирдииллэр. Үрдүк айыылартан анаппыт ийэ өйө олоҕун булунан, бу оҕо биэс-алта сааһыгар тиийиитигэр дьиҥнээхтик олохсуйар уонна бу дойдуга кэнэҕэс салгыы олох олорор сүрүн күүһүн, өркөн өйүн сүһүөҕэр туруорар сүдү үлэтин саҕалыыр. Ол аата оҕо биэс-алта сааһыгар диэри киһи аймах сүүһүнэн үйэлэр мөҥүөннэриттэн муспут сүдү баайын бу омук ийэ тылын сүнньүнэн иҥэринэ охсор буоллаҕа дии. Дьэ сөҕүмэр тэтим диэтэҕин. Айылҕа тэтимэ. Онтон кэлин атын омук тылын уонтан тахса сылы быһа мүлүктүү сатаан баран ардыгар аҕыйах тылы сатаан да айах атан кэпсэппэппит буолбат дуо? Бу маннык балысхан тэтимнээх сайдыы кэмигэр биир күн, биир омурҕан, омурҕан эрэ буолуо дуо? Хас биирдии чаас барыта уһулуччу суолталаах. Өссө биирдэ өйдөөн ааһыаҕын, оҕо. олоҕун маҥнайгы кэмигэр Киһи аймах олорбут олоҕун суолун батан барар диэтибит. Оччотугар кини олоҕор ити кэмнэргэ биир мүнүүтэ хас эмэ үйэлээх сайдыы суолтата суолталаах буолбат да? Оҕо киһи бу кэмигэр бэйэтэ да билбэтинэн тастан киирэр туох баар сырдыгы-хараҥаны, сылааһы-тымныыны, өҥү-дьүһүнү, быһыыны-таһааны, тыаһы-ууһу, саҥаны-иҥэни, сыты-сымары, орто дойду олоҕор баары барытын быыстала суох, ийэ өйүгэр хатаан, симэн иһэр. Кини бу үчүгэй, бу куһаҕан, сатанар-сатаммат, миэнэ-иэнэ эҥин диэбит курдук өйдөбүллэрэ соччо үлэлээбэттэр. Ол иһин булбутун барытын аҥаар кырыытыттан хаһаанан иһэр. Дьэ бу хасааһын сырдыга, хараҥата, үрүҥэ, харата хайа өттө хото баһыйара, хойукку олоҕор олус суолталаах буолар. Хаһаас хаһааныы оҕо киһи олоҕун ытык кэмэ. Айыы хараҕынан орто дойдуну саҥа анааран көрөр аанньал оҕото, сабыс-саҥа түспүт кырпай хаар курдук кыра да кыырпаҕа суох ып-ыраас хонуу. Онно бастакы суолу суругу биһиги төрөппүттэр уонна чугас дьоно суруйабыт. Оҕо даллаҥныы-даллаҥныы саҥа тылланан, мип-минньигэстик омуктуу саҥаран чыып-чаап диэн эрдэҕинэ, ийээ, аҕаа диэн саха киһитигэр бу орто дойдуга туохха да тэҥнэспэт истиҥ, иһирэх тылларынан тылланан, албыннаан, уйулҕабытын уулларыан оннугар Маама, паапа диэн хайдах эрэ атыҥырастаах соҕус, саха киһитин кутун туппат, анаатын манньыппат тылларынан саҥардан, оҕобут чыычаахпыт олоҕун суолугар бастакы тоҥуй соҕус тыыннаах олугун уурдарабыт. Бу маама, паапа диэн нуучча омук ийэ тыла. Кини бэйэтин иһиттэн иинигийэн таҕыстаҕына, хайа да бэйэлээҕи уулларар, охторор гына итийэн, имэҥирэн иһиллэр буоллаҕа. Аан бастаан «маама, паапа» диэн саҥарыаҕыттан саҕалаан оҕобутун ийэ тылыттан сыыйа тэйитии күүрээннээх үлэтэ саҕаланар. Оҕобут маҥнай икки тылы булкуйан, хардары-таары саҥара сатыыр, онтон саҥарарга судургутун талар, эккирэтэр, сыыйа тылын ситимэ кэһиллэр, ыксаан бу ситими бэйэтэ айа сатаан хайдах бэйэтигэр сатанарынан уларытан-тэлэритэн, сөбө буолаарай диэн саҥара сатыыр, Ол кэннэ дьэ этиитин тутула уларыйан, санаатын ыраастаан, таһаара тиэрдэ сатаан эрэй бөҕөтүн көрөр. Билигин дьиэҕэ-уокка, дьааһылаҕа, детсадка, оскуолаҕа, үрдүк үөрэх кыһатыгар, тыа сиригэр, куоракка итинник булкаас саҥа-иҥэ кутуллар да кутуллар. Мин хайдах саныыбын да оннук саҥарабын, эбэтэр хайдах саҥарабын да оннук саныыбын. Икки тылынан илэй-балай быһаарса үөрэммит киһини ийэ тыла истиҥэ, иһирэҕэ, илбиһэ, имигэһэ, ичигэһэ, ибирэ, аба хомуһуна таарыйбат, кини кутун-сүрүн сылааһынан угуттаабат, үөрдүбэт, долгуппат буолан барар. Өтөр кэминэн оҕобут хайда эрэ тоҥуй соҕус майгыланар, быһа-бааччы судургутук быһаарсар, өйдөһөр, кэпсэтэр буолар. Икки тылыттан истиҥин, иһирэҕин, дириҥин буолбакка, үрдүгэр сытарын, чэпчэкитик этиллэрин, саҥаралларын талан ылан санаатын тиэрдэ сатыыр кыһалҕаланар. Бу маннык түгэни харахпытыгар ойуулаан көрүөҕү да эрэ. Икки кыракый үрүйэчээннэр үөрэ-көтө чырылыы-чырылыы сырсан түһэн иһэллэр. Кинилэр суолларыгар тоһуйа турар киһи бу икки үрүйэчээннэртэн биирдэрин сүүрүгүн хайысхатын уларытаары маһы туора уурар. Үрүйэчээн барахсан үөрэ-көтө кылбачыйа чырылыы сүүрэн иһэр туора сытар маска кэтиллэн булумахтана түһээхтиир. Үрдүнэн-аннынан түһүөлээн, мөхсөн көрөөхтүүр да, күүс-хаан кыайтаран хайыаҕай, мэһэйдии сытар мас хоту саҥа сүнньүн булан, салгыы сүүрэ тураахтыыр. Оттон бу кэмҥэ бэйэтин суолунан сүнньүнэн харгыһа, харыыта суох сүүрэ турбут үрүйэчээн быдан ыраах сиргэ тиийдэҕэ. Харыыта суох сүүрүк Харгыстаммакка бэйэтин сүнньүнэн сүүрэ турбут үрүйэчээн үөрэ-көтө айаннаан ырааттаҕа. Бу орто туруу дойдуга олох олорорго оҥоһуута оҥоһуллубут, төлкөтө түстэммит, түөрэҕэ түспүт оҕо кута оннун булан олохсуйуоҕуттан, очурдаах-чочурдаах, түһүүлээх-тахсыылаах, дьалхааннаах уонна уһун, Дьоллоох олоххо тута бэлэмнэммитинэн барыахтаах. Оҕобутугар үрдүк айыылар үгүөрү соҕустук дук гыммыттарын толору арыйан, кини инники олоҕун акылаатын ууруу, төрөппүт дьон, биһиги ытык иэспит. Биһиги олохпут баар-суох соҕотох сүрүн хайысхата ити эбээт. Бу иннинэ кэрчиккэ этэн аһарбыппыт курдук, күн күбэй ийэ киэлитигэр саһан сытан тыллан эрэр олох сибэккитэ биһиэхэ, тастан көрөр дьоҥҥо төһө да биллибэккэ уу чуумпутук сытар курдугун иһин, төһөлөөх сүдү үлэни үлэлии сытарын сөҕөн да диэн төһөнү сөҕүөххүнүй? Дьэ бу киһи хара буола сатыыр улуу мөккүөрүн кэмигэр мэһэйдэспэккэ, айылҕатын аймаабакка, айгыраппакка, алдьаппакка, оҕо кутун көтүппэккэ, куоттарбакка кыайарбытынан, сатыырбытынан бүөбэйдиэх, хараанныах кэриҥнээхпит. Оҕо ийэтин иһигэр саһан сытан сайдар кэмигэр тастан хамсатыыны, дьайыыны билэр, тыаһы-ууһу, саҥаны-иҥэни истэр, сыты-сымары ылар, амтаны араарар, киһи билэрин үксүн билэр диэн этэллэрэ кырдьык буолуохтаах. Сөбүлүүрүн-сөбүлээбэтин мөхсөн тахсан, охсон-тэбэн бэйэтин кыаҕынан син биллэрэ сатыыр. Иитии аан бастакы түһүмэҕэ ийэ-аҕа сыралаах түбүктэрин аҥаар уһуга субу кэмтэн саҕаланар. Баҕар харахпынан көрө, илиибэр көтөҕө иликпинэ хантан кэлэн аҕа буолуомуй, тугу билэригэр-көрөрүгэр иитэ сатыахпыный диэн саарбахтыыр дьон баар буолуохтара. Оччотугар Үс дойду үҥэр таҥарата үс аас бэйэлээх, үкэр куйаас тыыннаах Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕынан, Чыҥыс Хаан ыйааҕынан ыйыллыбыт ыйаахтанан, Одун Хаан оҥоһуутунан огдолуйбат оҥоһууланан, Дьылҕа Хаан дьылҕатынан дьылҕалаан, Билгэ Хаан билгэтинэн билгэлээн, Таҥха Хаан таҥхатынан таҥхалаан, эн, Нохтолоох тойон сүрэххэр итии таптал имэҥин иҥэрэн, улуу таптал уотун уматан, олох таммалан түһэттэрэн, оҕо кутун олохсуппут уруйдаах кэмнэриттэн ылата, эн айбыт Аар Тойон Аҕа диэн албан ааттаах айыы киһитэ буолаҕын. Баҕар, ийэ буола иликпин диэн ис санаатын кистэнэр килбик кыыс дьахтар баар буолуо, оччоҕо Илгэлээх илин халлаан иккис хартыгаһын эҥийэтигэр олохтоох эдьэн иэйэхсит эдьиийбит итии тыынынан илгийэн ибиргин хамсатан, имэҥҥин иитиэхтээн, алгыстаах айыы халлаанын аан маҥнайгы хартыгыһынан хаппахчытыгар олохтоох ахтар айыыһыт аҕаспыт саргылаах санаата сайан, таҕылгын тарбаан, тапталгын уматан, Ол түһэн иһэр олох таммаҕын, оҕо кутун, икки атах кута иитиэхтэнэр сибитиэй сиригэр, киэҥҥэр кистээн, сылааскар сыһыаран, саҥа олох кыымын сахтын даҕаны сир ийэ киһитэ күн күбэй ийэ диэн күннээххэ көстүбэт күндү ааттанан, күөгэйэ нусхайан бардаҕын ол. Аҕа киһи булар-талар, иитэр-аһатар, көрөр-харайар, көмүскүүр-хараанныыр түбүгүн быыһыгар биирдэ эмэ быыс булан, хатыылаах, чэрдээх куораан далай ытыһынан оҕото сытар сиринэн сылаастык, сымнаҕастык имэрийэн ыллаҕына, ийэ барахсаҥҥа сып-сылаас иэйии этигэр-сиинигэр итиинэн тарҕаан, нуһараҥ ибир нухарыйа сытар оҕоҕо хайаан да тиийэн ийэ кутун итиинэн иэнигитэр. Бары биир ситиммит, аҕа амарах сыһыана ийэ иэйиитин күүркэтиэ, ийэ иэйиитин ибирэ оҕотун угуттуо, ити курдук эргийэ турар сылаас ситим олохсуйдаҕына, оҕо ийэ кутун сүүрээнэ айыллыбытынан, харыыта суох уста, сайда туруо. Санаа эргиирэ, санаа ситимэ диэн саха киһитэ күн аайы ыһыктыбат ытык тыллара. Санаа уонна санаа күүһүн туһунан хойут анал биир сэһэн буолуоҕа. Билигин бу кэрчикпитигэр сыһыаран биир түгэни кыратык таарыйан ааһыаҕын дуу? Санаабытын саҥарбыккынааҕар түргэнник тиийэр диэн сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох этиини хаста да ытык кырдьаҕастарбыттан иститэлээн турардаахпын уонна тоҕо инньэ диир буоллахтарай диэн мунчаарбытым өр буолла. Кэлин сааһыран иһэн санаан көрдөхпүнэ, өбүгэлэрбит барахсаттар биир да туһата суох тылы-өһү ыһыктыбат, тыалга ыспат, бас-баттах тылласпат дьон эбит. Буолумуна, тыл күүһүн, абын-хомуһунун, ийэ тыл иччитин биһигиннээҕэр быдан дириҥник билэр, муҥура суох ытыктыыр этилэр буоллаҕа дии. Кинилэр эппиттэрин, үөрэппиттэрин ырытан, анааран истэҕин аайы кэрэтэ, дириҥэ, күүһэ дьэ тахсан иһэр. Биирдэ санаан көрдөххө, саҥата суох сөҥөн олорон санаабытын хайдах, ханна тиийиэҕэй, арай тиийдэҕинэ да ону хайдах арааран билэбит дэһиэхпит. Киһи санаата таска тахсар сүрдээх үгүс аартыктардаах, олортон аҕыйаҕы ынахтыы ааҕан ааһыаҕын. Тылынан-өһүнэн, саҥанан-иҥэнэн, салгын кутунан, түүлүнэн-битинэн, туттуунан-хаптыынан, көрүүнэн-истиинэн, үлэнэн-хамнаһынан, айымньынан, онтон да атын киирэр-тахсар аартыга бэрт үгүс. Аны санаа сылдьар биир аартыга сүр буолар. Сүр туһунан инники кэрчиктэргэ бэрт кэмчитик быктаран аһарбыттаахпын. Анаан тохтоотохпуна бүгүн бүппэппит биллэр, онон эмиэ хойуккуга хаһаанан эриэҕин. Сүрүнэн тиийэр санаа саҥанан тиийэр санаа курдук тута дьайбат. Бэрт бытааннык сыыйа тарҕанар уонна муҥура суох ыраатыан сөп. Холобур, алгыһы, арчыны, кырыыһы, ойуун айатын да оннук ыытыахтарын эмиэ сөп. Арыгылааһыны утаран суруйбут түһүмэхпэр эппитим курдук, аҕа сүрэ бу дьиэ кэргэн суон дурдата, халыҥ хаххата буолар. Онон аҕа киһи кута-сүрэ чөллөөх, санаата-оноото ыраас, таптала сылаас, сыһыана эйэҕэс, намыын буоллаҕына, бу дьиэ дьоно киэҥ-холку, дьоллоох-соргулаах олоҕу олороллор. Ону аан бастаан ийэ иһигэр олохтоох киһи билэр. Тоҕо диэн токкоолоһор буоллахха, кини айыы оҕото, аанньал оҕото. Айбыт улууларын кытта ситимэ, айыы ситимэ быста илик, аһаҕас куттаах сүрдээх, бүтэйэ илик, улаатар туһугар улууканнаах үлэни үлэлии сытар киһи, онон бары ибир-сибир көрбүтүнэн киирэр ытык кэмэ. Кыра оҕо биттээх диэн бары омуктар биири этэллэрэ итиннэ эмиэ сытар. Оҕо 5-6 сааһыгар диэри итинник этинэн-хаанынан билэрэ, ылынара олус күүстээх буолар, мэктиэтигэр аһаҕас эттээх киһиэхэ майгылыыр кэмҥэ. Бу кэмҥэ ийэ уонна аҕа сыһыаннара, саҥалара-иҥэлэрэ буолуохтааҕар өйдөрө-санаалара да оҕолорун сайдыытыгар уһулуччу суолталаах. Куһаҕан санаа, ыар санаа киһи этин-хаанын, имнэрин, утаһыннарын түмүктэрин сүһүрдэр, самнары баттыыр, оннооҕор төрүт да суох ыарыыны көбүтэн охсутуон сөп, ол барыта санаа муҥура суох кыахтааҕын, күүстээҕин көрдөрөр. Аҥаардас уйулҕаҕын эрэ уһуйутар буолбакка, эккин-хааҥҥын кытта талбытынан тутар күүстээх, оннооҕор санааларыттан өлөн хаалаллар эбээт. Оттон санааҥ көтөҕүлүннэҕинэ, хантан эрэ сүдү күүс эбиллэн киирэн кэлэр. Эгди буолаҕын, киэркэйэҕин, тупсаҕын, кыайбаккын да кыайаҕын, онон ийэ уонна аҕа санааҕыт күүһүнэн кытта бу саҥа үөскээбит оҕоҕутугар дьайаҕыт, ол иһин бу кэмҥэ иккиэн өйгүт-санааҕыт кытта ып-ыраас буолуохтаах эбит. Арай аҕа киһи биир үтүө күн туран иһэн, аһаан, абаран-сатараан, айдааран-куйдааран, айбардаан-арбайан бардын. Атын дьиэлээхтэр аймалҕаннарын, абаларын, кутталларын ахта да барымыаҕын. Бу сиэргэ баппат майгыны бастакынан эмиэ эн, көрө илик киһин, оҕом билиэҕэ уонна саҥата суох бырачыаһын биллэрэн мөхсөн тахсан көрөөхтүө. Салгыы оннук бара турдаҕына, оҕоҥ харыыта суох сайда сыппыт тэтимэ кэһиллэн, сыыйа бытааран барыа. Өй-санаа хамсааһына, майгы-сигили алдьаныыта, саҥа-иҥэ сатарааһына, кут-сүр сүүрээнин күүрүүтэ, иҥиир-ситии, эт-хаан күүрээннэр хамсаныылара, арыгы, табах сыта-сымара бары оҕо ийэ кутун аймыыллар, сайдыытын харгыстыыллар, Онон төрүү илик оҕоҕо биһик оҥорбукка дылы диэн буолбат. Күн күбэй ийэ иһигэр иитиллэ сытар киһиэхэ эн, айбыт аар тойон аҕа таҥара кэриэтэ буолаҕын. Эн кыракый да уларыйыын-тэлэрийиин оҕоҥ барахсан ийэ кутун иһинэн ааһар. Итини үчүгэйдик билэрин, өйдүүрүн оҕоҥ инники олоҕун оҥкулун охсууга тэҥнээх. Дьэ аны күн күбэй ийэ барахсан. Эн, Киэҥ киэлигэр кистэниэҕинэн кистэнэн, саһыаҕынан саһан, иитиэхтэнэ сытар олох кыыма. Эн, өлбөт мэҥэ уута симэһиҥҥинэн эмсэхтэнэн, аһаан, күн турдах аайы күүс ылан күөдьүйэн иһэр. Эн киэҥҥэр кистэнэн киһи аймах саҥа үөскээн эрэр кэминээҕи олоҕун сайдыыта барыта ыга симиллэн, ааһан иһэрин, бука, сүрэххинэн эрэ сэрэйэн эрдэҕин. Санааҕар батарбатын чахчы. Сүдү да кэм, саҥа олох уота күөдьүйэр ытык кэмэ. Бу удьуоргутун уһатар, кэскилгитин тэнитэр, саҥа олох аарыктаах айанын суола, очура-чочура, тосту-туора түһүүтэ-тахсыыта суох, уһун дьоллоох буолара билигин быһаччы эйигиттэн эрэ тутулуктаах эдэр ийэ. Эн баҕар оҕоҕун күн сырдыгын көрдөҕүнэ эрэ сөлөгөйгүнэн дыгыныы ыанньыйбыт икки кэрэкэ эмиийдэргинэн эмиийдээн аһатар курдук саныаҥ, оччотугар сыыһаҕын. Оҕоҥ кута кутуллубут бастакы күнүттэн ыла эн кинини олох өлбөт мэҥэ уутуттан эмсэхтээбитинэн бараҕын эбээт. Дьэ бу өлбөт мэҥэ уун төһө иҥэмтиэлээҕит Ырааһыттан оҕон этин-хаанын, кутун-сүрүн сайдыыта быһаччы тутулуктаах. Эн тугу аһыыгын да, кини ону аһыыр, эн тугунан тыынаҕын да, кини онон тыынар. Эн уонна кини биир ситимҥит, биир олох тиһигэ буолаҕыт. Онон эн аскар тыынар салгыҥҥар кыра да сүлүһүн киирдэр эрэ, ол быһаччы оҕоҕор ааһар уонна кинини сүһүрдэр. Өскө табах тардар буоллаххына, кини састаабыгар 4000 бэссэстибэ баар дииллэр, олорто улахан аҥаара буортулаах, сороҕо улахан буортулаах дииллэр үөрэхтээхтэр. Онтон арыгы туһунан урукку үлэбэр балачча этэ тыына сатаабытым, онон хатылыыр көдьүүһэ суох буолуо. Биири эрэ этиим: ол улуу хара дьайы кытта эн-мин дэһистэххинэ, оҕом барахсан төрүү илигиттэн төттөрү төлкөлөммүт диэбит курдук дьылҕаланыах муҥа буоллаҕа. Өбүгэлэрбит барахсаттар оҕо өлүүтэ үгүһэ бэрт буолан, хат дьахтары олус да харыстыыллара, күүстэрэ, кыахтара тиийэринэн хайдах саныылларынан хараанныы сатыыллара. Билиҥҥи киһиэхэ сороҕо оонньуу-күлүү курдук иһиллиэ да буоллар, биир-икки холобуру аҕалыым. Сыалыһар саҥарыатын сиэмэ, охон сырааннаах буолуо. Эһэ этин сиэмэ, оҕон эһэ курдук киҥнээх буолуо. Толунньаҥы киримэ, толунньаҥ курдук сирэйдээх оҕо төрүө. Кириҥэҕи сиэмэ, оҕон кириҥэтэ тардыа. Эппэт кэлэҕэй, тардыас буолуо эҥин диэн. Онтон да атын хат дьахтар араас харыстара бэрт үгүс этилэр. Ити аҕыйах аһыыр аһыы аһылыгы кытта ситимнээх холобурдары аҕаллым. Атын харыстара үгүс, ону ырытар кэрчикпит кээмэйигэр баппат. Оҕо ийэтин иһигэр сытан тыаһы-ууһу, саҥаны-иҥэни истэр диэтибит. Ол иһин бу кэмҥэ кини уйулҕатын уйгуурдубат нарын ырыа, муусука, хомус дьүрүскэнэ, айылҕа сипсиэрэ, дьэ уонна ийэ тылынан наҕыллык, холкутук кэпсэтии-ипсэтии, күлүү-үөрүү, иэйии, Таптал сылаас тыллара үгүстүк иһиллэллэрэ буоллар, ийэ имнэринэн иһирдьэ киирэн оҕо ийэ кутугар кутуллан, итиинэн илгийэн, ийэ өй, ийэ тыл бигэтик олохсуйан олоруохтаах олохторун бэлэмниэх этилэр. Харыыта суох сүүрүк салгыы үөрэ-көтө айанныы турар. Дом. Уһуйуу Саха киһи төрдө буолбут сабыйа баай хотон барахсан, дьиэрэҥ кураҕаччы курдук дьиэрийэ түһэн баран, үөгүлээбитинэн өҥнөрүн аҕай кытта, үс хос умай маҥан киэлититтэн түүлгэ түһэммэтэх түктэри бэйэкэлээх, баай ыалым аҕыстаах-тоҕустаах баччыр оҕолорун саҕа, саннын байаатыгар дылы сабырыйан түспүт кууларалаах астаах кулун эмньик уордаах-киҥнээх уол оҕо мүччү ойон тахсан, таас иэнинэн таралыс гынан түһэн татынньахтаабытынан барда. Былатыан Ойуунускай Дьулуруйар Ньургун Боотур Ити аата бу орто туруу дьаҕыл дойдуга өссө биир олох уота оттулуннаҕа диэн буолар. Дьэ бу түгэнтэн саҕаланар орто дойду саҥа олохтооҕун уһуйуу иккис түһүмэҕэ. Уһуйуу диэтибит. Бу түһүмэххэ даҕатан бэрт кыратык уһуйуу туһунан ахтан ааһыаҕын. Сахаҕа олох үөрэҕэ сүнньүнэн үс түһүмэхтээх: уһуйуу, үөрэтии, такайыы диэн. Үһүөн тус-туһунан таһымнаах, дьайыылаах биир үөрэх тиһиктэрэ. Ол гынан баран бу үс биир үөрэх тиһиктэрэ бэйэ-бэйэлэриттэн хаһан да арахсыбаттар. Оҕо улаатан истэҕин аайы дьайыыларын күүһэ эрэ уларыйар. Оҕобут 5-6 сааһыгар диэри ол аата ийэ өйө оннун бигэтик булунан, өркөн өйүн ситэрэр-хоторор кэмэ диэбиппит, дьэ бу кэмҥэ уһуйуу күүһэ хото баһылыыр. Уһуйуу бу аата төрүт үөрэх, айылҕа үөрэҕэ, айыылар анаабыт кэмнэрэ. Олох олоруохтаах тыынар тыыннаах, ол иһигэр киһи эмиэ, хайаан да ааһыахтаах ытык кэмэ. Бу кэми этэҥҥэ толору аастаххына эрэ, олоххун уһуннук, дьоллоохтук олоруоххун сөп. Эппиппит курдук ийэ өйбүт бигэтик олохсуйар, өркөн өйбүтүн иитиэхтиир кэмэ бу кэмҥэ эрэ киһи да, кыыл-сүөл да муҥутуур үгүһү түргэнник иҥэринэр, хаһаанар кыахтанар. Быстах холобур, ханнык эмэ кыыл, көтөр оҕотун булан, тутан иитэбит уонна сөп буолла диэммит айылҕатыгар төттөрү ыытабыт. Оччотугар бу оҕобут уһуйуу кэмин барбатаҕа таайан, баҕар өлөн да хаалыа. Өлбөтөҕүнэ даҕаны бэрт эрэйинэн олох олоруо. Онон уһуйуу төрүт үөрэх диибит диэтибит. Кыыл кыыллыы уһуйуо, көтөр көтөрдүү уһуйуо, мохсоҕол мохсоҕоллуу, кус кустуу, бөрө бөрөлүү, куобах куобахтыы уһуйа туруохтара. Үрдүк айыылар айбыттарын курдук удьуор төрдүн күүһүнэн кэм-кэрдии устатын тухары. Онтон киһи барахсан төһө да өркөн өйдөннөрбүт, ити айыллыбыт суолбутуттан хайдах да туоруур кыахпыт суох. Өбүгэлэрбит барахсаттар ийэ кыыһын, аҕа уолун сиэтэ, батыһыннара сылдьан үгүс элбэх лахсыыра, кэпсээнэ суох көрдөрөллөрө, билиһиннэрэллэрэ, бэрт кыһалҕата тирээтэҕинэ быһаараллара кэпсииллэрэ. Ийэ өйдөрө олохсуйан, өркөн өйдөрө күүһүрүөр диэри, айыы ситимэ аһаҕас эрдэҕинэ, эттэрэ, оройдоро бүтэйэ илигинэ, өрүсүһэн, ол иһин хойут улаатан баран санаан көрдөхпүнэ, ким туох диэбитэ бэрт биир эмэ түгэн өйбүтүгэр хатанан хаалар. Ол оннугар тугу көрбүппүт, билбиппит хойукка диэри харахпытыгар бу баардыы көстөр, туох эрэ минньигэһи амсайбыппыт амтана билигин да кэлэргэ дылы буолар. Оттон кулгаахпытынан истэн өйбүтүгэр хатыыр кэммит 5-6 сааспытыттан саҕаланар бадахтаах, мин токкоолоспут дьонум үгүстэрэ ити кэмтэн ылата өйдүүбүн диэн бигэргэтэллэр. Баҕар ити омук быһыытынан уратыбыт буолуо, дэлэҕэ да өбүгэбит сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрбүт ордук диэ дуо. Баҕар ити дьон көрөн өйдүүр, истэн өйдүүр, сытынан өйдүүр эҥин диэн этэллэриттэн буолуон эмиэ сөп. Саха көрөн өйдүүр дьоҕура аһара сайдыбыт омук быһыылаах. Ити туһунан кэлин анаан биир түһүмэххэ кэпсэтиэхпит. Сөп дуо? Хаһаас хаһаанар кэммитигэр истэн өйдүүрбүт итиччэ мөлтөх буоллаҕына, хайдах гынан ийэ тылбытын иҥэринэбит диэн оруннаах ыйытыы тахсар. Үс улуу ийэлэрбит ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл хаһан да ситимнэрэ быстыбат диэбиттээхпит. Ол иһин оҕо бу кэмигэр тастан киирэр тыаһы-ууһу, дорҕоону, саҥаны-иҥэни өйдөөн-төйдөөн ылыммат, иҥэриммэт, аһыырын, утуйарын, оонньуурун, сүүрэрин-көтөрүн быыһыгар бэйэтэ да билбэтинэн ааһан иһэн хаһаанар, мунньунар. Биһиги ардыгар өйдөөбөккө да хаалааччыбыт. Хантан хаһан оҕобут маны барытын билэ-көрө охсубутай диэн соһуйааччыбыт. Биһиги оннук гын, маннык гын, итинник саҥар, оннук саҥар, субу курдук диэ диэн күһэйэн симэрбитин кини соччо ылыныа суоҕа. Хата ол оннугар кинини кытта ханнык уонна хайдах тылынан тото-хана кэпсэтэҕин да, кини ол тылынан тылланыа. Эһэ эбэ оҕото ураты тылланыа, солото суох ийэ аҕа оҕото эмиэ атыннык саҥарыа, арыгыһыт киһи оҕото букатын атын тойуктанан туруо. Онон оҕону кытта күн аайы ийэ тылынан бэрт уустук кэпсэтии, кини аан бастакы сүрүн үөрэҕэ уһуйуллуута. Ийэ, аҕа соло булан күн аайы ийэ тылынан ыаһахтааллара, эһээ, эбэ, уу нуһаран остуоруйалара, кэпсээннэрэ, аҕа дьон оҕону кытта ыраастык саҥаран сэлэһиилэрэ, ылахтаһыылара бары көмөлөөн бу оҕо ийэ тыла оннун булуутугар төһүү күүс буолар. Салгыы маннык бара турдагына, оннун булбут ийэ тылы ханнык да кэм тыла баһыйыа суоҕа, хата ордук байытыа, сайыннарыа, кэҥэтиэ. Доҕотторуом, өссө биирдэ чиҥэтэн баран салгыы айанныаҕын. Уһуйуу кэмэ диэн орто дойдуга олоҕун саҕалыыр тыынар тыыннаах, ол иһигэр киһи эмиэ сүрдээх кылгас кэм иһигэр балысхан түргэнник олох олоруохтаах сүрүн билиитин-көрүүтүн, күүһүн хаһаанарга, мунньунарга анаан үрдүк айыылартан анаппыт аһаҕас ытык кэмэ. Дьэ, бу ытык кэми өрүсүһэн оҕобут 5-6 сааһыгар диэри хойутаатаҕына, сэттэтигэр диэри тылын баайа, этиитин тутула, саҥатын сатаан сааһыланар дьоҕура сүрүннээн оннун булуохтаах, оччотугар эрэ ийэ тыла салгыы сайдарыгар чиҥ олох охсуллар. Ити инниттэн биһиги бу билигин ийэ тылбытын улаханнык аһааҕырдан олорор дьон, тугу оҥоруох, хайдах дьаһаныах этибитий? Бастатан туран, идэбититтэн, сааспытыттан тутулуга суох бука бары тус бэйэбит тылбытын көрүнүөх, ыраастаныах, кыатаныах этибит. Атын сайдыылаах омуктары үтүктэн, киһини оройуттан атаҕын тумсугар тиийэ истэри-тастары саба ыһан кэбиһэр хара дьайдаах маатыраны, үрдэ суох үөхсүүнү аччатыах, тохтотуох баара. Бу саха майгытыгар ханан да сөп түбэспэт алдьаммыт айылгы. Санаан көрүн, өбүгэлэрбит барахсаттар бэйэ-бэйэлэрин хайдах курдук ытыктаһалларай, харааннаһалларай, аһынсалларай. Оннооҕор ыгылыйдахтарына даҕаны ыарахан, хара дьайдаах тыллары мэнээк ыһыктыбат буолаллара. Бастатан туран, дьиэбит иһигэр дьиэлээхтэрбитигэр, дьоммутугар-сэргэбитигэр, бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаммыт истиҥ, аһаҕас, сиэрдээх, холку, намыын буолара буоллар. Ийэ тылбытын өрүһүйэр туһугар саҥаттан үөрэнии да тирээтэҕинэ, толлуба, эрчилин, ыаһахтас, ылахтас. Эн сахаҕын эбээт. Өссө да хойут буолбатах, баҕар туох эмэ кылах гыныа. Оҕолорбутун кытта кэпсэтэрбитигэр хайаан да тылбыт ууһун киллэрэн, бэркэ болҕойон саҥарарбыт-иҥэрэрбит буоллар, күнтэн күн кыраны да буоллар саҥа тылы-өһү эбинэн иһиэхтэрэ этэ. Отонноотоххо оҥоойук туолар. Үөһэттэн кутуллар информация билии-көрүү хойутун да, баһыйар үгүс өттө нууччалыы тылынан киириэҕэ. Телевидение, видеопродукция, көмпүүтэр, интернет, араадьыйа, хаһыат, сурунаал биир да бүлүүтэ тохтообокко суккуйаллар. Инньэ гынан ийэ тылбытын тыыннаах илдьэ хаалар туруулаһыыбытыгар өбүгэлэрбитинээҕэр быдан ыарахан, күчүмэҕэй кэмҥэ олоробут. Онон омук быһыытынан тыыннаах хаалар хаалбат тыҥааһыннаах кэм дьэ кэллэ. Кэм тыла кэмэ аастаҕын аайы уларыйа-тэлэрийэ, кэлэ-бара турар, онтон ийэ тыл олохтоох-олохтоох курдук кэбиттэн сөбүлээбитин талан ылан, бэйэтигэр сыһыаран иҥэринэн байан иһиэхтээх. Холобур, билигин гражданскай сэрии социализм саҕанааҕы тыла сүксэ эргэрэн хаалла. Онтон ийэ тылбыт төһө да эмсэҕэлээтэр, балачча үрүк-түрүк олорор. Аны билигин бука бары төрөппүттэр, оҕону иитэр тэрилтэлэр, үөрэтэр тэрилтэлэр, көрдөрөр-иһитиннэрэр, биллэрэр тэрилтэлэр үлэһиттэрэ, бары үрдүкү салайааччылар, бар дьоммут, бу саха омук туһа диэн бары биир өйүнэн-санаанан түмсэн туруннарбыт, билигин да хойут буолбатах. Ийэ тылбыты өрүһүйүө этибит диэн эрэл кыыма кылахачыйар. Норуот күүһэ, көмүөл күүһэ. Дьэ аны оҕобут ийэ тыла бигэтик олохсуйбут буоллаҕына, хойукку олоҕор тугу туһаныай? Тоҕо бу саха омук ийэ тылын тилиннэрэ сатаан, үгүс өркөн өйдөөхтөрбүт эттэрэ-тириилэрэ баранна? Оччотугар от кэбиһэрбитигэр бастаан түгэхтиибит, бэркэ ааҕан-суоттаан кичэйэн оҥоробут, Кыра гыннахпытына бугулбут баппакка ордон хаалыа, улахан гыннахпытына оппут түһэ сиппэккэ ардахха сытыйан хаалыа, түгэҕэ сөрү-сөп буоллаҕына эрэ көрүөхтэн кэрэ кэбиһиилээх от лөглөйөн тахсыа. Дьиэ туттарбытыгар аан бастаан олоҕун, акылаатын охсобут, олоҕо төһөнөн бөҕө-таҕа да, бу дьиэ соччонон уһун үйэлээх буолуо, от-мас барыта силистээх. Силиһэ төһөнөн сиргэ дириҥник киирэр Киэҥник тарҕыыр да, соччонон чэлгийэр, чэчириир. Киһи да син биир айылҕа оҕото. Ийэ тылыгар төһө дириҥник өтөн киирэр да, соччонон олоҕун төрдө баараҕай, чаллах буолуоҕа. Ийэ тылынан толору быһаарсар, өйүн-санаатын таска эрэйэ, буома суох таһаарар, санаатын сайа этинэр буоллаҕына, оҕо тыына хаайтарбат, муунтуйбат, бэйэтигэр бүгэн хаалбат. Майгыта-сигилитэ тупсар, кэпсэтинньэҥ, сайаҕас, уйаҕас, аһыныгас буолар. Биир бигэ, төрүт, олохтоох тыллаах-өстөөх буоллаҕына, оҕо санаатын сааһыланар, өйүн түмэр, толкуйун тобулунар кыаҕа өссө күүһүрэр. Икки-үс тылга төттөрү-маары мэскэйдэнэн кэмин да халтайга ыытыа уонна тыла бигэ олоҕо суох буоллаҕына, ийэ тыла олоҕун булбатаҕына, өйүн-санаатын сайдыыта биллэ бытаарыа. Дьэ аны биир сүрүн туһата манныкка сытар: ийэ тыл дьиҥнээхтик олоҕун булбут буоллаҕына, атын омук тылын үөрэтэргэ, баһылыырга аан аһааччы, сүрүн көмөлөһөөччү, бөҕө тирэх буолуоҕа. Ол манныктан: киһи ийэ тылын дириҥник биллэҕинэ, өйүн-санаатын сатаан салайар буолан, өйүгэр тутар дьоҕура уһулуччу сайдар, оччоҕо атын тылы үөрэтэр, билэр дьоҕура күүһүрэр. Аны киһи үксүгэр биир өйдөбүлү атыҥҥа тэҥнээн, холоон көрөн өйүгэр тутар. Холобур, мин ийэ тылбынан додо курдук быһаарсар эрэ буоллахпына, атын тылга тэҥниир, холуур, ол үөрэтэр тылым дириҥин, күүһүн өйдүүр, ылынар буоларым биллэн турар суол. Ийэ тылбын таптыыр, кэрэтин иҥэриммит буоллахпына, мин тылга тапталым күөдьүйэр, оччоҕо эрэ үөрэтэр тылбар муҥ саатар убаастабыл үөскүө этэ буоллаҕа. Оттон туох да кыыма суох, таптала суох, тымныы тимири-хамыры эллиир курдук үөрэтэн туһа суох буолуо. Өссө биир үтүөтэ инники кэрчиккэ этэн аһарбыппыт курдук эт-хаан, күүс-уох өттүнэн да көстө биллэ ордук сайдыа. Улахан омуктар оҕолоро, аан дойдуга биллэр-көстөр, баһылыыр даҕаны тыллаах омуктар оҕолоро, кыра эрдэхтэриттэн икки-үс тылга тырыта тыытыллыбаттар, буккуллубаттар, кэми, күүһү халтайга ыыппаттар, ол иһин сайдыыларын тэтимэ биллэ түргэн. Ийэ тыллара чөллөөх буолан, атын наадыйар тылларын дөбөҥнүк үөрэтэллэр. Оттон биһиги оҕолорбут кырата үс омук тылын баһылаатахтарына эрэ бу олоххо толору күүһүнэн олох олорор кыахтаахтар. Бастатан туран ийэ тылбыт, иккиһинэн Россия судаарыстыбатын састаабыгар киирэрбит быһыытынан нууччалыы чоп-чообурҕас буолуохтаахпыт, үсүһүнэн аныгы сайдыы билигин үксэ английскай тылынан саба халыйан кэлбитинэн быһыытынан бу тылы билии хайаан да наада. Кэлэр сайдыыны Азия омуктара иилээн-саҕалаан илдьиэхтэрэ, ону тоһуйа дьоппуоннуу дуу, кытайдыы дуу билэр, кэпсэтэр кыһалҕата тириирэ буолуо. Дьэ, ити үлүгэр таһаҕаһы саха оҕото күн бүгүнүгэр сүгүөх. Сахалыы да санаан көрдөххө, тирэҕэ суох, салгыҥҥа ыйанан тураммыт, хайаан ити үлүгэр сүгэһэрбитин сүгүөхпүтүй? Онон баар-суох соҕотох тирэхпитин ийэ тылбытын харах харатын курдук харыстаан, бүөбэйдээн, инники балысхан айаммытыгар бүтүн күүс, бөҕө тирэх оҥостуохтаахпыт. Бу түһүмэҕи маннык түмүктүөҕүн. Бу орто туруу дойдуга олох олоро кэлбит киһиэхэ Үрүҥ Айыы Тойон анаан биэрбит бэрт кылгас гынан баран балысхан сайдыы ытык кэмин, уһуйуу кэмин таба туһанан оҕобутугар ийэ тылын бигэтик олохсуттахпытына эрэ, онно таба тирэнэн кини бэйэтэ салгыы сайдар суолун солонуохтаах. Бу ытык кэми мүччү туппатахпытына эрэ, саҥа үйэ саҥа сахата үөскээн тахсыа. Дом Омук диэн тыл. Тыла тыыннаах буоллаҕына, киһитин ахсыттан тутулуга суох, омук тыыннаах буолар, олох олорор. Оттон киһи аймах урааннаах уһун олоҕун усталаах туоратыгар, орто туруу дьаҕыл дойду дьоллоох туонатыгар үөскээн-төрөөн, күннээн-күөнэхтээн олох олорон иһэн, сиик буолан симэлийэн, тыал буолбуттар тустарынан историяттан арыт истээччибит. Оннооҕор күөгэйэр күннэригэр араас бэйэлээх омуктары сэриилээн кыайан-хотон, сөһүргэстэтэн, кыайтарыы кыһыытын-абатын, кырыыстаах кэмин билбэккэ, омоллоон олоҕор олорон, биир үтүө күн эмискэ буруо буолан унаарыйан сүтэн хаалбыт улуу омуктар тустарынан уос номоҕо эрэ буолааччы. Оччотугар кинилэр бэйэлээхтэри хайа улуу кэлэн кырган кэбиһэр дуу, эбэтэр сир ийэ хайа эмэ хонноҕор-быттыгар хорҕойон көһөн хаалаллар дуу? Суох. хайата да буолбатах. Күүс-күдэх өттүнэн баһыйан, бас бэриннэрэн, баһылаан баран, кыһарҕана, кыһалҕата суох баай-талым олохтон бастара эргийэн, налыйан, салгын куттарын куудьуттаран, тылларын-өстөрүн баһыйтаран, хааннарын суурайтаран, киэҥ нэлэмэн сирдэринэн тарҕаан, хайдан, бытарыйан, удьуордарын төрдүн быстаран, өтөр кэминэн симэлийэн, сүтэн-оһон бардахтара. Хойукка диэри улуу өбүгэлэрин сирэйин омооно барыгылдьыйыа гынан баран, тыла суох омук, омук суох. Оннооҕор улуу да, улахан да омуктар куттарын-сүрдэрин, тылларын-өстөрүн, өйдөрүн-санааларын, итэҕэллэрин, култуураларын харыстаабакка, итинник дьэки курас дьылҕаланан сир ийэ үрдүгэр үһү таамах буолан аҥардас ааттара, сурахтара эрэ хаалбыт буоллаҕына, эгэ аҕыйах ахсааннаах омуктар тустарынан киһи ахтыан да дьулахачыйар. Тыл уонна култуура аһыыр аспын, таҥнар таҥаспын, таптыыр киһибин, онтон да атын тулабар баары барытын көрөн, тутан-хабан, имэрийэн-томоруйан, амсайан, сытырҕалаан эҥин билэбин, ылынабын. Оннооҕор салгын баарын тыынан, хамсанан, тыалынан билэбин. Оттон куппун-сүрбүн, айылгыбын, уйулҕабын, тылбын-өспүн, маһы дуу, аһы дуу тутан турар курдук ылыммаппын, санаабаппын эбээт. Ол да гыннар бу улуу күүстэр киһи олоҕун үс бөҕө тирэҕиттэн биирдэстэрэ буолалларын бары бэркэ диэн билэбит. Киһи үс куттаах диибит: ийэ кут, салгын кут, буор кут диэн. Бу үс сүдү күүстэрбит үйэлээх саастарыгар чыпчылҕан да түгэнигэр арахсыспат, тэйсибэт айылгылаахтар диэбиппит, онон биирдэрэ аһааҕырдаҕына, үһүөн тэҥинэн мөлтүүллэр-ахсыыллар. Үс атахтаах саха сандалытын аҥаар атаҕын тоһутан баран, туруора сатыырга дылы. Киһи өйө-санаата, тыла-өһө, айылгыта, уйулҕата бу барыта салгын кут сайыыта. Салгын, салгын курдук, киһи тутуһан хаалара туох да суох. Ол эрээри киһи барахсан тас эйгэтэ диэн таһыгар биллэ-көстө сылдьар эйгэлээх уонна ис эйгэ диэн таска арыт омоохтуйан эрэ көстөр, иһирдьэ кистэлэҥ эйгэлээх. Ол ис эйгэ күүһэ, оһох оргууй таһырдьаан умайан дьиэни бүтүннүүтүн сылытарын курдук, иһирдьэттэн киһи тас эйгэтин, олоҕун бүтүннүү салайар. Онон ийэ кут уонна салгын кут таска көстүбэккэ олорон буор куту уонна киһи бу орто дойдутааҕы олоҕун бүтүннүүтүн хамсаталлар, салайаллар. Ис эйгэ сүдү күүстэрэ тас эйгэҕэ тахсан тулалыыр эйгэҕэ дьайар хас да аартыктаахтар диэбиппит. Олортон биир харалҕан аартыга тыл диэбиппит. Онон биһиги иннибитигэр турар киһи кимин кини тас көрүҥүттэн буолбакка, тылыттан-өһүттэн эрэ дьиҥин билэбит. Ынах маҕыраһан киһи кэпсэтэн билсэр диирэ өбүгэбит. Ол аата киһи «мин» диэн бу орто дойдуга ким олох олоро кэлбитин туоһулуур сүдү өйдөбүлэ ийэ тылыттан эрэ тутулуктаах буолан тахсар буолбат дуо? Өссө өрө баран чиҥэттэххэ, кимтэн кииннээхпитин, хантан хааннаахпытын, хайа омук өһүк оҕото буоларбытын биһиги дьүһүммүт-бодобут да, быһыыбыт-таһаабыт да быһаарбат. Соҕотох ийэ тылбыт эрэ туоһулуур кыахтаах эбит. Дьэ, онон омук тыл, тыл омук дол Олоҥхолоох олоххо олорсон Киһи аймах сыыйа үксээн араас норуоттарга, омуктарга арахсан, тус-туһунан сайдыы аартыгын тобулан, аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах-мөҥүөннээх аан ийэ дойду аҕыс туһун диэки айаннаан ырааттахтарын аайы, күн-дьыл аастаҕын аайы өйдөрө-санаалара, тыллара-өстөрө, олохторо-дьаһахтара, сиэрдэрэ-туомнара, дьүһүннэрэ-бодолоро улам-улам тэйсэн, утарылаһыылара улаатан истэҕэ. Сир ийэ сирэмнээх ньуурун сылаас хонноҕор быттыгар хорҕойон, күн бүгүн 4000 кэриҥэ эҥин араас омук тараан курдук тарҕанан олох олорор дииллэр. Доҕотторум, биир өрүттэн иитиэхтээбит бэрт кичим санаабын эһигини кытта үллэстиэхпин баҕарбытым ыраатта. Арай, дьэ бу билигин сир ийэ үрдүгэр олох олорор араас омуктан бука барыларыттан, холобур, үстүү бастыҥтан бастыҥ, талааннаах дьонун ыҥыртаан ылан, биир үтүө сиргэ мунньан быстах кэмҥэ олохтуоххайын. Дьэ уонна тиэтэйбэккэ, олохтоохтук, бэйэлэрин ийэ тылларынан кэпсэтиннэрэн-ипсэтиннэрэн, сиэрдэрин-туомнарын, култуураларын көрдөртөрөн, итэҕэллэрин сэгэттэрэн, бэйэ-бэйэлэригэр билиһиннэрбит киһи туох дьикти тахсыа этэй? Уонна барытын аныгы сайдыы күүһүнэн аан дойду үрдүнэн тарҕатар буоллар, тыл иччитэ ытык чыыбыстаан ийэ тыл имэҥин икки атахха иҥэриэҕиттэн ылата киһи аймах өйө-санаата, тыла-өһө хайдах сайдыбыта, дьүһүнэ-бодото, быһыыта-таһаата төһө уларыйбыта тумарыктыйан да буоллар көстөн кэлиэ суоҕа этэ дуо? Баҕар, киһи аймах тылланыаҕыттан ылата сайдан кэлбит аарыктаах айанын аартыгын омооно барыгылдьыйан көстөөрөй, ити баҕа санаам. Төрүт тылтан силис тардан тарҕаммыт аан маҥнайгы омуктар этэҥҥэ олох олорбут буоллахтарына, биирдии бэйэлэрэ хастыы эмэ омук ийэ тылларын төрөтөн, төрүттээн тарҕаннахтара. Тылтан тыл төрөөн диэбит курдук, үрдүк айыылар ытык ыйаахтарыгар бас бэринэн, араас омуктар кэмнэрэ кэлэн кэрдиилэрэ туолуор диэри син биир киһи курдук Олох олорон, сыыйа кырдьан, кэхтэн, симэлийэн хаалаллар, арыт охсуһан-этиһэн, кыргыллан, быстах дьылҕаланаллар. Ол аайы тыл саҥа силис тардынан, саҥа омук олоҕун улуу эргиирин хамсаппытынан бардаҕа. Ол иһин үөрэхтээхтэр өйдүүргэ чэпчэки буоллун диэн, омук тылларын араас бөлөхтөргө арааран анаараллар, үөрэтэллэр. Онон ытык өбүгэбит барахсан биир киһи аймах, биир аймах хаан буолан баран, аан ийэ дойду айманар, айгырыыр араллаанын тардыман, ити-бу омук дэһэ-дэһэ иирсэн илбис эҥээрдэммэккэ, эйэ дэмнээхтик эҥээрдэһэн олорун диэн бу биһиэхэ Бары биир төрүт тылтан төрүттээхпитин, уруу-хаан буоларбытын өйдөтө сатаан, эркээйи охсон, кэриэс этэн хаалларбыт улуу тыллара киһи аймах. Орто туруу дьаҕыл дойду ото-маһа барыта үрдүктээх-намыһахтаах, чыпчааллаах, ол кэриэтэ тылы эмиэ сайдыылаах, намыһах сайдыылаах, муҥутуу сайдыбыт, кэхтэн эрэр, кэхтибит, эстибит эҥин диэн кэрдиилээн араараллар эбит. Омук ийэ кута, ийэ өйө, ийэ тыла эдэр сааһыгар күөгэйэр күнүгэр эдэр-эдэр курдук эрчимнээх, биир сиргэ тулуйан-тэһийэн олорбот, барыны бары дириҥник иҥэринэр, ылбаҕайдык ылынар, мунньунар, хаһаанар ытык кэмэ. Оттон кини төһөнөн сааһыран, түспэтийэн иһэр да, син кырдьа баран иһэр киһи курдук муҥутуу сайдан, дириҥэ, кистэлэҥэ диэлийэн, аба хомуһуна арыллан, аһыллан, иччилэнэн, илбиһирэн киирэн барар. Дьэ оччоҕуна эрэ олоҥхо курдук улуу айымньыны үөскэтэр-төрөтөр сүдү күүстэнэр, кыахтанар. Доҕотторуом, онон ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл сүдү күүстэрин муҥутуур чыпчаала олоҥхо. Олоҥхо диэн аҥардас ийэ тыл имэҥэ эрэ буолбатах. Ийэ кут уонна ийэ өй, ийэ тыл ис-истэриттэн илбиһирэн, иэйэн туран иэнигийиилэрэ, дьиэһийиилэрэ. Бу үс улуу ийэлэр тэҥинэн бүөбэйдээн, иитиэхтээн өрө көтөхтөхтөрүнэ, көтүттэхтэринэ эрэ урааҥхай оҕото олоҥхолоох олоххо олорсуон сөп. Омук эрэ барыта олоҥхолоох олоххо олорбот, орто туруу дойдуга бэрт аҕыйах омук дьоно оннук улуу дьолго тиксибиттэрэ. Ол иһигэр биһиги ытык өбүгэлэрбит, урааҥхай саха удьуордара бааллара. Ол да иһин өбүгэбит барахсан ичээн эттээҕэ, көрүүлэнэр күүстээҕэ, этиттэрэр идэлээҕэ. Айыы тыла уонна ойуу тыла диэн икки тыллааҕа. Ити сүдү күүстэрин ийэ кутун киэлитин түгэҕэр кичэмэтик кистээн сытыаран, хаан кэмэ кэллэҕинэ, санаата сайдаҕына салгын кутунан салайтаран таһааран уһугуннарар, уйуһутар улуу дьоҕурдааҕа. Ол иһин уутуйан олорон үстүү түүннээх күн усталаах туоратыгар олоҥхолоон доллоһутара, үс дойдунан өрө таҥнары айанныыра. Тиһэх олоҥхоһуттар Саха киһитэ хаһан да буоллун, ханна да буоллун, муннун анныгар киҥинэйэн, ким тугу билэринэн, сатыырынан ыллыы сылдьар үтүө үгэстээх. Ырыа-хоһоон кини кутун-сүрүн манньытар, доҕор-атас оҥостор баар-суох арахсыспат аргыһа. Саха оҕуһун мииннэҕинэ ырыаһыт, оһоҕун иннигэр олордоҕуна олоҥхоһут эбэтэр бөлүһүөк диэн олус да бэргэнник этиллибит эбит ээ. Өбүгэбит барахсан өссө биир биһиги, аныгы дьон, өйбүтүгэр баппат сөҕүмэр уратылааҕа. Киниэхэ олус ыарахан, быһымах кэм кэллэҕинэ, сэниэтэ эстэн аччыктаатаҕына, сылайдаҕына, сындалыйдаҕына, ыалдьан сүтэн ыгылыйдаҕына, санаата оонньоотоҕуна эҥин, аралдьытынан, кэҥэтинэн муннун анныгар киҥинийэн ыллыыр буолара. Бу сөҕүмэр дьикти, сүдү күүс. Аар айылҕа атаахтаппатах киһитэ хайыаҕай, быыһанар быыс хайаҕас көрдөнөр биир албаһа буоллаҕа дии. Ыллаатаҕына-туойдаҕына эрэ көхсө кэҥээн, хаана кэйэн, санаата дьайҕаран, сэниэ киирэн, эстибит күүһүгэр күүс эбинэн, олоҕун суолун устун иннин диэки салгыы айанныы турдаҕа. Онон, доҕотторуом, ырыа диэн үрдүк айыыларбыт биһиэхэ анаабыт сүдү күүстэрэ эбээт. Оттон билигин биһиги хайдахпытый? Кыратык да туохтан эмэ тэппи буолларбыт эрэ, тэбиэһирэ түһээт, ыыс-бурут тыл ыырдааҕынан-дьаардааҕынан кэм тылыттан сөбүлүү истэн сүһэн ылбыт маатырабыт-куутарабыт, тоҕус мэҥэһиктээҕинэн саба бүрүүкээбит Быртахпытын, быдьарбытын барытын тулабытыгар силлии, хаахтыы, ыһа-тоҕо сылдьарбыт саха майгытыгар төһө сөп түбэһиэ эбитэ буолла? Ол аата саха дьоно дьолтон, үөрүүттэн эрэ ыллыыр-туойар буолбакка, ыарырҕаттахтарына, санаарҕаатахтарына санаа сайҕанаары, толкуй тобулунаары эмиэ ыллыыр уратылаах эбит уратылаахтар эбит диэн түмүккэ кэлэбит. Саха ырыа куттаах. Оттон кут-сүр, өй-санаа, тыл-өс, ырыа-хоһоон кыларыйар чыпчаала олоҥхо өссө төгүл хатылаан этэбит. Онон саха үгүс дьон кыайан да чарапчыламмат үрдүктэригэр олоҥхо чыпчаалыгар ыттыбыт омук диэн киэмсийэн санаам кииртэлиир даҕаны да, ол мин бүгүҥҥү саха буолбатаҕым хомолтолоох. Былыр, сатаннын сатамматын, киһи барыта кыра оҕо эрдэҕиттэн ыллыыра-туойара, хоһуйара, олоҥхолоон холоноро диэн буолар. Хас аҕа ууһун, хас сайылык, хас нэһилиэк аайы дьон барыта көх-нэм буолан сэргиир, сэҥээрэр буолан, ааттаах-суоллаах олоҥхоһуттар бэрт үгүстүк үөскүүллэрэ. Олортон уһулуччу чорботон, үрдүк айыылар ийэ өйүнэн, этэр тылынан анаан-минээн хатаҕалаабыт улуу олоҥхоһуттарын албан ааттара аҕыстаах атыыр оҕус буолан, алаас-алаас аайы айаатаан лаҥкынатара үһү. Суон сурахтара тоҕустаах атыыр сылгы буолан, тоҕой-тоҕой аайы кистээн дьырылатара үһү. Аныгы сайдыылаах олох тыына сайан, сир-сир аайы тиһэх олоҥхоһуттар киҥкиниир киэҥ халлаан тэҥэ киэҥ киэлилэриттэн көтөн тахсан иһэр көмүс дорҕоонноро, күөрэтиллибит кыталык курдук кынаттара тостон аара саккыраһан хааллахтара. Улуу олоҥхоһуттар бу орто туруу дьаҕыл дойду оонньуулаах уорҕатыгар оргуйар уохтаах, айар алыптаах олохторун биир-биир олорон бүтэн, ити туохха да холоон көрөн тэҥнэммэт, кэриҥнэммэт сүдү күүстэрин күн дьонуттан көстө күрэтэн, бэйэлэрин кытары илдьэ бардахтара. Ааҕыы, суруйуу диэн ааһар былыт албаһын алкыйан ылыммыт аныгы дьон, биһиги, пахай да, Ол ааспыт олох хаалынньаҥын тоҕо, туох кыһалҕатыгар хараамнаһан хаана сытыахпытый? Үтүмэн үйэлэр усталаах туораларыгар харыыта суох доллоһуйа устан баччаҕа кэлбит олоҥхо улуу өрүһүн уута тоҕо эрэ анаан-минээн бу биһиги кэммитигэр кэлэн уолан, түгэҕэ эрэ кубарыйа хатан хааллаҕа. Дьонтон-сэргэттэн сайдыыттан туора, дьаҕа баһыгар олохтоох буоламмыт биһиэхэ, Баайаҕаҕа, тиһэх олоҥхоһуттар син хойукка диэри бааллара, олоҥхолууллара. Тиһэх олоҥхоһуттар олус да курус, хомолтолоох тыллар иккиэ этилэр. Биирдэрэ Петр Дмитриевич Андросов-Биэдьэ диэн аатынан биллэрэ, олоҥхоһутун таһынан сахалыы бэртээхэй ырыаһыт, бу эҥээр тэҥнээҕэ суох дуобатчыт, саахыматчыт этэ, хаартыга да тахсыылаахтык оонньуура. Иккиһэ мин аҕам, Неустроев Федор Федорович, Сүөкээ оҕонньор. Кутаама диэн улуу тимир уустарын былыр-былыргыттан аатырбыт, сураҕырбыт ахан үрэх оҕото. Соччо биллибэтэллэр-көстүбэтэллэр даҕаны дьон көрдөстөҕүнэ, 70 сыллар саҕаланыахтарыгар диэри кыралаан олоҥхолуур буолаллара. Кэлин дьон сэҥээрэн истибэт уонна көҕүлэһэр, тэҥҥэ олоҥхолоһор дьоно суох буолан, кырдьан тохтообуттара. Аныгы олох сайдыыта, араадьыйа, киинэ, хаһыат баһыйан оннооҕор «ноо» диэн күөртээччи киһи көстүбэт буолбута. Аҕабын 50 сыллар саҕана ыаллар син балачча ыҥыраллара, олоҥхолото, сэһэргэтэ диэн, хойукка диэри арыт кулуупка ыллаталлара, оччоҕо сыанаҕа олох мастаах тахсан оллоон кэбиһэн олорунан кэбиһээхтиирэ, тугу-тугу санаан эрэрэ буолла. Ыалга ыҥырыллан барарыгар миигин абааһы үүрээччинэн илдьэ сылдьара, баҕар хойут улааттаҕына диэн бүччүм санаалааҕа эбитэ буолуо, ким билиэй. Оччоҕо мин үөрүүнэн барсарым, олоҥхо истэ диэн буолуо дуо, ыал маанытыттан асаһа диэн барсар тойооско этим. Ол да буоллар өҥҥө түспүт үнүгэстэр дииллэригэр дылы, син туох эмэ хатанан хааллаҕа. Аҕам барахсан олоҥхотун тыына сайан, бу билигин миигин олоҥхо уонна олоҥхоһут туһунан санаабын этитэн эрдэҕэ. Дьон көрдөспүт олоҥхотун, сэһэнин инники толорбуттарыттан букатын буккуйбакка, бэрт кыратык да уларыппакка-тэлэриппэккэ, тылыттан тылыгар түһэрэн толорор буолара. Били син хастыыта эмэ истибит буоламмын, бу кэнниттэн бу, ол кэнниттэн уол кэлэр диэн барыллаан удумаҕалатарым, хаһан да сыыһа эппэтин, ыллаабытын истибэтэҕим. Ол аата кумааҕыга суруллубуту бэлэми ааҕардыы барытын мэйиитигэр тутан, хаппытыгар хатаан илдьэ сырыттаҕа дии. Оннооҕор сыыҥпын соһо сылдьар бэдик мин сөҕөр этим: «Эчи хаарыаны, үөрэхпин да итинник өйдүүр буолбаппын» диэн ымсыы санаа долоҕойум дуомугар охсуллан ааһар буолара. Өскөтө олоҥхо үйэтэ бүппүтүн кэннинээҕи, били күүстээхтэргэ күөсчүт да буолбат киһигин диэн сымыйанан бөҕөмсүйэр киһини элэктииллэригэр дылы. Өскөтө олоҥхо үйэтэ бүппүтүн кэннинээҕи бар туома эрэ олоҥхоһут өйө-санаата, тыла-өһө итиччэ сөҕүмэр киэҥ, күүстээх эбит буоллаҕына, эгэ, олоҥхо үйэтин күөгэйэр күнүгэр ыллаабыт-туойбут, эппит-тыыммыт улуулар тустарынан киһи ахтыан да толлор, үс бараа хара күлүктэрин күн өттүнэн быһа хаамтарбат сүдү дьон буоллахтара. Оҕо төрөтөр курдук. Биһиги хоһоон дуу, кэпсээн дуу эбэтэр атын туох эмэ айымньыны суруйабыт. Арыт от атах тэппэтэҕинэ биир хоһооммутун хас эмэ хонугу быһа аччаччы тэбинэн туран, өтөр-өтөр халлаан диэки хантайан, онно туох эмэ суруллан турарын устан ылар курдук көрөн ыла-ыла эрэй бөҕөтүн эрэйдэнэбит. Уу бу кэриэтэ дэһэбит. Оттон арыт баат биэрдэҕинэ, туох эрэ тэһэ ыстаммытын курдук барыта эмискэ баҕайы кутулла түһүөҕэ, таҥара бэлэҕэ, айыы кэмэ кэлиэҕэ. Дьэ оччоҕуна ойуу тыла икки, айыы тыла икки уу сүүрүгүн курдук суккуллан барыахтара. Ону кыайан ситэн, устан ойуулаан ылбакка, куоттаран ыһыы-хаһыы ый-хай бөҕө буолуо. Аны кыһыытыан быатыгар наарын оҥордоҕуна кэрэттэн кэрэ тылларынан, өҥнөрүнэн таҥныбыт симэммит, ойууламмыт өйүн-санаан симэһинэ дириҥ тутаах өйдөбүллэрин сүтэллэр. Ийэ өйүҥ муҥура суох киэҥ киэлитин, хайа эрэ хартыгаһын хонноҕун-быттыгын улаҕатыгар түһэн, саһан хаалтын хантан сылгылаан булуоҥуй? Оттон олоҥхоһут өбүгэбит эбитэ буоллар, бэрт дөбөҥнүк булан, хостоон таһааран, наардаан, сааһылаан хоһуйбута ырааппыт буолуо этэ. Итинник таҥара бэлэҕэ айыы кэмэ биирдэ эмэ киирэн кэлиэ. Ону кэтэһэн сиэпкэ уктан баран хаама сырыттаххына, баҕар, олох да, арыт кистэл буолбатах, ийэ өйбүтүн илэ өйбүтүнэн кыайан күөдьүппэккэ, таһыттан уоттаах убаҕаһы кутан күөртэтэ сатааччыбыт да, илиэһэй аһа баара хайаан ийэ куту иинигитиэй, ийэ өйү дьиэһитиэй Хата төттөрүтүн оҥороро, тиэрэтигэр тиэрдэрэ үгүс буолааччы. Хор, айар баҕа диэн итинник киһини арааска тэбиэн сөп. Манныгы санаан көрүөххэйин. Биһиги айымньыбытын иитиэхтээн, ыган-ыган оҕо төрөтөр курдук эрэйдэнэн таһаарабыт. Ол сөп, биирдии букванан бадьаалатан суруйан, онно эбии хат-хат устан, хайаан түргэтиэхпитий? Өйбүт-санаабыт хаамыытын хантан ситиэхпитий? Ити суруйан сордоммуппутун ааҕарбыт өссө бытаан, үрүҥэр таһаарарбыт букатын тойук, онтон бэчээттэтэн күн сирин көрдөрөрбүт остуоруйа. Дьэ уонна хаһан үрдэ суох үгүс санаабытын таспытыгар таһааран, дьоҥҥо тиэрдиэхпитий? Эмиэ хаайтарыы. Арай аныгы наука, техника сайдыыта, компьютер, интернет, сурук-бичик саҥа көрүҥнэрэ айыллан абыраа инилэр. Онон суругунан да, тылынан да уус-уран айымньы кэннигэр кини кээмэйиттэн олох да тутулуга суох, төһөлөөх өй-санаа күүрээнэ, сүрэх-быар нүөлүйүүтэ, эт-сиин алдьарыйыыта тахсарын сэрэйиэххэ эрэ сөп уонна син биир хаарылла буолбакка айа-тута, суруйа, ойуулуу-бичиктии турабыт. Хайыахпыт баарай, үрдүк айыыларбыт анаабыт ытык аналлара, ытык иэстэрэ уонна бу орто дойдутааҕы олохпут хайа да диэки халбаҥнаппат кытаанах ирдэбилэ буоллаҕа. Биһиги бары бэркэ ытыктыыр ырыаһыппытын Раиса Захароваттан «Эн хайдах гынан кыратык да ыгылыйан көрбөккө киэҥник холкутук ыллыыгын?» диэн ыйыппыттарыгар, ити истэргэ эрэ итинник судургу курдук, дьиҥэр, сүрдээх үгүс сыранан, дьарыгынан ситиһиллэр суол ээ диэбиттээҕэ. Кырдьык да оннук. Хайа уонна үрдүк айыыларбыт ытык иэспитин төлүүрбүтүгэр анаан тугу эмэ дук гынан бэрсэн, өйүөлээн түһэрдэхтэринэ эрэ итиччэ үрдүккэ ыттыахха сөбө буолуо дии. Онон айыы кэмэ, бу үрдүк айыыларыҥ, аар айылҕаҥ, тус бэйэҕэр анаан чыпчылҕан түгэнэ эрэ бэрсэр илбистээх имэҥнэрэ айар имэҥ, айыы кэмэ, ытык кэм. Ол аата айыы кэмэ биһиэхэ хас биирдиибитигэр айар күүспүтүн түстүүр, үүнээйи сиэмэтин ыһар курдук өҥ буорга түстэҕинэ, өлгөмнүк үүнүө. Бу түстэммит айар күүспүтүн күөдьүтүнэргэ, үлэлэтэргэ, мутугунан быраҕар муҥур үйэбитигэр төһөлөөх сыра-сылба, өй-санаа, тыл-өс эргийэрэ буолуой? Ытык өбүгэбит барахсан айыы кэмин хаһан да мүччү туппатаҕа, ол иһин улуу олоҥхоҕо тиийэ сайдыбыта. Билигин биһиги да халты харбаабатарбыт ханнык, син удьуор харылы дьон буоллахпыт дии, дом Олоҥхоҕо уһуйуу Киһи олоҥхоһут буолан төрөөбөт эбээт уонна хаһан, хайдах үөрэнэн олоҥхоһут буоларый диэн мунаарыахпыт. Бу ыйытыыга хоруй булар туһугар аан бастаан уһуйуу диэн тугун, хайдах-туох дьайыылааҕын өссө биирдэ өйдөтүһүөҕүн, оччоҕо, баҕар, туох эмэ ыйдаҥаран кэлээрэй. Бу иннинэ уһуйуу диэн ааттаах санаа эргииригэр уһуйуу сүрүн өйдөбүлүн туһунан санаабын этэ сатаабытым. Оттон билигин чуолаан олоҥхоҕо уһуйуу туһунан ыаһахтаан көрүөхпүт. Уһуйуу диэн төрүт үөрэх, олох үөрэҕэ, айылҕа, айылгы, уйулҕа үөрэҕэ диэбиппит. Кыыл-сүөл, көтөр-сүүрэр бары оҕолорун уһуйаллар: хотой хотойдуу, кус кустуу, бөрө бөрөлүү. Куобах куобахтыы, киһи киһилии, олох улуу эргииригэр кэм-кэрдии тухары олорсон, барсан иһэргэ. Билигин олохпут тэтимэ түргэтээн, ону сырсан, оҕолорбутун уһуйар кэм буолбакка, аҥаардас үөрэҕинэн эрэ муҥурданыах курдук буолан эрэбит. Ситэ уһуйбакка, кэлтэйдии үөрэҕинэн эрэ иитии омсотун эппитинэн-хааммытынан бэйэбит билэн эрдэхпит. Ийэ-аҕа уһуйуулара, эһэ-эбэ уһуйуулара, убай-эдьиий уһуйуулара, чугас аймах дьон уһуйуулара уонна, дьэ, улуулар уһуйуулара бу тус-туһунан уһуйуулар бары холбоһон оҕо киһи кутун-сүрүн, өйүн-санаатын, тылын-өһүн, уйулҕатын, айылгытын барытын биир көнө сүрүннээн, соҕотох таба суолунан сиэтэн, сирдээн, харыыта суох сайдарын ситиһэллэр. Уһуйуу кэмигэр кут-сүр күүһэ уһулуччу суолталанар. Ийэ, аҕа, чугас дьоннор салгын куттара оҕо ийэ кутун иэнигилэтэр, иэнигитэллэр, сүрдэрэ сүрүн салайаллар. Оттон оҕо ийэ кута иэйдэҕинэ, салгын кутун, буор кутун сайдыылара түргэтиир, оччотугар сүр сүүрээнэ күүһүрэр. Оҕо бэйэтин көрүнэр, көмүскэнэр кыаҕа улаатар. Ийэ өй, ийэ тыл дьиҥнээх үлэлэрин саҕалыыллар. Оччоҕо эрэ оҕо куттуун-сүрдүүн, эттиин-сиинниин, өйдүүн-санаалыын барыта аһыллан, бэлэмнэнэн, тастан киирэр таммаҕы да түһэрбэккэ дөбөҥнүк ылынарга, дириҥник иҥэринэргэ бэлэм буолар. Иэгэйэр икки атахтааҕы, иннинэн сирэйдээҕи үҥэр таҥараларбыт, үрдүк айыыларбыт бу орто туруу дьаҕыл дойдуга үөскэппит, олохтообут бары эт мэйиилээхтэриттэн уһуйуу күүһүн ордук ылынар эбит диэн хайгыы санааннар чорботон, өрө тутан иитиэхтээтэхтэрэ, сайдыы саҥа аартыгар таһаардахтара. Саха төрдө түҥ былыр киһи аймахха биир бастакынан үөрэхтэммит, сайдыы аартыгар биллэр-көстөр суолу-ииһи хаалларбыт омук буолар. Ол бэйэтэ олох кыһарҕаныттан уһуга биллибэт, уҥуора торумнаммат улуу киэн дойдутун хоту хонноҕор хорҕойон, ол сүдү күүһүн, үөрэҕин, суругун-бичигин сүтэрэн, эмиэ саҥалыы уһуйуу күүһүнэн Кут-сүр, өй-санаа, тыл-өс улуу эргиирин салҕаан, саҕалаан барбыта. Олох үөрэҕин ити көрүҥэр уһулуччу ситиһиилэммитэ. Саха омук бу будулҕан олоххо тыыннаах хаалан иккистээн тиллибитин таһынан, улуу олоҥхотун салгыы сайыннарбыта. Онон олоҥхо уһуйуунан бэриллэр, сайдар, салҕанар. Былыр оҕо дьиэ эргиннээҕи, чугастааҕы уһуйууларын ылынан, ыыра кэҥээн, айылгыта аһыллан, уйулҕата уһуктан, аны улуулар диэки умсугуйбут хараҕынан көрүтэлиир кэмэ кэлэр. Уус уустан, ойуун ойуунтан, олоҥхоһут олоҥхоһуттан уһуллан салгыы сайдаллара. Холобур, мин аҕам Кутаама, Байымаайы үрэхтэрин биир биллэр олоҥхоһута Баһыччах Киргиэлэй Дедюкин Григорий Герасимович диэнтэн уһуллан баран, салгыы Хара Аллан аатырбыт олоҥхоһута, сэһэнньитэ Киргиэлэй Ноҕоруодап диэн киһиттэн олохтоохтук уһуллубутум диирэ. Киһи баҕата баһыйдаҕына, олоҕун былаһын тухары да уһуллар, уһуйуллар эбит. Саха оҕотун киһилии киһи, киһи киһитэ оҥоруор диэри үс сүрүн түһүмэхтээх иитэр, үөрэтэр ситими ааһар эбит: уһуйуу, үөрэтии, такайыы. Билигин үрдүнэн, одон-додон соҕустук өйдөтүһэн ааһыаҕын Баҕар, биир эмэ киһиэхэ туораах да саҕа буоллар туһалаарай диэн, саҥа сайдыылаах үөрэх ситимигэр сыһыары тутан көрүөҕүн. Оҕо бу орто туруу дойдуга кута кутуллуоҕуттан, ийэ барахсан илгэлээх киэлитигэр иитиллиэҕиттэн уһуйуллубутунан барар диэбиттээхпит. Төрөөн, күн сырдыгын көрүөҕүттэн ийэтин үүтүн кытта тэҥҥэ уһуйуу ибир-сибирэ, илэ бигээбитинэн барар, эт мэйиитэ ыйдаҥарыаҕыттан улам тэтимирэн, дьайыыта күүһүрэн иһэр. Оҕо дьааһыла, детсад, оскуола кыра кылаастарыгар хото уһуйуунан сайдар. Уһуйуу кэмигэр оҕо туох-ханнык күүстэрэ хото үлэлииллэрий, сайдалларый, туох уларыйыы-тэлэрийии тахсарый? Бастатан туран, уһуйуу сүрүнэн бэриллэр диэн өйдөбүлү бары дириҥник ылыныа этибит. Үрдүк айыылар ытык ыйаахтарынан үс дойду олоҕор икки холбоон үсүһү айаллар диэн. Бу ытык ыйаах күүһэ кэһилиннэҕинэ, кэлтэй, кэлтэтии, аҥаардас диэн өйдөбүл үөскүүр. Ити аҥаардас ийэ да, аҕа да буоллун. Киһи сүрэ оҕотугар дьайыыта. Кини төһө да кыһаллыбытын үрдүнэн син биир итэҕэс буола турар. Онон оҕо хайаан да ийэлээх уонна аҕалаах эрэ буоллаҕына, ситэри сайдар, толору дьоллоох буолар, уһуйуу күүһүн бүтүннүү ылынар, иҥэринэр. Оттон бу билиҥҥи олохпутугар арахсыы, аҥаардас хаалыы олус үксээтэ. Уһуйуу кэмигэр үс кут: ийэ кут, салгын кут, буор кут сайдар суолларын тобулунан, салгыы бөҕөргүүллэр, ийэ өй, ийэ тыл оннуларын булуналлар. Өркөн өй күн аайы өрөгөйдөөн иһэр. Оҕо айылгыта аһыллан, уйулҕата уһуктан, салгыы үөрэнэргэ, үлэлииргэ толору бэлэм, аһаҕас баҕалаах буола улаатан, үүнэн-сайдан иһэр. Бу кэмнэргэ үөрэтии да, такайыы да тэҥинэн үлэлииллэр гынан баран, сүрүннүүр, баһылыыр күүһү уһуйуу ылар. Үөрэтии кэмэ Дьэ ити сөпкө уһуйуллан салгыы сайдарга бэлэм буолбут оҕону хото үөрэтэр кэммит саҕаланар. Оҕо удьуорун төрдө төһөнү дук гыммытынан, хайдах уһуллубутунан, төһө бэлэмнээҕиттэн көрөн, 9, 10, 11 саастарыттан саҕалаан үөрэтии кэмэ кэлэр. Оскуолаҕа тыктаран көрдөххө, үһүс-бэһис кылаастартан олохтоохтук ылсыахха сөп. Үөрэтии кэмигэр хото өркөн өй үүнэр-сайдар, күүскэ үлэлиир. Ийэ өй салайар уонна хаһаанар дьоҕура, кыаҕа салгыы сатала суох күүһүрэр. Сөпкө уһуйуллубут оҕо билиини-көрүүнү, үөрэҕи оботтороонньу курдук оборор буолар, дьоҕура, сатабыла, талаана тастан көстөр гына сайдар. Үрүҥү-хараны, сырдыгы-хараҥаны, үчүгэйи-куһаҕаны араарар, ырыҥалыыр кэмэ. Ол гынан баран талар, утарылаһар кыаҕа кыра. Кута-сүрэ оннун буллар да, ситэ бөҕөргүү, кытаата илик кэмэ. Бу кэмигэр оҕо үксүн санаатынан салайтарар, санаатын дала кэҥиир, билиини-көрүүнү харыыта суох хаһаанар, мунньунар кэрэ кэмэ. Бу кэмнэргэ оҕо санаатын салайынар, өйүн түмүнэр, күүрдэр дьоҕура сайдар, толкуйдуурга үөрэнэр, уһуйуу, үөрэтиини кытта тэҥҥэ үлэлэһэр гынан баран баһыйар күүһүн үөрэтии ылар. Такайыы кэмэ оҕо киһи сайдыытын олус быһаарыылаах кэмэ. Уһуйуллуутун, үөрэниитин этэҥҥэ аарпыт оҕо үрэх бастарынан атарах-сатарах сылдьар үгүс үөр сылгылар курдук ыһыллаҕас санааларын, сүрдээҕин кэҥээбит санаатын далын иһиттэн сылгылаан булаттаан, биир сиргэ мөрүөрэн, мунньан, хаайан үлэлэтэ сатыыр кэмэ ити, били улаатыннарар таас күн сырдыгын, сылааһын чопчу биир сиргэ мунньан тэһэ сиирин курдук. Ол аата такайыы диэн оҕо киһи бачча сааһыгар диэри харааннаһан мунньуммут билиитин-көрүүтүн түмэн, бэйэтэ талан ылбыт хайысхатыгар туһаайан күүскэ үөрэтии кэмэ буолар. Бу такайыы кэмин оҕо 14-15 сааһыттан күүскэ күөртүүллэр. Тоҕо диэтэххэ бу кэмтэн ыла оҕо арыый тулуйан-тэһийэн уһуннук үлэлиир, үөрэнэр, иннин быраҕалдьытан быһаарына сатыыр буолар. Уһуйуу уонна үөрэтии кэмнэрэ этэҥҥэ ааспыт буоллахтарына, такайыы да кэмэ улахан эт-сиин алдьарыйыыта суох орун-оннугар буолан, оҕобутун олох суолугар толору бэлэмнээн, инникигэ эрэллээн, көмүс ньээкэ уйатыттан көтүтүө этибит. Саха үөрэҕин үс сүрүн таһымнарын уһуйуу, үөрэтии, такайыы ситимнэрин толору этэҥҥэ ааспыт оҕо аны олох оскуолатыгар үөрэнэ киирэр. Ол аата салгыы сайдан, ситэн-хотон, олох олорорго, дьэ, дьиҥнээхтик бэлэм буолан тахсар. Онон, доҕотторуом, бу балысхан тэтимнээх олоххо саха оҕото, ыччата Кус оҕотун курдук мунан хаалбакка, дьону-сэргэни кытта тэҥҥэ алтыһар, улуу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй кэлэр дьонугар кэриэһин этэн хаалларбытыныы, үгүс үтүөҥ үөдүппүт, үс дойду өйүн үөскэппит, үтүө үөрэхпит диэн ааттыыр, 77 дьиибэ дьибилгэттэрин дьэс эмэгэт гынан испитигэр иҥэрэн ийэ куппутун иитиэҕин. Бу кэрчиги түмүктээн өссө биирдэ хатылаан эттэххэ, тыынтан тыыҥҥа, куттан кукка, өйтөн өйгө, тылтан тылга сүрүнэн бэриллэр төрүт үөрэх аата уһуйуу дэнэр эбит. Дом Өҥ буор Олоҥхоһут олоҥхотун хайдах айарый? Айар илбиһэ, имэҥэ, алыба хантан кэлэрий? Бачча үгүһү хайдах өйүгэр тутарый? Уһулуччулаах уус-уран тылы-өһү хантан сомсоруй? Туох-ханнык кистэлэҥнээх, албастаах этилэрий? Итинтэн да атын бэрт үгүс бииртэн биир эридьиэстээх ыйытыылар хоруйа, хардата суох хаалан иһэллэр. Айбыт бэйэтэ билэн эрдэҕэ, олоҥхо айа олорор киһини көрүөхтээҕэр буолуох, олоҥхолуу олорор киһини истибит да билигин аҕыйах ини. Ол улуу дьон олоҥхо үйэтэ бүтүүтүгэр хас эмэ тыһыынчанан сылларга кылахтаһан-кылахтаһан, харыстаан-харыстаан муспут олоҥхо улуу кистэлэҥин бэйэлэрин кытта илдьэ бардахтара. Ол да буоллар бачча киһи дуу, кии дуу буолар кирбии кэммитигэр кэлэн бараммыт, быар куустан олоруохпут баара дуо, билэрбитин, билбэппитин тэбэнэн көрөрбүтүгэр тиийэбит. Бастатан туран, кураанах кумахха туох буоссалаах үүнүөҕэй? Кэм туох эмэ өҥнөөх буоллаҕына, үнүгэс бытыгырыа этэ буоллаҕа. Бу соторутааҥҥы кэмҥэ диэри саха дьоно бары да ырыаны-тойугу, оһуокайы, олоҥхону ийэ үүтүн кытта тэҥҥэ иҥэринэн улааталлара эбээт. Дэлэҕэ даҕаны этиэхтэрэ дуо, саханы эмэх төҥүргэс аттыгар олордон баран хоһуйтардахха, бу тохтон сытар эмэх туһунан уһун күнү быһа туойуо диэн. Күлэр да, сөҕөр да икки ардынан ити этиилэрэ оруннаах. Оҕолуун, улаханныын, эдэрдиин-эмэнниин бары сэргиир, сатыырдыын-сатаабаттыын бары холонор буоллахтарына, сыыйа чулуулар чорбойон, улуулар уһуйуллан тахсаллара, үрдүк айыылар ыйаахтара буоллаҕа эбээт. Бу хаһааҥҥыта эрэ улуу олоҥхобут сыккырыыр тыына билигин да букатыннаахтык быста илик. Бар туома да буоллар кураанах тылын-өһүн сурукка тиһэн, син өрүһүйэн илдьэ хааллыбыт. Аны бу илдьэ хаалбыт сиэмэбитин куппут-сүрбүт, өйбүт-санаабыт куурбут кырсын өҥсүтэ, нүөлсүтэ түһэн баран ыстарбыт, баҕар кыра эмэ күөх бытыгырыа этэ дуу диэн билигин да кыра эрэл кыымнаахпын, баҕар хойутун хойут олоҥхо үйэтэ үсүһүн доллоһуйа устуо. Саха аатын туохтааҕар да үрдүктүк тутара, харыстыыра үтүө аат, албан аат, үрдүк аат, аат-суол ханнык да баайдааҕар-дуоллааҕар күндү, үрдүк диэн бигэтик билэрэ уонна оннун, олоҕун олороро. Улуу уустары, ойууннары, олоҥхоһуттары саха ааттаах барыта аахтара билэрэ уонна олуһун ытыктыыра, сүгүрүйэрэ. Оннооҕор толлоро. Бу албан аата үгүскэ эбээһинэстиирэ уонна оннооҕор үгүһү ирдиирэ. Ол иһин олоҥхоһут буолуу диэн дьон иннигэр сүдү иэс этэ. Бу сөҕүмэр талааны үрдүк айыыларбыт биир киһи кутугар көлдьүргээн куппаттар, икки атах өйүгэр-санаатыгар, олоҕор-дьаһаҕар тугу эмэ туһалаатар диэн Кинилэр бэйэлээхтэр сырдык санааларын сайыытын, үрдүк өйдөрүн садырымын айыы дьонугар тиэртин диэн анаан-минээн айан түһэрэн эрдэхтэрэ. Онон олоҥхоһут диэн бу үрдүк айыылартан быһа ситимнээх, айыылар санааларын, илдьиттэрин айыы дьонугар тиэрдэр ытык иэстээх сүдү киһи буолар. Олоҥхоһут буолуох оҥоһуулаах оҕо букатын эрдэттэн уйулҕата уһуктара, айылгыта аһыллара үһү. Буолумна, киһи үйэтэ диэхтээн, кыым кылаҥ гынан ааһыыта буоллаҕа эбээт. Бастаан ийэ, аҕа бүөбэйдиир, утутар, уһугуннарар, Таптыыр, бигиир истиҥ иһирэх ырыаларын сылаас тыына сайар. Онтон дьиэ эргиннээҕи чугас дьонун ортотугар киһи кэрэхсиэх биир эмэ ырыаһыта-тойуксута, сэһэнньитэ-кэпсээнньитэ баар буоллаҕына, салгыы күөртээн, кыымтан уот аан маҥнайгы күөх төлөнүн күөдьүтэн таһаарыа. Салгыы саастыылаахтарын кытта оонньуу-көрүлүү таарыйа, ыллаан-туойан, күрэс былдьаһан көҕүтүһэн барыа, баҕа, кыдьык иһиттэн тэһитэ кэйиэлиир кэмэ кэлиэ. Ол аата уһуйуллуу кэмэ, улуу үлэтин саҕалаатаҕа диэн буолар. Ол быыһыгар таҥараҕа тиксэр кэриэтэ биирдэ эмэ улахан, биллэр олоҥхоһут хонон-өрөөн ааһыаҕа, оччоҕо истэн олорор дьон ортотугар сөҕүрээн эрэр уот толонугар сүүс араас сардаҥанан сандаарыйан чоҕулуҥнуу олорор оҕо харахтарын көрүөххүт. Оччотугар ол оҕо киһи кута-сүрэ ситэрин-хоторун саҕана, уһуйуллуутун үгэнигэр ити муспут билиитин-көрүүтүн сиэмэтэ өҥҥө түспүт буоллаҕына, өр-өтөр буолуо суоҕа, тыллан, тэрэйэн тахсыаҕа. Ол кэннэ улуу олоҥхоһуттары сураһан, эккирэтэ сылдьан истэр, иҥэринэр идэлэниэ. Уһуйуллуу күүһэ арыый аҕыраан, үөрэнии, такаллыы диэн аҕыс көлөһүн аллар, тоҕус көлөһүн тохтор күүрээннээх кэмэ кэлэр. Ийэ буорга түһэн, кини симэһининэн эмсэхтэнэн, ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл иитиэхтэнэн, ситэн-хотон тахсаллар. Ийэ дойдуҥ, төрөөбүт төрүт буорун уута-хаара, салгына, ото-маһа, көтөрө-сүүрэрэ барыта көмөлөөн, эйигин иитэллэр-аһаталлар. Онон хайа дойдуга биһигин ыйаммытыттан туохха дьоҕурдааҕын, талааннааҕын олус тутулуктаах. Ол иһин былыр да, быйыл да биир сиргэ уустар, атын сиргэ ойууттар, үһүс сиргэ олоҥхоһуттар, атын да идэлээхтэр түөлбэлээн, төбүрүөннээн үөскүүллэрэ. Биһиги олоҥхоһуттар тустарынан токкоолоһо олорорбут быһыытынан эттэххэ, холобура, былыр Боотурускай, Байаҕантай, Сунтаар, Дүпсүн, Амма, Мэҥэ Хаҥалас олоҥхоһуттара ахсыларынан да, ааттарынан да, суолларынан да ордук чорбойоллоро. Ити дойдуларынан оннооҕор аҕа уустаан туран олоҥхоһуттар үөскүүллэрэ диэн этэллэр. Бу дьон уһулуччу чорбойон, улуу олоҥхоһут буолан, үүнэн-сайдан тахсыыларыгар дириҥ силистээх-мутуктаах үгэстэрин сэргэ ийэ буордара, ийэ айылҕалара көмөлөһөрө, күүс-күдэх угара биллэн турар. Дьэ уонна бу Таатта үрэх тардыытыгар олохтоох олоҥхоһуттар тустарынан үтүмэн үгүһү сэһэргиэххэ сөп этэ да, былыр-былыргыттан билиҥҥээҥҥэ диэри балачча суруйдулар, ырыттылар, онон хатылыыр соччо көдьүүһэ суох буолуо. Таатта олоҥхо дойдута диэн ылбычча этиллибэтэх дириҥ өйдөбүл. Саха ааттаах барыта дириҥник ытыктыыр, күөн туттар улуулара, бастакы суруйааччылар, бөлүһүөктэр бары улуу олоҥхо үйэтин уһугун баттаһа үөскээбит буолан, бу билиҥҥэ диэри тэҥнээхтэрэ суох. Өҥ буорга түспүт өлгөмнүк үүнэр Том Тыл баайдаах Сүөһү баайдаах, сылгы баайдаах, харчы баайдаах, оҕо баайдаах, тыл баайдаах эҥин диэн этээччилэр. Тоҕо эрэ уус тыллаах киһини кэннигэр киэн туттар, киэмсийэр туга да суоҕун үрдүнэн, улуу баайдары кытта тэҥҥэ туруораллара, өссө ордук ытыктыыллара. Атын омук айанньыттара былыр саха тыла баайын, дириҥин сөхпүттэрин уонна киэҥ Сибиир эбэҕэ сахалар тыллара оччотооҕу Европаҕа француз омук тылын курдук суолталана сылдьыбытын туһунан бигэргэтэн суруйан хаалларбыттара Аркыымаҕа хараллан сытар диэн баар. Сахалар уус-уран тылынан кэпсэтэри олус сөбүлүүллэрэ диэн оччотооҕу өбүгэлэрбитин хайҕаабыттара эмиэ баар. Хайа да омук өркөн өйдөөх, устар ууну сомоҕолуур, уус-уран уһулуччулаах тыллаах дьонун олус ытыктыыр, албан ааттарын алыс үйэ тухары ааттыыр. Уус диэн ытык тылы дириҥ суолталаах өйдөбүллэргэ эрэ сыһыары тутуллар эбит. Холобур, аҕа ууһа, ийэ ууһа, биис ууһа, төрүт уус удьуор, төрүт уус киһи, уус, уус киһи, тимир ууһа, мас ууһа, көмүс ууһа. Тыл ууһа, уус-уран оҥоһук, уус-уран тыл эҥин диэн. Тыл хас эмэ сүүһүнэн тыһыынчанан сыллар усталаах туораларыгар айыллар, мунньуллар, чочуллар. Киһи аймах ханнык да айымньыта итиччэ өр кэмҥэ айыллыбат. Тылгын былас түһэрэн баран тыа устун сүүрэ сырыттаххына, тылыҥ байан кэлбэт. Омук төһөнөн үйэтэ уһуур да, соччонон тылын баайа хаҥаан, өйө-санаата диэлийэн иһэр. Син биир сааһыран эрэр киһи курдук. Онон тылтан ордук күндү баай киһи аймахха суох, ол иһигэр биһиэхэ, саха омукка эмиэ. Өбүгэлэрбит барахсаттар ийэ тылларын туһунан бэрт диэн бэргэн этиилэри, өйдөбүллэри, өс хоһооннорун, кэриэстэрин этэн хаалларбыттар эбит. Холобура, бэрт аҕыйаҕы ылан көрүөҕүн: көрсүө тыл бэлиэ, үтүө ат биир кымньыылаах, үтүө киһи биир тыллаах. Тыл татыарыйдаҕына, санаа кыарыыр, өй кылгыыр. Кыһыл тыл байҕалы оломнуур, киһи тыла уоттааҕар абытай. Тыл ох, аҕыйах тыл минньигэс, элбэх тыл сымсах. Этиллибит тыл иһиллибэккэ буолбат, тыл барда, бас барда эҥин диэн курдук сүрдээх үгүс. Киһи бэйэтин туһунан, майгытын-сигилитин туһунан тыл нөҥүө этинэрэ бэрт үгүс. Холобур, тыллаах, тыллаах дьахтар тылынан оонньуур, кыһыл тылынан кыырар, кыһыл тылынан кынаттанар, тылын чочуйар, тылын ыстыыр, тылга тииһэр, уһун тыллаах эҥин диэтэхтэринэ дьааххана түһэҕин. Онтон ылбаҕай тыллаах-өстөөх, ылыннарыылаах тыллаах, ыйааһыннаах тыллаах, олохтоох тыллаах-өстөөх, тиийимтиэ тыллаах, көссүө тыл, ытык тыл, кэриэс тыл, бигэ тыл эҥин диэтэхтэринэ эгди буола түһэҕин. Күннээҕи олохпутугар тыл этэбит, тыл этинэбит, тыл бырахсабыт, тыл кыбытабыт, тыл тиэрдэбит, тыл көтөҕөбүт. Саха ойуулуур-дьүһүннүүр тылынан-өһүнэн уһулуччу баайын чинчийээччилэр бары сөҕөллөр. Кырдьык даҕаны устар ууну сомоҕолуур уус-уран тыллаах-өстөөх киһи оҥостон, ылынан олорон кэпсээн-ипсээн кэккэлэтэн киирэн бардаҕына, кини тугу кэпсиирин илэ хараххар бу баардыы көрөн кэлэҕин, арыт онно бэйэҥ баар курдук сананаҕын. Тыл күүһэ, тыл иччитэ диэн ити сытар. Бэйэҥ тугу көрбүккүн-истибиккин, билбиккин, тугу саныыргын, толкуйдуургун кэпсэтэр киһиҥ хараҕар бу баардыы көрөр гына тиэрдии, бэйэҥ буоллаҕына кини кэпсэлин эмиэ итинник ылынар, өйдүүр күүһүн ааллыыта. Тыл аба хомуһуна оччоҕо эрэ кэлиэ. Дэлэҕэ даҕаны ойуу-бичик тыллаах, чааҕыр-чабырах саҥалаах, тылынан ойуулуур, өҥнөөх-дьүһүннээх тыллаах-өстөөх диэн өйдөбүллэрдээх буолуохпут дуо Дьэ бу маннык ойуулуур, өҥнүүр-дьүһүннүүр, илэ көрдөрөр кыахтаах тыллаах-өстөөх, саҥалаах буоламмыт, олоҥхо тыла-өһө диэн муҥура суох дириҥ далай, кэриитэ көстүбэт киэҥ байҕал тылланнахпыт. Саха тыл баайдаах буолан ахса быста аҕыйаатар да, дьыл баччатыгар диэри этэҥҥэ олох олорон кэллэ. Аны мантан инньэ хайаабыт Ситимэ быстыбатар ханнык. Үөһэ биирдэ ахтыһан турардаахпыт. Билигин биһиги, аныгы дьон, балачча эрэйинэн үрдэ суох кинигэни, хаһыаты, суругу-бичиги түүннэри-күннэри ааҕан-ааҕан, суруйан-суруйан, телевизор, араадьыйа, көмпүүтэр, интернет эҥин көмөлөрүнэн билии-көрүү бөҕөтүн мунньунабыт, хаһаанабыт. Аны ол бэйэлээх умналаан-умналаан мунньуммут мундубутуттан, баҕабытыттан, чохубутуттан, били алдьаммыт ийэлээх муҥха курдук төбөбүтүттэн ыанан-ыанан төһөтө иҥнэн иҥэн хаалаахтыыра эбитэ буолла. Биирдэ эмэтэ 10-20 сыл үөрэнэн-үөрэнэн бараммыт мунньуммут билиибитин тургуттара экзамен эгин туттараары тураммыт, түүлээх матаҕабытыгар арыйан, били хааспытын бэрийээри гыммыппыт Быар быһаҕаһа эрэ хаалбыт буолар, ону даҕаны балачча кыһаллан-мүһэллэн үөрэммит уонна айылҕаттан тугу эмэ дук гыннарбыт эрэ өттүбүт илдьэ хаалар. Дьэ кыһыы. Онон эрдэ эппитим курдук тастан эрдэттэн утуйбут информация испитигэр киирэн, ирэн-хорон, хаһан уһуктуор диэри тураах маҥхайар. Дьэ, аны биир мунаах ыйытык маннык баар: бу кинигэлэрбитин дуу, суруктарбытын-бичиктэрбитин дуу ааҕа, бэрийэ олорор кэммитигэр ис хоһооно харахпытыгар ойууланан көстөр дуо? Өскө көстөр буоллаҕына, өҥүнэн, дьүһүнүнэн дьэрэлийэн кэлэр дуо? Бука, баһыйар үгүспүтүгэр өҥүнэн-дьүһүнүнэн буолуохтааҕар, сырдыгынан-хараҥанан да көстөрө уустук буолуо. Олоҥхоһут өбүгэбит бэрсибит үтэтэ бүппүтэ ырааттаҕа дии. Оннооҕор бэйэбитигэр дьиэ туттаары сылдьан, бу тутуубут ситтэҕинэ-хоттоҕуна хайдах көрүҥнээх буолуоҕун өйбүтүгэр оҥорон көрөрбүт уустук. Эгэ, уларытан-тэлэритэн, кырааскалаан, киэргэтэн, тэлгэһэлээн, тиэргэннээн, толору тэриллээн, тигинээн-таҕынаан ньир-бааччы олорорбутун оҥорон көрүөхпүт дуо? Чэ, бу биһиги туос аба дьон кыайан көрбөппүт баа буолбатын даҕаны, аныгы кэмҥэ оннооҕор анаан идэтийбит ойууһут дьоммут, уустарбыт, иистэнньэннэрбит оҥоруохтаах, айыахтаах айымньыларын эрдэ кыайан дьэҥкэтик арааран көрбөккө, им-балайга быраҕылдьыйан, көрдөөн муҥнанан сүүнэ эскииһи хос-хос быраҕан ыт өлүүтүн көрөллөр. Кэрэ диэн олох сүдү күүһүн көрдөөн була, айа сатыыр, бэлэмнэнэр, талар күүрээннээх үлэ. Айар өй сүнньэ. Ол гынан баран аныгы үөрэхтээх, сайдыылаах киһи олоҥхоһут өбүгэтин айар өйүн сүдү күүһүн, ойуу тылын баһылаатар, көрөр, көрүү көрөр, көрүүлэнэр, этэр, этитэр күүстэри иҥэринэн сатаан туттара буоллар, бу сыралаах түбүгэр дэлэлээх чэпчэтии буолуо суоҕа этэ дуо? Быдан аҕыйах сыранан сылбанан үгүһү да оҥоруох айыах этибит, ордубут кэммитин атыны, саҥаны салгыы айарга аныа этибит, айымньылаах олохпут тэтимэ биллэ түргэтиэ да этэ. Дьэ бу аныгы уонна былыргы айар имэҥнээх дьон икки ардыларыгар ситимэ кэбирээбитэ, айар тэтим хаамыытын быдан бытаартаҕа. Итинтэн сылтаан олохпут тэтимэ олоччу да уларыйда, хайа диэки хайысхаланан иһэрбит, төһө түргэнник сыҕарыйарбыт торумнаммат буолла. Тэтиммит түргэтээтэ, түргэтээтэ диэн түөспүтүн охсунабыт да, холобур, биһиги хатанан иһэр Арассыыйабыт судаарыстыбата аан дойду сайдыылаах судаарыстыбаларын төһө кэминэн куоттарбытын санаатахха, киһи курутуйуох курдук. Ити хаалыы собус-соҕотох төрүөттээх: нуучча судаарыстыбата сотору-сотору ситимин быһан кэбиһэр, итинтэн сылтаан олоҕун тэтимэ бытааран иһэр. Ситим быстыыта диэн төрдүбүтүттэн арахсыыбыт, тэйиибит буоллаҕа. Онтон от-мас төрдүнэн, силиһинэн аһаан торолуйар, умнаһыттан үүнэн турар мас туһунан соччо-бачча иһиллибэт эбээт. Биһиги төһө да бу орто туруу дойдуга туохтан да тутулуга суох турар бэйэбит хаама сылдьар курдук сананнарбыт да, удьуор төрдө, удьуор тардыыта сөҕүмэр күүстээх буоллаҕа. Дьэ онон ситиммитин быспатарбыт ханнык, дом Көрөн буоллаҕа дии, көрөн Сөдүөт Сэлэпсиэптиин сэһэргэһэ олоробут, Баайаҕа Томторугар, 1965 сыллаахха Слепцов Федот Васильевич 1900 сыллаахха төрөөбүт, 1983 сыллаахха аттаммыта. Өймөкөөҥҥө Өксөкүлээх Өлөксөйү кытта айаннаһа сылдьыбыт киһи. Өһө тэһиннэҕинэ сүрдээх сэһэннээх этэ. Олоҥхоһуттары диигин дуу, истэн бөҕө, көрбүтүм да үгүс этэ, син киэҥ сирдэринэн тэлэһийэ сырыттаҕым дии эдэрбэр. Биллэр олоҥхоһуттары биири эмэ истибитин дуу, истимнэ, арааһа сыыһа ыйыттым быһыылаах, эбэтэр ыйытыытын хатылаата диэтэ дуу, Оҕонньорум түтүө-татаа соҕустук хардарда: «Оннооҕор ити аатырар Өксөкүлээҕи кытта биир ыалга хоно-өрүү сытан истибиттээҕим, сэһэргэспиттээҕим, Өймөкөөҥҥө айаннаһан турардаахпын. Дьэ оччоҕо ити үлүгэри, олоҥхону санаан эппит дьүһүнүм ини. Дьэ оччоҕо ити үлүгэри хайдах барытын өйдөрүгэр илдьэ сылдьан нойосуус ыллыылларый Миэхэ биир хоһоон кыайтарбат. Көрөн буоллаҕа дии, көрөн, дьон барыта эн биһи курдук түҥ хааһах буолуохтара дуо? Ол хантан көрөллөрүй? диэн оттомо суох чап гыннаран оҕонньорбун ордук тэбиэһиртим быһыылаах, иэдэс биэрэн баран чыпчырынан кээстэ, онтон син кыатанан Олоҥхоһуттар былыр ыллаары олорон барытын өйдөрүгэр оҥорон көрөллөрө, тыыннаах курдук Оччоҕо эрэ тыллара-өстөрө чөллөрүйэн, хомоҕойдук ыллыыллара. Онтон эн? Мин да эдэрбэр син көрүөх-истиэх курдук этим да, чэ, хайдах эрэ буолан соччо ыллаабатаҕым. Кэлин эбии аҕабыттан туоһулаһа сылдьыбытым, онуоха кини: «Кырдьык, ыллыам иннинэ сирбин-дойдубун, дьоммун-сэргэбин биирдии-биирдии бу баар курдук харахпар оҥорон көрөөччүбүн, эдэрбэр сүр дьэҥкэтик дьүһүннэри-бодолору, таҥастары-саптары көрөрүм, бу билигин кырдьаммын дуу, хайдах дуу аанньа көрбөт буоллум. Инньэ гынан ырыам-тойугум да тахсыыта суох буолла. Онтон урук ыраастык көрүстэр эрдэҕинэ тылым-өһүм бэрт чөллөрүйдүк кутулла турар буолара. Билигин умнар, тэннэр да буолан эрэбин» диэхтээбитэ. Уһун айаммар араас улуустарга хас да ытык кырдьаҕаһы кытта ыаһахтаан ити дьикти туһунан син ыйдаҥартым. Адьас да олоҥхоһут курдук буолбатарбыт, хас биирдии киһиэхэ син кыра-кыра дьиктилэр бааллар. Холобур, арай уһун күнү быһа чэчэннээн дуу, моонньоҕонноон дуу кэлэн, киэһэ эстэн-быстан ороммутугар утуйаары сытан харахпытын симтэхпитинэ, доҕоор, дьэдьэммит бөдөҥө, буспута, от быыһыгар бу кытаран сытар буолуо, бирээмэ сыта кытта кэлэргэ дылы буолуо, эбэтэр хараара буспут хоп-хойуу үөрдээх моонньоҕон угун таҥнары баттаан ыйанан турар буолуоҕа. Эбэтэр күнү быһа тыаҕа куобаҕы эккирэтэн, сыра-сылбата быстан, сылбах курдук охто сытар киһиэхэ куобаҕын саамай бөдөҥө, маҥана, мас быыһынан бу мөлбөрөҥнөөн эрэрэ көстүөҕэ. Киһиэхэ барытыгар арыт ханнык эрэ кэмҥэ, ордук утуйар-утуйбат икки ардынан түлэһи, балаһы иһийэн сытар кэммитигэр, бүгүҥҥү күннээҕи олоҕун ыраас баҕайытык көстөн кэлээччи Тугу гыммытын, кими кытта кэпсэппитиҥ. Наадалаах киһин сирэйин аҕалан көрдөххүнэ, туох-туох диэбитэ дьэҥкэ баҕайытык иһиллэн кэлээччи. Киһи бэйэтин иһиллэнэр, көрүнэр буоллаҕына. Итинник дьиктилэри үгүстүк көрсүөххэ сөп. Дьэ бары да таптал кутаатыгар умайбыт ахан дьон буоллахпыт дии. Эдэргитин санаан аһарын эрэ, таптыыр киһигит хайдах хамсаммыта-имсэммитэ, көрбүтэ-истибитэ, хараҕа хайдах кылахачыс гыммыта, туох таҥастааҕа-саптааҕа, баттаҕын тыал хайдах хамсаппытыгар тиийэ бу баар курдук көстөн кэлэр буолбатах этэ дуо? Барыта бу баар курдук көстөрө иһиллэрэ дии, өссө ып-ыраас өҥүнэн. Чахчы да киһи бары ибирэ-сибирэ бүтүннүү уһуктар, тыллар ытык кэмэ, таптал кэмэ. Онтон бэйэҥ тугу баҕараргын, хаһан санаатаххына өйүҥ күүһүнэн хараххар аҕалан, көрө үөрэниэх баҕалаах буоллаххына, таҥара таммалаппатах буоллаҕына, бэрт өр дьарык кэнниттэн син тугу эмэ ыйдаҥардар буолуон. Дьэ онон олоҥхоһут киһи туос ама дьонтон биир сүрүн уратыта диэн өйүгэр, хараҕар хартыына курдук ойуулаан, оҥорон көрүүтэ буолар эбит. Кини хоһуйуохтаах дьонун-сэргэтин дойдутун, сирин-уотун, бу дьонун дьүһүннэрин-бодолорун, таҥастарын-саптарын, тиһэх оҕуруотугар тиийэ, сэптэрин-сэбиргэллэрин барытын ымпыгар-чымпыгар тиийэ көрөр дьоҕурдаах уонна көннөрү да көрбөт, олох олордон, хамсатан-имсэтэн, илдьэн-аҕалан, охсуһуннаран, эйэлэһиннэрэн көрөр сүдү күүстээх киһи. Ойуу тыла Үрдүк айыылар айбыттарынан саха урааҥхай былыр хаһан эрэ икки тыллааҕа эбитэ үһү. Айыы тыла, айыы киһитин саҥата, тыла-өһө күн аайы кэпсэтэр-ипсэтэр, быһаарсар, олох олорор тылбыт-өспүт. Ойуу тыла. Баҕар сорох сонургуу соҕус истиэҕэ. Билигин биһиги итинник ааттаах тыллаахпытын да удумаҕалаабаппыт, билбэппит. Сөп ээ, биһиги үйэбитигэр сураҕа да иһиллибэт буолбут тылы хантан билиэхпитий? Ол да эрээри сыныйан хаһыстахха, суола-ииһэ суох, таһы-быһа сүппэтэх ойуу тылын омооно барыгылдьыйан көстүөх курдук. Билигин ааспыт, былыргы өбүгэлэрбит олохторун-дьаһахтарын өйбүтүнэн анааран көрүөххэйин, сүрдээх улахан музейга киирэн турар курдук сананыаххайын. Долбуурдарга, ыскааптарга, ороннорго кэккэлээн, ыйанан туран ууруллан турар өбүгэлэрбит аһаабыт иһиттэрин-хомуостарын, таҥныбыт таҥастарын-саптарын, киэргэллэрин-симэхтэрин, ат сэбин-сэбиргэлин, туттубут тэриллэрин, туос ураһаларын, дьиэлэрин-уоттарын, тэлгэһэҕэ турар сэргэлэрин, ыһыах ыһар түһүлгэлэрин, киһи уҥуохтарын барытын кэрийэ көрөбүт. Биир эмэ ойуута-бичигэ суох килэгир ньуурдаах туох эмэ баар дуо? Суох. Саха киһитэ тугу оҥорбутун, туппутун, иистэммитин көрүөхтэн кэрэ дьикти гына дириҥ ис хоһоонноон ойуулуура, бичиктиирэ. Арыый да ылсан хаһыспыт киһи сурук-бичик курдук ааҕыахха айылаах. Дэлэҕэ да ойуу-бичик уонна сурук-бичик диэн быстыбат ситимнэниэхтэрэ дуо? Оннооҕор биир өтөххө хотоҥҥо туттуллар бэрт кыра да буоллар ойуулаах уктаах күрдьэҕи түбэһэ көрөн турардаахпын. Көрдөҕүм утаата бу баҕа саһара түһүү дии санаабыттаахпын. Оттон билигин бугатын инньэ диэн санаабаппын. Ойуу ойуулааһын, ойуулаан көрүү, манна көрүү диэн тылга ордук болҕомтоҕутун хатаан. Бу ойуу ойуулааһын ойуулаан көрүү. Бу биһиги иккис сүрүн тылбыт буола сылдьыбытын олордоҕум аайы ордук дириҥник ылынан, итэҕэйэн иһэбин. Саханы аар айылҕа да, олох эргиирэ да хаһан да атаахтаппатах, биирдэ сылааска-сымнаҕаска сыһыарбатах омуктара. Тимир эллэнэн-эллэнэн тимир буолар, уол оҕо эриллэн-эриллэн эр киһи буолар диэбиккэ дылы, Төһөнөн олоҕо кытаатар да, саха соччонон өркөн өйө чочуллан иһэр. Дьэ ити иһин саха кэрэҕэ, сырдыкка тардыһыыта уһулуччу күүстээх буолар. Тулатын барытын кэрэтитэ сатаан ойуунан симиир. Симиир эрэ буолуо дуо, кэпсиир-ипсиир, суруйар, ойуу кистэлэҥ тылынан. Өбүгэбит барахсан үтүөҕэ, кэрэҕэ баҕатын, тапталын, кистэлэҥин, кэриэһин-хомуруоһун суруйан хаалларбыт кистэлэҥ суруга үөрэллэр кирбиилэриттэн биһиэхэ анаммыт кэрэ. Ойуу бэйэтэ туһунан тыллаах-өстөөх, кэпсэллээх, тоойуом олох туһунан тыл-өс, кистэлэҥ тыл. Былыр эдьиийдэрим суругу ааҕар курдук быһаарсаллара, кимиэхэ эмэ анаабыттарын, туох диэн санаан тикпиттэрин эҥин уһун күнү быһа ырытыһа-ырытыһа күлсүү-салсыы бөҕө буолаллара. Иистэнньэҥ Татыйына, Васильева Татьяна, 81 саастаах, 1963 сыл Бээрийэ, Уус Алдан оройуона, Таҥара дьиэтин таһа. Дьэ, аны оҥостон олорон олоҥхобутун ааҕан көрүөҕүҥ. Өтөрдөөҕүтэ аатырар Кыыс Дэбилийэ олоҥхону ааҕа олороммун, дьээбэрэн, бу олоҥхо ойуулуур-дьүһүннүүр тылларын харандааһынан туора сотон истим. Сотон бүтэрэн бараммын, соһуйан, төбөбүн туттан ыллым. Ахсаанын ааҕан көрбүтүм уон гыммыт тоҕуһа сотуллубут. Олоҥхолооһун да буолбатах, олоччу ойуулааһын буолан тахсар эбит буолбаат. Ордубутун ааҕан көрбүтүм былина дуу, остуоруйа дуу курдук сурук тахсан кэллэ. Били олоҥхоҕо ойууланар хотторбут абааһы уолун курдук охсуһуулаах буолан, ортотугар ыһыллан хааллаҕа. Аны ырыабытын-тойукпутун, сэһэммитин-сэппэммитин, оһуокайбытын анааран көрдөхпүтүнэ, ойуулуур-дьүһүннүүр, өҥнүүр-түүлүүр тыла-өһө суох, сэбирдэҕэ суох хатын, сибэккитэ суох сыһыы, ат баайыллыбыт сэргэтэ буолууһу дуу. Ойуу тыла хантан тардыылааҕый, төрдө-төбөтө ханнаный? Олох төрдө ай уонна дьай, айыы уонна дьайыы диэн төрүт өйдөбүллэртэн силистээх диэбиттээхпит. Бу икки улуу күүс алтыһан, Үрүҥ Айыы Тойон ытык ыйааҕынан үс ийэ, ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл хаһан да быстыбат ситимнэрэ анаммыт, буор куттарын була түһэр. Дьэ киһи барахсан бу орто туруу бараан дойдутааҕы олоҕун тулхадыйбат тулааһыннара, өҕүллүбэт өһүөлэрэ буолар бу үс улуу ийэлэрбититтэн ийэ тыл ай уонна дьай диэбит курдук икки тэҥ күүс алтыһан хамсааһыннарынан олох олорор. Айыы тыла уонна ойуу тыла диэн игирэлэр тэбис-тэҥ күүстээхтэр, биирдэрэ аһааҕырдаҕына мөлтөөтөҕүнэ кэлтэйии буолар. Олохпут суолун устун доҕолоҥ киһи хааман судьураҥнаан эрэрин курдук айаннаан, төһө сир өтүөхпүт эбитэ буолла Аны туран, бу үс улуу ийэлэр илим хотоҕоһун курдук биир ситимнэр диибит. Оччотугар биирдэрэ ийэ тыл эмсэҕэлээтэҕинэ бары тэҥинэн аһааҕыраллар. Дьэ оччотугар санаан көрүөххэйин, биһиги билигин омук быһыытынан төһө бөҕө куттаах-сүрдээх буолуохпутуй? Ойуу тылын атарахсытан мөлтөтүөхпүтүттэн ыла төһөлөөх тыл-өс, өй-санаа күүһэ-күдэҕэ өһүллүбүтэ буолуой? Омук быһыытынан улууканнаах уратыбытын суурайтаран эрэбит. Ойуу тыла киһиэхэ хаһааҥҥыттан олохсуйарый, бөҕөргүүрүй диэн ыйытыахпыт. Ойуу тыла куппут кутуллуоҕуттан сайдан барар. Урут кини сэниэтийэн, атаҕар туран иһэн, айыы тылын өйөөн-убаан өрө тардан, туруоран, иккиэн сиэттиһэн олох суолун устун айанныы турдахтара. Ол иһин оҕо күн сырдыгын ыйдаҥардар буолуоҕуттан кэрэни, дьэрэкээни кэрэхсиир, дорҕоону, музыканы болҕойор буолар. Омуктуу саҥаран былдьыгырыаҕыттан үҥкүүһүт, ырыаһыт, ойууһут бэрдэ буолааччы. Кэрэ диэн сүдү күүс түөрэҕэ түһүөҕүттэн бигэтик олохсуйар, ол иһин оҕо бэйэтэ бүүс-бүтүннүү кэрэ. Түмүктээн эттэххэ, тыл ойуута, чороон ойуута биир ситим, ойуу тыла диэн сүдү күүс буолар эбит. Бүтүн билии Аал Луук мас Үс дойду олоҕун ибир-сибиринэн ситимниир, орто дойду имириир тыыннааҕын иһин толорон, тоторор-ханнарар ытык ыйаахтаах олох маһа. Олоҥхоһут киһи бу улуу маска тугунан эрэ майгылаан ылардаах. Аал Луук мас сир ийэттэн симэһиннэнэн, лаглаччы лабааланан, ситэри сэбирдэхтэнэн, ураҕас тиийбэт уйгу быйаҥ олохсуйбут, талах тиийбэт араҕас быйаҥ алла барҕарбыт баараҕай маһа буолан байбайа үүнэн тахсар. Киһи сөбүлүүр аһын тото-хана аһаатаҕына, үлэтэ-хамнаһа тахсыылаах буоларын бары бэркэ билэбит. Ити аата ас эккэ-хааҥҥа тарҕанан, күүс-уох, үлэлиир-хамсыыр баҕа буолан эргийдэ. Оттон үлэни-хамнаһы кыайдаххына, аны да Ити аата ас сэниэ эргиирэ, өй-санаа, тыл-өс эргиирэ баар диэн хаста да лаппыйан хатылаабыппыт. Санаа мунньуллар, оччоҕо эрэйдэнэбит, хаайтарабыт, ону эмиэ бары билэбит. Санаа таска тахсар күүһэ тыл-өс. Саҥа диэбиппит. Тахсыбатах, сайҕамматах, хаайтарбыт санаа курсуйан, ыарык-баттык буолан өйгүн-санааҕын, куккун-сүргүн сүһүрдэр. Саҥанан-иҥэнэн, уус-уран тылынан-өһүнэн, кэрэнэн таска таҕыстаҕына чэпчиигин, кэҥиигин, үөрэҕин, саҥа санаалар, сырдык санаалар киирэллэр уонна эмиэ кэрэ тылынан-өһүнэн таска тахсаллар Эргиир, эргийии, хамсааһын саҕаланар. Бу эргиир сырдаан, саҥан-иҥэн кэрэтийэн, сыыйа хоһуйан, туойан, ыллаан, салгыы олоҥхолоон да холонон көрүөххэр сөп кэмэ кэлиэҕэ. Олоҥхоһут удьуорун төрдүн тардыыта күүстээх, ийэ өйө, ийэ тыла чөллөөх буолан, бу Аал Луук мас курдук дириҥ, модьу силистэнэр-мутуктанар, төрүттэнэр. Ол иһин бу баараҕай мас курдук өй-санаа, тыл-өс, билии-көрүү симэһинин күүгүнэччи оҥорон, сотору кэминэн лаглайа үүнэн силигилээн тахсар. Ол кэннэ бу билиитин-көрүүтүн, булуутун-талыытын дьоҥҥо таһааран тиэрдэн, дьонун-сэргэтин махталын, сөҕүүтүн-махтайыытын, хайҕалын ылан, онтон сүргэтэ көтөҕүллэн, өссө үөһэ саҥа эргииргэ тахсыа. Ол аайы өйүн-санаатын дала өссө кэҥээн, тыла-өһө өссө чочуллан, сайдан, өрө үүнэн иһиэ. Кини өбүгэлэриттэн тиксибит ити сөҕүмэр күүһүн муҥутуу сайыннаран, үс дойду олоҕун, аан дойду аар айылҕатын, улуу куйаар куҥкунуур киэлитин бүтүннүү анааран көрөр сүдү кыахтанар. Ити аата бүтүн билии. Олоҥхоһут өбүгэбит бу бүтүн билиититтэн тус наадалааҕын ылан хараҕар аҕалан көрөн олорон, бэлэми, суруллан турары ааҕан биэрэр курдук, биирдэ иҥнэн тардыалатан ылбакка, уу сүүрүгүн курдук суккуйа олорор буоллаҕына, биһиги билигин билиибит маһын лабааларын биирдии сэбирдэҕинэн хомуйан сибии сатыыбыт. Хаһан бу билиибит маһа толору сэбирдэхтэнэн суугунуу долгуйуо тойук. Силиһэ лабаалара эрэ уһуннук сэбирдэҕэ суох турууттан хатан-кууран барбаталлар. Эбэтэр үгүспүт билиибитин үлтүркэйдэртэн хомуна сатыыбыт, алдьаммыт иһити самсыы тута үүйэ сатыыр курдук. Ити киһи инньэ диэбит, ол киһи оннук эппит, ол хаһыакка оннук суруйбуттар, телевизорга көрдөрбүттэр үһү диэнинэн муҥурданан олох олоруохтаах билиибитин-көрүүбүтүн, көрүүбүтүн диэни саарбахтыыбын. билиибитин-көрүүбүтүн мунньунабыт. Ол үлтүргэйдэрбит хаһан наарданан, самсанан, абырахтанан, булбуппут сыыһын тэстибэккэ, дьалкыппакка тутар хаһаанар буһарар иһит буолаахтыыр. Дьэ, онон билии-көрүү мунньунар ньымаларбытын саҥалыы көрүнэр, үрдэ суох үгүһү мунньунар, ахса суох арааһы хаһаанар, буһарар истээх иһиппитин абырахтанар кэммит кэллэ, ыган кэллэ. Үөрэҕэ суох хаалынньан өбүгэбит кэм-кэрдии устун унньуктаах уһун айаныгар өй-санаа, билии-көрүү, тыл-өс өттүнэн, үөрэх өттүнэн буолбатар даҕаны, төһөлөөх үрдүк чыпчаалга ытта сылдьыбытын билигин биһиги, кинилэр сыдьааннара, салҕааччылара, ымсыыра, сөҕө хантайан көрө турдахпыт. Буоллаҕа, саха аҕыйаҕа, ол иһин кэмин күүһүнэн кимиэхэ да өттөйөр кыаҕа суоҕа. Ол да буоллар кини тулатыгар олохтоох, улуу өрүс кумаҕынааҕар үгүс, байҕал таммаҕынааҕар элбэх сэриилээх улуу омуктар тыыппыт тыыппаттара. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, кини олоҥхону айбыт уһулуччу күүстээх өйдөөҕө-санаалааҕа, тобуллаҕас толкуйдааҕа. Ол өйө-санаата оччотооҕу үөрэҕи, билиини-көрүүнү хомунарыгар, хаһаанарыгар ук биэрдэҕэ. Ити билиитин маһа чэчирээн, Улуу Суорун тойонтон идэ, идэтийии ибэҥин үгүөрү соҕустук таммалаттаран, Улуу Кудай Бахсы күөрдүгэр үрдэрэн, күөдьүттэрэн, кыһатыгар кытартаран, кыстыгар эллэтэн, Улуу Уус, ойуун, олоҥхоһут буолан тахсан, үрүҥ тыынын өллөйдөннөҕө диэн буолар. Онон өбүгэбит барахсан өлбөт сүбэтин өрөгөйдөөх өйүнэн, сайдам санаатынан, тобуллаҕас толкуйунан, тобулунан баччаҕа кэлэн, биһиги бу чыып-чаап диэммит салгыы олох олордохпут. Дьэ салгыы олох суолун оймуур баҕалаах буоллахпытына, ытык өбүгэбит кэс тылын кэриэһин толоруох эрэ кэриҥнээхпит. Бүтүн билиибитин саҥалыы мунньунан, тилиннэрэн, билиибит маһын чэчирэтэ силигилэтэн, ийэ куппутун иэнигитэн, ийэ өйбүтүн күүркэтинэн, өркөн өйбүтүн өрүкүтүнэн, ийэ тылбытын иитиэхтэнэн, дьон буолар туһугар туруулаһыах, киһи буолар туһугар киирсиэх, омук буолар туһугар охсуһуох тустаахпыт, доҕотторуом. Дол Улахан көтөр быта буолан Аан дойду сайдыылаах дьонун-сэргэтин өйө-санаата, үөрэҕэ-билиитэ, оннооҕор тыла-өһө эмиэ, олоҥхоҕо хоһуллар улуу көтөр буолан, бу ааспыт икки-үс үйэлэргэ сир ийэ сирэмнээх ньуурун ала холорук курдук тилийэ көттө. Улуу көтөр хотоҕойун быыһыгар хорҕойон, түүтүн быыһыгар хатанан, биһиги эмиэ хайа диэки көтүһэн иһэрбитин дьуубулаан ыйдаҥардыбакка даҕаны, кулгаахпыт куугунуор, харахпыт уутуйуор диэри түсүһэн ахан иһэбит. Кэлэр үйэҕэ бу улуу көтөр айана өссө түргэтиэ дииллэр. Дьэ бу иһэр, уол оҕо хатана уйана биллэр, ат уорҕатыгар дуу, ат өрөгөтүгэр дуу буолар быһымах былдьаһыктаах кэмэ. Аны туран хайа муҥун төһөҕө диэри улахан көтөр быта буолан, түү быыһыгар хорҕойон айаннаһыахпытый, кынат үүннэринэн куорсун хотоҕой анньынан сэргэстэһэ көтүһэр кэммит эмиэ кэлиэ дии, түҥ былыргы өбүгэлэрбит курдук. Арай биһиги айаннаан иһэммит харааччы мунан хааллыбыт. Оччоҕо аһара ыгылыйа иликпитинэ олорон уоскуйабыт, толкуйдуубут. Хайаан да дириҥник толкуйдуубут, толкуйун тобулбут киһи син туох эмэ тахсыа этэ диэн өбүгэлэрбит өйдөтөллөрүн умнуо суохтаахпыт. Туран тулабытын көрүнэбит, иннибитин-кэннибитин быһаарынабыт, таба тайаннахпытына, толкуйдаатахпытына, ханна-ханна тиийэн олорорбут син ыйдаҥаран кэлиэҕэ. Оттон хаһыытыы-хаһыытыы хара тыаны кэтэ сырыттахпытына туох кэлээхтиэй Соҕотох киһи олоро түстэ да толкуйданыан сөп, иккиэ буоллахпытына кэм, ким буруйдааҕын быһаарсан, балыйсан, мөккүһэн да турдахпытына көҥүл. Оттон дьон, бүтүн омук таһымыгар хайдах буолабыт? Үгүс дьон үөр сүөһү курдук биир суолунан хааман талыгыраһан испэппит чахчы. Биир-биири истибэт мөккүөрэ оргуйан тахсыа. Улуу мөккүөр. Мөккүөр былыр да баара, быйыл да баар. Хайаан да ортотун булаары быһаарсаары мөккүһэр буоллахпыт дии. Сорох мөккүөр эйэ дэмнээхтик быһаарыллыа, сорох эт-тирии баранар этиһиитинэн түмүктэниэ. Арыт эт сутуругунан эллэһиигэ да тиэрдиэн сөп. Оттон сороҕор аан дойду аймаһыйар, ийэ сир иэнигийэр иэдээнигэр тэбэн кэбиһиэн эмиэ сөп. Арыых, арах. Мөккүһэн-мөккүһэн кырдьык диэн, үөһэ чиккэччи тардыллыбыт өтүү устун хааман иһэр курдук, халбас харата дьикти күүһү булан, ол устун эрэ тэҥин булан, хайа да өттүгэр иҥнэйэн түстэххинэ, кырдьык суолуттан туоруугун. Ол устун эрэ тэҥин булан бардахпытына эрэ, дьулуһар сирбитигэр тиийэрбит дуу. Дьэ онон кырдьыкпытын көрдүү, ыраатаары турар дьон буоларбыт быһыытынан, кэннибитин хайыһан, ытык өбүгэлэрбит диэки өссө биирдэ өйдөөх-төйдөөх харахпытынан көрөн ааһарыаххайын. Баҕар, таба көрдөхпүтүнэ, тугу эмэ туһаныахпыт эбитэ дуу. Олоҥхо киэлитэ муҥура суох, олоххо тугу эмэ өссө, дук, өссө да дук гыныа этэ. Бу аарыктаах айан аартыгын төрдүгэр кэлэн олорон, бэйэ бодобутун тардынар, иннибитин-кэннибитин көрүнэр, толкуйданар, торумнанар күммүт-дьылбыт дьэ үүннэ, дом Эргэ олох хаалынньаҥа буолбатах Куобах күрэҕэр үүрээччилэр тараахтаан истэхтэринэ, көтөҕөлөөх хабыс-хараҥа ыккый иһигэр киирбит киһи дьонун сүтэримээри, быстан хаалымаары, ыһыы-хаһыы бөҕөнү түһэрэр: ыгылыйан көрүү-истии, хамсаныы-имсэнии, тиритии-хорутуу, көлөһүн балаһын аллыы бөҕө буолаахтыыр эбээт. Буолумна, Хайысхатын сүтэриэ, дьонуттан хаалыа, иннилэригэр киирэн туора-маары хаамыа, күрэх кэккэтин быһыа, малын-салын, кыыннаах быһаҕын маска-талахха тартаран сүтэриэ, эбиитин иннин-кэннин билбэт, буолуор диэри мөҕүллүө турдаҕа. Барыта ыгылаан, сүпсүлгэн, харбыалаһыы. Ити төһө да омуннаан ойуулаатарбын син оромноох, биһиги билиҥҥи олохпутугар сыһыаннаах. Аныгы олохпут тыын былдьаһар быһымах айаныгар, атара бөтөрөҥүнэн түсүһэн иһэммит, бэрт үгүс үтүөбүтүн-кэрэбитин аара ыһаммыт, түһэрэн, сүтэрэн, сороҕун таһаҕас чэпчэтиниэхпит аатыран, эргэ олох хаалынньаҥа диэн атарахсытан, соруйан да быраҕан, тыын быһаҕаһынан тыына-тыына эккирэтиһэн иһээхтиибит. Халлаан суһумунаан, үс туманынан кэмнэнэн үлэлиир-хамсыыр, сыралаһар сүрэхпитин-бэлэспитин, сындалыйбат сындааһыммытын, үрэллибэт үөдээммитин туохха да тэҥнэрбэт тулуурбутун, тоҥ маһы тосту тутар, ириэнэх маһы иэмэхтии эрийэр тоҥ иҥиирбитин, туруору күүспүтүн. Сытар ынаҕы туруорбат сытыары сымнаҕас, оҕо курдук үөрүнньэҥ, аһыныгас, эйэҕэс, мас көнө майгыбытын. Үрдүк айыыларга, аар айылҕаҕа биир көнө сүрүннээх күүстээх итэҕэлбитин, үс дойдунан анаарар өркөн өйбүтүн, үрдэ суох үгүһү хаһаанар кыахтаах ийэ өйбүтүн, сөрүүн сүөгэй курдук минньигэс, иэмэх курдук имигэс ийэ тылбытын, сир-халлаан, күн-дьыл эргиирин, олох хаамыытын анаарар тоҕус үйэҕэ диэри удьуор хаан тардыытын, төрдүбүтүн-ууспутун түөһэр үтүө үгэспитин уонна улуу олоҥхобутун. Итинтэн да атын үгүс үтүө үгэспитин сүтэрэн, төрдүбүтүн ууспутуттан ситиммит кэбирээн, эрдиитэ суох тыыга олорон сүүрүк хоту айаннаан иһэр курдукпут. Ити сүтүкпүт барыта эргэ олох хаалынньаҥа буолбатаҕа чахчы. Үгүһүн алҕас түһэрдэхпит, сүтэрдэхпит, ыксаан, ыгылыйан иһэн. Үгүс сүдү сүтүктэрбитин төннөн тиийэн көрдөөн булан ылар кыахпыт суох, кэм-кэрдии ааспыта, күүтэн турбат. Саҥа кэм, саҥа үйэ дьон икки ардыгар саҥалыы сыһыаны, саҥа үгэстэри ирдиирэ буолуо гынан баран, саҥа даҕаны хантан эрэ аһаатаҕына, симэһини иҥэриннэҕинэ эрэ салгыы сайдара, чэчириирэ, тэнийэрэ буолуо эбээт, үүнэр үүнээйи от-мас курдук. Биһиги төрдүбүт-ууспут ситимин, силиһин-мутугун кэбирэппит, аһааҕырдыбыт дьон саҥа үйэ балачча ыарахаттары көрсөрбүт буолуо. Дьэ ол да гыннар билигин даҕаны хойут буолбатах, өбүгэбит хайа да кэмҥэ баҕар сир баҕана үүтэ, хайа да кэмҥэ барар сир баҕана үүтэ, кэлэр сир кэлии үүтэ диэни өйдөөн, ол аата ханнык да таар муннуктан тахсар суол баар диэн өйдүөхтээх эбиппит. Онон кэлэр үйэ кэрэтиттэн маппат туһугар, хайа, мантан быыһаныахха айылаах туох сүбэ-саргы баар буолаарай? Өксөкүлээх Өлөксөй Ойуун түүлэ Өбүгэбит бүтүн оҥоһуулааҕа. Үөмэн тиийбэт үрдүк мындаалаах, үкэр куйаас тыыннаах, үүс-аас бэйэлээх Үрүҥ Айыы Тойон аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, араҕас далбар ардайдаах аан ийэ дайдыны айар күнүгэр Ай уонна Дьай диэн икки улуулары алтыһыннаран, иккиэ буолан быһаарсан, мөккүһэн, ортотун булан оломноон, олох олордуннар, эйэ дэмнээхтик сэргэстэһэн айаннаатынар диэн ытык ыйаахтарын ыйбыта үһү диэн буолар. Дьэ ол онтон ыла орто туруу дойдуга сырдык хараҥа, үрүҥ хара, сылаас тымныы, ыарахан чэпчэки, кыыс-уол, дьол-сор эҥин диэн күлүмэх күүстэр күүрсүүлэригэр тирэнэн олох сайдан эрдэҕэ диэн этэн турардаахпыт. Олох ити ытык ыйааҕын толорон, оннооҕор бу турар устаты муруннаах, уу нуулдьаҕай куттаах урааҥхай оҕотун икки тэҥ аҥаардаах айдаҕа. Иккилии атахтаан, илиилээн, иккилии кулгаахтаан, харахтаан уонна икки аҥаардаах эт мэйиилээн, иккиэн тэҥҥэ үлэлээн, ахсаабат мөккүөрү мөккүһэн, бэйэ-бэйэлэрин күөртэһэн, өйөһөн-убаһан, көмөлөсүһэн сайыннанар диэтэҕэ. Ол да эрээри дьон-аймах үксэ тоҕо эрэ мэйиилэрин биир аҥаара хото үлэлиир, аҥаара көрө-ньыма эрэ буолар. Бэрт биир эмэ омук бэйиитин икки аҥаара тэҥинэн үлэлиир диэн үөрэхтээхтэр этэллэр эбит, билэн эрдэхтэрэ. Эт мэйиибит икки аҥаара тэҥинэн үлэлиир омуктар ахсыларыгар биһигини, сахалары, эмиэ киллэрэллэр үһү диэн дэбдэтинэн соҕус сэһэргэһээхтиибит гынан баран, онтукабыт ноолоох. Мин дириҥник итэҕэйэрбинэн биһиги олоҥхоһут өбүгэбит курдук икки тыллаах эрэ буолар түгэммитигэр, ол аата айыы тылынан уонна ойуу тылынан тэҥинэн өйдүүр-саныыр, тэҥинэн толкуйдуур, тэҥинэн саҥарар-иҥэрэр, хоһуйар, олоҥхолуур түгэммитигэр эрэ эт мэйиибит икки аҥаара уһуктаҕас буолуохтара эбитэ буолуо. Оччотугар эрэ бэйэ-бэйэлэрин икки ардыгар быстыбат бөҕө ситими тиһиэхтэрэ, мөккүһүөхтэрэ, күөртэһиэхтэрэ, сайдыы саҥа эргииригэр тахсыахтара. Бу түгэнигэр эрэ Ийэ өй икки, ийэ тыл икки, муҥура суох үгүс билиини-көрүүнү, үөрэҕи-сайдыыны, тылы-өһү, атын саҥа өйдөбүллэри хаһаанар, өйгө тутар, санааны сатаан сааһыланар, толкуйун тобулар, тылы-өһү наарданар, харыыта суох уус-уран тылынан-өһүнэн кэпсиир-ипсиир, санаатын сайҕанар сүдү кыахтанар. Онон эт мэйиибит икки аҥаара былыр хаһан эрэ тэҥинэн үлэлии-хамсыы, айа-тута сылдьыбыт суоллара-иистэрэ удьуор төрдүнэн бэриллэн омооно баҕар, билигин да ордон хаалта буолуо. Үөрэхтээхтэр ону көрө-көрө этэн эрдэхтэрэ. Билигин хантан кэлэн икки мэйиибит тэҥинэн үлэлээхтиэрэй? Хас хардыы аайы хап-халыҥ тааһынан тыктаран кумааҕыбытын кыҥыы сылдьар буоллахпытына, кумааҕыта суох биир-икки тылы холбоон наардаан эппэт буоллахпытына, тута сылдьан көрдүүр кыһалҕатыгар ылларбыт буоллахпытына, биир күпүлүөт хоһоону, биир лоскуй кэпсээн сыыһын өйбүтүгэр туппат буоллахпытына Туох барыта икки уһуктаах диэбиппит биир дьайыыта бу кэллэ. Суруктанан-бичиктэнэн балысхан сайдыыны сайынныбыт, Сип гыммыты ситиигэ тиһэн, сап гыммыты сапка тиһэн, хаһаанабыт, уурунабыт. Ийэ өй сүдү үлэтин-хамнаһын, түбүгүн үксүн кумааҕыга көһөрдүбүт. Босхо барбыт, най барбыт хайдах буоларын бары билэбит. Ийэ өйбүт барахсан хаһааҥҥыта эрэ хаҥыл сылгы курдук харса суох мөхсөр эбит буоллаҕына, билигин сыта сыналык, олоро мээрик буолан эрдэҕэ. Онон өбүгэбит барахсан бүтүн куттаах-сүрдээх, бүтүн айылҕалаах, айылгылаах, бүтүн уйулҕалаах, бүтүн оҥоһуулаах буолан, бүтүн ийэ өйдөөх буолан, эт мэйиитинэн, мэйиитин икки аҥаара этэҥҥэ-тэҥҥэ үлэлиир буоланнар, үс дойду олоҕун бүтүннүү көрөр, бүтүн билиилээх буолан, уураастаан көрбөккө, олоҥхолоон доллоһутан олоҥхолоох олоххо олорор дьоллонноҕо. Онтон бу биһиги кинилэр сыдьааннара тыһыынчанан сылларга чочуллан-чочуллан кэлбит айылҕа компьютерин, айылгылаах үлэтин саахаллаан, харгыстаан иккис тылбытын ойуу тылын симэлитэн, эт мэйиибит аҥаарын утутан соххор айанын айаннаан иһэбит. Ити соҕотох атахпытынан содьороҥноһон хаһан ханна тиийэн хаалабыт. Дьэ, онон аныгы саха бу сурук-бичик сүдү күүһүн кытта ийэ кут, ийэ өй, ийэ тыл дьайар күүстэрин айыы тылын, ойуу тылын дьүөрэлии тутан, игирэлэр курдук тэҥинэн сайыннардаҕына эрэ, Эчэйбит атаҕын эмтэнэн, икки атаҕар бигэтик туран, салгыы айаннаһар күнэ-дьыла кэллэ. Дом Киһи олоҕун акылаата Тыынар тыыннаах барыта уйалаах, ким тугу сатыырынан, кимиэхэ төһө наада буоларынан, төһө кыахтаахпытынан көрөн күн араас уйатын оҥостобут. Үрдүк айыылар ыйаахтарыттан тутуму да туораабакка, үйэлэр тухары, үтүмэннэр тухары, аан бастаан хайдах айыллыбытай да, күн бүгүнүгэр диэри оннук тутабыт. Арай имириир тыыннаах иннинэн сирэйдээх икки атах бииһэ кэм-кэрдии аастаҕын аайы саҥаттан саҥаны толкуйдаан, уларытан-тэлэритэн, тупсаран иһэр. Эдэр киһи ахтар айыыһыт аҕаһа ахталыйбытынан, эдьэн иэхсилэдьийэ иэйбитинэн ыал буолан, алаһа дьиэтин тэринэн, аал уотун оттунар баһаам баҕата баһыйан, аан ийэ дойдутун аҕыс баһын кэрийэн, айылҕатыйан, санаата тохтоон, сөбүлээн, сирин-уотун булунан, аҕыс кырыылаах алтан сэргэтин туруору анньан, дьиэ-уот тэлгэһэ, тиэргэн тэринэр чэрчитин торумнуур. Дьэ ол кэннэ аан ийэ дойду аар айылҕатын, сирин-уотун, эргэнэ хара тыатын, аартыгын, айаҕын, уутун-хаарын эбэтин бары иччилэриттэн биир-биир аат ааттаан ааттаһан көрдөһөн, аал уотун оттон, хатан Тэмиэрийэ Аан Уххан тойон иччитин арыылаах саламаатынан айах тутан, аһатан, сиэл биэрэн кэҥэрдии сыт таһааран, аман өһүн амалыйан, санааларын манньытан, алгыстарын ылан эрэ баран, аан бастакы сүгэтин олуга кыырайар. Дьиэ акылаата, балаҕан олоҕо төһөнөн бөҕө-таҕа чиҥ-чаҥ буолар да, бу дьиэ-уот соччонон үйэтэ уһуо. Бу дьиэ дьоно-сэргэтэ ньир-бааччы, дьоллоохтук-соргулаахтык олоруохтара. Барыта бу акылааттан сүрдээх тутулуктаах. Бу маннык бөҕө акылаакка хайдах баҕарар кэрэттэн кэрэ дьиэни-уоту тутан таарыахха сөп. Эдэр киһи маҥнайгы акылаатын охсон, көмүс ньээкэ уйатын саҥа, кэрэ дьиэтин туттан, аал уотун оттон, быр-бааччы олох олорон бардаҕа. Өр-өтөр буолбакка, биир дьоллоох күн күбэй ийэ аан маҥнайгы оҕотун көмүһүн күн диэки ууннаҕа. Дьэ бу ытык кэмтэн саҕаланар эдэр дьон бу орто туруу дьаҕыл дойдуга олох олоро кэлбит саҥа киһи олоҕун акылаатын уураллара. Дьэ бу бастакы дьиэ акылаатын охсуутуттан букатын атын, улахан тапталы, унньуктаах тулууру, ахсаабат кыһамньыны, өй-санаа күүрүүтүн, айылгы аһыллыытын, уйулҕа уһуктуутун эрэйэр улуу үлэ. Хас биирдии киһи олоҕо өрүс курдук аата-ахса суох үгүс үрэхтэртэн, үрүйэлэртэн тардыыланан доллоһуйа устар. Биһиги оҕобут олоҕун хас биирдии үрэҕин, үрүйэтин кэтээн көрөр күүспүт да, кыахпыт да суох. Ол да буоллар аҕыйах сүрүн үрэхтэри өҥөйөн көрүөҕүн дуу. Удьуор төрдүттэн ананан кэлбит ийэ кут, ийэ өй сүдү күүстэрэ харгыстаммакка, айылҕаларын хоту сайдан иһиилэрин кэтээн көрүөхтээхпит. Оҕобут ийэ тылын хас эмэ сүүһүнэн сылларга сайдан кэлбит сүүрээннэрин булкуйбакка, бутуйбакка иҥэрии, олохторун булларыы сүрүн сорукпут. Үйэлэри туораан кэлбит, үтүөҕэ үөрэтэр үгэстэрбит оҕобут кутугар-сүрүгэр, өйүгэр-санаатыгар өлбөөдүйбэккэ дириҥник иҥэллэрин ситиһии. Айыы тылын абын, ойуу тылын хомуһунун толору иҥэринэн, улаатарыгар кыһаллан үгүс сырабытын биэрии. Оҕобут кутугар-сүрүгэр итэҕэл сырдык ибирэ дириҥник иҥэн, итиинэн илгийэригэр баҕарыы. Оҕобут айылгыта аһыллыытын, уйулҕата уһуктуутун нарыннык салайан, сүрүннээн биэрии. Олоҥхо тыынын садарыма хайаан да сайан ааһарыгар ис сүрэхпититтэн кыһаллыах этибит. Бу балартан да атын бүтэр уһуга суох, тыын суолталаах күндү киһибит, көмүспүт олоҕун акылаатын этэҥҥэ, бөҕө-таҕа, бигэ гына уурарга сүдү көмөлөөх үлэбит, түбүкпүт-садьыкпыт үүнэ туруо. Ыччат оҕо дьоммут үгүстэрэ оллоон кэбиһэн олоҥхолоон доллоһута олорботоллор даҕаны, олоҥхоһут туругар киирэн, кини киэбин кэтэн олорон өйдүүр-саныыр, толкуйдуур, саҥарар-иҥэрэр Үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар, олохторун оҥостор кыахтаналлара буоллар, сайдыы саҥа эргииригэр тахсарга бэлэм буолуо этилэр. Дом Тугу туһаныа этибитий? Бу иннинэ этэн аһарбыппыт курдук, олоҥхоһут өбүгэбит туругар сатаан киирэн, кини өйүн-санаатын күүһүттэн бэриһиннэрэн олорон үөрэнэрбит буоллар, тугу туһаныа этибитий? Бастатан туран, тыл үөрэхтэрин улахан таһаҕас оҥостуо суоҕа этибит. Ийэ тылбыт олоҕун булан, айылҕабыт сирдииринэн харыыта суох сайдан бардахпытына, санаабытын толору этэр, сайҕанар, уус-уран кэрэ тылынан-өһүнэн кэпсэтэр-ипсэтэр, хоһуйар кыахтанабыт, оччотугар аһыллыы кэмэ саҕаланар. Айылгыбыт аһыллар, уйулҕабыт уһуктар, өйбүт-санаабыт салгыы кэҥээн, кыаҕыран, аны сыыйа холкутуйан, оттомуран киирэн барар. Били кыра эрдэхпитинэ үрдэ суох үгүһү үрүҥүн-харатын соччо, дьуубулаан араарбакка эрэ хомуйар, мунньунар баҕаттан өй-санаа муҥутуур түргэнник үлэлиирэ. Аны уһуйуу кэмэ. Уһуйуу, үөрэтии, такайыы кэмнэрин туһунан ахтыһан турабыт. Аны уһуйуу кэмэ арыый аҕыраан, уһуйуу уонна үөрэтии дьүөрэлэһэн үлэлиир кэмнэрэ кэлэр. Уһуйуу кэмин этэҥҥэ ылыммыт, таба уһуйуллубут оҕо аһыллан, үөрэҕи ыларга уһуннук дьулуһан үлэлииргэ бэлэм буолар. Ийэ тылга күүстээх таптал кыыма саҕыллар. Бу кэмнэргэ киһи олоҕун акылаата ууруллар диэбит буоллахпытына, ону кытта тэҥҥэ тыл акылаата ууруллар хайаан да ийэ тылынан. Бу акылаат төһө бөҕө-таҕа чиҥ буолар да, үрдүгэр төһөнү баҕарар дьаарыстыахха, тугу баҕарар тутан таһаарыахха сөп. Дьэ, атын омук тылларын үөрэтэргэ тоҕоостоох кэм. Оҕо ийэ тылын төһө күүскэ, дириҥник, кэрэтик, сылаастык иҥэринэр да, атын омук тылын син биир итинник ылыныа, дөбөҥнүк, дириҥник үөрэтиэ. Онон оҕо ийэ кутун, ийэ өйүн, ийэ тылын ситимнэрэ кэһиллибэккэ, сөпкө сайдан, бөҕөргөөн иһэр буоллаҕына, тыл баайын, тыл саппааһын төһөнү баҕарар дьаптайыахха сөп, хас да омук тылын тэҥинэн үөрэтэр, баһылыыр кыахха тиийэ сайдыан сөп. Сүрүн ирдэбилэ: тыл акылаата ийэ тылынан эрэ бөҕө-таҕа гына ууруллуохтаах. Дьэ оччоҕо оҕобут хас да омук тылынан өй-санаа эбинэр, үөрэх-билии хомунар кыахтаныа, онтон өй-санаа, үөрэх-билии ордук биһиэхэ, аҕыйах ахсааннаах омукка, олохпут суолун солонор күөммүт, куйахпыт буоллаҕа дии. Хайа уонна эдэр киһиэхэ атын омуктар уһулуччулаах поэттарын, суруйааччыларын, бөлүһүөктэрин, учуонайдарын улуу айымньыларын, култуураларын сүдү өйдөбүнньүктэрин хас эмэ хос-хос тылбаас нөҥүө бастакы амтана, дыргыйар сыта-сымара, киһи кутун долгутар, дьалыһытар сүдү күүһэ-күдэҕэ, дьикти минньигэс дорҕоонноро барыта өлбөөдүйбүттэрин, мөлтөөбүттэрин кэннэ ааҕар иҥэринэр буолбакка, Кинилэр ийэ тылларын сүөгэйин сүмэтин илэ бэйэтинэн сүрэххэ-быарга сөҥөрдөртөн ордук туох дьол баар буолуой? Өссө төгүл чиҥэтэн эттэххэ, туспа омуктар ийэ тылларын үөрэтэргэ, баһылыырга суос-соҕотох бигэ тирэҕин бэйэн, ийэ тылын эрэ. Ийэ тыллар бэйэ-бэйэлэригэр чугасыһар саамай быһа уонна таба суолу бэйэлэрэ эрэ тобулаллар. Хаһааҥҥыта эрэ биир төрүт тылтан тарҕанан, сир ийэ сирэмнээх ньуурунан тэнийдэхтэрэ. Иккиһинэн, точнай наука дэнэр тобулар толкуйу баһылыыр эйгэтигэр даҕаны киһи мыыммат ситиһиилэрдэниэ этибит. Олоҥхоһут өбүгэбит өйүгэр тутар мунньар уһулуччу кыаҕа, ойуулаан оҥорон көрөр дьикти дьоҕура, ол көрбүтүн өркөн өйүн күүһүнэн хамсатар-имсэтэр, эргитэр-урбатар, илдьэр-аҕалар, олох олордор, тыынныыр сүдү күүһэ ити үөрэхтэри баһылыырга төһүү күүс буолара саарбаҕа суох. Холобур, физика, химия дуу, математика дуу халбаҥнаабат өйдөбүллэрин ийэ өйбүтүгэр саһаан курдук кыстаан баран, туһалыах кэмэ кэллэҕинэ, наадалаахпытын тута чопчу сулбу тардан ылан үөрэнэрбитигэр, үлэлиирбитигэр, саҥаны айарбытыгар талбыппытынан туттуо этибит буоллаҕа. Дьэ оччоҕо эрэ удьуор төрдүттэн тардыылаах олоҥхоһут өбүгэбит бэрсибит ийэ өйбүт күүһүн кытта аныгы сайдыы, наука, техника, компьютер, интернет эҥин кыахтарын ыкса дьүөрэлээн холбооммут, сайдыы саҥа аартыгын тэлиэ этибит буоллаҕа. Аҕам өссө биир дьиктитин билиҥҥэ диэри аһара сөҕөбүн. Элбэх дьайыылардаах ахсаан холобурдарын өйүгэр тулуппакка суоттуур этэ. Ол өссө кырата, алтыс-сэттис кылаастар алгебраларын холобурдарын көрдөстөххүнэ, оһох иннигэр хамсатын соппойо олорон өйүгэр суоттаан биэрэрэ, эппиэтэ уот харахха буолара. Садаачалары суоттуурун олус сөбүлүүрэ. Халлаан үөрэхтээҕэ саха олоҥхоһут оҕонньоро өйүгэр оҥорон, ойуулаан көрөр күүһүн ити быстах холобурдартан да барыллыахха сөп. Халлаан үөрэхтээҕэ диэн ханна да үөрэммэккэ сылдьан бэйэтин өркөн өйүнэн ааҕар-суруйар буолбут киһини ааттыыллара. Аҕам Амма Аччыгыйын Сааскы кэмин ааҕарын олус да сөбүлүүрэ уонна букатын олоҥхо курдук тыллаах-өстөөх үчүгэйэ сүр диэн муҥур хайҕабылын этэрэ. Мөккүөр. Бэйэни кытта мөккүөр диэн улуу дьыала. Оҕо кыра эрдэҕиттэн бэйэтин кытта мөккүһэ үөрэниэхтээх. Инньэ гымматаҕына бэйэтин баҕатын, санаатын эрэ хоту бара сылдьар киһи буолуоҕа. Бу биир саамай мөлтөх хаачыстыба. Санаата ханна салайар да, онно тиийэр, наадалаах туһалаах диэбэккэ, дьоммор, бэйэбэр туһалыаҕа диэбэккэ, чэпчэкитигэр, минньигэһигэр эрэ барар буолар. Бэйэни кытта мөккүөр арааһа элбэх. Онтон биири кэпсиим. Аармыйаҕа сырыттахпына биир уол штанганан дьарыктанар этэ. Күрэхтэһиигэ киирэр даҕаны, ол дьарыктана сылдьар ыйааһынын кыайан ылбат, кыайтарар. Ол долгуйарыттан да быһыылаах. Уопсайынан психологическай өттүгэр бөҕө тирэҕэ суох курдук. Икки күрэхтэһии тухары уолум кыайтарда, айылҕаттан бэриллибит күүс-уох баарын үрдүнэн. Үһүс күрэхтэһиигэ кинини мин дьарыктыырга сананным. Штангаҕа ньоолбун, көрбүтүн да ахсааннаах ини. Ол сылдьан бэйэм эмиэ дьарыктанным. Мөлтөхпүн, техника суох, ол эрээри эрийэн-эрийэн бэйэбитигэр сөптөөх техника толкуйдаан таһаардыбыт. Мин түргэнник, сылбырҕатык хамсанабын. Ол иһин чуолаан тээгэбин сайыннарарга дьарыктанным. Хамсаныыта сүһүөхпэр лып курдук сөп түбэһэр. Ол дьарыктанан бэйэм кандидатскай нуорманы толорор буолбутум. Киниэхэ ынырык ыарахан эбит. Оҕо сылдьан маска баттаппыт эбит, улаханнык оһолломмут, сиһин өлөрбүт. Инньэ гынан холкутук ылар ыйааһынын долгуйдар эрэ психологическай мэһэй үөскээн, санаата хоппот, кыайбат буолан хаалар эбит. Биһиги кинини араастаан эрийэн мускуйан өһөс гына оҥоро сатаатыбыт. Холобур, мин кинини охсобун, ол оҕустахпына кини төрүт кыыһырбат буолуохтаах. Ол курдук психологическай хабааннаах араас тургутуктары бэлэмнээтибит. Күрэхтэһиигэ тиийэн киһим киирдэ даҕаны кыайталаата, бүтэн баран «Хайаан мин бу дьоҥҥо кыайтарбыппыный?» диэтэ. Бүттэ. Ол уол маастар, сэбилэниилээх күүстэргэ икки төгүллээх чөмпүйүөн буолбута. СССР сборнайыгар киирбитэ, киһи кыаҕа оннук бэрт кыраттан хаайтарар. Онон бэйэни кытта мөккүөр улуу дьыала. Билигин кинини санаан ыллахпына тренер буолуом хаалбыт дии саныыбын. Мөккүөрүҥ диэн кэннигэр хаһан да ньоҕоҕо суох буолуохтаах. Этиһииттэн уратыта ол. Ньоҕохтоох буолла, ол аата этиһии. Хаһан да этиһиигэ тиэрдибэккин. Аҕабыныын туох да наһаа үчүгэйдик мөккүһэр этибит. Аҕам үөрэр, мин үөрэбин. Мөккүөр буолла даҕаны, тылынан-өһүнэн, толкуйунан аҕам миигин кыайар. Тоҕо диэтэххэ, кини олоҥхоһут, наһаа баай тыллаах, өйдөөх оҕонньор. Инньэ гынан төрүт тулуппат. Оскуоланы бүтэриэхпэр диэри сордуур этэ. Кыайар өттүн миэхэ биэрэр, кыайтарар өттүн бэйэтэ. Кэлин өйдөөн эргитэ санаан көрбүтүм оннук эбит. Уонна тыла ууһа бэрт, логиката бэрт буолан араастаан эргитэн миигин кыайар. Дьэ мөккүөр диэн оннук. Кэнники мөккүөргүн ырытаҕын, онно мөккүөрүҥ ис хоһооно тахсан кэлэр, онно өйүҥ-санааҥ күүскэ үлэлиир. Мөккүөр – киһи өйүн аһылыга. Туох баар предмет мөккүөрдээх буолуохтаах, детсад да, оскуола да гиэнэ. Педагог талаана итиннэ сытар. Уруок бэйэтэ мини-лаборатория буолуохтаах. Өй-санаа өттүгэр, инньэ гымматахха, туох да интэриэһэ суох киирэн баран, тахсан хаалыа. Кыратык мөккүһэн, интэриэс тардан, кыратык хараҕы киэҥник көрдөрөн, сирэйи кытардан, боппуруоһу хас эмэ өттүттэн көрөн, ырытан, араас тыллар тахсан бардахтарына, бу уруок оҕо өйүгэр-санаатыгар үйэ тухары хаалар. Ийэ өй уонна өркөн өй Билигин эһиги өркөн өй үлэтинэн олороҕут. Ийэ өй үлэтэ улугураары гынна. Төбөнөн үлэлиир билигин уустук буолла. Оҕолору, киһи эрэ буолларгыт бу тэрилгэ, көмпүүтэргэ Аҥаардастыы бэринимэҥ. Бэйэҕит эт мэйиигитинэн, төбөҕүтүнэн күүскэ толкуйдааҥ, олоххут оннук буолуохтаах. Бу тэрил суох буоллаҕына букатын тугу да гыммат буолан хаалыахпыт. Ол наһаа кутталлаах. Олоххо арааһынай буолуо, холобур, билигин сэрии буолбатаҕын да иһин арай кэлин сэрии да буолан хааллын. Оччоҕо билиҥҥи сайдыыбыт, мунньуллубут билии-көрүү бүтүннүү сиэниллэн хаалыа. Оччотугар ытыспытын соттобут, эмиэ биир алдьархай. Адьас улахан көмүскэллээх көмпүүтэрдэр эрэ ордуохтара. Ол иһин төбөҕүтүнэн толкуйдуу, суоттуу, айа-тута сатааҥ, ийэ өйгүтүнэн. Иккис көрдөһүү маннык: киһи олоххо актыыбынай буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, тарбаабыт ынах курдук сытар буоллаххытына, бу тэтимнээх былдьаһыктаах үйэҕэ сатаан киһилии, кыахтаахтык олоруоххут суоҕа. Барытыгар орооһон иһиэххэ, барытыгар кыттыһан иһиэххэ, онно барытыгар инники сылдьыахха наада. Олох ханнык баҕарар көстүүтүгэр, идэҕитигэр даҕаны инники анньа сылдьыаххытын наада. Холобур, мин иннибэр остуолга ас бөҕө тардыллан турар. Эһиги буоллаҕына, аччыктаан аҕай олороҕут. Аһааҥ дииллэрин кытта дьэ сүүрэн кэлэҕит. Онно кэнники олорооччу киһи хайаан да кэннигэр хаалан хаалар. Урут инникилэр кэлиэхтэрэ, аһаан ырааппыт буолуохтара, кэнникилэр анньыллан, үтүрүллэн хаалан хаалыахтара. Олоххо эмиэ итинник көстүү. Ол иһин тоһоҕолоон этэбин: хаһан да, олох ханнык баҕарар түгэнигэр дьон кэннигэр сылдьыбат буолуҥ. Дьон ортотугар эбэтэр иннигэр буолуохха наада. Ону толкуйдаан уонна өйдөөн. Мин этэр этиим сүнньэ итиннэ сытар. Олоххо да, үөрэххэ да дьон ортотугар эбэтэр инники буолуохха наада. Оччоҕуна элбэҕи ситиһиэххит, элбэххэ тиксиэххит. Оттон киһини батыһан, үтүктэн эрэ сылдьааччы ийэ өйүнэн илдьиритэн, бэйэтэ туһунан толкуйдаан үлэлиир, үөрэнэр киһитээҕэр куруук кэнники буолар. Онон ийэ өйгүтүнэн толкуйдуу үөрэнэр хаһан баҕарар хотуулаах. Ити биир улахан сүбэм, ону кытаатын. Ол да иһин билигин үөрэҕэ суох киһи ыал хамначчыта буолара сүрдээх элбэх. Бэйэтин үлэтин, тэрилтэтин кыайан тэриммэккэ дуу, хайдах дуу, атын үлэни булбакка дуу, дьонтон туох да итэҕэһэ суох киһи хамначчыттыы сылдьара ыарахан. Эһиги ыал буолуоххут, оҕолонуоххут, ону иитэргитигэр үчүгэй төбө олоруута өй наада. Киһи олоҕо Олоҕу сатаан олоруу диэн өйдөбүл баар. Биһиги айыылартан бэриллибит олох олорор күүһү-кыаҕы кыахпытынан туһанарбыт сөп. Ол кыаҕы толору туһаммакка, сорох эрдэ суорума суолланан, сорох аһаан-сиэн, айманан-сайманан эбэтэр олох атын охсууларыттан дэҥтэн, оһолтон даҕаны олоҕу ситэ олорбокко барыы диэн сүрдээх үгүс. Киһи биирдэ санаан көрдөҕүнэ, айыылар биэрбиттэрин ситэ туһаммакка олохтон туорааһын диэн алдьархай буоллаҕа. Пушкин, Лермонтов, Ойуунускай, Аммосов курдук эдэр дьон кылгас кэмҥэ аһара күүскэ үлэлээн-хамсаан, айан-тутан, олох олорор кыахтарын бүтүннүү эдэр саастарыгар туһанан баран, уот курдук умайаат, күлүм гынан хаалбыттара устуоруйаҕа сүрдээх элбэх. Өссө төһөлөөх элбэҕи оҥоруохтара хаалбыта буолуой дии саныыбыт биһиги. Оннук буолбат эбит, кинилэр кэмнэрэ итинэн бүппүт. Мин саамай ытыктыыр киһим Дмитрий Кононов Сиипсэп-Суорун Омоллоон кыаҕын-күүһүн толору туһанан туох да үлэ бөҕөнү үлэлээн, үгүс туһалааҕы оҥорон, дьон өйүгэр-санаатыгар сүрдээх элбэҕи, үтүө холобуру хаалларан, бу орто дойдуттан 99 сааһыгар барбыта. Итинник таҥара биэрбит кыаҕын толору туһанар диэн дьиҥнээх дьол дии саныыбын. Ол иһин бу орто дойдуга кэлбит киһи төһө кыалларынан айылҕаттан кыаҕын-күүһүн толору туһанан олоруохтаах, үлэлиэхтээх. Орто дойдуга бэйэҥ кэннигиттэн олох чэлгийэ хааларын туһугар бэриллибит күүс-күдэх барыта туһаҕа тахсарын туһугар олоруу – бу дьол. Аны сорох дьон кырдьар саастарыгар да тиийэн үлэ-хамнас бөҕө, билии-көрүү, ситиһии бөҕө. Эдэр саастарыгар сиппэтэхтэрин ити кэмҥэ ситэллэр. Холобур, Ксенофонт Уткин-Нүһүлгэн диэн мин туох да наһаа ытыктыыр, киһи быһыытынан холобур оҥостор убай туттар киһим, дьиктиргиэх иһин 50-ун лаппа тахсан баран, 60-угар чугаһаан иһэн, үрдүк үөрэҕи саҥа бүтэрбит. Ыарыһах буолан олох ыараханыгар тэптэрэн, өр кэмҥэ үөрэммэккэ сылдьан баран, сааһыран иһэн үөрэнэн, үөрэҕи сыал-сорук оҥостон, туох да тукатын дьаныһан эккирэтэн, сыратын-харатын биэрэн, үлэһит, учуонай киэнэ бэрдэ буолбут. Өйө-санаата, билиитэ-көрүүтэ ситэ сайдыбыт. Билигин Саха сирэ бүтүннүүтэ ытыктыыр киһитэ. Суорун Омоллоон биирдэ этэн турардаах: «Саха киһитэ өйдөөх санаатын 70 сааһыгар биирдэ ситэр быһыылаах. Ону саныыбын ээ, үгүс киһи 70 сааһыгар тиийбэккэ суорума суолланара, олохтон тугу да туһаммакка барара бирээмэ оҕо сааһыгар сылдьан барарыгар тэҥнээх курдук дуу» диэн. Оннук буолбат, айыылар айбыт буоллахтарына ол биһигиттэн тутулуга суох. Саха киһитэ бэйэтэ уһулуччута бэрт буолан, буолуо олорон истэххэ ордук буудараһын киирэн, өйүн-санаан аһыллан, дьэ үлэлиэх-хамсыах санаан киирэн иһэр. Миэхэ сэттэ уоммар үктэммит киһиэхэ хайдах эрэ оннук санаа киирэн барда. Өйдөөх санаабын дьэ чахчы тутан эрэбин дуу диэх курдук. Онон баҕар кырдьык 70 сааска биирдэ өйбүт-санаабыт, куппут-сүрбүт күүрэрэ, өйбүт-санаабыт, тылбыт-өспүт ордук тобуллара буолуо. Онон убайым Суорун Омоллоон сыыһа эппэтэх буоллаҕына, икки атахха ананан кэлбит аналбын толору толорон, элбэҕи үлэлээн баран бардарбын диэн баҕа санаа баар. Көрүү өйдөбүлэ сааһыламмыт өй. Биһиги көр диэн тыллаахпыт дии, хараҕынан көрөн өйгө тутууга сыһыаннаах. Холобур, тутан көр, амсайан көр, ытыран көр, тэбэн көр, үктээн көр, санаан көр, өйдөөн көр диэн наар этэбит дии. Онтукубут мээнэ буолбатах эбит. Атын омуктарга оннук баар дуо, өйдөөн көр диэн нууччалыы хайдах этиэххэ сөбүй? Тылыттан тылыгар тылбаастаатахха өйдөммөт. Сахаларга биһиэхэ эрэ баар. Мин казахтары, кыргызтары, бүрээттэри да үөрэтэн ыйыталаһан көрдүм. Ханна да оннук суох. Биһиэхэ эрэ баар. Көр диэн өйдөбүл. Мин аҕам түөрт олоҥхолоох этэ. Саамай кылгас олоҥхото 10 000 строкалаах, сорҕото 14 000 строкалаах. Бу түөрт олоҥхону барытын кини ханныгы олоҥхолоо диэтилэр эрэ, олох биир да тылы сыыспакка толорор этэ. 14 тыһыынчалаах строкалаах олоҥхону олох хас да киэһэни быһа толороро. Мин элбэхтэ истэр буоламмын, бу кэнниттэн бу кэлэр диэн бэркэ билэрим, ол гынан баран биирдэ да кэлэйгээйдээбэтин өйдөөбөппүн. Аны бэл 34 оннооҕор 50 олоҥхону билэр дьон үөскүү сылдьыбыттар. Олоҥхоһуттар ити үлүгэр элбэх информацияны барытын ылынар, өйгө хатыыр дьоҕурдара бүтүннүүтэ хараҕынан оҥорон көрөр эбит. Олоҥхоһут олоҥхолуон иннинэ балачча өр дөйөн баран олорор буолар эбит. Ол аата олоҥхотун хараҕар оҥорон көрөр, уобарастарын барытын өйүгэр биирдии-биирдии сааһылаан ойуулуур. Сирин-дойдутун, түгэннэрин кэккэлэччи таһааран баран, онтукатын саҥа таһааран олоҥхолуур. Ити аата кинилэр сомоҕо өйдөбүллэринэн үксүн туһаналлар. Ону харахтарыгар үйэлэрин тухары илдьэ хаалаллар эбит. Ол сомоҕо өйдөбүл иһигэр тыла-өһө, ырыата-тойуга бүүс-бүтүннүүтэ мэйиитигэр олорон хаалар. Олоҥхоҕо оннук сомоҕо өйдөбүллэринэн киирэллэр эбит. Онон сомоҕо өйдөбүлгэ саха дьонун күүһэ сытар дии саныыбын. Биһиги буоллаҕына биэс күпүлүөттээх хоһооммут өйбүтүгэр киирбэт. Тоҕо диэтэххэ барыта биирдии тылынан, этиинэн ыһыллаҕастык өйдүү сатыыбыт. Европейскай үөрэх ситимигэр киирэн хааламмыт, биһиги сомоҕолоон өйдүүр кыахпыт ыһылынна. Онон биһиэхэ олоҥхолуу соҕус хабааннаах үөрэх тиһигэ киириэн сөп этэ. Олоҥхо туһата онно баар. Олоҥхо үөрэҕин чыпчаалыгар билигин тиийэр кыахпыт суох. Анаан үөрэттэххэ эрэ буолара буолуо. Ити математикаҕа ордук сыһыаннаах үөрэх. Оҕолорбутун олоҥхоһут таһымыгар тиийэр гына иитэн таһаарарбыт буоллар, биһиги оҕолорбутуттан генийдэри таһаарыахпытын сөп этэ. Сериаллары күнүстэри-түүннэри көрөбүт аҕай, онтон бэҕэһээ көрбүт серияҕын кэпсээ диэтэххэ, суох, барыта ыһыллан хаалбыт буолар. Ити ханна барарый? Дьиҥинэн манна баарынан баар, ол гынан баран ону хостоон ылар кыахпыт суох. Оҕо эмиэ оннук. Үөрэтэбит, такайабыт, ону бэрт аҕыйах оҕо хостоон ылар кыахтаах. Сааһыламмыт санаа, сааһыламмыт өй, сааһыламмыт толкуй, сааһыламмыт билии диэн баар буолуохтаах. Олоҥхоһут курдук. Дьөгүөр Ондуруоһап диэн сэһэнньит, кыраайы үөрэтээччи убайдаах этибит, Баайаҕа киһитэ. Ол барахсан өрүс илин эҥээриттэн бэттэх улуустар, Томпоҕо тиийэ, сүрүн аҕа уустарын барыларын хас эмэ көлүөнэҕэ тиийэ билэр этэ. Кини төбөтүгэр хас уонунан тыһыынча информация мунньулла сылдьыбытын айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Мин хаста да түбэһэн сөхпүтүм диэн, уулуссаҕа иккиэн тоҥолохтоһон баран хааман дээдэһэн истэхпитинэ, эдэр дьон, уолаттар, кыргыттар дорооболоһон баран төрдүлэрин ыйыталаһаллар. Ону оҕонньор бастаан эн ким оҕотоҕун диэн токкоолоһор. Ээ, ол барахсан оҕото эбиккин дуу диэн баран, Дьөгүөр тута бу киһи төрдүн-ууһун, кини ханнык эрэ эһээтэ хас сыллаахха төрөөбүтүн, ханнык эрэ эбэтэ ханна тиийэн олохсуйбутун, ол барахсан оччо оҕоломмут этэ, онтон биир оҕото онно кэргэн тахсан, ыал буолан, оҕо бөҕөнү төрөппүт этэ, олор ааттара-суоллара маннык дии-дии кэпсиир. Уһулуччу ийэ өй сайдыытын көстүүтэ ити баар. Билигин ийэ өйбүт биһиэнэ кыайан сайдыбат, кыра оҕо эрдэҕинээҕибитинэн хаалан хаалар уонна муспут билиитин сааһылыыр кыаҕа суох. Ол Дьөгүөр кырдьаҕас курдук сааһыламмыт билиилээхпит буоллар, биһиги өйбүтүгэр барытын илдьэ сылдьар буолуо этибит, көмпүүтэр да наадата суох буолуо этэ. Үөрэхпит наһаа ыһыллаҕас информациянан барар, ону биһиги бэйэбит сааһылыыр дьоҕурбут суох, сааһыламматах билиини хомунан бараммыт булкуллан хаалабыт. Ити алдьархай. Утуйуох иннинэ Аны биир сүбэлээхпин: киһи күнү быһа наар дьону кытта сылдьар, инньэ гынан тугу эмэ дириҥник толкуйдуур кыах суох. Наар аралдьыйа, кэпсэтэ, тугу эмэ гына сылдьабыт, үлэлиибит, үөрэнэбит. Соҕотох буолар кэммит хаһан кэлэрий? Утуйарбытыгар эрэ. Утуйаары сытан харахпытын симпиппитин кэннэ. Утуйар кэм манныктаах: аан бастаан барытын истэ сытаҕын, эмиэ даҕаны утуйа сытар курдук буолаҕын, эмиэ да түһүү сытар курдук буолаҕын. Ол кэм түлэһэ уу дэнэр. Онтон түлэһэ уу кэнниттэн утуйдун да түлэй ууга утуйаҕын. Бу дьэ бу түлэһэ уу кэмэ ким хайдах утуйарыттан тутулуктаах. Сорохтор киэнэ уһун, сорохтор киэнэ кылгас буолар. Сорох киһи төбөтүн сыттыкка уурда да бүттэ, суох буолан хаалар. Дьэ мин биир бэйэм оннукпун, дэлби сылайабын, ол иһин наһаа түргэнник утуйабын. Урут буоллаҕына, утуйуом иннинэ хайаан даҕаны уонча мүнүүтэ түлэһэ уунан утуйарым, онтон таастыы барарым. Дьэ ол кэмҥэ киһи хараҕын симтэҕинэ, арааһынай көстүү барыта көстөн ааһар. Күннээҕи олоҕун бүтүннүү кэлэн ааһар. Дьэ мин онно иккис кылаастан ыла биир дьиибэ дьарыктаахпын. Киэһэ утуйаары сыттахпына, миигин мөхпүт дьон сирэйдэрэ көстөн кэлэрэ. Мин оҕо сылдьан наһаа хамсаныылаах буоламмын, мэник да этим, онон наар мөҕүллэрим. Учуутал барыта мин үрдүбүнэн барара. Онон түлэһэ ууга утуйаары сытан бастаан мөҕүллүбүппүн саныырым. Онно кими эмэ хомотон дуу, этиһэн дуу, кимниин эмэ охсуһан, дайбаһан кэбиһэн баран, били хомоппут киһибит сирэйин, хомойбут сирэйин оруобуна харахпар оҥорон көрөрүм. Адьас бу киһи хомойбут сирэйэ-хараҕа, мөссүөнэ мин иннибэр баар буолара. Онно мин испэр бу оҥорон көрбүт мөссүөммүттэн «Бырастыы гын, алҕас гыммыппын» диэн көрдөһөрүм уонна мичээрдээбит сирэйин харахпынан оҥоро сатыырым. Оччотугар уоскуйарым. Аны улахан буруйдаах буоллахпына өр баҕайы мичээрдээбэккэ сордууллара. Түүтү быһа сордонорум, оттон биирдэ мичээрдииллэрэ. Дьээбэтэ баар сарсыныгар көрсөрбүт, туох да өһө суох дьон буоларбыт, өстүйбүтэ ааспыт буолара, ити барыта санаанан, санаанан мин кинини мичээрдэттэхпинэ, кини эмиэ саныыр эбит, бу дьикти. Эбэтэр хайа эмэ доҕорбун кытта кэпсэтэбин, талбыт кини суоҕар харахпар оҥорон көрөн, итини мин эрэ буолбатах дьон барыта оҥоруон сөп. Ити тоҕо нааданый диэҥ, бу күннээххэ туох эмэ алҕаһы оҥорбут буоллаххытына, ону көннөрүнэр гына. Оччоҕо сарсыҥҥытыгар ааттаах чэпчэкитик туруоххут, биир эмэ киһиэхэ кыыһырбыт да эбит буоллаххытына, онтукаҕыт ааһан хаалыа. Онон хайаан да күнү-күнүнэн түмүктээн иһиэххэ наада уонна сарсыҥҥыны кыратык былааннанан баран хаптаччы утуйан хаалыахха наада. Сир-дойду дьиктилээх, айан араастаах. Сир-дойду уратылаах. Уоттаах сэрии, уот кураан, сут сутурҕан кэнниттэн мин оҕо сааһым ааспыта. Мин биһикпин ыйаабыт сирдэрим Байымаайы, Кутаама үрэхтэрэ уһун үйэлээхтэр, быһый, сүүрүк дьонноор хайа уонна түгэх үйэлэртэн ылата сүдү тимир уустара түөлбэлээн үөскээбит, олорбут аҕай үрэхтэрэ буоллахтара. Олус да кэпсээннээх, сэһэннээх-сэппэннээх кырдьаҕастардаах дойдулар этэ. Байымаайыга да, Кутаамаҕа да айанньыт быһа ааспат сирдэригэр дьонум барахсаттар олохсуйаллара. Ыалдьыт хоноһо үгүстүк да сылдьара, биир эмэ киэһэ ыалдьыта-хоноһото суох хонноххо, хайдах эрэ дьэки курас курдук буолара ээ. Бөдөҥсүтүү кииннээһин кэмэ саҕаламмыта, дьоннор, ыаллар төрүт олохторуттан хоҥнон, Кутаама, Байымаайы үрэхтэриттэн сыыйа нэһилиэк киинигэр Томторго көһөн барыталаабыттара. Дьон эмиэ кыралаан аймаммыттара эрээри, хайыахтарай, эрдэ көспүттэри батыһан олохторуттан хоҥнон барбыттара. Үгүс үйэлэр тухары бу үрэхтэргэ унаарбыт буруолар, кытыастыбыт кыһалар умуллубуттара, кыстыктар тыастара чыҥкынаан бүппүтэ. Уус Томторо, Куруҥхаайы, Үрүйэ, Байымаайыга ынах уҥуоҕа, Ондуруоһа бөтөҕө курдук дьон түбүлээн олорбут сирдэрэ кураанахсыйбыттара, киһи-сүөһү аччаабыта. Арай мин оонньуур сирдэрим үксээбиттэрэ, чуҥкунуур чуумпу бүрүүкээбитэ. Наар өтөхтөргө, киһин уҥуохтарыгар оонньуур идэлээҕим, бииргэ оонньуур тэҥнээх уол оҕом чугаһынан суоҕа, ол иһин. Оччотооҕу өтөхтөргө мал-сал, бөх-сах бөҕө баар буолара, соторутааҕыта көһөн барбыт буоланнар бүүс-бүтүн туос, мас иһиттэр быраҕыллыбыт таҥас-сап. Арай тимир сэп-сэбиргэх сэдэх буолааччы күндүтэ бэрт буоллаҕа. Наар үрэх баһа сиргэ, дьаҕа баһыгар олохтоох буоламмыт, саха былыргы олоҕун баттаһа үөскээбитим диэтэхпинэ, омун буолуо суоҕа. Син бурдук ыһан, тардан, лэппиэскэлээн аһыырбыт, син тирии имитэн, таҥас оҥосторбут, олоҥхолуур, сэһэн, остуоруйа истэр киэһэлэрдээх этибит. Чугас ыаллар, сайылык дьахталлара мустан иистэнэллэрэ, хомустууллара. Итинник эйгэҕэ оҕо сааһым ааспыт буолан, миэхэ сахам былыргыта куппар, өйбөр-санаабар олох чугас этэ. Ити санаам улаатан истэҕин аайы, сүтэн-оһон хаалбакка, ордук күөртэнэн айанныы бардаҕым дии. Олох оҕо эрдэхпиттэн Сахам сирин киэҥ нэлэмэн иэнин икки атахпынан кэрийэн аҕай, икки харахпынан көрөн аҕай кэллэҕим. Аан дойдуну арҕара айанныы, сир ийэни сиксигинэн сиэлэ сылдьан, чэпчэки атахтарын барахсаттары илдьэн көрдөрбүт дойдуларын, сирдэрин-уоттарын билигин харахпын быһа симэн олорон анааран көрдөхпүнэ, мэйиим эргийэр. Инньэ билигин Мииринэй эҥээринэн, Сунтаар Кириэстээҕинэн, Киэҥ Ньурба Дьөҥкүүдэ эбэтинэн, Өлөөн Ээдьигинэн, Үөһээ Бүлүү түгэҕинэн, Бүлүү Мастааҕынан, Түҥ үрэҕи батан баһынан тайанан, Муома Улахан Чыыстайынан, Улуу Тарыҥынан, Эбээн Бытантайынан, Дьааҥы Киһилээҕинэн, Өймөкөөн Томторунан, Кыыллаах Арыынан, Тээнэ үрэҕинэн эргийэ көтүтэлээбиппин, оттон орто сытар улуустарга хастыыта-хастыыта тиийэн кэрийтэлээбиппин ааҕарга да бутуллуох курдукпун. Ол былаһын тухары туох ханнык дойдулары көрүтэлээбиппин, сөхпүппүн-махтайбыппын, ама бу үйэбэр умнар үһүбүөн. Онон бэйэбин дьоллоох киһинэн ааҕынабын, үҥэр таҥараларым, үрдүк айыыларым, түгэх өбүгэлэрим, улаҕа урууларым барахсаттар унньуктаах уһун айаҥҥа уостубат уоҕу укпуттарын иһин, сырыыга-айаҥҥа сындалыйбат сындааһыны анаабыттарын иһин, Төһө да татым таһаалаабыттарын, кылгас уҥуохтаабыттарын иннигэр, күлкэдийбэт күүһүнэн күндүлээбиттэрин иһин, төһө да сытыары сымнаҕас майгылааталлар, кэм тирээтэҕинэ кэннинэн кэхтибэт, булгуруйбат буулаҕы санаалаабыттарын иһин, Кус сүрэх куттас гына анааталлар туһа туһаайдаҕына, тутум да сири чугуйбат, харыйаны таҥнары соспуттуу хара өһөс, ньоҕой гына айбыттарыгар, барыта бары сонумсах, билиэн-көрүөн баҕатын кыаммат, ааспыты да, инникини да холбуу көрүөн баҕалаах оботтоох ийэ өйдөөбүттэрин, арыт аһара да түстэр, тылыбырыыр ийэ тыллаабыттарын иһин хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн туран дириҥник махтанабын. Ол улууларым маннык майгылаан, таһаалаан айбатахтара буоллар, хайаан бу үлүгэрдээх сири-дойдуну, дьону-сэргэни көрүөх-билиэх, билии-көрүү барҕа баайыттан сомсуһуох этибиний? Айанньыт саха гына айдахтара, бу орто туруу бараан дойдум уйгулаах уораҕайын уһаты-туора сыйталыы сылдьаммын, сирэннээх сир ийэм сиэдэрэй ньуурун устун сиэлэ-хаама сылдьаммын, иэгэйэр икки атахтаах иннинэн сирэйдээх бииһэ сэргии истэр эҥинэ бэйэлээх дьикти көстүүлэрин көрдүм ини, көрбөтүм ини, быһымах быһылааннарыгар түбэстим ини, түбэспэтим ини, дьиктилээх сэһэннэри иһиттим ини, истибэтим ини. Көрдүүр көһөҥө көмүһү булар диэн этиилэрэ уот харахха ээ, киһиргээтэ диэмэн дуу, дьиэ түөрт эркинин иһигэр эрэ эргичийэ олорбутум буоллар, хантан бу үлэбин үлэлиэм этэй Сэһэн-сэппэн, билии-көрүү бэйэтинэн эккирэтэн кэлбэт, олорбокко туран хааман, тиийэн көрдөөн булан ыллаххына эрэ кэлиэ турдаҕа. Ол сылдьан көрдөххө, дойду дойдуттан, дьон дьонтон уратыта балачча буолар эбит ээ. Илин тыа, ол аата Улуу Эбэ, Өлүөнэ киин өттүнээҕи улуустары эргийэ сүүрбүт кэмнэрбин холбоон, түмэн, инньэ диэн ааттааччыбын. Хайа эмэ хонноҕор-быттыгар хорҕойон хоно сытан сүрдээх холкутук, хайдах эрэ дьиэбэр сытар курдук сананан утуйан уһуктааччыбын. Үксүн тыаҕа сыгынах анныгар. Олох кураанах буоллаҕына. Үксүн тыаҕа сыгынах анныгар хаппыт сэбирдэҕи, оту-маһы мунньан, ону суорҕан-тэллэх оҥостон утуйааччыбын, кэм көхсүгүн эркиҥҥэ анньан сытар курдук эрэмньитик сананаҕын. Киһи барахсан, сыккырыыр тыыннаах бука барыта даҕаны. Киһи барахсан ити иһин алаһа дьиэлээх, тиэргэннээх, алаастаах, сирдээх-уоттаах, дойдулаах буолар буоллаҕа. Төрүүргэ-ууһуурга, тэнийэргэ, бултуурга, олох олорорго ис уонна тас көҥүллээх буоллаҕын. Онтукаҕын көмүскээһин, харыстааһын, чэчирэтии олоҕун сүнньэ. Оннооҕор тыа кыыллара барахсаттар олох олорор сирдэрин уортарын чэрчилэнэн, ким окко-маска аалынан, ким ииктээн, өтөҕөлөөн, син быһаарсан, быысаһан олох олороллор эбээт. Ол да иһин киһи дойдутун тардыытын иһигэр сылдьан арыый көҥүллүк тыынааччы, онтон ыраах сирдэргэ, атын аартыктарга таҕыстаххына, иннигин-кэннигин көрүнэн, бэйэ бодоҕун тардына сырыттаххына табыллар. Эн күрүөн иһэ буолбатах, атын күрүө иһигэр сылдьаҕын, күрүөһүлээн, ол иһин. Онтон талба Тааттаны сыыйа айанныы сылдьаҥҥын, Тоҕой чүөмпэ кытылыгар, тардыы талах анныгар сөрүүкүү, оргууй аҕай нуурайа устар уу ньуурун одуулуу олордоххуна, санааҕар сүрдээх дьикти тыллаах-өстөөх хоһооннор эргийэн киирэн бараллар ээ. Бу да иһин Таатта эбэ хотун тардыытынан тайаан олохсуйбут дьон-сэргэ түҥ былыргыттан хомоҕой тыллаах хоһуйааччы, улуу олоҥхоһут, кэлин суруйааччы, хоһоонньут, бөлүһүөк буолбуттар эбит диэн саныыгын. Аар айылҕа айбыт оҕотун ииппит иринньэҕин бэйэтинэн сайан салайар буоллаҕа. Саха ааттаах бүттүүнэ сүрэҕин туттарбыт сүгүрүйэр кыыс кэрэ Амма эбэ мүөттээх салгынын ыйырбахтыы иһэҥҥин, кини мөлбөйө устар намыын ньуурун көрө иһэҥҥин дьиҥ-чахчы аар айылҕабыт сүдү иччитэ, Аан Алахчын хотун эдьиийбит илэ бэйэтинэн бу нэлбэлдьийэн иһэр диэн санааҕыттан буоллаҕа, сахалыы саймаархай кылыһахтаах, дэгэрэҥнээх ырыа дьүрүлгэнэ кулгааххар кутуллубутунан барар ээ, хайдах эрэ ыллыах-туойуох, хоһуйуох санаан түөскүн тиирэ тэбэн кэбиһэр. Онтон тэттэн, дьону үтүктэн ыллаабыта буола иһээччибин. Бу да иһин Амма эҥээр дойдулаах дьон түҥ былыргыттан ааттаах ырыаһыттарынан биллэн эрдэхтэрэ. Маннык кэрэ айылҕалаах, киэҥ нэлэмэн хочолордоох, сылааһынан-сырдыгынан илгийэр дойдуга, ама, ким кута-сүрэ ырааһыран, айылгыта аһыллан, ыллаабат-туойбат буолуоҕай Ол да иһин Чээбий, Үстүүн Нохсоороп курдук олоҥхоһуттары, Христофор Максимов, Ольга Иванова, Нина Чигирева, Валерий Ноев курдук дьиктилээхэй ырыаһыттары уонна Күннүк Уурастыырап курдук олоҥхоһут, тойуксут хоһоонньуту саха омугар төрөтөн, иитэн Амма барахсан бэлэхтээтэҕэ. Онтон хаһан да уоскуйбат биир кэм мөхсө тахса эргичийэ-орбочуйа, буруттана будулуйар аллар уйгулаах Аллан эбэ таас кытылыгар киирэн турдахха, тоҕо эрэ этин-хаанын дьэгдьийэн, кутун-сүрүн уһуктан, хайдах эрэ хамсыах-имсиэх, кэлиэх-барыах, киириэх-тахсыах турукка киирэн хаалаҕын. Аллан эбэ айылгыта киһиэхэ итинник дьиктитик дьайар уратылаах эбээт. Ол иһин бу Аллан эбэ сүнньүн тутуһан олохсуйбут дьон хайдах эрэ түргэн-тарҕан туттуулаах, турбут-олорбут, сыыдам айаннаах, сулбу соҕус, тобуллаҕас толкуйдаах буолааччылар. Санаабыттарын өр сыһа-соһо сылдьыбакка олоххо сууххайдык киллэрэр, толорор уратылаахтар. Үксүгэр Аллан эҥээр олохтоох эр дьон дэбдэгэр иҥнээх, арыы саһыл хааннаах, сула соҕус эттээх-сииннээх, сахаҕа үрдүк уҥуохтаах дьон буолааччылар. Былыргыта буоллар, боотур буолар көрүннээх дьон диэн ааттааччыбын. Онон Аллан эбэ айылгыта кини тыынын сайыыта дьоҥҥо, олохтоохторугар дьайыыта эмиэ дьикти, дэбигис, таайыллыбат таабырыннардаах. Хайа күн Бүтэй Бүлүү, Сыа Бүлүү тардыытыгар киирдин да, туругун эмиэ атыннык уларыйарга дылы гынар. Этин-сиинин сылайбыта-сындалыйбыта сыыйа ааһан, сүһүөх-сүһүөҕүн дьаралыйбыта аралдьыйан, хайдах эрэ дьэҥкэрэн, сырдаан киирэн бараҕын, хаамарын-сиимэрин сыыдамсыйан, туттаран-хаптаран түргэтээн, оннооҕор өйүн-санаан буутата кыыһата сөллөн, барыта көҥүл-босхо барбыкка дылы буолар. Ол да иһин Бүлүү эҥээр олохтоох дьон үгүстэрэ бэрт кэпсэтинньэҥ-ипсэтинньэҥ, сайаҕас майгылаах, ойуу-бичик доҕуһуоллаах, сытыы, уус-уран тыллаах-өстөөх буолааччылар. Эмиэ олорор эбэлэрин айылгыта сайан эрдэҕэ. Бүлүү сүнньүн хапсаҕайдьыттара бүдүрүйбэт сүһүөхтээхтэринэн, сындыыс курдук сытыы хамсаныыларынан, былыр-былыргыттан албан ааттара аҕыстаах атыыр оҕус буолан араас дойдуларга айаатаабыта аҕай. Итини тоҕо аҕыннын диэтэххинэ, Бүлүү сүнньүн күөллэрин соболоро саха омук олоҕор уһулуччу сүдү үтүөлээхтэр. Оннооҕор улуу кураан суттарга соболоох күөллэрдээхтэр этэҥҥэ тыыннаах сыл тахса тыылыыллара үһү диэн буолар. Собо балыкка эрэ бу орто туруу дойдуга баар микроэлеменнэр үксүлэрэ бааллар эбит диэн үөрэхтээхтэр бигэргэтэн тураллар, өссө мэйии үлэтигэр сүрдээх көмөлөөх үһү. Онон оҕолору экзамен туттарыах иннинэ өйгүнэн күүскэ үлэлиир кэмҥитигэр элбэхтик собото сиэҥ диэн сүбэлиибин. Хото өлүн былдьаһан дуу, бүк туһалыаҕа. Өбүгэлэргит барахсаттар итинник аһылыктаах буоланнар, ити үлүгэрдээх олоҥхолор оһуокайдар, тойуктар, араас чабырҕахтар ырыалар, үгэлэр хоһооннор тылларын өйдөрүгэр тутан үйэлэрин тухары умнубакка илдьэ сырыттахтара дии. Ити иһин Бүлүү эҥээрин дьоно-сэргэтэ олох ураты дьиҥ сахалыы кылыһахтаахтар, хас эмэ күннээх түүн тура тэбинэн туран оһуокайдыыр эстибэт сэниэлээхтэр эбээт. Үгүс үөрэхтээх, учуонай мөккүһэн баран иннилэрин мээнэ биэрбэт дьирээ бөлүһүөк дьонноох, көҥүл өй-санаа олоҕурбут эйгэлээх сир диэн бэрт үрдүктүк сатыыр дойдум Бүлүү эбэ. Оо, оттон таас хайа саллар чомчокойугарыттан хотой курдук сананан сохсоллон олорон тумарыкка сүтэр тулаҕын көрүнэр кэмҥэр, хайдахтаах курдук киэмсийиэх санаа киирэ киэптээн киирэрин бүттүүн байаҕынан билэрин олус да кэрэ. Көҥүл диэн тыынар тыыннаахха туохтааҕар да күндү, күүстээх өйдөбүлү манна олорон билэҕин. Көҥүл тыынар көй салгын, көҥүл көстөр күөх дуол, көҥүл дайар Күүстээх санаа барыта манна баар. Ол да иһин хайалаах сирдэргэ олохсуйан олорор дьон дьорҕоот, хотоойу, көҥүл санаалаах, кыайыгас, хотугас, эр сүрэхтээх, ханнык да ыарахаттартан толлон турбат, сынтарыйбат дьон буолааччылар. Кинилэргэ доҕордоһуу диэн ытык өйдөбүл. Хаһан да таҥнарбаттар, Бу Өймөкөөн, Муома, Дьааҥы сис хайаларын бата олохтоох билэр дьонум, доҕотторум ааҕа бары оннук дьон, дьиҥнээх туруу сахалар, эппит тыллара экчи, санаабыт санаалара эркээйи буолар. Бу чымаан дойдуну таптаан, бэркэ тапсан олохсуйан олордохторо дии. Таас очуоһу аллараттан өрө быгаан тураҥҥын олус да оччугуйбун, мөлтөхпүн, дуона суохпун диэн бэйэни сэнэнэр санаа охсуллан ааһааччы. Онтон урааннаах уһун күнү туура ахчарыһан, үс хара көлөһүҥҥүн саккыраччы тоҕон, сыран-салбан быстан, түөһүн иһигэр салгын аны киирбэт курдук гына аҕылаан, хараҕын хараҥарыар диэри мөхсөн, туруулаһан туран бу хайан чыпчаал оройугар ыттан, нэһиилэ тыын былдьаһан көбүөхтүү тураҥҥын, аны Эйигиттэн ордук үрдүк, кыахтаах, кыайыгас киһи суоҕун курдук санаалар охсуллан киирэн бараллар. Итини этэн эрдэхтэрэ, киһиэхэ кыра да наада. Бу кыракый санаа кыымнарыттан сылыктаан да көрдөххө, киһи кутун-сүрүн, өйүн-санаатын, майгытын-сигилитин, тылын-өһүн үрдүк айыылара айбыттарын иннигэр кини түөрэҕэ түспүт, үөскээбит-төрөөбүт сирин-дойдутун тыына сайан салгыы сайдар, уларыйар-тэлэрийэр эбит диэн бигэ санааҕа охсуллаҕын. Дьэ ити тус-туһунан тыыннаах, араас түөлбэлэргэ үөскээбит, төрөөбүт дьон мустан, түмсэн, биир тыллаах, түҥ былыргыттан кэлбит биир үгэстээх, сиэрдээх, ойуулаах-оһуордаах биир сомоҕо саха омук буолан олох олоробут. Иччилээх холорук Кырабын, үөрэххэ киириэм ыраах, сайын ортото, куйаас үгэнэ. Мин үрэх баһын оҕото көрбүтүм эрэ, олорор от үрэҕим илин-арҕаа тумуллара, куула халдьаайы тыалара, кубарыйа хаппыт сэргэлээх хабыс-хараҥа түннүктэрин оннуларынан дьөлө кыҥаан турар өтөх балаҕаннар, тумулга иҥнэл-таҥнал түспүт киһи уҥуохтара уонна туох кэлээхтиэй Биирдэ эмэтэ ыалдьыт хоноһо таба хаамтаҕына, ол киэһэ сэһэн-сэппэн күөдьүйэр, көмүлүөк оһоҕо бычыгырыы умайан, кыым хойдор, күө-дьаа буолан ылабыт. Үгэспинэн сайылык кэннинээҕи тыаҕа моҕотойдуу, оту-маһы көрө соруктанан аҕай таҕыстым. Ол сылдьан тахсан киирээри ыксааммын, мутукка дөлүһүөн да угар үктэнимээри, сыгынньах атахпынан бэркэ сэрэнэн дугунан, кыракый ыраас сили булунан олорунан кэбистим. Өҥүрүк куйаас буолан туох барыта иһиллээбит курдуга, арай өтөр-өтөр буола-буола чыычаах саҥата уонна үөн-көйүүр, аһыҥа сырдыргыыра эрэ иһиллэрэ. Чуҥкунуур уу чуҥпу. Ол олордохпуна кэннибэр мутук тостон тас гынна. Туох кэллэҕэй диэн эргичис гына түспүтүм да, туох да суоҕа. Муодаргыы саныы-саныы олордохпуна эмискэ үлүгэр миигин туох эрэ түүтэх курдук харбаан ылан туора бырахта. Соһуйар да бокуойа суох саҥа ойон туран эрдэхпинэ кэннибэр мас барчаланар тыаһа иһилиннэ да, суон тиит охтон куугунаан түһэн мас чыпчаала сиргэ саайыллан, били моҕотой курдук хороллон олорбут миэстэбин оруобуна ньимси түһэн кэбистэ. Түспүт күүһүн салгыныттан, сыыһыттан-буоруттан куттанан иккистээн охтон түстүм. Сарылыы-сарылыы ойон туран, борбуйбун кыаһалыы сылдьар ыстааммын туппутунан дьиэм диэки муммунан ыстанным. Эдьиийдэрим бары таһырдьа тахсаннар миигин ыҥыран айахтара оҥоҥнос, илиилэрэ сараҥнас, хаһыы бөҕө. Хараҕым бүөлэниэр диэри сүүрэн тиийээппин кытта хаба тардан ылан, ырбаахыларыгар күлүктээн, балаҕаммытыгар көтөн түстүбүт. Киирээт да халҕаны тутаах быатыттан үөт түрэҕинэн сөрүү эрийэ-олуйа оҕустулар. Оһох үөлэһин тугунан эрэ бүөлүү астылар быһыылааҕа, түптэ түрүлүөн бөҕөтө буоллулар. Ол булумахтана сырыттахпына, эмискэ балаҕаммыт туох эрэ дэлби ыстаммытын курдук өрө дьигиһийэ түстэ. Оһох ураатын бүөтэ төлө барда да, холумтан сойбут күлэ ыыс быдаан буола өрө ытыллан тахсан балаҕан иһигэр тутуһан туран киһи киһини боруппат алдьархайа буолла. Аны сайылык диэбит туос түннүктэрин турута охсуталаан ылан илдьэ баран, дьэ эбии халлаан хара саппааһы таҥнары сатыылаата диэбит курдук ыыс-бурут ытылҕана турда. Ол иһирдьэнэн-таһырдьанан өрө ытылла сырыттахпына, эмискэ баҕайы күммүт көрөн кэллэ, ким эрэ аптаах илиитинэн туора сотон кэбиспитин курдук барыта чуумпура түстэ. Аһаҕас түннүгүнэн көрбүтүм ыас хара былыт курдук быыл-буор, сыыс-бөх, от-мас лабаата тыабыт үрдүнэн халлааны биир гына сабардаан көтөн аҕай эрэр эбит ээ. Онно көрдөхпүнэ уһун хара таҥастаах киһи умса нөрүйэн баран тыаны үрдүнэн айаннаан эрэр курдуга. Былыргылар иччилээх холорук диэн ааттыыллара итинник быһыылааҕа. Тыабыт маһа умса хоруйан олороро, кэлин тахсан көрбүтүм, үтүмэннээх мас барчаламмыт, ортолорунан булгу сөрөммүт этилэр. Дьиэбит таһа абааһы сэриитэ кэлэн ааспытын курдук үөдэн-таһаа бөҕө буолбут этэ. Хоспохпут халҕана ханна көппүтэ биллибэт, аһаҕас оҥойон турара. Кэлин били бастаан миигин туох эрэ дуу, ким эрэ дуу үс хаамыттан ордук ыраахха туора элэппит сирин кэлэн анаан көрөн баран салла санаабытым. Онно олорон хаалтым буоллар, маска баттатан бүтэрдээх эбиппин. Ол баран түһүүбэр уҥа ойоҕоһум бэрт өр тыынарбар мэһэйдиир гына ыалдьа сылдьыбытын өйдүүбүн уонна атын туохпун да өлөрбөтөҕүм. Мин итини билигин да кыайан быһаарар кыаҕым суох. Син балай эмэ сири-дойдуну сиксигинэн сиэллим, айаннаатым, араас дьиктилэргэ түбэстим, үгүһү көрдүм да. Чөчүөккэ мастарым. Оскуолаҕа киирээри сүрэҕим көбө аҕай сылдьабын. Нэһилиэк киинигэр Томторго аҕыйах хонугунан айанныахтаахпын, атынан. Эрдэлээн эттэхпинэ, ол күһүн миигин оскуолаҕа тэҥ таас саастаах оҕолорбун кытта бииргэ ылбатахтар, уҥуоҕунан кыраката бэрт, кыайан сылдьыа, үөрэниэ суоҕа диэннэр. Хайыам баарай, Кутаамабар төттөрү күккүрээн таҕыстаҕым дии. Наһаа хомойбуппун билигин да өйдүүбүн ээ. Инньэ гынан тэҥнээх оҕолорбуттан хаалыыбын ити кэмнэртэн саҕалаабытым. Ол күһүн халлаан бэйэтэ да силлиһэ, Ыспааһыттан тилэри ардаан үрүҥ күнү көрдөрбөтөҕө. Бэрт кыратык тохтоон ыла-ыла быыстала суох суккуйбута өйбөр хаалан хаалбыт. Бука уһулуччута бэрт буолан умнуллубат гына хааттаттаҕа. Оччолорго Кутаама үрэх кэҥиир, кэтириир сиригэр Куруҥхаайы халдьаайытыгар өтөх бөҕө баара. Мин сытыары охсуулаах ампаардыы муннуктаах дьиэни ордук сөбүлээн оонньуурум. Тоҕо диэтэххэ, ол дьиэ иһигэр сүрдээх элбэх ат сөдүөккэтин, таһаҕас ындарга ат сиһэ бааһырбатын диэн эбэтэр көлүнэргэ ат сиһин быатын сыттыга буолар кыракый ыҥыыр маһа, билиҥҥитинэн боулинг диэн оонньуу киэгили хоруолун курдук. Элбэх ат сөдүөккэтин мастара бааллара. Бука, Кыһыл Кутаама холкуос баайа буолуо. Ол төгүрүк мастары ньиэмэс саллааттара гынан орон сыҥаһатыгар кэккэлэччи туруора-туруора аан айаҕар тиийэн ахчаччы тэбинэн туран, убайым оҥорон биэрбит титирик ох саатынан аҥаабыллыы-аҥаабыллыы ытыалыы оонньоон уһун күммүн барыырым. Биирдэ бүтүн нэдиэлэ усталаах сис ардах кэнниттэн дьэ күн көрбүтүгэр өр хаайтаран букуһуйбут киһи өтөхтөрүм диэки буут быстарынан ыстаан хайдарынан ыстанным. Тиийбитим барыта уруккунан, арай аан эркин тэстэн дэлби чалҕарыйбыт этэ. Үгэспинэн, били чөчүөкэм мастарым, сыыһа истэммин өрүү инньэ диэн ааттыырым. Чөчүөккэм мастарын, орон сыҥаһатыгар кэккэлэччи уурталаан, оччойо-оччойо кыҥаан ытыалаан бардым. Син балачча өр оонньоотум быһыылааҕа, аралдьыйан күнү-дьылы билбэккэ да хаалбыппын. Сыыстахпына киргил курдук ытаан, таптахпына эмиэ киргилим курдук үөрэн, биир бэйэм биэс киһи айдаанын айдааран булумахтана сырыттахпына, ийэм күнүскү аһылыкка ыҥырар саҥата чугдаарда. Мин бу оноҕосторбун ытыалаан баран барыам диэн санаалаах кыҥаан оччойон турдахпына, кэннибэр мас хайдан хачыгырыыр тыаһа иһиллээттин кытта, миигин ким эрэ күүскэ да күүскэ көхсүгэ саайбыкка дылы буолла да, көтөн тиийэн Сыҥаһа ороҥҥо быарбынан быраҕылла түстүм. Ону-маны толкуйдуур баар буолуо дуо, кутталбыттан былыргы дьиэ халыҥ да халыҥ холуодалаах, улахан киһи баппат кыараҕас түннүгүнэн таарыйбакка да таһырдьа ыстанным. Сиргэ үҥкүрүс гына түһээт, ойон туран харах тэстэринэн дьиэм диэки былдьастым. Ийэм хаһыытыы турарыгар тиийэн ырбаахытыттан харбаат, дьэ кэннибин хайыһан көрбүтүм, дьулаан хартыына буолан турар эбит. Өтөҕүм үрдэ буомба эстибитин курдук хап-хара буор өрө оргуйан олорор эбит. Ийэм кууһан ылан дьиэбит диэки дьөгдьөрүттэ. Туох эрэ диэн ботугуруур, уоһа хамсыыр да миэхэ саҥата иһиллибэт, хайдах эрэ дөйөн хаалбыт курдукпун. Быарым доргуйбута дьэ билиннэ, дэлби нүөлүйэр. Ийэм барахсан дэлби имэрийэн-томоруйан хас да хонугунан аһардыбыта. Өтөхтөргө баран оонньуурум аны кытаанахтык бобуллубута. Ол да буоллар икки эрэ хонук тулуйаат ити айылаах миигин туох сүрэхпин хайыппытын билээри, уоран, саһан тиийэн көртүм, кэккэ үрүт бүүс-бүтүннүү сиҥнэн түспүт, дьиэ иһэ ханан да киһи үктэнэр сирэ суох гына үөдэн-таһаан буолбут, били мин чөчүөккэ мастара орон үрдүгэр анныгар буор быыһыгар ыһылла сыталларын көрөн үөрдүм. Онтон ох саа моноҕосторум үрүт буорун саамай халыҥар баттаппыттар бадахтаах, Даҥ үрүт өттө бадараан буолан хасыһар да кыах суох, кыракам да бэрт буоллаҕа. Кэлин санаан көрдөхпүнэ, турар киһини тобугун үөһээ өттүнэн холобурдаах халыҥнаах даҥ уһун ардахха уу бөҕөтүн испит ыйааһынын уйбакка, өтөхсүйэн эмэҕирэн эрэр өрүү сиик хонор үрүт маһын уһуга тайанар эркин суолаҕа мүччү ыытан, биир кэккэ үрүт бүүс-бүтүннүү сигиннэҕэ. Онтон дас даҥ үөс өттө халыҥа бэрт буолан, ити айылаах унньуктаах ардахха ситэ хотторбокко, алын өттө кураанах хаалан, сиҥнибитигэр буора өрө оргуйан тахсар буоллаҕа дии. Били чөчүөккэ мастарын хомуйан ылан ампаар чарапчытынан анныгар мунньан уурталаан бараммын ытыалыыр буолбутум. Убайбыттан албыннаһан саҥа охсо, оноҕосторун эмиэ оҥотторон ылбытым. Өссө ордук табыллыбыт этэ. Эмиэ күнү-күннүктээн өтөхтөрбөр сүтэр идэлэммитим. Ийэм мөҕөн көрөөхтүүр этэ да, аны мин дьиэ иһигэр оонньообоппун, таһырдьа, ампаар кэннигэр оонньуубун ээ диэн куотунарым. Кырдьык да, иһирдьэ оонньуохпун дьулайар буолбутум. Кэлин да туох миигин ити үлүгэр сохсолонор алдьархайтан быыһаабытын таайа сатаабытым да, туох да буоссалааҕы тобулбатаҕым. Улахан буор көхсүбэр түспүтэ буолуо диэхпин, таҥаһым ыраас эбитэ буолуо, киртиппитим буоллар, хайаан да мөҕүллүөхтээх этим. Мөҕүллүбүппүн өйдөөбөппүн. Уопсайынан да, туох эмэ быһылааҥҥа түбэспит кэмнэрбин бэрт чуолкайдык, кыра да чопчутугар тиийэ өйдөөн хаалар эбиппин. Ол оннугар уу-нуурал, биир тэҥ устан ааһар олохпор умнарым-тэмнэрим сүрдээх үгүс буолааччы. Муҥнаабыт мутук Муҥур эмэһэбитинэн буору хаһа сылдьар оҕолор окко киириэх иннинэ сүрүн дьарыкпыт күнү-күннүктээн моҕотойдооһун буолара. Атах сыгынньах сылдьан аан дойдуну биир гына барыырбыт. Уллуҥахпыт тириитэ муостаҕа үктэннэххэ тоһургуох айылаах халыҥ чэрдэнэрэ. Аны ол чэрбит дэлби хатыран, хатан, быһыта баран, хаан оҕуолуу сылдьара, ыалдьан, бааһыран сордуура. Ол чэр түүппүлэлээх атахпытынан уһун күнү быһа талахтаах, төлүһүөн хатыылаах, хаппыт лабаалаах, мутуктаах, охтубут мастаах тыаларынан ол сордоох моҕотойу эккирэтэн сыра-сылба буолара. Эккирэтэн иһэр, эккирэтэн иһэр курдук санаабытыгар сүр түргэнник сүүрэрбит да, син этэҥҥэ атахпытын улаханнык тырыта-хайыта үктээбэккэ оҕо сааспыт ааспыта. Дөлүһүөн хатыыта хатаннаҕына, олоро биэрэҕин да хап-хара уллуҥаххын хараххар чугаһатан олорон, ол киирбит хатыыны сулбу тардан ылаат да, салгыы сүүрэн, кулгааҕын куугунуу турар буолара. Дьэ билигин төһө эрэ уллуҥаххын хараххар эрийэ тутан аҕалан көрөҕүн-истэҕин. Аны моҕотойбут киһи ыттан тахсыахха айылаах хойуу лабаалаах модьу соҕус маска таҕыстаҕына, эрдэ бэлэмнэнэн илдьэ сылдьар кымньыы талаҕынааҕар модьу талаххын кургар анньынан сэриилэһэ тахсаҕын. Моҕотой эрэйдээх маска сылыбырыйа сылдьан чыпчаала чугаһаатаҕына син ыксыыр, мөхсөр-тахсар, чугас атын тиит лабаата суох буоллаҕына хайыаҕай, төттөрү түһэр быыс-хайаҕас көрдүүр кыһалҕатыгар барар. Дьэ ол кэмҥэ дьороҕой туттуу, сылбырҕа хамсаныы, чопчу суоттаныы наада буолар. Аны маһын ортотун аастын да, кыра да салгыҥҥа иэгэҥнии түһэрэ, тутуһан олорор киһиэхэ дьулаан соҕус буолааччы, ардыгар миигин эргийбэхтээн ылааччы, оннук биэтэҥниир кэмҥэ. Маннык сыралаһан ыттан аҕай тахсан баран сыыһа тутуннаххына, кыһыыта-абата наһаа буолааччы. Хас эмэ күнү быһа санааҕыттан арахпакка сордооччу. Ханнык баҕарар булт барыта тус-туспа албастардаах. Ол тэҥэ биһиги, моҕотойдьуттар, эмиэ бэйэбит эрэ туттар кыра-кыра албастардаах этибит. Моҕотой олорор, сүүрэ сылдьар кэмигэр тирэхтээх буолан олус сымса, таба оҕустарбат адьынаттаах, арай лабааттан лабааҕа ыстанар кэмигэр эрэ кыайан аһарбат түгэннээх. Онон ол кэми кэтээн кыратык эмэ талах уһугунан таарыйан күөрэтэн түһэрдэххинэ, высшай пилотаж курдук буолара. Аллара кэтээн хантаһан турар оҕолор үөрэр хаһыылара үрдүкү наҕараадаҥ этэ. Биирдэ эмэтэ оннук охсон түһэрдэххинэ, ол күн түөскүн мөтөччү, төбөҕүн өндөччү туттан хаамаҕын. Уопсайынан даҕаны маска ыттарбын оҕо эрдэхпиттэн олус сөбүлүүр дьарыгым этэ. Билигин санаатахпына, айылҕам бэйэбин кыанар күүһү-күдэҕи соччо кэччэммэккэ биэрбитин, туохха да буоссалаахха туһаммакка, мээнэ ый-күн ыһыаҕа оҥостубут быһыылаахпын. Арай ыт сиир уҥуоҕун тыһын кэмчилээбит да, ол итэҕэһим айаммар мэһэйдээбэтэҕэ, хата туһалаабыта үгүс. Кэлин маска ыттар анал ньымалары, бэйэбэр сөптөөх албастары, айаммын мутуктара хайдах хайысхалаах, быһыылаах үүммүттэрин чинчийэ көрөн баран, ханан тахсар табыгастаах буолуоҕун суоттанаат, ити били кытай гимнастарын курдук лабааттан лабааҕа быраҕаттанан, ыстаҥалаан ыттар кыдьыктана сылдьыбытым. Былыр кыргыс үйэтигэр мастан маска ыстанар айанныыр, куотар, саһар албастаах хоһууттар, баатырдар тустарынан үгүс үһүйээннэр, араас номохтор бааллар дии: Түөрэчээн хоһуун, Суор Холото Баатыр эҥин тустарынан. Олор даҕаны арааһа мин эрэ саҕа тыстаах дьон быһыылаахтар диэн ханыы тардыһааччыбын. Кэлин санаатахпына, маска ыттыы наһаа көхтөөх спорт көрүҥэ курдук эбит. Үрдүк маска ыттарын, түһэрин эмиэ биир туһунан сатабылы эрэйэр. Оттон маһыҥ мутуга букатын үөһэ буоллаҕына, мас умнаһын кууһан тахсыы, баараҕай кыайан кууспат маскар логлоруттаҕас хатырыктан тутуһан, тирэнэн-хатанан тахсыы курдук араас албастар бааллар. Ол-бу тыҥырахтаах тимирдэри, анал быалары-туһахтары туттубакка, турар бэйэнэн ыттыы дьиҥ кыаҕы, кыаныыны эрэйэрэ биллэр. Моҕотойдуурбутугар олус киэҥ сиринэн тэлэһийэр эбиппит оччолорго. Томтортон 5 биэрэстэ ыраах сытар Хайыраҥ диэн сиргэ Фима Иванов уонна аатырбыт хомусчут Лука Турнин уола Мирон Турнин диэн уолаттарга мин кэлэммин бултуу сылдьабыт. Оччолорго Лука Николаевич кэргэнэ Варвара Афанасьевналыын Охонооһой уус олоҕор сайын аайы сайылыыллар этэ. Хайыраҥ иһэ күө-дьаа буола түһэрэ, биһиги үһүөн Хайыраҥ халдьаайы тыатынан өрө таҥнары сүүртэлии сылдьабыт, соччо бултуйбатыбыт, биир эрэ моҕотойдоохпут. Моҕотой чыбыгыраабытыгар харахпыт чабырхайбытыгар тахса оҕуста, көрдүбүт да эккирэтэн кулуппайдаатыбыт, утаакы буолаат баараҕай маска чыбыгыраан таҕыста, уолаттарым аргаайкаларын хостоон эрдэхтэринэ «Тохтоо, мин эккирэтэн тахсыым, эһиги бэлэм турун, куоттардахпына эккирэтээрин» диэт, баараҕай маска ыттыбытынан бардым. 4 миэтэрэ үрдүккэ дылы мутуга суох мин кыайан кууспат маһым буолан биэрдэ, ол иһин логлоруттаҕас хатырыктарыттан тардыалаан көрө-көрө, төргүү мутукка дылы сэрэнэн-сэрэнэн ыттан таҕыстым. Онтон кыратык үөһэ мутуктары ааҕыталаан, ол аата ханнык мутуктартан тардыһан үктэнэн хатаастарбын суоттаан баран салгыы ыттабын. Моҕотойум үөһэ сылдьар, көрөр-истэр, дьирикиччийэр, ыксаабыта көстүбэт. Барыллаан дьиэ хоруобуйатын чомчоҕойун саҕа үрдүккэ тахсыбытым кэннэ атын лабааҕа ыстанан көһөөрү бэлэмнэннэ. Мин талахпын аргыый ылан эмиэ бэлэмнэнним. Чэ диэбит курдук тэбис-тэҥҥэ хамсанан эрэрбит да, атаҕым анныгар мутук тосту баран сүрэҕим бар гынна. Хаҥас илиибинэн тутуспут мутукпун мүччү ыктан кэбистим да аллара сууллан иһэн хаста да били суон мутуктарбар охсулуталаабыппын өйдүүбүн. Атахпынан тура түспүт киһи диэн санаан аһардым быһыылаах, онтон сырдык да сырдык уот дэлби баран эрэрэ да хабыс-хараҥа. Өйдөнөн кэлбитим үрдүбэр киһи тыынар, туох эрэ миигин бэтэҥнэтэр, бигиир курдук. Онтон эмиэ суохпун. Биирдэ дьэ дьэҥкэтик өйдөммүтүм балыыһа олбуоругар киирэн эрэр эбиппит. Атынан ыҥыырга иккиэ буолан олорон кэлбиппит. Сүнньүм хамсаппат, айаҕым иһэ тугу эрэ толору уоппут курдук хамсаабат. Укуоллууллар, эмп иһэрдэллэр, өйүкү-төйүкү хас да күн ааста быһыылаах. Күнүһүн быраатым Сүөдэр санаторийтан киирэн оонньоһор, син бэттэх кэлэн иһэбин. Афанасий Сидорович Тимофеев диэн кырдьаҕас быраас киирэр-тахсар, кыһаллар-мүһэллэр. Балыыһа дьоно бары да амарахтара, кыһамньылара сүрдээх. Оннооҕор үтүөрэн иһэн мэникпинэн баппат буолбут кэммэр да биирдэ да мөхпөтөхтөрө, хомуруйбатахтара ээ. Балыыһаттан да тахсарбар сүнньүм анньа аанньа хамсаабат, көнтөччү оспут курдуга, төбөм куруук ыалдьара, ардыгар сүрэҕим өлөхсүйэрэ. Кэнники Фималаах Мөрүөнүн кэпсииллэр: били хаппыт мутукка алҕас тирэнэн мүччү туттан аллараа баран иһэн, лабааттан лабааҕа быраҕыллан, сууллан түһэрбэр, түмүгэр силискэ кэтэхпинэн түспүт үһүбүн. Оҕолор эрэйдээхтэр хаһыытыы түһээт, аллараа дьонноругар сырсан киирэн бирээмэ ытаһа-ытаһа «Барыыс өллө, тииттэн түстэ» дии-дии нэһиилэ тыынан бөтүөхтэһэ турбуттар. Түрүлүөн үрдүгэр түһэн Лука Николаевич барахсан тыа диэки бэдьэҥэлии турбут. Оҕолор сырсан сирдээннэр көтөҕөн киллэрэн ат ыҥыырдыы охсоннор, дьиэ дьоно бүтүннүү көмөлөөн ыҥыырга Лука Николаевич түһэҕэр олордон атаарбыттар. Ат түргэн хаамыытынан айаннатан балыыһаны булларбыт, «Сиэллэрбэтэҕим аны араас буолан хаалыа диэммин» диирэ кэлин. Сөпкө гыммыт эбит, эппитин курдук балыыһаттан ситэ үтүөрбэккэ тахсыбыт эбиппин, бука наһаа мэниктээн бэйэм буруйдаах буолуом ээ. Өтөр буола-буола ийэм кэлэн барара, сып-сылаас чэрдээх илиитинэн имэрийэрэ, имитэрэ, оччоҕо быдан чэпчии түһэрим. Тахсыбытын кэннэ ийэм киэһэ сарсыарда хайаан да сүнньүбүн, кэтэхпин күүскэ имитэрэ, имэрийэрэ, томоруйара. Инньэ гынан ый аҥаарын курдугунан оһорбута, көҥүл сүүрэр-көтөр, эргичиҥниир буолтум. Төбөм ыалдьара, сүрэҕим көбөрө тохтообута. Баттахпын балыыһаҕа кичэччи сүлэннэр куйахам быстыбытын эмтээбиттэрэ, оччолорго тигии диэн суох быһыылааҕа, тикпиттэрин өйдөөбөппүн. Тылбын хата төбөтүн эрэ кыратык быһа ыстаабыппын, этэҥҥэ түргэнник оспута, дьуккуруйууну эҥини аахса да барбаккын. Билигин сөҕөбүн ээ, ити үлүгэрдээх үрдүктэн силискэ түһэн баран хайаан сүнньүм быстыбатаҕа, төбөм уҥуоҕа хайдыбатаҕа буолла. Ийэм этэринии Айыыһытым ытыһыгар түһэрэн ыллаҕа. Кэлин ааһан иһэн соруйан тохтоон тыаҕа киирэн көрөн ааспытым, тиитим олох уларыйбакка турара. Оҕонньор буолан иһэммин оҕо сааспын санаан курутуйан ыллым. Кэм диэн олус да аһыныга суох, аһыныгаһа суох күүс, тиитим бэйэтэ бэйэтинэн, кур бэйэтэ кубулуйбакка турдаҕа, онтон мин номнуо эдэр бэйэм эмньирээн эрдэҕим, кэм диэн итинник, араастаах ээ. Эргэ өтөх дьиктитэ Мин урут былыргы иһит-хомуос араас тэрил ойуутун көрдөөн наар өтөхтөрү кэрийэр этим. Төрөөбүт оройуонум сиригэр Уус Тааттаҕа Киэҥ Күөл диэн наһаа дьикти сир баар. Урут сэрии саҕана үтүмэннээх элбэх киһи эрэйи-муҥу көрөн суту туораабыт сирдэрэ, дойдулара. Сиринэн-уотунан былыргыта киһи бөҕө үөскээбит, дьон бөҕө олохсуйбут наһаа үчүгэй киэҥ дойду. Тулатыгар барыта ыаллар олорбуттар, өтөх бөҕө. Аатырбыт анды, кус түһэр эбэлээх, бултаах-алтаах үтүөкэн дойду. Балык даҕаны, булт даҕаны барыта баар. Аллан өрүһү сыыйа барар дойду. 1971 сыллаахха Чуппунан, Уйбаныапканан сылдьыбытым. Булчуттар үүтээннэрэ элбэх этэ. Урукку балаҕаннар сэнэхтик тураллара. Инньэ гынан сүрдээх үгүс уруһуйу онно оҥорбутум, элбэҕи ойуулаан ылбытым. Биир үүтээҥҥэ киирэн хоноору гынан бараммын хайдах эрэ санаам буолбата. Киһи тэһийбэт, тулуйбат курдук дьиибэ баҕайы. Инньэ гынан ыксааммын биир атын сэнэх соҕус өтөххө тиийэммин утуйарга былааннанным. Уруккута отчуттар олорбуттар эбит, оронноругар барытыгар оттоох, онтуката Онтуката барыта буор-быыл буоллаҕа дии. Ону ыламмын барытын чөмөхтөөн бараммын эбии от үргээн киллэрэн сымнаттым. Үчүгэй баҕайытык оҥостон Уус Тааттаттан дьоммуттан ас өйүө ылбыппын хачыр-кучур ыстаан, ууну күөлтэн баһан таһааран иһэн бараммын үчүгэй баҕайытык аһаатым. Маннык сырыыларбар уоту оттуммат этим, буруону таһаарбаппын, чэй өрүммэппин. Киэһэ хараҥарда, утуйар былаан буолла. Истиэнэ диэки хайыһан сытабын. Түүн арай ыарахан баҕайы атах тыаһа мин сытар истиэнэм таһынан ньир-ньир үктэнэн ааспытыттан уһугуннум. Наһаа муодарҕаатым. Сылгы туйаҕын тыаһа буолбатах курдук. Туох тыаһа буоллаҕай дии санаатым. Ынах хаамар тыаһа буоллар арыый түргэн буолуо этэ буоллаҕа дии. Хайдах эрэ бытаан соҕустук үктэнэн улахан баҕайы киһи аргыый аҕай баран иһэрин курдук. Адьас ньимийиэхпинэ ньимийэн тыыммакка да иһиллии сыттым. Өр буолбата, аны дьиэм биир өттүнэн кэлэн ааста. Абааһы куһаҕан ыар сыттаах буолар диэччилэр, ол иһин сытырҕаан көрөбүн, туох да сыт биллибэт. Арай сылгы көлөһүнүгэр майгынныыр сыт баар. Хайдах да буолбутун иһин тугун биллэхпинэ да эрэ кыайан утуйуохпун диэммин, ааммын кыыкынатан аһаммын таһырдьа таҕыстым. Ыйдаҥалаах сырдык соҕус, балаҕан ыйа. Тулабын көрүнэбин, өр да өр тыыммакка, тыыммын хаайан тураммын иһиллиибин. Онтон эмиэ тыынан кэлэ-кэлэбин оҥосто-оҥосто, тэйэ-тэйэ иһиллиибин, туох да иһиллибэт. Онтон чэчиниэр тыа диэкиттэн туох эрэ арбайан тахсан кэллэ. Ыйдаҥа күлүгэр көрдөхпүнэ туох эрэ кутталлаах баҕайы арбаҥныыр. Куттанан сүһүөҕүм олох уйбат буолан хаалла, эр санаабын киллэрэн чугаһаан көрбүтүм, сиргэ соһуллар туох да наһаа уһун сиэллээх, кутуруга эмиэ сиргэ соһулла сылдьар атыыр сылгы эбит. Аргыыйдык баҕайытык хаамар, кырдьыбыт, инньэ гынан үөрүн туппат буолбут быһыылаах. Оо, ону көрөн баран чэпчээтэхпин дии. Төттөрү киирэммин аргыый аҕай утуйан хаалыам, төһө да тыаһаатын олох уһуктуом суоҕа диэн буолла. Сыттым. Ол сыттахпына аны хантан эрэ буруо сыта кэлэр. Эс, хайдах буруо сыта кэлэрий диэн эмиэ моһуогурдум. Буруо сыта кэлиэ суохтаах. Ханна даҕаны бачча хараҥаҕа түүн үөһэ ким да уот оттубута баара биллибэт. Улаҕа диэки хайыһа сыттаҕым дии. Арай уот тыаһыыр, оһох уота тыһыргыыр курдук. Туох буоллаҕай диэммин аргыый аҕайдыы эргиллэн көрбүтүм, арай оһоҕум умайарга дылы. Көмүлүөк оһох дьиҥэр, сиҥнибит этэ. Илэтин билбэтим, түһүүрбүн билбэтим. Бу сибилигин алдьаммыт оһох этэ ээ дии саныыбын. Биллэр-биллибэт уот. Онтон такааҥҥа олордуллар чугуун иһиттэн туох эрэ уу чаана тахсар курдук, бэл, буһа турар миин сыта кэлэргэ дылы. Арай уот күлүгэр көрдөхпүнэ, илии кэлэр тугу эрэ гынар быһыылаах, санаабар оһох чанчыгар өйөнөн турар курдук ону көрө сытабын. Арай эмискэ туох эрэ хачыгыраата, мин тиэрэ түһэн сытар буоллаҕым дии, үрдүбэр, үрдүбүнэн кутуйах сүүрэн ааста. Мин соһуйан сарылыы түһэн баран ойон турдум, турбутум туох да суох, адьас хабыс-хараҥа, балаҕаным эрэ иһэ. Киһи өйүгэр-санаатыгар ити үрдүк күүскэ дьайар эбит ити дойду. Мин үдүк-бадык көрөр буоллаҕым дии, урукку буолбут хартыына, урут дьон олоро сылдьыбыта син биир барыта уһуллан хааларга дылы буолар эбит быһыылаах. Фантазия диэххин мин ол туһунан санаан да көрбөтөх буоллаҕым дии, ити бастакытынан. Аны иккиһинэн, суох уот буруотун күөс сыта кэлэрэ дьикти. Миин сыта хантан кэлэрий, ханна да суох миин сыта. Ол аата туох баар чувствоҕын барытын уһугуннарар эбит. Бу көрөрүн, истэриҥ, сыты ыларын барыта уһуктан кэлэр эбит. Уот оттуллубута, бу дьахтар үлэлии сылдьара, күөскэ миин буһа турара барыта олох илэ курдук көстөр. Ити биһиги баҕабытынан буолбатах, айылҕа бэйэтэ оннук оҥорор эбит. Дьэ итини олох өйүттэн тахса куттаммыт киһи абааһы дии саныан сөп эбит. Айылҕа көстүүлэрин адьас өсөһөн туран көрө сатаатаххына, дьиҥ иһин киһи көрүөн сөп эбит диэн сабаҕалыыбын. Ол эрээри киһини куттуура, киһи күүһүн ылара сүрэ бэрт эбит. Оннук түбэлтэ кэнниттэн нэдиэлэ курдук урукку оннугар кыайан түспэккин. Сэниэҥ эстэн хаалар, барыттан бары дьигиҥнии сылдьар буолан хаалаҕын. Аны сүрэҕин эп-эппэҥнэс буолан хаалар, сүгүн ааспат. Ынырыктаахай элбэх энергияҥ онно таах тахсан хаалар. Аны өйгөр-санааҕар кытта охсорго дылы. Өр кэмҥэ киһи киэбиттэн тахсан хаалар, холобур, хоһоон суруйарым буоллар биир ыйы быһа кыайан хоһоон суруйбат буолан хаалыам этэ. Итинник араас дьиктилэр сиргэ-дойдуга сырыттаххына баар буолаллар эбит. Былыргы аартыгынан Мэҥэ Хаҥаласка буолбут түбэлтэни умнубаппын. Эмиэ алаастары, үрэхтэри, Амма сүнньүн кэрийэн, төттөрү-таары сүүрэн, онно биир ураһа турбут сирин булбутум. Сэмнэҕин уруһуйдаабытым альбомҥа баар. Ол саҕана дойдубар төннөн иһэн эмиэ дьиктини көрөн турардаахпын. 1972 сыллаахха этэ. Былырыын отчуттар оттоон барбыт ампаардара баара. Ол ампаарга тиийдим. Отчуттар оттообуттара ырааппыт, от бөҕө кэбиһиллибит. Оччолорго пресс, рулон диэн суоҕа. Ампаарга киирэммин чуумпуран олорон сынньанным, нуктаан ыллым, сылайбыппын таһааран балачча өр олордум. Онтон санаам буолбата, син биир ханна эрэ баран кэлиэххэ диэн өй булуннум. Арай ханна эрэ дьахталлар саҥалара иһилиннэ. Ити күрүлүүр күнүс, чугаһынан айас манна туох да суоҕун билэбин. Арай көрбүтүм тыа саҕатынан үс ыаҕайалаах дьахтар күлсэ-күлсэ иһэллэр. Оччолорго ыаҕайаны тутах тута хаамар дьахтар адьас биир эмэ баара буолуо. Аны сиидэс ырбаахылаахтар. Чап-чараас сиидэс ырбаахыны тыаҕа кэтээччи эмиэ аҕыйах буолуохтаах. Ол гынан баран соччо атыҥырыы санаабатым. Үчүгэй баҕайытык дайбыы-дайбыы тыраахтар суолунан мин диэки иһэллэр. Дьэ хата бэрт, сэргэхсийэр буоллаҕым дии, санаатым үөрэ-көтө. Таҥаспын көннөрүннүм, сирэйим кирдээҕиттэн кыбыстан, бааҥкаҕа баһан таһаарбыт уубунан ньухханным, дьахталларга арыый тупсан көстөөрү эрэйдээх. Дьахталларым кэпсэтэллэр, ол эрээри ис хоһооно иһиллибэт ньуу-ньаа курдук. Күлсэн саһыгыраһаллара иһиллэр, миигиттэн балтараа сүүс хаамыынан тэйиччи бардылар. Ырбаахыларын сибэкки ойуута чуолкайдык көстөр. Мин ааһаары гыннылар, көрөөйөллөр диэммин ампаарым кэннигэр тахсан хаамтым. Төрүт мин диэки хайыспатылар. Онтон эмискэ этим сааһа аһыллан дьар гына түстэ. Арай былаачыйаларын аннынан сир аһаҕас, от көстөн турар. Былаачыйалара хамсыыр, отторо хамсаабат. Дьэ эмиэ эппэҥнэс, букатын көһүнэн сүүрэн кэлбит киһи курдук буоллум. Тыын ылбат алдьархайа, түргэнник аасталлар ханнык дии саныыбын. Хата өйбүн сүтэрбэтим, батыһа көрөн хааллым. Арай туран аргыый ол курдук тыаҕа киирэн баран хааллылар. Тоҕо кинилэр тыраахтар суолунан бардылар дии саныыбын. Былыргы дьон күлүктэрэ тыраахтар суолун батыһыа суохтаахтар, оччоҕуна уруккута манан ыллык баарынан бардахтара дии санаатым. Наһаа дьиксинним, хайдах да бу дойдуга хонор кыах суох эбит дии санаатым. Төттөрү бардахпына сатаныыһы, тураммын салгыы барбыт суолларынан бардым. Суолга киирбиппэр наһаа куһаҕан сыт кэллэ, кэлэн ааспыт сирдэрэ буоллаҕа дии. Ол аата мин аттымынан кэлэн ааспыттара буоллар, миигин моһуоктуохтара хааллаҕа. Айылҕаҕа баар бүтүннүүтэ бэйэтин кытта билсэригэр сытынан билсэр быһыылаах. Мин саныахпар, сыт чараас эйгэ. Бу күн уонна айыы эйгэтин икки ардыгар баар эйгэни ситимниир кыахтаах күүс эбит диэн саныыбын. Дьэ ол түбэлтэҕэ мин атын күүс сытын ылан баран биирдэ дьиксинэн, ол сиргэ хоммокко төттөрү бардаҕым дии. Били кинилэр бастаан тахсыбыт сирдэринэн, онно тыа саҕатыгар киирэн хоммутум. Хата дьолго этэҥҥэ хонон турдум. Мин түүлбүн адьас өйдөөн хаалааччым суох. Түүлү түһүүбүн эрээри, барытын килэччи умнан кэбиһэбин. Онтон дьиэттэн өр тэйэн айылҕаҕа соҕотоҕун сылдьар кэмҥэр туох да аралдьыппат, атын саҥа-иҥэ суох буоллаҕына, бэйэҥ сытыҥ-сымарыҥ, дьиэҥ сыта суох буоллаҕына, араас биллэр эбит. Оннук усулуобуйа эмиэ улахан оруоллаах эбит ээ, быһыыта. Итинниктэр барыта мин айылҕаҕа балачча өр сылдьыбытым кэннэ көстөллөр этэ. Холобур, ый аҥаарын устата сылдьыбытым кэннэ. Ый аҥаара диэн дьиэм сыта, дьиэ аһын сыта, буруо сыта суох буолбутун кэннэ айылҕа кыылын курдук сылдьар кэмим саҕаланар кэмигэр. Дьэ ол кэмтэн ыла итинник дьиктилэр көстөн кэлэллэр этэ. Киһи дьиктиргиирэ итиннэ сытар, Онтон адьас бөһүөлэк ортотугар, куоракка эҥин сылдьаммын итинник эйгэлэри көрүөм дии санаабаппын. Адьас салгына, сыта хамсаабат, айылҕа бэйэтин эйгэтигэр эрэ киһи итинниктэри көрүөн сөп эбит. Аһаҕас эттээх киһиэхэ көстөллөр, сытынан биллэллэр, дьайаллар. Аар айылҕам араҥаччыта Ньурба сирин-уотун устун айанныы сылдьабын. Күһүҥҥү, тиһэх сылаас күннэр. Хатыы диэки баран иһэбин. Онно тиийдэхпинэ айаммын түмүктүөм диэн суоттанан суххай соҕустук сулбу сиэлэбин. Күнүс былыргыта кэҥэс соҕус тиэргэннээх, кыанар сэниэ соҕус ыал олорбут сиригэр тиийдим. Орто кэҥэс балаҕан сэмнэҕэ турар, уонтан тахса сүөһү кыстыыр хотоно сиҥнибит, үс сэргэлээҕиттэн тойон сэргэни кытта уҥа сэргэ тэҥҥэ тураллар, хаҥас сэргэ төрдө эмэҕирэн суллубута балачча буолбут. Ампаар умуһаҕа сиҥнэн, бэйэтэ иҥнэри барбыт, киһи сэргиирэ соччо туох да суох, арай төгүрүк остуол атаҕын булан, сонурҕаан ойуулаан ыллым. Хайдах эрэ сылайбыт, сынталыйбыт курдук эбиппин уонна күнү быһа сүүрэммин, тэлэгириэйкэм сиигирэн ыараабыт, онно эбии көлөһүн сыта сымара бөҕө буолбут. Кыратык күҥҥэ сырайан сараҕыта түспүт киһи диэн санааттан халдьаайы сирэйигэр умса нөрүйэн турар баараҕай хаппыт тиит анныгар тэлэгириэйкэбин тэлгэтэ уурдум. Эрэйдээҕим сыыһа ыйы быһа окко-маска ойута-тырыта тыытыллан, баатата, түүлээбит ыт түүтүн курдук онон-манан маҥхайан ыйанан аҕай сылдьар. Биир эмэ киһи көрүстэҕинэ бука хаайыылаах дуу, күрүөйэх дуу сылдьар диэн сүрэҕэ хайдара буолуо дии санаан сонньуйан ыллым. Куурдун диэммин аттыгар халдьаайы хаччаччы хаппыт отугар чараас ырбаахыбынан сыппытым хатыыта бэрт буолан дэлби тэһитэ кэйэн, кычыгылатан сүгүн нухарыппата. Аатыра харата саҕарпыта, сараҕыппыта буолаат тэлэгириэйкэбин тэлгэнэн били тиитим анныгар кэтэх тардыһан тиэрэ түһэн сытан, күөх да күөх халлааны хаппыт лабаалар быыстарынан одуулуубун. Ол сытан көрдөхпүнэ, мас атырдьах батаһын уонна чомойун сытыары туппут курдук, икки тэҥ Хаппыт лабаалар үрдүлэригэр сонос соҕус хаппыт мутук уһуктаах тостугаһа энтиирдии туора түһэн сытарын көрдүм. Аны тыал түстэҕинэ киһи үрдүгэр түһэрэ буолуо диэн сэрэхэчийэр санаа охсуллан ааспыта да, сылайбыт киһини сылаас күн сыралҕана сыралатан, көхсүм утуйан, халтаһам ыараан барда. Дөрүҥ-дөрүҥ күһүҥҥү сөрүүн тыал балаһата охсон күн уота сылыппытын сойутан ааһар. Өр сыппыппын билбэтим, өтөр сыппыппын билбэтим. Арай эмискэ халдьаайы хаппыт оттоох кырыһыгар сирэйбинэн баран түспүппүттэн уһуктан өйдөнө түстүм. Өмүрэн хаһыытаабытынан ойон тураат тулабын көрүнэн эрдэхпинэ кэннибэр бүтэҥи баҕайытык туох эрэ кип гына түспүт тыаһа иһилиннэ. Эргиллэн көртүм тилигириэйкэбэр били үөһэ биэтэҥнии турбут суон мутугум хара быарым туһунан туруору батары түһэн турар. Ону көрдүм да уҥуох-уҥуоҕум барыта босхо баран хаалла, сүрэҕим өлөхсүйдэ, мэктиэтигэр уу билик буолуохпар дылы дэлби тиритэн таҕыстым. Соһуйан, куттанан, тобугум уйбакка салыбыраабытым, титирээбитим ааһан биэрбэккэ, өр уоскуйа сатаатым. Былыр оҕо сылдьан түбэһитэлээбит түбэлтэлэрбэр олус майгыллыыр быһылаан. Аар айылҕам биллибэт сүдү күүһэ үрүҥ тыыммын өллөйдөөн, хара тыыммын харааннаан ити үлүгэрдээх өлөр өлүү айаҕыттан төлө мөхтөрөн, сулбу тардан таһаарбытыгар кимиэхэ эбэтэр туохха чопчу махтаныахпын билбэтэрбин да, ис-испиттэн долгуйан, сүрэҕим нүөлүйэн махтана санаатым. Көмөгөйбөр түөһүм иһиттэн сып-сылаас тахсан илгийдэ, этим-сииним бүүс-бүтүннүү сылыйда, налыйда. Дьиҥ махтал диэн итинник дьикти күүстээх ээ, алгыс курдук. Сирэйбин хаппыт окко бүүс-бүтүннүү дьукку түһэн кэбиспитим, ыарыыта, аһыыта-кутуута дьэ биллэн барда. Хата, харахпын дэҥнээбэтэхпин диэн эмиэ да үөрдүм. Күөлгэ киирэн күккүрүнэн баран сууннум, сүүспэр, хоноруубар, уҥа иэдэспэр хаан оҕолообут сирдэрин, бохсурҕан сэбирдэҕин буламмын сабыта уурталаан өр-өр хаана хатыар диэри тутан олордум, сыһыннылар. Дэлби соһуйан, долгуйан, күүһүм эстэн салгыы сүүрбэтим. Төбөм ыалдьар, мэйиим эргийэр, сүрэҕим өлөхсүйэрэ ааһан биэрбэт, онон хааман саллаҥнаан салгыы айаннаатым. Дьиҥ-дьиҥинэн хааман айанныырдааҕар сиэлэн, сүүрэн айанныыр арыый чэпчэки, сылаата кэм кыраҕа дылы. Хаамтахха уһун үрэх иннигэр көстөр тумула кэлэн биэрбэтэҕин, ону нөҥүө түстэххинэ биир оннук тумул эмиэ ыраах көстөн кэллиэҕэ. Устунан сүрэҕэлдьээн, сылайан киирэн бараҕын, онтон сэгэччи соҕус сиэлэн айаннаатаххына, сир-дойду көстүүтэ түргэн-түргэнник уларыйан, сонунтан сонун алаастары, үрэхтэри, тыалары көрөҥҥүн суол уһунун соччо билбэккин. Сотору-сотору араас өтөхтөргө киһи уҥуохтарыгар, үүтээннэргэ эҥин кэтиллэ түһэҥҥин, чинчийэн, ойуулаан бэрт сэргэхтик айанныыгын, сылайбаккын. Тыа устун бараргар сиэлэн айанныыр эмиэ барыыстаах. Куобах уоһугар, аппаҕа-дьаппаҕа хааман иһэр киһи ол аппа ортотугар үктэнэн, тимис гынан эрэ баран нөҥүө чомчоҕойугар үктэнэр. Итиннэ үөһэ-аллара түһэргэр-тахсаргар сүрдээх үгүс күүскүн сүтэрэҕин, ол иһин сылайаҕын. Оттон сиэлэн иһэр киһи түргэнин суотугар быраҕынар күүһүнэн, инерциятынан куобах уоһун Аппаны нөҥүө көтөн ааһар, онон чомчоҕойтон чомчоҕойго ыстаҥалаан барар киһи күүһүн да кэмчилиир, сири да хорутар, быдан түргэтиир. Уһуннук айаннаатаххына, кэлин хас атылгын, атаҕын аннын көрүнэ сатаабаккын, чомчоҕойгун ааҕа сатыы испэккин, атаҕын бэйэтэ булар курдук буолар, онтон онно ыстанабын диэн санаабаккын, син биир көнө сиринэн сиэлэн иһэр курдук сананаҕын. Онон тыанан айаннааһын бэйэтэ биир уһун кэмнээх үөрэх, сатабыл, бэйэни кыанар буолуу биир сонун көрүҥэ. Итинтэн сиэттэрэн бэрт дьикти санааҕа кэлэбин. Хара тыанан сырсыы диэн спорт саҥа көрүҥүн саҕалыахха сөп эбит. Көнө сиринэн сүүрэрдээҕэр быдан ураты хаачыстыбалары сүүрүктэн ирдиир ээ. Холобур, бүдүрүйбэт сүһүөҕү, олус түргэн толкуйу, ыраах ыстанар дьоҕуру, боксер курдук аһарыгас буолууну, холобура ыстанан көтөн истэххинэ, хараххар лабаа иһэр буоллун. Аһарыгас буолууну, гимнаст курдук кыанар имигэс буолууну, сытар, турар мастары үрдүлэринэн-анныларынан кырынаас курдук сылбырҕатык сылдьар буолууну, имигэс буолууну ирдиир дьикти спорт көрүҥэ буолуо этэ дии саныыбын. Онно эбии араастаан уустугурдуохха сөп, холобур, маска олорор тииҥ, куртуйах сыалларын, мас быыһынан элэҥниир сүүрэн иһэр куобах барылын курдук уустук көрүҥнэри эптэххэ, олус да көхтөөх буолуо этэ. Чэ, ити тохтоон эрдин, сүрүн хайысхабытыттан туораары гынныбыт. Эдьиий, Улуу Эбэ кытылынан анаан кэрийэр кэмим, күһүөрү сайын, уһуннук курааннаан хаамарга-сиимэргэ, сиэлэргэ үчүгэй баҕайы кэм, тыынарга чэпчэки, чэбдик буолааччы. Маннык кэмнэргэ сүрдээх киэҥ сирдэринэн тэлэһийэн кэрийээччибин, үгүһү көрөөччүбүн, билээччибин. Бүгүн күнүс түөттүүргүттэн киэһэ тоҕо эрэ тыалырда, хараҥа ыанньыйбыт былыттар уһулута ойон таҕыстылар. Ардаҕы умна быһыытыйбыт киһи эрдэттэн сэрэнэн хахха сири булунар туһунан толкуй суох буолла, сиэлбитин курдук сиэлэн иһэбит. Арҕам-тарҕам устан испит былыттар мустан ыаһыран бардылар, сир аннынан ыраах этиҥ ньиргийэн ылаттыыр буолла. Салгын сыта уларыйда, өр-өтөр буолбата, хотунан-соҕуруунан этиҥнэр ыҥырсан кэлэннэр, оройум туһунан олоро түһүөхпэр дылы дэлбэритэ хайыта бардылар. Бастакы бөдөҥ таммахтар табыгыратан эрдэхтэринэ дьэ өйдөнөн саһар хахха сири көрдүүр киһи буолан биэрдим. Ол-бу диэки олой-чолой көрүтэлээтим да, мин баҕам хоту буолбата. Биир эмэ эргэ да, саҥа да тутуу суох, мас анныгар хорҕойуохпун куттанабын, чаҕылҕан оннооҕор толоон ортотугар турар хатыҥы үлтү охсор дии, эгэ баараҕай тиит маһы таппат буолуо дуо Киэһэрэн, эбиитин бу үлүгэрдээх халыҥ былытынан бүрүллэн хааллаан эрдэ хараҥарда. Син өр хаамтым бадахтаах ытыс таһынар хараҥа сатыылаата. Чаҕылҕан чаҕылыйдаҕына эрэ тулабын боротор буоллум. Мыраан сирэйигэр халтарыйан баран түһэ-түһэ дабайдым. Таҥаһым бүтүннүүтэ бүттэтэ суох бадараан буолла, тиһэх саппар тиийэ илби сытыйдым, дабайдым, дэлби сылайдым. Туох эмэ хахха сири булан сытыахпын эрэ баҕарабын. Сатахха сарсыарда от төрдө хаһаастааҕым ситэ хаспакка, аһаах буолан кыайан үлтү ынньыллыбакка аанньа аһаабатаҕым. Чаҕылҕан сандаарбытыгар арай көрө түспүтүм иннибэр ыраах ойуур иһигэр вышка төбөтө ойууланан турар. Көрдүм-көрбөтүм туох да бокуойа суох сирэйбин-харахпын хаххаланан икки илиибин иннин диэки сараччы туттубутунан ыстанан тиийдим. Чаҕылҕанынан сирдэтэн вышкам атаҕын анныгар син тиийдим ээ. Чэчэниэр сатыы оонньуурдаах тыа эбит. Вышкам үс сүһүөх кирилиэстээх, өрүһүллэр сирбин буллум диэх курдук харса суох батыччахтаан тахсан истэхпинэ, кирилиэһим үктэллэрэ дэлби эмэҕирэн тостоллор. Ыксаабыт киһи ону соччо аахайбакка туора үктэл төрдүттэн төрдүгэр үктэнэн, илиибинэн хатаастан, хайаан маҥнайгы олоххо ыттан таҕыстым. Олох сэрии мастара эмэҕирэн киһини уйуохтаҕар буолуох бэйэлэрэ да арыычча уйуттан тураллар быһыылаах. Сэрэнэн-сэрэнэн баттыалаан көрөн ортотугар миэтэрэ эрэ кэриҥэ кэтиттээх сэрии маһа арыый үрүк-түрүк туруктаах эбит диэн быһаарбыта буоллум. Өлүмээри син сэрэх бөҕө. Үөһэттэн 7-8 миэтэрэ үрдүгү таҥнары курулаатахпына аллара сири булаҕын, онно даҕаны ыраас сиргэ түспэккин, тутуттан ордубут эмэх мас бөҕө, кэлин үүммүт чэчиниэр мастар адаарыһан аҕай турдахтара дии. Итини барытын кэлин ырыҥалыы сатыыбын, оччолорго ол туһунан саныыр да кыах суоҕа. Арыый кураанах сири булан сыппыт, утуйа охсубут киһи эрэ диэн баҕа баара. Үөһэ олохтор хаххалыыр буоланнар ардах наһаа хоппот этэ. Дэлби сытыйбыт-сылайбыт киһи арыый уоскуйан тута утуйан хаалбыппын. Түһээтэхпинэ дьахтар саҥата хаһан да истибэтэх киэҥ-куоҥ, холку да холку, кэрэ да кэрэ куолас дуораана үөһэттэн кутуллар: «Тукаам, ыл, сыҕарый эрэ, дэлби тоҥнум» Мин сыҕарыйан биэрэбин, өссө сыҕарый, кыараҕас баҕайы, диир. Мин оронум улаҕатын диэки өссө сыҕарыйан биэрэбин, көрдөхпүнэ аттыбар үрүҥ көмүс тордуйа симэх, ардайдаах үрүҥ хара, сырдык унаара оҕуруоларынан ыга анньыллыбыт билэлээх, үрүҥ сарыы тириҥсэлээх, тэллэҕэр эмиэ үс араас өҥнөөх оҕуруоларынан сарбынньах ойуунан дьэрэлэччи анньыллыбыт тэллэхтээх, кэдьэгэ таҥалай сонноох дьахтар турар. Сонун тэллэҕэ хамсыыр, ол аайы оҕуруо симэҕэ сүүс араас өҥүнэн тырымнатылыыр. Бу үлүгэрдээх дьикти куоластаах, кэрэ таҥастаах-саптаах дьахтар дьүһүнэ-бодото хайдах эбитэ буолла диэх курдук санаан өрө хантайан сирэйин көрүөх курдук санаммытым да сатаммат эбит. Хоолдьугум да букатын эргийбэтэ, хараҕым да үөһэ диэки кыайан хамсаабата. Онон ол бэйэлээх дьахтар үтүөтүн, кэрэ сэбэрэтин кыайан көрбөтүм, бобуулаах эбит. Арай ахтар айыыһыт аҕаспыт икки эдьэн иэйэхсит эдьиийбит икки итинник дьикти кэрэ куоластаахтар ини. Уһуктан кэллим. Ардах астаан былыт барбыта быданнаабыт, халлаан халлан дэлби тоҥмуппун, тары сиэбит ыт курдук буолуохпар дылы титирээбиппин, күн тэмтэйэ ойбута балачча буолбут. Ситэри уһуктан дьэгдьийээри быар куустан сытар илиибин, сирэйбин соттон баран илиибин ороммор уураары гыммытым олох да кураанахха ыйанан хаалла. Өйдөнөн кээлтим, били, оронум бүүрүгэр вышка туорайан кытыытыгар тыыллан сытар эбиппин. Соруйан этим-сииним бүттүүнэ уокка оҕустарбыт курдук дьар гына түстэ, сэрэнэн-сэрэнэн тиэрэ сытан, эриэн үөн курдук эриллэҥнээн тэлгэх мас ортотугар киирдим. Икки илиибин туора быластаан сытабын. Биир эмэ эмэх мас тоһуннаҕына, баҕар, тыыннаах ыйанан хаалаайабын диэн. Уонна тэйиччи ыйааһыммын үллэрэн сыттахпына, эмэх мас тэлгэх уйуга улаатаарай диэн санааттан. Киһи быһымах мүччүргэннээх кэмнэргэ өйө-санаата олус түргэнник үлэлиир, хамсыыр буолар эбит. Арааһы барытын эргитэр-убата охсоҕун бэрт кылгас кэм иһигэр, кэлин эргитэ санаан көрдөххүнэ, соҕотох эрэ таба суолу син тобулбут буолаҕын. Бу сыттахпына биир мучумаан санаа бобо тутта. Билигин ортотугар эмискэ олоро биэрдэхпинэ, били сыптарыҥ ньирэй ыйааһыннанааҕар кыра ыйааһыным барыта олорор сирбэр түмүллэн, эмэх мастары дьөлө баттаан алдьархай буолсу. Тиэрэ сытан эрэммин илиибин быластаан бигээн, тирэнэн, саҕараҥнаан, сыҥаһам диэки сыыллан тиийдим. Аргыый аҕай хамсанан бүүрүккэ олордум. Били түүн хараҥаҕа харса суох харбыалаһан ыттыбыт кирилиэспин көрөн баран мэктиэтигэр баттаҕым туран хаалла. Эмэх буолбут туорайдары барыларын кэриэтэ тоһута үктэтэлээн тахсыбыппын, аҕыйах төрдүлэриттэн эрэ тирэнитэлээбит туорайдарым бүттэлээх ордуталаабыттар. Күнүс сырдыкка эбитэ буоллар саахар да манньаҕа аттыбаппын. Аны бу аат дойдутуттан түһэрим уустук дьыала буолла. Били ыттан куотан остуолба маһыгар сүүрэн тахсыбыт куоска төттөрү кыайан түспэтин курдук. Түүн хонорун хонон баран аны, сырдаабытын кэннэ, эмэх мастартан өлөрдүү куттанан тимири туруору ыйыстыбыт факир курдук хороллон олордоҕум үһү. Кэлин саныахха күлүүлээх курдук, оччолорго киһи күлүү күлүөх быһыыта суоҕа. Сэрэнэн тулабын көрүнэбин. Үөһэттэн балачча айаннаах суол түһэн аллараа диэки субуллан, бэс быыһыгар киирэн сүтэр. Сайылык суола буоллаҕа буолуо. Хата биир эмэ техникалаах дьон ааһайаллар диэн эрэл кыыма кыламнаан ылла. Санаабын истибиккэ дылы куусап халыгырыыр, мотуор орулуур тыаһа иһилиннэ. Өр-өтөр гыммакка мастар быыстарынан гаас Бионүс массыына аргыый аҕай сыыллан иһэрэ көһүннэ. Үөрдүм аҕай, быыһанар буоллум диэн. Чугаһаабытыгар хаһыы бөҕөтүн түһэрдим истибэт. Саатахха кузовын бөтүөн бөҕөтүн тиэммит, сарсыардааҥҥы ыам үүтэ буоллаҕа. Ол да тыаһа тугу да иһитиннэрбэт. Ыксаабыт киһи үллэ-үллэ хаһыытыыбын арай көрдөхпүнэ суоппарым тугу эрэ иһиллиир курдук, кабина аһаҕас түннүгүнэн төбөтө лэкээриҥнииргэ да дылы да лиҥкинээн-лаҥкынаан аһаҕас лиҥкинээн-лаҥкынаан эрэлим кыымын илдьэ бара турда. Өтөр олорбутум кэннэ аны көлөөскөлөөх Юпитер тыаһа тырылаан аҕай иһэр. Чугаһаан эрдэҕинэ эмиэ кыаҕым баарынан хаһыытаан бытарыттым да, кыһытыан быатыгар киһим кыһыл өҥнөөх кааскалаах. Анныбар чугаһаабытыгар өссө күүскэ сарылаатым, бу киһини аһардахпына аны бүгүн күннээх эрэл сүтэр диэн билэбин. Кыһыл кааска лэкээриҥнии түстэ, матасыыкыл тохтоото, кааска уһулунна. Мин хаһыыбын истэн, киһим соһуйан хантас гынан көрө түстэ. Хайа бу туох буола итиннэ атыннын? Бөөлүүн ардахтан куотаары тахсыбытым да, түһэр кыаҕа суох буолан олоробун. Ардахтан итиннэ куоталлар үһү дуо, аллараа кэбиһиилээх от бөҕө баар дии. Хараҥаҕа былдьатан хаалбытым. Дьэ эмиэ биир муокас киһи буоллун дии-дии киһим көлөөскөтүн түгэҕэр хата уһун өтүү быалаах эбит. Ол өтүүтүн биир уһугун миэхэ бырахта. Ону ылан сыҥаһаҕа Маһы биллэҕэ түһэрэн төттөрү киниэхэ биэрдим, быа икки уһугун кини туппутун кэннэ быаттан тутуһан түһээри олорон, сүгэһэрбин дьэ өйдөөн көрүөлээтим да суох. Сэрии маһын быыһынан аллара көөртүм, хата, чэчинньиэр быыһыгар мутукка ыйанан турар эбит. Бэйэм ити үрүһээкпин батыһа сыспыппын санаам ханаан этим тардан ылла. Быанан аллара этэҥҥэ түһэн, үрүсээкпин ыллым, киирэн айаннатан талыгыраһа турдубут. Дьэ итинник Арай кытыыга сыҕарыйбакка сытан уһуктан олоро биэрбитим буоллар, эмэх сэрии мастар тостоннор аллараа күккүрүөхтээх эбиппин. Үөһэттэн адьас сууллан түһүөх киһини, ол дойду иччитэ бэйэтинэн кэлэн түүлбэр киирэн өлөр өлүүттэн илии быыһаабытын ама тыыннааҕым тухары умнар үһүбүөн. Бөһүөлэккэ киирэн урут хоммут ыалбар киирбитим, кырдьаҕас эбэлэрэ эрэ баар, атыттар бары үлэлии-хамсыы, оттуу-мастыы барбыттар. Эмээхсин барахсан чэйин үрдүгэр түстэ, ас тарта. Чэйдэтэ олордоҕуна, бөөлүүн туохха түбэспиппин олоччу кэпсээн биэрдим. Барахсан соһуйа да, сонньуйа да иһиттэ, бүтэһигэр дириҥ баҕайытык өрө тыынан баран: «Оо, эдьиийбит барахсан» диэтэ. Мин ол кими этэҕин диэн туоһулаһа сатаатым да, эмээхсиним олох эппэтэ. Өйүө-тайаа тэрийдэ, айаннаары аан диэки кэлэн эрдэхпинэ тохтотон, сүүспүттэн сыллаан ылла уонна: «Тукаам, сэрэнэн-сэрбэнэн сырыт, бүтүн оҥоһуулаах оҕо буолан тыыннаах ордубуккун» диэн атаара хаалла. Айыыһыт Толбоно Амма Бу сырыыга Миинискэй диэн наһаа сөбүлүүр, олус чэпчэки ыйааһыннаах, туох да хаппырыыһа суох, бэрт кыра бензини сиир, сылай аһылыктаах, саамай үчүгэйэ сиргэ атаҕым тиийэр үрдүктээх буолан, айанныырбар олус табыгастаах матасыыкылланан күннээн аҕай сылдьабын. Бирээмэ атаҕым салгыытын курдук саныыбын. Кыайа тутар, кэм тирэнэр буоламмын, араас суола суох сирдэринэн, дулҕалаах үрэхтэринэн, ыарҕа үрүйэлэринэн, ардыгар сиһи да быһан сылдьыталаабытым үгүс. Ол сырыыларбар халтараан куһаҕан суолга, уулаах үрэхтэри туоруурбар, мыраантан түһэрбэр араас дэҥҥэ оһолго түбэһэ сыспытым, бырахтарбытым, хайаабытым эҥин элбэх этэ. Аны санаатахха, кутталлаах, сэрэхтээх айаннар эбит. Үрэх халдьаайытын тэллэҕэр турар алдьаммыт туу маһын курдук абына-табына холлоҕостордоох, былыргыта олус улахан, киэҥ-куоҥ балаҕантан тэйиччи тохтоотум. Тэлгэһэ иһигэр өрө харбатан көтөн түспэт буоллаҕым дии, төһөтүн да иһин сиэр дуомнаах курдук сананабын. Матасыыкылбын маһынан тирээбиллээн өйөннөрдүм, тэйиччиттэн сыныйан көрөбүн, дьиэ хаҥас аан муннугуттан сүүрбэттэн тахса хаамыылаах сиргэ сэнэх ампаар турар. Хоту өттүн диэки кыратык иҥнэйбититтэн сылыктаатахха, умуһаҕа сиҥнибит быһыылаах. Хотон сэмнэҕэ балаҕан кэннинэн арҕаалыы хотуу турар. Кырата отуттан тахса сүөһү кыстыах уораҕайа. Хата хотоннорун балаҕаны кытта бииргэ силлиһэ гына туппатахтар, оччотооҕу кэминэн сайдам дьон эбиттэр. Сүрдээх киэҥ-куоҥ, дэлэй-холой тэлгэһэлээх, сэниэтик, тоттук олорбут чинчилээх ыаллар. Онно-манна ордон хаалбыт тутуулар баҕаналарыттан аһара үгүстүк киэҥник ыһыллыбыт тутуу маһын эмэхтэриттэн сэдиптээтэххэ, бу ыал аҕата үлэни-хамнаһы кыайыгас, сүрэхтээх, күүстээх-уохтаах эбэтэр дьоҥҥо-сэргэҕэ дириҥник ытыктанар, тылын ылыннарымтыа, тэрийэр, салайар дьоҕурдаах киһи буолуон сөп эбит. Биитэр үгүс оҕолонон-урууланан кэлбит, тэнийбит-уһаабыт ыал буолуохтара, уолаттар борбуйдарын көтөҕөн аҕаларыгар күүс-көмө буолан, баччалаах үгүс тутууну туттахтара. Итинник хабааннаах араас санаалар охсуллан ааһаллар. Күнүс биир, икки чаас саҕана эбитэ буолуо, ол арааһы эргитэ саныы турдахпына, арай тулам хайдах эрэ дьикти баҕайытык сырдаата. Бэйэбин буллаҕына ким эрэ көстүбэт күүстээх илиитинэн көтөҕөн эрэрин курдук буолла, иһим-таһым олоччу курдат сырдаабыттыы, чэп-чэпчэкитик сананан киирэн бардым. Бэйи, бу туох айылааҕар түбэстим диэх курдук санаа кылам гынан эрдэҕинэ, халдьаайы тыа үрдүнэн халлааны көрө түспүтүм доҕоор, соһуйбут омуммар алгыс этэн эрэр киһи курдук аҥаар тобукпар сөһүргэстии түспүт этим. Адьас муус маҥан былыт өрө хоройон тахсыбыт, Кылбаа маҥан сахалыы дьогдьуурдаах ырбаахылаах, бастыҥалаах, сып-сырдык ыраас номоҕон сахалыы сирэйдээх, Рафаэль Мадоннатыгар майгынныырга дылы, арай кылбаа маҥан эрэ. Номоҕон сахалыы сирэйдээх саха дьахтарын бастыҥа, толуута мин диэки үөһэттэн көрөн турара. Арай Ахтар Айыыһыт аҕаспыт эбэтэр Эдьэн Иэйэхсит эдьиийбит эрэ итинник эбиттэрэ ини. Төһө өр ити курдук дөйөн турбуппун туох билиэй, биирдэ өйдөммүтүм былытым устан, быһыыта-таһаата уларыйан буолбакка, туман курдук уостан бүүс-бүтүннүүтэ сыыйа тэбис-тэҥҥэ сүтэн эрэр эбит. Турар баҕаналар бары иккилии күлүктээхтэрин уоскуйан иһэн дьэ өйдөөн көрдүм. Утары турар Айыыһыт күөнүттэн күн сырдыга тэйэн, утары иккис күлүгү түһэрбит эбит. Дьэ оннук омуннаах сырдык көстүүнэн күндүлээбитэ аар айылҕам барахсан. Бу дьикти көстүү былыт оонньуута буоларын билэбин ээ, ол эрээри ийэ куппуттан иэнигийэн, ис-испиттэн долгуйбутум, үөрбүтүм, наһаа өрө көтөҕүллүбүтүм. Сылайбытым, санаам тууйуллубута барыта былыт астарын курдук ааһан хаалбыта. Ити кэнниттэн оннооҕор ийэ өйүм, память, ийэ өйүм үлэлиирэ тупсубутун кэлин билбитим. Тугу эмэ сурунарбар буолбут түгэннэри, дьон кэпсээнин ымпыгар-чымпыгар тиийэ өйдүүр буолбут этим. Урут быһар быһаҕаһын килэччи умнан да кэбистэхпинэ көҥүлүм этэ. Оҕо эрдэхпинэ менингиттээбитим содула хаалан сырыттаҕа. Ити түбэлтэ кэнниттэн хас да ыйытыыга харданы бүгүҥҥэ диэри була иликпин. Итинник олус дьикти былыты ыраас халлааҥҥа ким-туох түргэн үлүгэрдик үрэн таһаарда. Матасыыкылынан иһэн охтумаары суолбун эрэ кыҥастаһа иһэн, баҕар, эрдэ бэйэм өйдөөн көрбөтөх буолуохпун сөп. Ким эбэтэр туох саха дьахтарын кэрэ мөссүөнүн тыыннаах курдук гына үрэн оҥорон таһаарда. Былыт буолан баран тоҕо оргууй устан быһыыта-таһаата уларыйан барбата, тоҕо туга да уларыйбакка туран эрэн сыыйа уостан сүттэ. Тиһэҕэр тоҕо киһи өйүгэр-санаатыгар тиийэ үтүө сабыдыалы оҥордо, үтүөнэн сайда. Көҥөс ампаар Эмиэ Миинискэй матасыыкылбынан атахпын уһатан айаннаан иһэбин. Суолтан тэйиччи соҕус халдьаайы тэллэҕэр соҕуруу эркинин уот кыһыл буолуор диэри күн уота сиэбит ампаара турар. Бу эҥээр хаарга хааман сииккэ сиэлэн сылдьар кэмим этэ. Киин сир чугаһа буолан бары өтөхтөр, эргэ тутуулар сир-сир аайы үлтү тэпсиллэн, кэмнэрэ-кэрдиилэрэ кэлэн, киһи хараастар көстүүлэрэ этилэр. Эгэ, киһи сэргии көрүөх туох эмэ иһитэ-хомуоһа, туттар тэрилэ баар буолуо диэтэҕин дуу. Инньэ гынан манна күнү-дьылы наһаа бараабакка, сотору атын улууска көһүүһүбүн диэх курдук санаа олохсуйбута ыраатта. Матасыыкылбыттан түһэн атаҕар туруоран баран ампаары көрө бардым. Дьиэ-уот, хотон, атын да тутуулар оннуларын омооно эрэ көстөр, тэлгэһэ күрүөтүн оннун чэрчитин киһи бэркэ сыныйан эрэ көрдөҕүнэ булуох курдук. Дьиэтин оннун болҕойон көрбүтүм балаҕан буолбакка, нуучча дьиэтин онно эбит, оччотугар көһөрөн ылбыт буолуохтарын сөп, биэ онус 60 сылларга үрэх бастарыттан, алаастартан нууччалыы сытыары охсуулаах дьиэлэри холкуостар, нэһилиэктэр кииннэригэр бэрт үгүстүк көһөрөллөр этэ. Оччолорго техника олус аҕыйаҕа, оҕуһунан, атынан оту-маһы таһаллара, инньэ гынан чугас турар өтөхсүйбүт дьиэлэри бэрт үгүстэрин көһөрбүттэрэ. Онтон 70 сыллартан техника үксээн, кыаҕыран саҥа маһынан тутуу бөҕө тутуллубута. Билигин да тыа дьонун үгүстэрэ ол саҕана тутуллубут дьиэлэргэ олоробут. Тэлгэһэ оннун хаамыталаан көрөн баран киһи сонургуоҕун тугу да булбатым. Ампаарым диэки баран иһэммин тоҕо эрэ көбүс-көнө сиргэ умса баран түстүм. Аччыктаан атахпын да кыайан көтөхпөт буолбуппун дуу дии санаатым. Ол да буоллар ампаарга чугаһаан истэҕим аайы сүрэҕим мөхсөрө түргэтиирин биллим. Тоҕотун быһаарбатым эрээри, тэйэн биэрдэхпинэ сыыйа уоскуйар эбиппин. Дьиктиргээммин хаста да хатылаатым, түмүгэ биир: ытырыктата сатаатым. Ардаҕа суох кураан күннэр тураннар кур сылгы саахтара кубус-кураанах этилэр. Бу сырыыга хата испиискэ ылбыт эбиппин, инньэ гынан тыа саҕатыттан кыракый туос булан киирэн түптэ оҥостоору Баҕар, туох эмэ тимир иһит сэмнэҕэ баар буолаарай диэн онон-манан өҥүөлээн көрдүм да, туох да суох. Ол иһин салгын буруону ампаар диэки сайаарай диэн суоттаан, кырыс оту үргээн тарбахпынан буорун таһааран баран, кур сылгы сааҕын кыратык чөмөхтөөтүм, туоһу кыбытан уматтым. Кырдьык, санаа хоту буруом ампаарбын кууһа уһунна. Бэйэм тэйэ сыыр анныгар күн уотугар сыламныы, ону-маны саныы, буруобун кэтии олордум. Урукку өттүгэр манныкка түбэһитэлии сылдьыбытым да, арчыланан, тыл этинэн, дэлби оҥостон баран, син этэҥҥэ киирэн тахсар этим. Сөп буолла ини дии санаан ампаарым айаҕар чугаһаан эрдэхпинэ, эмиэ сүһүөҕүм хамсаан, сүрэҕим өлөхсүйүөх курдук буолтугар төттөрү тэйэ хааман биэрдим, олорон уоскуйдум. Түптэбин эбэн биэрбиппэр күөх хойуу буруо ампаары кууһа бургучуйда, өр кэтэстим. Бу сырыыга арыый эрэх-турах санаалаах оргууй аҕай чугаһаан истим. Син этэҥҥэ курдук, көннөрү долгуйабын эрэ, испэр эрэмньи кыыма кыламныыр. Эмискэ сүһүөҕүм баҕас гынан олоро түстүм. Сүрэҕим харса суох мөхсөр, мэйиим эргийтэлээн ылла, наһаа куттанным. Санаабар эбитэ дуу, ким эрэ бар дииргэ дылы. Куттанан олорбутунан лаҕыйан тэйэн иһэн эргийэн түөрт атах буолан лабыйдым. Балачча тэйэн эрэ баран туран байааттаҥнаатым, ити икки ардыгар сэниэм эстэ охсубута һүрүкэтиэн. Көхсүм, кэтэҕим аһыйда, этим-сииним бүтүннүүтэ халыбырыыр, кэннибиттэн ким эрэ көрөрүн курдук саныыбын. Тымныы көлөһүн бүттүүммүн саба түһэн кэбистэ. Сэрэнэн-сэрэнэн кэннибин хайыһан ампаарым айаҕын көрдүм да, хата туох да көстүбэтэ, дьолбор. Матасыыкылым аттыгар өр сынньана уоскуйа диэн ааттаан ыраахтан ампаарбын көрө олордум. Арыый уоскуйа быһыытыйдым да, сэниэм эстибитэ сүрдээх, нукаай курдукпун. Олус куттаҕаспыттан эбитэ дуу, туохха эрэ итинник түбэстэхпинэ сэниэм эмискэ эстэн хаалара сүрдээх уонна хас эмэ күн устата ааспакка сордооччу. Ол да буоллар сөҕөрүм диэн кэһэйбэккэ, хаарылла буолбакка син биир үктээбит чааххааммар иккистээн, үһүстээн үктүү турарым баар. Ону өйдөөх киһи атын дьон алҕастарыттан, акаары бэйэтин алҕаһыттан үөрэнэр диэн баарынан быһаарабын эрэ. Ону баара мин өссө аһара түһэн бэйэм да алҕаспыттан кыайан үөрэммэт сордоох буоллаҕым дии. Инньэ диэн сонньуйа саныыбын. Бара сатаан итинник акаары быһыыбын туохха да маҥалайа, хаммат билиэх-көрүөх баҕа санаабытыттан ини диэн быһаарабын. Бу да сырыыга өссө биирдэ сорунан көрөрүм дуу диэх курдук санаа охсуллан ааспытын саба тутан кэбистим, сүрэҕим да тулуйуо суох. Таһыллыбыт ыт оҕотун курдук самнан, салбыҥнаан миинискэйбин миинним, онон бу ампаар кистэлэҥэ, уһулуччулаах дьиктитэ бэйэтигэр хаалбыта. Эбэтэр бэйэм аһара куттаҕаспыттан араас буолтум дуу, туох да диэбит иннигэр, аар айылҕабыт барахсан күн араас кистэлэҥнэрин кинигэ курдук арыйарбыт букатын ыраах быһыылаах. Балачча үгүстүк итинниккэ майгыллыыр киһи ийэ өйүнэн тута кыайан быһаара охсубат дьиктилэригэр түбэһитэлээбитим. Кэлин хаһан эмэ түгэн көһүннэҕинэ ахтыһан ааһыахпытын сөп этэ. Мин эрэ этим-сииним алларыйбытынан, кутум-сүрүн аймаһыйбытынан эрэ ааһан умулуннаҕына, дьон билиитигэр таммах да туһата суох, таах хаалан хаалыа буоллаҕа. Онон аар айылҕа киһи мэйиитин курдук бүттүүнэ биир ситим, бүтүн өйдөбүл. Мантан инньэ бу улуу мэйиини биирдии килиэккэлэринэн арааран үөрэтэри таһынан, биир кэлимник көрөн, тутан үөрэтии кэмэ кэлиэ. Хойукку үөрэхтээхтэр оннук үлэлиэхтэрэ. Оччоҕо аар айылҕабытын балачча дириҥник билиэ-көрүө этибит. Дьээбэлээх кырдьаҕас Урут сопхуостар саҕана субан сүөһүнү туспа хаайан бостууктуур тиэрбэстэри бөһүөлэктэн балачча ыраах үрэхтэргэ туталлара. Иннибэр тэйиччи тиэрбэс аана көстөр. Сарсыарда тото-хана аһаабыт буолан, сэниэлээх соҕустук сэгэччи сиэлэн иһэбин. Өр-өтөр гымматым, Тиэрбэс ааныгар тиҥ гына анньылла түстүм. Тохтообучча тыын ыла түһэн баран, күрүө быыһынан дьылыс гынаары, атахпын өрө көтөҕөн сүллүгэскэ ууран туран, ахтам аннынан кэннибэр турар баҕананы көрбүтүм. Күрүө сиэрдийэтэ саайыллыбыт баҕаната уонна аан сүллүгэһэ сүүрэр баҕаната иккиэн кэккэлэһэ тураллара. Баҕаналар төрдүлэрин икки өттүлэринэн түүлээх тыҥырахтаах атахтар туралларын көрөөт да, Бүүс-бүтүннүү уокка оҕустарбыт курдук ньир гына түстүм. Сүллүгэстэр быыстарынан нэһиилэ сыыллан нөҥүө түһэн суол буоругар лаҕыччы олорунан кэбистим. Куттал хараҕа быччаҕар диэн нуучча өһүн хоһооно этэригэр дылы, ити чыпчылҕан түгэнин олус ыраастык өйдөөн хаалбыппын. Онно көрө түспүтүм тыатааҕы, кырдьаҕас, икки түүлээх баппаҕайынан икки баҕананы хос кууһан туран ортоку аһаҕаһынан миигин көрөн турар. Бу саһан турарбын көрбөтө буолуо диэх курдук саныыр быһыылаах. Улахан баҕайы тыҥырахтардаах баппаҕайдара ыт үтүлүктээх киһи маһы кууһан турарын курдук Күрүө сиэрдийэтэ мэһэйдээн кырдьаҕаһым хайа тыырбыт аҥаара баҕана кэнниттэн таһырдьа бу быйгыйан турар уонна кыһыл тыла быган ылаттыыр. Төһө да сап-салыбырас буолларбын барытын кэтээн көрө олоробун уонна тоҕо эрэ тохтообокко баһым иһэ баллыгырас саҥа буола олоробун. Хата онно тугу-тугу туойбуппун одон-додоҥ эрэ өйдүүбүн, наар көрдөһөн тахсар быһыылааҕым. Эһэм аны сөрүөстэн турар хаххатыттан сирэйэ бу мэрбэйэн көһүннэ, саҥабын истэ сатыыр курдук кулгаахтара төгүрүҥнүүллэр, үстээх дуу, хастаах дуу быһыылаах, аһара адьырҕа көрүҥэ суох эбит. Дьиҥнээх адьырҕа кыыл сирэйэ-хараҕа суоһар да буолара, ырдьыгынаабат, көхсө тыаһаабат, хайдах эрэ билэ-көрө сатыыр курдук, муннун харата биир эрэ саптан иҥнэн сылдьар улахан хара тимэх курдук имигэстик, букатын босхо хамсыыр. Ону көрөн олордоххо күлүүлээх курдук төһө да ыга куттана олордорбун. Мэнээк солуута суоҕу саҥар да саҥар буолабын, тохтоон эрэ хаалбатарбын диэн баҕаттан. Эһэм кулгаахтара эмиэ төгүрүҥнэһэн кэлэллэр, ол олорон өлбөт сүбэбин толкуйдуу сатыыбын да, туох да быыһаныах толкуй киирбэт. Туран куотуохпун үстэ атыллатыа суоҕа, саба баттаан кэбиһиэ. Утарылаһан охсуһан көрүөхпүн кыракам бэрт, хантан ылбыт күүһүм-күдэҕим кэлээхтиэй. Аатахха, туох да уһуктааҕа-биилээҕэ суох сылдьааччыбын, от төрдүн түөрэр кыра бирсииннэ быһаҕым сыыһынан көмүскэнэн көрүөм эбитэ буолуо даҕаны, бырдах да ытырбытыгар холуо суоҕа. Хата бачча этэҥҥэ эйэ дэмнээхтик кырдьаҕаспын кыынньаан ордук иэдээн буолуо, салгыы көрдөһө, ааттаах олорбут ордук буолсу диэн быһаарынан кэбистим. Ол кэриэтэ хайа дьаабы буолар диэбиттии, биир да ырыаны тиһэҕэр тиийэ билбэт эрээри, өлбөт баҕаттан аны ыллаан ыыра сытыйан бардаҕым үһү. Билэр ырыам бүттэ. Төрүт да түөрт-биэс эрэ ырыам, маҥнайгы күпүлүөттэрин билэрим эбитэ буолуо, ыга куттанан онтукаларым да өйбүттэн көппүттэр. Билэр ырыам бүттэ. Хаспыт, хаппыт, хаспыт быластыыҥка курдук наар биири хатылаан сордоно олоробун. Кырдьаҕаһым да истэр курдук кулгааҕа хамсыыр, төгүрүҥнүүр. Аны устунан симмэр түстүм быһыылаах. Кыратык булкуллубут киһи курдук ону-маны баллыгырыы ыллаабыта буолабын. Ол олорон көрдөхпүнэ кыылым салҕан барда дуу, хайдах дуу, икки кэлин атаҕар чохчойо биэрдэ, онтон утаакы буолбата, эмэһэтигэр лаҕыччы олордо, ол кэннэ эргичис гынна да түөрт атах буолаат, күрүө ыксатынан сүөһү үктээбит ыллыгын устун кэннин хайыһан көрө-көрө тыа диэки оргууй аҕай мөкүнүйэ турда. Хата бэрт айылгылаах кыыл көрсөн тыыннаах ортоҕум. Суолум буоругар олорон хааллым, кыайан турбатым, тобугум уйбат курдук, олус соһуйаммын, куттанаммын, күүһүм-күдэҕим тамты эстэн хаалбыт, төһө да ыллаатарбын туойдарбын сүрэҕим эрэйдээх ойон тахсыах курдук мөхсөр, өр баҕайы уоскуйан биэрбэккэ эрэйдээтэ. Биирдэ өйдөммүтүм күн киэһэрэн эрэр эбит, чугас хонуохпун дьулайдым, харса суох айаннаан бу дойдуттан тэйдэхпинэ эрэ табыллар буолбутун буолбуппун өйдөөммүн бэрт эрэйинэн туран аргыый аҕай хааман салбаҥнаатым. Сыыйа арыый иирэн-хорон хонноҕум аһыллан, сиэлэн сэппэрийэн бардым, икки көс курдук сири сиэлэн тиийэн баттата-баттата хонон турбуппун өйдүүбүн. Арааһата, Оҕо соҕус саастаах эһэ буолан итиччэ айылгылаахтык көрсүһэн аастахпыт. Кэлин итинник үтүө майгылаах кырдьаҕастары көрсүбэтэҕим. Часкыйа-часкыйа кырыһы логлорута тыытан ыла-ыла ыһыахтана турар тыһы эһэ иннигэр туга да суох суос-соҕотоҕун туран хаалар саҕа ынырык түгэни кимиэхэ да баҕарбаппын. Оннооҕор кутуйах кытта тойон буолбута. Киэһэ буолла, хонук сири булунарга уолдьаста. Үрэх халдьаайытынан сүүрэн талыгыраан иһэммин, тэйиччи өтөх омооно баарын көрөн, ол диэки хайыстым. Киирэн эрэр күн сардаҥата харахпар утары тыган тугу да көрдөрбөт. Сүүрэн тиийэн эрэ баран көрдүм, балаҕана сиҥнэн түспүт, ампаарын көһөрөн ылбыттар бадахтаах, онно күөх кырыһынан бүрүллэн томтойо сытар. Хата хотон биир эркинэ үрүк-түрүк турар, сэбэргэнэ аннынан киһи ардахтан хорҕойууһу. Сиргэ хонорго көхсүгүн туох эмэ хаххаҕа маска анньан сыттаххына кэм эрэх-турах сананаҕын. Ол иһин тыаҕа сыгынах анныгар сытар маска көхсүбүн анньан хоно сытааччыбын. Тэлгэнэр от көрдөөн ол-бу диэки олой-чолой көрүөлээтим да, быйыл оттоммотох, кураанах от күрүөлэрэ арбаһан тураллар. Тыаҕа тахсан хатыҥ, мутукча, намчы лабааларын хаста да кырынан көтөҕөтөлөөн киллэрэн тэлгэнним, тэҥнээн дэлби тэбистим. Харса суох от үргээн өссө сымнаттым, үрүсээкпин баспар быраҕынным, эрдэ аһаабыт буоламмын бөҕөхпүн, сырдыгы өрүсүһэн үгэспинэн кумааҕыларбын бэрийэбин, бүгүн киһи сэргиирин таба хаампатым. Инньэ гынан аанньа сэргэхсийбэтим, хайдах эрэ сылайбыппын, сылбаахы буолбут курдукпун. Сурук аанньа көстүбэт буола боппороҥуйсуйда, дьааһыйан ылаттаатым. Кэбис, сынньаннахха табыллыы диэн тэлигириэйкэбин бүрүнэн от-мас тэллэхпэр иһирдьэ киириэхпинэн киирэн утуйарга тэринним. Тэллэх лабааларым хаптайыахтарыгар дылы тэһитэ кэбиэлээн, араастаан аалан, анньыалаан сордооччулар, хас эмэ хонноххуна эрэ холкутук утуйар буолаҕын. Сайыҥҥы киһи таҥаһым чараас буоллаҕа дии. Халыҥ таҥастааҕым эбитэ буоллар, олох да кыһаллыбакка, ханна баҕарар сыттым да утуйан хаалыам этэ. Ол оннугар күнүс сылааска айанныыр сиэлэр саҕана хас көлөһүн тохтуо биллибэт. Онтон анаан утуйар таҥаскын сүгэ сылдьан ханна сир өҥөйүөҥүй? Онон кыра кыһалҕаны тулуйарга тиийэҕин. Кыракый өйүө дуомнаах, аҕыйах кумааҕы сыыстаах үрүсээккин да сүүрдэххинэ, олох биэтэҥнээбэт, талыгыраабат гына оҥостон баран айанныыгын. Оччоҕо эрэ сир өтүөххүн сөп. Тус бэйэҥ эрэ күүскэр уйуттан сылдьар, туох да ата, оҕуһа, техниката суох, суос-сатыы уһуннук айанныыр киһиэхэ бэрт кыра да алҕас суоттаныы, ордук хоһу мал-сал эҥин, сыыһа аһааһын, аанньа утуйбакка сылдьыы улахан охсуулардаах буолааччы. Онон сэттэтэ кээмэйдээ биирдэ быс диэн онно баар өйдөбүл. Балачча өр ону-маны саныы сытан сындалыйбытым бэрт буолан, биирдэ суох буолан хаалбыппын. Дьэ, доҕоор, сирэйим устун туох эрэ иннэлэринэн хатанан хоонньугар киирэн хайыта тыытан эрдэҕинэ, сарылыы түһээт ойон турдум да, харса суох ырбаахыбын устаары тардыалаһа сатыыбын. Иннэлэрим көхсүбэр эргийэн харса суох хайыта тыыталлар, кэмниэ кэнэҕэс тимэхтэрбин турута тыытан ырбаахыбын нэлэкэйдээн, били иннэлээх баҕайым сиргэ түһэр бүтэҥи тыаһын иһиттим. Уолуйбутум ааһан биэрбэккэ өр баҕайы өрө таҥнары тыына-тыына хаамыталыы сырыттым. Ол сылдьан туох айылаах сүрэхпин хайыта сыспытын толкуйдуу сатыыбын. Хата арыый уоскуйа быһыытыйдым, ырбаахыбар тимэх көрдөөн көрдүм, барытын кэриэтэ турута тыытан кэбиспиппин. Аатахха, сүүрдэххэ тимэх тыһыта кэҥэс буоллаҕына, барыта сөллөн хаалан эрэйдээччи, ол иһин тыһытын сөп буола-буола чиҥэтэн тигэн биэрэр идэлээҕим. Ити идэм мэһэйдээн тимэҕэ суох хаалбыт эбиппин. Бэйи, наһаа хаамыталымыахха, тимэхтэрбин буорга хам үктэтэлээн кэбиһэн, олох да тимэҕэ суох хаалыыһыбын, сарсыарда сырдыкка көрдөөн көрүөм дии санаатым, наһаа уйуһуйан хаалан өр баҕайы утуйан биэрбэккэ, халлаан суһуктуйан эрдэҕинэ нухарыйдым. Онтон сарсыарданан хаптаччы утуйан хаалбыппын. Уһуктан кэлтим, дэлби тириппиппин, уу билик буолбуппун, тилигириэйкэбин ыбылы бүрүнэн кэбиспиппин, ол иһин тууйулла сыһан уһугуннаҕым дии. Күн ырааппыт, уһугуннара туруорар киһим суох буоллаҕа дии, ким эмэ кэлэн тур диэтэҕинэ сүрэҕим эрэйдээх хас буолуо биллибэт. Күн ырааппыт, ити туу айылаах кэлэн миэхэ тойомсуйда үүрэ сатаата буолла диэн бэҕэһээ киэһээҥҥи түрүлүөммүн эргитэ санаан бардым. Бу эргэ хотон эркинин кыйа ити кутуйах сылдьар, кэлэр-барар харалҕан аартыга эбитэ буолуо, ол суолун бүөлэтэн ити үлүгэрдээх араллааны тартаҕа. Аны мөхсөрө аһара сэниэлээх этэ, хайыта тырыта тирэнэ-тирэнэ булумахтаммыта сүрдээҕэ. Көннөрү сур күүдээх хантан ылбыт итиччэ сэниэтэй Арба сиргэ түһэригэр сытыы баҕайытык кини да соһуйдаҕа буолуо, сытыы баҕайытык чыс диэт сүтэн хаалбыта. Хайыта тыыппыт сирэ аҕыйаҕа сүр, Туппахтанан көрдөхпүнэ, балачча дириҥник харбаталаабыт бадахтаах, онон-манан хаан оҕуолаан хаппыта баар. Чыс кутуйах буолуон сөп, кини уһун аһара сытыы тыҥырахтаах буолааччы, хатырыкка, маска эҥин хатанар харамай буоллаҕа дии. Ырбаахыбын ылан көрбүтүм, кырдьык, үөһэ тимэхтэммэт, биир эрэ тимэҕим ордубут. От эрбэһин быыһыттан хата барыларын булаттааммын, күн оройугар диэри иистэнэргэ соччо талаана суох киһи тигэн будьуктастым. Аһым тобоҕун уулаан, хаардаан сыпсырыйаат хайыамый, аанньа утуйбатах киһи салгыы салбыҥныы турдаҕым дии. Ардыгар итинник сур күүдээх да тойон буолан уйулҕаҕын көтүтээччи ээ. Сытымсах буолуу туһунан Балаҕан ыйын саҥата, бэрт дьогдьоот күһүн буолар сибикилээх, күнүс окко кэтэх тардыстан сытан түгэҕэ суох ып-ыраас, күп-күөх халлааны одуулуу көрдөххө, ооҕуй оҕус ситимнэрэ кый бырах үөһээнэн бэрт хойуутук кылабачыһа усталлар. Миэхэ, толооҥҥо, тыаҕа дугуйдана сылдьар киһиэхэ, эппэр-хааммар биллэр, тары сиэбит ыт курдук таба тирэммэт буолуохпар дылы титирээн уһуктар тоҥорууларым түһэ иликтэр. Арыт бэргэһэм аннынан чанчыктарым кырыа буолан хаалбыт буолааччылар. Оччоҕо балачча өр эккирээн, сүүрэн-көтөн, ирэн киһитийэҕин. Ол кэмнэргэ тымныйан эҥин тумуулаабаппын, сөтөллүбүппүн олох өйдөөбөппүн ээ. Киһи сылгытыйбыт, кыыллыйбыт кэмнэригэр тымныйыыны, аччыктааһыны, сылайыыны олус да тулуйар буолар эбит. Кэлин сөҕөбүн ээ, күнүс дэлби тиритэн, эбэтэр ардахха баттатан, ибили сытыйбыт тилигириэйкэҥ сиргэ хайдах сыппыккынан хам тоҥон хаалбыт буолааччы. Тырыттаҥнас буола кэбирээбит тэлигириэйкэн таһын тырыта тыытан ылымаары, араас хирургическай эпэрээссийэлэри оҥорон, хоҥнорбут таҥаһым-сабым аны хайдах сыппыппынан тоҥмут буолан, бадала скафандрын курдук талбыппынан хамсаабат гына быһыыламмыт буолар. Ону онтубун-мантыбын аалларбакка холкутук хамсыыр-имсиир гына оҥосто сатаан сэрэнэн-сэрэнэн, таҥаһым-сабым барыта тырыта сытыйан хаалыа дии, сэрэнэн-сэрэнэн ушу гимнастикатынан дьарыктанабын. Ардыгар окко дуу, муохха дуу сыппыт буоллахпына тыатааҕым курдук арбайан туран кэлэбин, бэккиһээн сонньуйан ылабын. Тэбэнии, сахсыныы, үтүөмсүйүү үлэтэ сарсыардааҥҥы сэрээкэҕин бэркэ солбуйар. Чэ, тохтоон эрдин, салгыы бардахха бүтэр уһугун булуохпут суоҕа, быралгы сылдьар киһи араас кыыбаҕата элбэх буолааччы. Аҕыйах хонуктааҕыта син дьиэҕэ-уокка олорбут киһи буоллаҕым дии, хонугунан сиргэ-уокка олох олорорго үөрэнэ охсубатын чахчы. Толооҥҥо тыаҕа сылдьар, хонор киһи сүрүн уратыта ыарахаттары, соһуччу түгэннэри, араас эриирдэри эрдэттэн сэрэйэн билэн, хас эмэ хонук, кэм инниттэн тоһуйа бэлэм буолуу. Оттон дьиэҕэ холкутук олорор киһи үксүгэр бэриэт билэн-көрөн онно бэлэм олорбот ээ, ыы муннунан анньыллан эрэ баран биирдэ балат диэччи. Айанньыт киһи буоллаҕына тиийиэхтээх сиригэр төһөнөн тиийэрэ, төһө сылайан тиийиэхтээҕэ, тугу булан аһаан сылаатын таһаарыахтааҕа, айаннаан иһэн аара тугу-тугу үлэлээн, чинчийэн ааһыахтааҕа кытта эрдэттэн суоттаннаҕына эрэ эрэллээхтик айанныыр. Оннооҕор чугаһынан ханнык адьырҕа кыыл баар буолуоҕун эрдэттэн суоттана сатыыгын. Инньэ гымматаххына соһуччу көрсүһүү куттала суоһуур, оннук алдьархай тугунан түмүктэниэ биллибэт. Уһун унньуктаах айан кэнниттэн киһи наар сылымсах буолааччы. Айылҕа, киһи-сүөһү, дэриэбинэ, техника, араас кыыл-сүөл сыттарын букатын ыраахтан араарар кыахтанаҕын. Ол иһин чугаһынан ханнык улахан кыыл баарын, сылдьарын син эрдэттэн сэрэйэн, билэн-көрөн, хайа эҥээринэн баар буолуохтааҕын суоттаан баран, хайдах эмэ гынан тэйсэр суолу тобула сатыыгын. Кэм киһи буоллаҕым дии, билии-көрүү, өй-санаа көмөтүнэн сирдэтинэн сырыттаҕым. Кыыллар барахсаттар биһиги сыппытын букатын тойук сиртэн ылан эрдэхтэрэ. Онтон биһиги хайдах да сордоммуппут иһин, түҥ былыргы кыллыҥы турукпутугар чугаһыыр кыахпыт ханан да суох. Ол да буоллар, өр, аар айылҕаҕа сылдьан киһи дьиэҕэ олорор туругунааҕар быдан сытымсах буола уларыйара чахчы баар суол. Уһун айан киһи туругун араастаан тургутан көрөн, куккар-сүргэр, эккэр-хааҥҥар, өйгө-санааҕар майгыгар-сигилигэр, уйулҕаҕар биллэр уларыйыылары сайар эбит. Көрөрүн-истэрин, сытымсаҕын, тулуурун, күүһүн-күдэҕин барыта уларыйар, тупсар. Итинник айан кэнниттэн уһун күнү быһа үлэлээн, холобур, от охсон баран, улаханнык эстэр-быстар гына олох сылайбат буолаҕын. Майгын да үтүө өттүгэр өгүллэрэ үгүс. Мээнэ ыгымсыйарын намырыыр, киэҥ көҕүстэнэҕин, уһуну-киэҥи толкуйдуур буолаҕын, аһара кэччэгэй буолбаккын гынан баран бэйэҥ тускар тугу барытын кутуруккар кээмэйдээн туттар буолаҕын, атын дьоҥҥо ордуо этэ буоллаҕа дии диэн санааттан. Итинтэн да атын уларыйыы олус элбэх буолааччы. Ити туһунан хойутуу, кыратык холкутуйдахпына, ырытан, суруйан хаалларыам дии саныыбын. Баҕар, кимиэхэ эмит хойут туһалыа, бэйэни кэтэнэн көрүүгэ. Бүүс-бүтүннүү аар айылҕа оҕото буолан уһуннук айаннааһын туһунан ол үтүө уонна мөкү өрүттэрин дириҥник ырытыһан кэпсэтии, суруйуу киһи бэйэтин ис-тас кыахтарын билинэригэр, киһи санаатын салайынарыгар тугу эмэ туһалыа диэн бүк эрэнэбин. Алгыспын аныыбын Маҥнайгы алгыһым 1987 сыллаахха Баайаҕа ыһыаҕар аан маҥнай алгыс эппитим. Онтум маннык устуоруйалаах этэ. Сарсыныгар нэһилиэкпит ыһыаҕын ыһыахтаахпыт. Күнүс хонтуораҕа ыҥырдылар. Туохха наадыйдахтарай диэн мунаара-мунаара бардаҕым дии. Бэйэм да түүннэри араас былакаат, ойуу бөҕөтүн бэлэмнээн, эбии спортивнай өттүн тэрийэн, букатын аанньа утуйбакка сылдьарым. Киирдим. Тойотторум ыһыах түһүлгэтигэр олорор курдук төбүрүөннээн хоноһон аҕай олороллор эбит. Хайдах эрэ дьааххана санаатым, тугу оҥорон дьүүллэнэр бэйэккэбиний диэх курдук. Дьэ, доҕоор, сарсын ыһыахпыт буолар, син барыта бэлэм курдук, пааркабыт ыраастанна, өрөмүөннэннэ, кымыспыт ситтэ, эппит бу түүн буһарыллыа, онон сүнньүнэн ситтэ-хотто курдук. Киэргэтиллибит чааһа хайдаҕый, салайааччыбыт Егор Иннокентьевич Луковцев бэркэ дьоһумсуйан олорон туоһуласта. Барыта бүттэ, киэһэ кэлэн ыччаттар ыйыахтара, сорох кырааска куура-хата илик. Үгэспинэн диэн испэр күлэ санаатым. Чэ бэрт, аны маннык кыһалҕа баар. Тугу эрэ дьоһуннааҕы этээри гыннаҕына буоларын курдук көхсүн этиттэ. Ыһыах диэн өбүгэбит ытык үгэһэ буоллаҕа дии. Онон хайаан да алгыс этэн аһыллыахтаах. Алгыс этиэх тыллаах-өстөөх ытык кырдьаҕастарбыт аты барамнылар. Онон эйигиттэн көрдөһөөрү гынабыт Тылбытын быһа гыныа суоҕа диэн бүк эрэнэбит, диэн төннөр суолбун күөйэ этэн кэбистэ. Хайа уонна ытык үгэс саҕаланыахтаах буоллаҕа дии. Эйигиттэн атын этиэх-тыыныах киһи чугаһынан суох курдук. Онон хаһан эрэ син биир саҕаланыахтаах. Хата, бүөм сиргэ бэйэбитигэр алгыскын этэн саҕалыырын ордук буолуо. Хойут син биир алгысчыт буолуон диэн инникибин өтө көрөн этэн кэбиспитин билигин да олус сөҕө саныыбын ээ. Оҕо эрдэхпититтэн күн аайы аалсыһар бииргэ үөскээбит киһим эбээт. Хас биирдии Баайаҕа дьонун туһунан итинник бэрт дириҥник хорутан толкуйдуура буолуо диэн түһээн да баттаппат буоллаҕым дии. Билигин кэлэн сөҕө саныыбын. Ити киэһэтигэр маҕаһыын таһыгар эрэһэ соҕус эрэттэрбин көрүстүм. «Барыыс, сарсын ыһыахха алгыыр үһүгүн дуу?» «Ээ, бэйэҥ көрөҕүн, быйыл саас таммах ардах түһэ илик, быылга-буорга көмүлүннүбүт, оттуубут дуу, суох дуу, ону мин хайыыбын? Онтон алҕааҥҥын ардахта түһэр ээ, түһэрбэтэххинэ алгысчыт диэм суоҕа» диэн эҕэлээх баҕайытык эппитигэр кыһыыбын чуут кыайынным. «Сарсын кэлээр ээ» диэбиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Дьиэлээн иһэммин дьэ өйдөөтүм, хайдахтаах курдук кыбыстыыга, саакка-суукка киирбиппин мэктиэтигэр тиритэн таҕыстым, сүрэҕим ыарыылаах баҕайытык нүөлүйбэхтиир. Ол түүн төрүт аанньа утуйбатым, уу билик буола тиритэбин, арыт титириибин. Утуйар-утуйбат түлэһэ ууга сытан көрдөхпүнэ, соҕурууттан уонна илинтэн икки бэргэһэ саҕанай хара былыттар уһулута ойон тахсаннар, үрдүбэр кэлэн көрсөн, чаҕылҕанынан кырбаһаллар, этиҥинэн ньирилииллэр. Онтон ардахтаан курулатар курдук, уһуктан кэллэҕим аайы туох да суох буолар. Оннук хаста да хатыланан букатын аанньа утуйбатым, сыппыт тэллэҕим уу билик, төбөм куп-куугунас, дэлби кырбаммыт киһи курдук буолбуппун. Кэргэним барахсан Федора Борисовна оччону билбэт киһи буолуо дуо, сирэйбин-харахпын сирийэн көрдө, хайа бу туох буоллун, ыарыйдын дуо диэтэ. Арааһа, аанньа утуйбатым. Тыа иһигэр сытар дүөдэбитигэр сүүрэн тахсан таҥастары баҕастары ууга киирэн өр олордум, уоскуйдум, умсан ыла-ыла туран кэлэр уубун ыһан дэлби дьигиһийдим, илгиһинним, дьэ дьэгдьийдим, сырдаатым, холкутаатым. Оҕо сылдьан оҕонньоттортон истибиттээҕим, ардаҕы тардалларыгар инньэ гыналлар үһү диэн. Туох диэн тыл-өс этэллэрин оччолорго хайа өйбүнэн өйдүөхпүнүй? Ол да гыннар бэйэм тылбынан туох эрэ диэн саҥарар быһыылааҕым. Таҥаспын-саппын дэлби ыктан, сахсынан сараҕыта түһэн баран дьиэбэр сүүрэн киирдим, дэлби дьэгдьийэн мэктиэтигэр саҥа төрөөбүт курдук сананным. Дьэ, алгыспын этэр кэммит улам чугаһаан иһэр, ол аайы долгуйарым, ыгылыйарым саҥаттан күөдьүйэн бобутахайыта туппахтыыр, биир сиргэ таба тирэммэт үлүгэр. Сотору-сотору халлааммын көрөбүн, кыырт хараҕын курдук ып-ыраас, күп-күөх. Уоппун оттон сатыырбынан тэрээһиммин тэринэбин. Кытыйалаах арыылаах саламааппын илиибэр ылан олорон, дьэ, Аал уутум иччитэ эскэл тыл саҕа эстэриик таас чокуурдаах, халҕан саҕа холобурдаах хатан тимир хататтаах, хаардаах бугул саҕа сыттаах кыа уктаах, күл төбө, көмөр саҕынньах, чүүччү кыламан, бырдьа бытык, хатан тимиэрийэ, аан уххан, тойон эһэкэ диэн эрдэхпинэ, сир ийэбиттэн луҥахпыттан туох эрэ ньирилииргэ, дьигиһийэргэ дылы гынна, сүнньүм кэтэҕим тардыалаата, көхсүм аһылынна. Туох айылаах буоллум диэн тулабын көрүннүм да, халлааным көҕөрө мэндээрэн көрөн турар. Салгыы эһэкэбин айах тутан аһатан бүтэрдим, аны орто дойдум иччилэрин кымыһынан ыһыах ыһан аһата-сиэтэ сылдьан көрдөхпүнэ, илин соҕуруу саҕахтартан икки най хара бэргэһэ эрэ саҕа былыттар уһулута ойон тахсаннар биһиги үрдүбүт диэки көрбүтүнэн иһэллэр эбит. Оруобуна били бөөлүүҥҥү түүлүм курдук, үөрдүм аҕай, тугу-тугу тулуйбуппун билигин соччо өйдөөбөппүн, ол да гыннар түмүкпэр Дойдум дьоно барахсаттар кэскилгит кэтэрээтин, кэнчээригит тэнийдин, үрдүк мэҥэ халлааҥҥа олохтоох үүс-аас бэйэккэлээх Үрүҥ Айыы Тойоммут үтүө хараҕынан көрөн, саргылаах санаатынан салайа арыаллаан сардаҥалаах сарсыҥҥыга дьоллоох-соргулаах олоххо сирдээн сиэтэн илтин дуу, дом диэбиппин бэркэ диэн өйдүүбүн. Кэлин атын сиргэ-дойдуга, дьоҥҥо-сэргэҕэ алгыс этэрбэр хатылаабытым, онон өйдүүбүн. Этэн бүтэн эрдэхпинэ, этиҥ түһүлгэбит үрдүгэр лүһүгүрээн кэллэ, били былыттарбыт ыраахтан ыҥырсан кэлэн холбоспуттар, тэнийбиттэр, эмискэ халлаан хайдыан курдук этиҥ дэлби барда, этиҥ силлиэтэ түллэ-түллэ түстэ, онтон маҥнай бөдөҥ баҕайы таммахтар биир-биир тобурҕаатылар, дьон бары тырыбына хахха анныгар, тиит мас анныгар хорҕойдулар, Арай аҕыйах оҕолору кытта мин соһуйан, үөрэн туран хааллыбыт. Ардахпыт сир-халлаан сиҥнэр гына ыаҕастаах уунан кутта уонна хайдах кэлбитэй да соннук дөбөҥнүк арҕаа диэки этиҥинэн лүһүгүрүү-лүһүгүрүү киирэн түһэ турда. Ууттан тахсыбыт күтэр курдук тиһэх саппар тиийэ сытыйан, ол да гыннар дьолломмут сирэйдээх-харахтаах турдаҕым. Били абыраллаах ардахпыт ааһан дьон бары саспыт сирдэриттэн оролон тахсан кэлэннэр, ыһыахпыт көрөн эрэ, эмиэ күөдьүйэн эрдэҕинэ, били ардаҕы түһэрбэтэххинэ алгысчыт диэхпит суоҕа диэн кыһыппыт уолаттарбын көрсө түстүм. Дьонум киһи аһыныах курдук кубу-ньиби тутталлар, харахпын таба көрбөттөр. Төһө да ити түбэлтэ мин үтүөбүнэн буолбатаҕа, түбэһиитэ оннук буолуо да гыннар, туһугар кыайбыт курдук сананан олус астымматым, дуоһуйбуппун өйдүүбүн. Кэлин өйдөөбүтүм ити киэһэ букатын быһахтыы быстыбыт эбиппин, тэбэн көрбөккө, быккыта суох кыра оҕолуу сууллубуппун. Сарсыарда саҥа төрөөбүт оҕо курдук буолан чэпчээн аҕай уһуктубутум. Ити кэмтэн ылата айаҕым аһыллан, тылым-өһүм босхо баран, дьоҥҥо кэпсиир-ипсиир, алгыыр-силиир буолан баартым. Онон бэрт дьикти түбэлтэ буолан турардаах. Алгыс диэн аҥаардас этэр тыл иччитэ, саныыр санаа күүһэ, ыллыыр ырыа абылаҥа эрэ буолбатаҕын, бастатан туран, кут-сүр туруга буоларын оччолорго билбитим. Онон киһи аар айылҕатын кытта, үрдүк айыыларын кытта ситимэ бөҕөргөөтөҕүнэ, кинилэр этэр эбирдэрин иһиттэҕинэ, сүбэлиир итирдэрин өйдөөтөҕүнэ, ол аата аҕамсыйа быһыытыйдаҕына эрэ сүбэлиир итирдэрин өйдөөтөҕүнэ, алгыһын сылааһа, күүһэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийэр кэмэ кэлэр эбит. Саха киһитэ былыр-былыргыттан дьону алгыһынан көрсөр, алгыһынан атаарар, аар айылҕатын кытта алгыһынан алтыһар, үрдүк айыылар алгыстарын күн сардаҥатыныы ылынар буолан баччааҥҥа этэҥҥэ кэллэ, аны да алгыстаах аартыга арыллан иһиэҕэ. Платон Алексеевич Ойуунускай төрөөбүтэ 110 сыла туолуутугар аналлаах ыһыах алгыһа Дьэ, тоҕус халлаан дьогдьойор саалыгар, томтойор уорҕатыгар дьоһумсуйан туоллан олорор үкэр куйаас тыыннаах, үс-аас бэйэккэлээх, үс күннүк сиртэн үөмэн тиийбэт үрдүк ааттаах Үрүҥ Айыы Тойон, эн бэйэкэлээх өркөн өйүҥ дьүһүлдьүттэрэ, саныыр санааҥ сардаҥалара, этэр тылыҥ иччилэрэ буолан эҥээрдэһэн олорор аҕыс халаан халлаан арчыһыттара, тоҕус халлаан доомньуттара, үрдүк айыыларбыт, аал уоту оттон, сөһүргэстээн олорон, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, этэр тылым эгэлгэтин, икки кэрэкэ чуор кулгаахтаргытынан истэ сабаҕалаан дуу Дьэ, аал уотум иччитэ, күл төбө, көмөр саҕынньах, бырдьа бытык, хатан тэмиэрийэ, аан уххан тойон эһэкэм Сах саҕаттан салҕанан олорор саха омук сиэринэн, аһым амтаннааҕынан, арыылаах алаадьынан айах тутан аһаттаҕым буолуохтун. Көҕөччөр биэм көйөргө кымыһынан, кытыт биэм кырылыыр кымыһынан, көмүс көҥкөлөй күөмэйгин сиигирдэн күндүлээтэҕим буолуохтун дуу. Дьэ, уонна сиэр биэм сиэлинэн, кытыт биэм кылынан кэҥэрдии таһааран, кэс тылбытын, өспүтүн, көрдөһүүбүтүн-ааттаһыыбытын, үтүө баҕабытын санаабытын үрдүк айыыларбыт эһиэхэ көтүтэн ыыттахпыт буолуохтун, дом. Дьэ, саха омук саҥарар саҥатын саталаабыт, урааҥхай омук тохтор тойугун дорҕооннообут, улуу убайбыт Ойуунускай Былатыан, бу орто туруу бараан дойдуга уол оҕо буолан түөрэҕэ түспүтэ 140 сылын томтойо туолар дьоһуннаах күнүгэр, үрдүк айыыларым, үҥэр таҥараларым эһигиттэн, үҥэн-сүктэн көрдөстөҕүм буолуохтун. Аны да кэмнэргэ улуу Былатыан убайбыт, уруу-хаан удьуордара, талах курдаах Таатта эбэ самныбат саргылаах сахам дьонугар өркөннөөх өйгүтүнэн, алгыстаах санааҕытынан өрүү сайа сылдьыҥ дуу, сымнаҕас хараххытынан көрөр буолуҥ дуу, дом. Дьэ, Дьонум-сэргэм барахсаттар, улуу убайбыт Ойуунускай Былатыан курдук удьуор харалы ыччаттар ууһуу тэнийэ турдуннар дуу, кэлэр кэнчээри ыччаттарбыт кэтит кэскиллэрэ түстэннин дуу. Саргылаах сахам дьоно сарсыҥҥы күммүт сырдыы тыктын, улуу тунах ыһыахпыт түөлбэ хаан түһүлгэтэ тэлэһийэ тардылыннын, дом. Ытык Күөл, Таатта, 1993 сыл бэс ыйа. Уруу алгыһа Күндү оҕолорбут, бүгүн бу дьоллоох күҥҥэ, орто туруу бараан дойдугутугар күндүл күөх халлаан анныгар, күөх кырыска күөлэһийэ оонньообут оҕо сааскы тааһа охсон, үрдүк айыылартан ыйдарбыт ытык ыйааххытынан ытык аналгытын толорон, ытык иэскитин төлүүр, ыал буолар дьоллоох түгэҥҥит бу тиийэн кэллэ. Дьэ, оҕолорум, саха дьон олоҕо саргыланар салалтатынан, урааҥхай дьон олоҕо уйгуланар оҥоһуутунан алта кырыылаах алтан сэргэни анньан кэбиһин, аҕыс кырыылаах алтан холумтаны арыйа тардан, аал уоккутун оттон кэбиһин, алаһа дьиэҕитин арчылааҥ, иэримэ дьиэҕитин иччилээҥ дуу Дьоллоох хонноххут анныгар уол оҕонон уруйданын, сылаас хоойгут иһигэр кыыс оҕонон айхалланын, сыһыы-сыһыы аайытын сыспай сиэллээххит сырыстын, хонуу-хонуу аайытын хороҕор муостааххыт хонойдун дуу Унаар күөх буруогут унаар маҥар халлааҥҥа уһун үйэлэргэ унаарыйа устан уруу-аймах дьоҥҥутун угуйа ыҥыра туруохтун дуу Аймах-хаан дьоҥҥут ача от курдук анньа туруохтун, уруу-хаан дьоҥҥут угут сүүрээн курдук уста мустан иһиэхтин дуу, үрдүк айыыларгыт үтүө санаалара, алгыс сылаас тыына буолан айаҥҥыт аартыгар өрүү сайа сылдьыахтын, дьонноох-сэргэлээх, доҕордоох-атастаах, дьоллоох олоҕу олорун дуу, оҕолорум барахсаттар. Баай Байанайтан көрдөһүү сиэрин-туомун алгыһа, бултан маппыт доҕотторум көрдөһүүлэрин толорон Баай хара тыам маанылаах иччитэ, эргэнэ хара тыам эҕэрдэлээх иччитэ, үөл хара тыам үөрүнньэҥ иччитэ, байдам туттуу, барылы кэскил, баай барыылаах Байанай эһэкэм. Эн албан ааккын ааттаан, суон сураххын сураан, көрдөһөр ааттаһар күттүөннээх күнүм үүнэн, аал уотум үрдүгэр ас кээһэн туран, аат ааттаан амалыйан эрдэҕим бу. Дьэ, ааспыт дьоҥҥор ас кээһэн абырыыр буоларын, туорбут дьоҥҥор булт тосхойон тоторор буоларын, быстыбыты салҕаабыт, эстибити сэниэлээбит, өнүйбэтэҕи үтэлээбит үтүө сураҕын-садьыгын үс дойдунан тарҕаата. Дьэ, Баай Байанай эһэкэм, бу эн иннигэр сөһүргэстээн олорор үс саха үтүөлэрэ, түөрт саха төрүөхтэрэ, биэс саха бэртэрэ дьон эрээри, эдэрдэригэр тэптэрэн эппэт кэлэҕэй буоланнар, оҕолоругар тэптэрэн оттомо суох быһыылананнар, аал уоту оттоннор аат ааттаан ас кээһэннэр, айах атан ааттаспаккалар, аҥаардастыы айбардыыр аҥала быһыыларын алы гын дуу, бука диэн. Ол да гыннар уордайбыккын уҕарытан, кыыһырбыккын кыларытан, кыралаан-эмэлээн да буоллар, кынталдьыйа хаамар тыһы кыылгын, хонулдьуйа хаамар хоҥор буургун, кый ыраахтан да буоллар кыһыта көрдөрөн, көөчүктээн аһарар буолаар дуу. Баҕар өтөр кэминэн өйдөрүн-төйдөрүн тутаннар, эн бэйэлээх үтүө ааккын ааттаан, аал уокка ас кээһэн, алҕаан, арчылаан, аарыма булчут аатыраннар, аан дойдуга эн ааккын ааттатыахтара, суон сураххын суратытыахтара. Эһэкээм аһаа, үөр-көт мичик аллай, аны да нэлэй ытыһын өрүү дэлэччи уунар буолуохтун. Саха сирэ хаһыат үбүлүөйүгэр аналлаах алгыс Хах хаҕаттан, хах уотун хахпыт һаха омук барахсан, һаймаарар санаатын һахалыы тылынан һайа этинэр һахалыы маҥнайгы хаһыата 90 сааһын томточчу туолбутунан үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэ үтүөтүн этэбит. Аны да кэлэр кэмнэргэ саҥа үйэ саҥа сахата саргылаах санаатын сааһылаан этинэр, саҥа, ыраах саҕахтары сабаҕалыы көрүнэр, тоҕус дуул бастаах тойон булгунньах буола торолуйа үүнэ тур диэн урааҥхайдыы уруйбутун, сахалыы алгыспытын анаатахпыт буоллун. Дом!